Kæra borgarstjórn, þá fundur settur þriðjudaginn 7. september hér í borgarstjórn. Áður en við göngum til dagskrár hefur borgarstjóri óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, áður en gengið til formlegra dagskrár vil ég biðja borgarstjórn að minnast Magnúsar Sædals Svavarssonar, fyrrverandi byggingafulltrúa Reykjavíkurborgar sem lést 25. júlí síðastliðinn. Magnús fæddist 11. mars 1946 í Ytri Njarðvík. Hann var giftur Vilborgu Gestsdóttur og áttu þau 2 börn, Gest Óskar og Sigurbjörgu. Magnús lauk unglingaprófi frá Gagnfræðaskóla Keflavíkur 1961, sveinsprófi í húsasmíði 1965. Hann tók lokaprófi í byggingatæknifræði frá Tækniskóla Íslands 1973 og öðlaðist meistararéttindi í húsasmíði 1974. Frá 1974 til 1984 starfaði Magnús hjá byggingadeild Rafmagnsveitu Reykjavíkur en frá 1984 til 1993 hjá byggingadeild Borgarverkfræðings. Hann var byggingafulltrúi í Reykjavík frá 1993 til 2011. Þessi lýsing lýsir löngum ferli en dregur ekki nema í besta falli sviplausa mynd af svipmiklu manni sem við höfðum mörg gæfu til að kynnast. Magnús heitinn hafði gríðarlega hlýtt og mikið hjarta sem lýsti sig kannski því að eftir hann lauk störfum og meðfram þeim síðasta árin þá vann hann gríðarlega mikið af líknamálum, ekki síst í gegnum Oddfellow-regluna og sinnti byggingarstjórn þar við uppbyggingu stækkunar líknadeildarinnar í Kópavogi, við ljósið endurhæfingarmiðstöð sem mörg þekkja, byggingaframkvæmdir Samhjálpar í Hlaðgerðarkoti og endurbyggingu á 3. hæð í Sankti Jósefsspítala þar sem nú komin ný miðstöð fyrir Alzheimer sjúklinga. Magnús naut mikillar virðingar bæði samstarfsfólk og kjörinna fulltrúa. Hann hefði kannski fengið einhvern að vera vinnualki og gekk undan honum langt fram eftir kvöldi. Hann tilheyrði ákveðinni kynslóð embættismanna sem gekk fram af miklum þunga og festu en var leið lipur og lausnamiðaður þegar kom að úrlausn einstakra verkefna. Sóley Tómasdóttir, fyrrverandi borgarfulltrúi, minntist Magnúsar á býsna svipmikinn hátt þar sem hann hafði komið henni eiginlega óvörum og trompað henni í feminisma þegar verið var að ræða að endurnefna nokkra götur í höfuð kvenna. Það var svona verið að reyna að leita einhver málamiðlunar lausnum en Magnús barði borðið eins og hann gerði stundum og hélt innblásana ræðu það að til að minnast kvenna í sögu Reykjavíkur dygði ekki það að setja nöfn þeirra á nýjar götur einhvers staðar í útjaðrinum eða þar sem fáir vissu heldur þyrfti að endurnefna götur sem allir þekktu og væru hluti af hjarta borgarinnar. Eftir þessa ræðu þurfti ekki að ræða málið miklu meira og Skúlatún, hluti af Skúlagötu, Höfðatún, Sætún var breytt í Bríðatún, Þórunnatún, Guðrúnatún og Katrínatún. Þetta var að mörgu leyti áhugaverð umræða því hún kveikti svo margar umræður og meðal annars man ég mjög sterkt eftir því að Ríkisendurskoðun sem lagðist eindrið gegn þessari breytingu enda stóð hún við eina af þessum götum lögð til að 9 göturnar í Vatnsmýri eftir að flugvöllurinn væri farinn yrðu nefndar eftir konum. Og þetta var í fyrsta skipti sem Ríkisendurskoðun tók formlega afstöðu til flutningsflugvallarins svo ég viti. En það var ekki Ríkisendurskoðun sem réði aðdröfum þessa máls með orðum Sóleyjar allavega heldur Magnús, þessi grandvari og eftirminnilegi embættismaður. Hann hafði á sér margar og skemmtilega hliðar. Hann var unni borginni ofar öllu og sinnti starfi sínu af mikilli kostgæfni og vil ég fyrir hönd borgarstjórnar þakka Magnúsi Sædal störf hans í þágu borgarbúa og Reykjavíkurborgar og biðja borgarstjórn að rísa úr sætum og minnast hans.
Þakka fyrir. Við þökkum borgarstjóra fyrir og göngum því til dagskrárfundar borgarstjórnar í dag. Fyrsta mál á dagskrá umræða samstarfssáttmála Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar að beiðni borgarfulltrúa meirihlutans. Fyrstur til máls tekur borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, það við hæfi í upphafi þessa fyrsta starfsvetrar nýs kjörtímabils að leggja fram og taka til umræðu samstarfssáttmála nýs meirihluta, Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar sem eins og kunnugt var til í kjölfar borgarstjórnarkosninga í vor. Kosningarnar snerust og kristölluðust að mörgu leyti mismunandi sjónarmið varðandi þróun borgarinnar og áherslur í framkvæmdum, fjárfestingum og rekstri hennar til næstu ára og þeir flokkar sem náðu saman voru mjög samstíga í umræðunni í aðdraganda kosninga varðandi þau mál. Einn af styrkleika meirihlutans leið sú breidd sem í honum felst og það að honum komi ólíkir flokkar og það má sjá skýr merki sérstöðu og áherslumál hvers hinna fjóra flokka sig í samstarfssáttmálanum. Og ég held að það muni reynast einmitt styrkur þessa samstarfs að það sameinar í senn bæði breidd og sérstöðu flokka en líka samstöðu mikilvægar og brýnar meginlínur. Meirihlutinn myndaður með skýrri áherslu á málefni barna, með skýrri áherslu á öfluga og kröftuga húsnæðisuppbyggingu á grundvelli aðalskipulags og þar ætlar Reykjavík sér að vera leiðandi. Það eru býsna róttækar og afdráttarlausar áherslur á loftslagsmál og samgöngur og flokkarnir eru algjörlega samstíga það að hrinda samgöngusáttmála ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu í framkvæmd. Velferð og mannréttindi eru kjarnamál hjá öllum þessum flokkum og skýrar áherslur þar á og fjölmörg verkefni eins og sviði menningar og íþrótta þar sem haldið verður áfram mjög kröftugri uppbyggingu í þágu sérstaklega barna og ungmenna en auðvitað íþróttalífs og menningar í borginni. Í ýmsum efnum búið að því að tiltölulega nýleg stefnumörkun liggur fyrir sem ekki bara þessir flokkar eða þeir sem að þeim standa heldur raunar líka minnihlutinn í borginni hefur staðið að og verið býsna breið samstæðum og heldur raunar að það sé gæfa borgarstjórnar að halda þannig á málum og það sleginn lýðræðislegur samráðstónn í samstarfssáttmálunum. Það verður skýr áhersla á atvinnu, ferðaþjónustu og nýsköpun líka í því sem snýr að þróun þjónustu borgarinnar en lýðræði, gagnsæi og stafrænni þjónustu gert hátt undir höfði eins og líka sást á breytingum á stjórnkerfi borgarinnar þegar í upphafi sumars. Grunnurinn síðan á vandaða áætlanagerð, áherslu á rekstur, fjármál og stjórnsýslu, ábyrga nálgun að stjórn borgarinnar, borgar sem sannarlega í mjög miklum vexti, gríðarmiklum vexti raunar og hefur Reykvíkingum sjaldan fjölgað jafn mikið eins og bara síðasta hálfa árið þó það tengist svona beint og óbeint því að hér komin nýr og öflugur meirihluta til valda en eins og við þekkjum af mörgum sviðum þá felur mikill vöxtur í sér áskoranir og við þurfum að láta innviði og þjónustu fylgja þessum mikla vexti og það ætlum okkar að gera með samstöðu, útsjónarsemi, fagmennsku en líka í opnu samtali. Við viljum mjög gjarnan eins og fram kemur í samstarfssáttmálanum bæta samstarfið innan borgarstjórnar en líka bæta samstarfið út fyrir raðir borgarstjórnar
og vinna að málum Reykjavíkur í góðri samstöðu og samvinnu við sem allra flesta. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér til umræðu samstarfssáttmáli nýs meirihluta í borgarstjórn Reykjavíkur og hann afurð viðræðna ólíkra flokka sem þó hafa allir það markmið að gera góða borg betri og ég reyndar sannfærður það að það markmið allra flokka hér í þessum sal. Eitt það að þeir flokkar sem hér hafa meirihluta semji svona sáttmála og annað að hrinda honum í framkvæmd svo sómi sé að og sátt ríki verkin. Fulltrúar annarra flokka hafa einnig umboð til að hafa áhrif og ég legg áherslu á að verkefnið að stýra borg að það samvinnuverkefni. Mér finnst kjörtímabilið hafa byrjað vel, samstarf í borgarráði hefur verið gott og ég vona að svo verði einnig raunin í fagráðunum og hér í borgarstjórn. Við erum hér öll til þess að þjóna borgarbúum, uppfylla þarfir þeirra og leið og við rekum borgina af ábyrgð. Fjölmörg mikilvæg markmið eru í þessum sáttmála og mér langar þó að nefna 3 áhersluatriði hér í þessari stuttu ræðu og það eru húsnæðismálin, málefni barna og barnafjölskyldna og svo rekstur borgarinnar. Og við getum þó fyrst að húsnæðismálunum. Öllum það ljóst að sveitarfélögin öll og þar með talin Reykjavíkurborg þurfa að stórauka framboða byggingarhæfum lóðum og gera allt sem að þau geta til að hraða framkvæmdum og þá sérstaklega hjá þeim einkaaðilum sem að nú þegar halda á lóðum sem hægt að byggja á. Það þarf bæði að byggja ný hverfi og þétta byggð og í samstarfssáttmálanum segir að Reykjavík ætti að hafa forystu í uppbyggingu íbúðarhúsnæðis á kjörtímabilinu. Liður í þessu samkomulag við ríkið á grundvelli rammasamkomulags húsnæðisáætlun til 2023 og þær viðræður hefjast von bráðar og ég vona að þær gangi hratt og vel. Ég hef þegar leitað til flokka utan meirihlutans þverpólitískt samstarf varðandi húsnæðismálin og hef fengið góð viðbrögð. Húsnæðismál eru velferðarmál og húsnæðiskreppan ógn við stöðugleika í hagkerfinu, svo ekki sé minnst á heimilisbókhald landsmanna allra. Og eina leiðin eins og þið vitið bara byggja og byggja síðan aðeins meira. Og þótt að Seðlabankinn hækki vexti og hægi á markaðnum þá safnast vandinn bara upp. Fólk flytur til landsins, fjölskyldur stækka og eldra fólk lifir lengur sem sjálfur sér gleðiefni en húsnæðisvandinn fer ekki neitt og það í okkar höndum að leysa hann. Og að börnunum í borginni, við eins og Dagur borgarstjóri minntist hér á, við ætlum að setja málefni barna á oddinn og í borgarráði í sumar var samþykkt að hækka frístundastyrk til barna núna áramótin en svo upphæð hafði staðið óbreytt langt skeið. Við höldum áfram að vinna að betri borg fyrir börn og innleiðum farsældarlögin til að tryggja betri og heildstæðari þjónustu við börn, sérstaklega þau sem í viðkvæmri stöðu. Þá ætlum við að leggja sérstaklega áherslu á málefni barna af erlendum uppruna með því að tryggja gjaldfrjálsa móðurmálskennslu. Við erum nefnilega eitt samfélag og borgin verður að gera sitt til að tryggja að öll börn hafi sömu tækifæri til þess að þróa hæfileika sína. Og leikskólamálin ræðum við sérstaklega undir öðrum dagskrárlið síðar á þessum fundi en þau vil ég þó segja þetta. Það þarf kerfisbreytingu í leikskólamálunum. Þegar hafinn undirbúningur að umfangsmikilli stefnumótun í því skyni að horfa heildstætt á málefni barna og fjölskyldna þeirra frá fæðingu barns og að grunnskólaaldri. Þannig munum við leita til leikskólakennara, atvinnulífsins, stjórnvalda, fræðasamfélagsins, foreldra og jafnvel annarra sveitarfélaga og móta stefnu út frá hagsmunum barnanna sjálfra. Og það blasa við eins og þið vitið margar áskoranir, það viðvarandi mannekla, samfélagi breytist og foreldrar hafa mismunandi væntingar. Það þarf að tryggja jafnrétti kynja og reka þessa þjónustu með ábyrgum hætti fjárhagslega. Og ég vil ekki gefa mér neina fyrirfram niðurstöðu þessa vinnu, en það tímabært að staldra við og sjá hvort að við séum á réttri leið. Og ég held að þetta byrji einmitt með öflugu og víðtæku samtali. En svo þurfum við líka að vera kvik og lausnamiðuð þegar bráðavandi kemur upp eins og gerðist núna síðsumars og þá mikilvægt að hlusta á þá foreldrar sem eru komnir hérna upp á áhorfendapallana og bregðast við. Það tel ég að við höfum gert og nú unnið að miklum metnaði við að tryggja börnum leikskólapláss, sérstaklega þeim sem beðið hafa lengi.
Það líka forgangsverkefni hjá þessum meirihluta að halda vel við húsnæði borgarinnar, sérstaklega leikskólum, grunnskólum og frístundahúsnæði borgarinnar. Nú reksturinn, 6 mánaða uppgjör borgarinnar sem birt var í síðustu viku sýndi meiri halla en búist var við eftir ársfjórðungsuppgjör í vor. Mikilvægt að inn í þetta kjörtímabil að borgarfulltrúar allra flokka standi saman að því að styðja og móta tillögur til þess að snúa við hallarekstri. Við ætlum að setja ráðningarreglur og halda aftur af ráðningum þar sem allstaðar nema þar sem kemur að leikskólum, þar sem vantar sárlega starfsfólk og í þeirri þjónustu þar sem við viljum vernda grunnþjónustuna. Við viljum sýna ábyrgð í rekstri en við vitum öll að á sama tíma eitt stærsta verkefni sveitarfélagana allra að semja við ríkið aukið fjármagn til ýmissa málaflokka sem eru undirfjármagnaðir og þar vegur málaflokkur fatlaðs fólks þyngst. Samstarfssáttmáli meirihlutans tekur á mörgum málum sem ég ætla ekki að rekja í löngu máli en verkefnin eru brýn. Það mun vonandi braka í borginni á næstu misserum en það mikil uppbygging í húsnæðismálum og samgönguinnviðum framundan. Ég hóf þessa ræðu á þeim orðum að ég væri ánægður með hvernig þetta kjörtímabil byrjar. Mér finnst ágætis stemming hérna og það gott. Við vitum öll að við náum mestum árangri, við hlustum á hvert annað og vinnum saman og í samstarfssáttmálunum segir að við viljum bættan starfsanda og fjölskylduvæna borgarstjórn og ég þess fullviss að sú verður raunin. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið máli sínu, tekur þá til máls Helga Þórðardóttir. Gjörðu svo vel. Frú forseti, borgarfulltrúar, Reykvíkingar og kæru ungu Reykvíkingar. Þetta í fyrsta skipti sem ég tjái mig úr þessum ræðustól og langar mig að nota þetta fyrsta tækifæri til að ávarpa meirihlutann í borgarstjórn, þar sem samstarfssáttmálinn til umræðu. Ég hef átt gott samstarf með öllum flokkum í meirihlutans í landsmálunum. Við eigum öll sameiginlega snertifleti og við viljum koma góðum málum til leiðar. Þegar ég las samstarfssáttmála meirihlutans, þá upplifði ég að hugsjónir eru miklar hjá ykkur. Það svo sannarlega margt sem ég sammála í sáttmálunum. Það væri of langt mál að fara að telja upp það allt og vil ég sérstaklega nefna ánægju mína með áhersluna á aukna þjónustu við börnin. Með því að innleiða betri borg fyrir börn í viðkvæmri og innleiðingu á farsældarlögunum með sérstakri áherslu á börn í viðkvæmri stöðu. Ásmundur Einar Daðason, mennta- og barnamálaráðherra, hefur verið ötull talsmaður barna og vonandi hjálpa það til að koma málefnum barna í góðan farveg. Ég vona líka innilega að fjármagn fylgi frumvarpinu. Við í Flokki fólksins höfum ítrekað lagt til að barnasáttmáli Sameinuðu þjóðanna verði innleiddur í Reykjavík eins og hefur verið gert í öðrum sveitarfélögum. Og vonandi tekst okkur það á kjörtímabilinu. Það á líka aukabæti á þjónustu við eldri borgara og aðra viðkvæma hópa, sem vel. Það gladdi mig líka að í sáttmálunum segir við ætlum að vinna gegn fátækt og afleiðingum hennar. Eins og þið vitið þá ég fulltrúi Flokks fólksins og eitt af slagorðunum okkar fólki fyrst og svo allt hitt. Og börnin líka eru fólk. En sem sé, grunnþjónustan við borgarana þarf að vera í fyrsta sæti hjá okkur. Við munum því alltaf berjast fyrir því að forgangsverðið í þágu grunnþjónustunar. Að hafa þak yfir höfuðið ein af grunnþörfunum og var það ávarpað í sáttmálunum.
Víða í sáttmálunum sjást tengsl milli þess að Framsóknarflokkurinn hefur innviðaráðherra innan sinna raða. Það meðal annars nefnt að Reykjavík beiti sér fyrir gerð húsnæðissáttmála, ríkis- og sveitarfélaga og skilgreini hlutdeild og skyldur sveitarfélaga í húsnæðisuppbyggingunni. Þessi tengsl má líka sjá á meiri jákvæðni til mikilvægi innanlandsflugvallar og þess að koma Sundabraut á framkvæmdastig. Þessum nýju áherslum fögnum við í Flokki fólksins. Já, en fyrst ég svona ánægð með sáttmálann, get ég þá ekki bara halla mér aftur og bara treyst því að þið standi við þetta allt saman? Nei, það nú ekki alveg svo gott, því það skylda mín að við kjósendur mína að ég berjist fyrir þeim málefnum sem ég lofaði í kosningabaráttunni. En það líka skylda ykkar, meirihlutans, að þessi sáttmáli verði ekki bara einhver orð á blaði. Það líka skylda við kjósendur ykkar að þið efnið loforð ykkar. Þá langar mig að beina orðum mínum á minnihlutunum sem ég tilheyri. Í fyrsta lagi þá vonast ég til eiga gott samstarf við ykkur og að við verðum dugleg að minna meirihlutana á og veita þeim aðhald til góðra verka fyrst og fremst. Að lokum vona ég að við öll náum að bæta hag borgarbúa sem mest á þessu kjörtímabili. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir hefur lokið sinni fyrstu ræðu hér í borgarstjórn og óskupi henni til hamingju og hjartanlega velkomin í borgarstjórn. Næst tekur til máls Hildur Björnsdóttir, oddviti Sjálfstæðismanna. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, við erum hér samankomin í dag meðal annars til að ræða samstarfssáttmála nýs meirihluta sem ég myndi vilja kalla samstarfssáttmála óbreytt ástand. Og kannski ekki síst vegna þess að við þurfum að skoða hvert á þessi meirihluti rætur sínar að rekja en það auðvitað til síðastliðinna kosninga. Og það má segja að í síðastliðnum kosningum hafi ákveðin flokkur í þessum meirihluta, nýji flokkurinn í meirihlutanum, Framsóknarflokkurinn, náð glæstum árangri. Og það kannski ekki síst vegna þess að þau spurðu kjósendur þeirra spurningar ekki komin tími á breytingar í borginni. Og þá veltir maður því fyrir sér þegar maður skoðar þennan sáttmála, getum við greint einhverjar sérstakar breytingar í þessum sáttmála? Munum við skynja að Framsóknarflokkurinn sé komin inn í þetta meirihlutasamstarf og muni núna innleiða breytingarnar sem borgarbúar voru að kalla eftir? Þannig að verkefni mitt hér í dag verður svolítið að kryfja þennan sáttmála og draga fram það sem ég tel vera kannski helstu og markverðustu breytingarnar í þessum sáttmála. Og þá vík ég fyrst að kaflanum málefni barna. Þar talað fyrst að brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla. Og það nú markmið sem við höfum séð hér kosningar eftir kosningar. Og við sjáum að hér sitja foreldrar á pöllunum í dag vegna þess að sannarlega hefur ekki tekist að brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla. Við sjáum að borgarstjóri og fleiri hér inni auðvitað töluðu það í aðdraganda kosninga og í kosningunum sjálfum að strax í haust myndu 12 mánaða börn fá leikskólapláss. Það hefur ekki staðist og ég hef ekki séð þó sannarlega hafi verið gerðar tilraunir til að leysa það og við munum fara kannski betur yfir það í umræðum og eftir leikskólamál. En þessi mál standa sannarlega ekki vel, þetta ekki ný fyrirheit og ég hef ekki séð neinar stórkostlegar nýjar lausnir. Það talað að hækka frístundakortið í 75.000 krónur. Það gott og vel og það eitthvað sem að mjög margir flokkar voru með á sinni málefnaskrá. Við vorum með mjög sambarlegt loforð í Sjálfstæðisflokknum og margir flokkar. Þannig að ég hugsaði þessi nokkuð þverpólitísk samstaða þessa hækkun og ég líti ekki á þetta sem sérstaka nýjung eða sérstök fingraför Framsóknarflokksins í þessum sáttmála.
Það talað ókeypis í strætó og sund fyrir börn á grunnskólaaldri og þarna sannarlega erum við komin að einhverju sem ég veit að Framsóknarflokkurinn talaði fyrir og hafa náð í gegn, svona krúttlegt sætt mál fyrir börn. Nú geta foreldrar látið hjá líða að greiða 175 krónur þegar börn þeirra fara í sund. Hvort það sé byltingarkennd breyting, verður hver og einn að meta. Og svo það kannski uppáhaldsmálið mitt sem fjármögnun sjálfstætt starfandi skóla. Hún verði endurskoðuð með það að markmiði að foreldrar þurfi ekki að greiða skólagjöld, að einkareknu eða sjálfstætt starfandi skólarnir, hvað sem fólk vil kalla þá, að þeir þurfi ekki að innheimta skólagjöld. Og ástæðan fyrir að ég fagna þessu sérstaklega vegna þess að við sjálfstæðismenn fluttum tillögu nákvæmlega þetta held ég 6 sinnum á síðasta kjörtímabili og það náði ekki í gegn. Ég held að sé ekki náði í gegn núna vegna Framsóknarflokksins, ég gef eiginlega Viðreisn kreditið fyrir þetta, segi það bara upphátt, en ég fagna þessu, þetta ekki nýjung, við töluðum mjög mikið þetta síðasta kjörtímabili en þetta hins vegar mál sem ég vil fagna. Þannig að ef ég fer hratt yfir breytingarnar í málefnum barna sem ég sé, þá það fjármögnun sjálfstætt starfandi skóla endurskoðuð, það ókeypis í strætó og sund fyrir börn á grunnskólaaldri og svo ætla Píratar, ég hugsa að þetta komið frá þeim, þeir ætla að vinna gegn stjúpblindu, gott fólk. Heyrði, þá víkjum við að kafla húsnæði og skipulag. En þar talað og þetta eitthvað sem ég hugsa kannski að einhverjir haldi upplifi að sé eitthvað nýjung sem þeir hafa komið inn í sáttmálann að flýta uppbyggingu Keldnalands og Keldnaholts og flýta til þess uppbyggingu borgarlínu í samræmi við samning við betri samgöngur og svo að tryggja uppbyggingu á nýjum svæðum í Úlfarsárdal, Gufunesi, Ártúnshöfða og Kjalarnesi og ég upplifði svolítið þegar sáttmálinn var kynntur eins og fólk teldi þetta vera eitthvað nýjung. Hér sjáum við viljayfirlýsingu sem var undirrituð í aðdraganda kosninga 28. apríl. Það var gamli meirihlutinn, það reyndar núverandi líka borgarstjóri en við sjáum til dæmis Líf Magnúðardóttur sem var fulltrúi gamla meirihlutans. Þetta ekki nýjung, þetta viljayfirlýsing sem var undirrituð af gamla meirihlutanum. Hún kemur ekki ný inn í þennan meirihlutasáttmála og þar einmitt talað að efna til samkeppni þróun Keldnalands og Keldnaholts og að flýta uppbyggingu innviða tveggja borgarlínuleiða. Þannig að það ekki hægt að segja að þetta sé nýjung. Og svo ef við tölum Úlfarsárdalinn, Gufunesið, Ártúnshöfðann og Kjalarnes, þetta allt plön sem hefur verið talað áður. Þetta ekki ný byltingarkennd fingraför Framsóknarflokksins. Þannig að ég myndi segja í kafla húsnæði og skipulag séu engar breytingar. Þá förum við í loftslag og samgöngur. Það ekkert sem að maður rekur sérstaklega augun í en ég veit að einhverjir upplifa kannski að það sé nýjung að það að fara að ráðast í Sundabraut. Og þá talað að fylgja eftir samkomulagi ríkis og borgar frá 2021 gerð Sundabrautar. Ráðist verði í gerð umhverfismats, hafist handa við víðtækt samráð og nauðsynlegar skipulagsbreytingar verði undirbúnar. Þarna sjáum við þessa glæsilegu herramenn undirrita þetta samkomulag á síðasta kjörtímabili. Þetta ekki nýjung í nýjum meirihlutasáttmála, þetta bara áframhald á sömu stefnu og sömu aðferðum. Þannig að í kafla loftslag og samgöngur, þar eru engar breytingar. Þá víkjum við að velferð og mannréttindum og kannski þar sem við erum stödd þar núna þá vil ég segja að jafnvel þó ég sé að reyna að draga fram þar sem að ég tel vera einhvers konar breytingar í þessum sáttmála að þá ekki þar með sagt að það sé ekki fullt af góðum málum í þessum sáttmála. Það eru mörg góð mál í þessum sáttmála sem að við höfum stutt í gegnum tíðina, jafnvel höfum átt frumkvæði að því að tala fyrir. Þannig að það ekki, gagnrýnin felur ekki í sér að hér séu engin góð mál og í kafla velferð og mannréttindi eru mörg mjög góð mál. Það vakti hins vegar kannski sérstaka athygli mína setning sem hljóðaði svo það sé aðgengilegt og gott að flytja til Reykjavíkur. Og ég veit að hérna verið að tala kannski meira aðgengismál fatlaðra en ef maður tekur setninguna svona út þá eru þetta sannarlega hvorki aðgengilegt né gott að flytja til Reykjavíkur og það sjáum við hvort sem við lítum á húsnæðismarkað, aðgengi að leikskólaplássum og áfram mætti telja. Þannig að í kafla velferð og mannréttindi og hann góður en það enga breytingar. Þá það menning og íþróttir og þar kannski eina nýjungin sem ég dreg fram sem samt eiginlega ekki alveg hægt að segja þessi nýjung en það tilraunaverkefni með miðnæturopnun 1 dag í viku í 1 sundlaug. Og það var nú fyrrum borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokks sem talaði reglulega fyrir þessu á síðasta kjörtímabili. En jú, þetta komið þarna inn, þannig að þetta kannski, ef ég alveg rosalega sanngjörn, þá get ég gefið það að þetta sé einhvers konar breyting í kafla menningu og íþróttir. Þá það atvinna, ferðaþjónusta og nýsköpun og það sem ég kannski sakna helst þar eru einhver mælanleg markmið. Hvar á að fjölga atvinnulóðum? Hvenær ætlum við að lækka fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði? Hvernig ætlum við að tryggja sveigjanlegra regluverk, einfalda stjórnsýsluna, gera umhverfið einhvern veginn þægilegra og einfaldara fyrir atvinnulíf og nýsköpun? Ég sé ekkert af þessu í þessum sáttmála, engar breytingar.
Og þá að lokum, ekki alveg að lokum, næstum því, lýðræði, gagnsæi og stafræn þjónusta. Og þar eru ekki heldur neinar nýjungar og helsta maður sakni þar sem við höfum bent á raunar í nánast 2 ár frá því að við samþykktum, eða hér var samþykkt í fjárhagsáætlun að verja 10 milljörðum á 3 árum í stafræna þjónustu. Við höfum ekki séð hvernig á að verja þessum 10 milljörðum, hvernig búið að verja þeim, hvaða árangri höfum við náð. Við höfum ekki séð nein mælanleg markmið í þessa veru, að minnsta kosti ekki sem við getum verið sátt við. Þannig að hér eru engar breytingar. Og svo það rekstur, fjármál og stjórnsýsla, síðasti kaflinn. Og það talað að halda áfram með 1% hagræðingu innan kerfis. Það líka bara gamalt mál, það ekki nýtt mál. Það ekkert sem segir að það sé endilega gagnlegt að setja 1% flata hagræðingu á öll svið. Hagræðingaþörfin eða svigrúmið geti verið mismikið milli sviða, þannig að þetta mætti nú alveg endurskoða. Svo talað að Reykjavík verði áfram hagstæðasta borg fyrir fjölskyldufólk til að búa í með hliðsjón af gjaldskrá og fasteignagjöldum. Þetta nú eins og brandari, en borgin sannarlega ekki hagstæðasta borgin fyrir fjölskyldufólk að búa í eða sveitafélagið á landinu. Jú, það kann að vera gjaldskráin sé lág, en gjaldskráin skiptir auðvitað engu máli þegar þú ferð enga þjónustu. Þannig að þetta nú svona hlægileg lína. Og svo talaði að lækka fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði í lok kjörtímabils og ég ætla nú að vona að það gerist fyrr eins og við ræddum hér á fyrsta borgarstjórnarfundi þessa kjörtímabils. Við sjálfstæðismenn fluttum tillögu að lækka fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði fyrr til að bregðast við hækkuðu fasteignamati. Mér fannst þeirri tillögu tekið ágætlega og ég vona að þetta gerist fyrr en ég greini engar sérstakar breytingar í þessum kafla. Og þá ég svona búin að fara svolítið hratt yfir þennan sáttmála og maður spyr sig, ég meina hvaða breytingar eru fyrirhugaðar, ef við súmmurum þetta upp, jú, það frítt í strætó og sund fyrir börn á grunnskólaaldri, það tilraunaverkefni miðnæturopnun 1 sinni í viku í 1 sundlaug, það fjármögnun sjálfstætt starfandi skóla endurskoðuð og unnið verði gegn stjúpblindu. Þetta eru svona breytingarnar sem borgarbúar munu kannski finna fyrir. Þá velti maður einu fyrir sér vegna þess að þegar þessi meirihluti var að verða til, þá steig oddviti Framsóknar reglulega fram og sagði fólk var ekki endilega að biðja breyttar málefnaáherslur, það var að biðja breytingar á hinni pólitísku forystu. Og þá spyrir maður sig, fékk fólk miklar breytingar á hinni pólitísku forystu? Eru þetta breytingarnar sem fólk kallaði eftir? Ég veit ekki með ykkur en ég sé enga sérstaka breytingu þarna. Þetta breytingin? Ég veit það ekki, sjáu þið það? Eða þetta? Var fólk að biðja þá breytingu að sami borgarstjóri myndi setjast aftur við sama borð og halda áfram að reka sömu stefnu í 18 mánuði, þar til að annar samskonar karlmaður með samskonar skeggrót í samskonar skyrtu og samskonar jakka myndi setjast við sama borð og halda áfram að reka sömu stefnu í Reykjavík. Var það breytingin sem fólk kallaði eftir? Ég held ekki. Þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og tekur til máls borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn og góði gestir. Ég langar að þakka oddvita Sjálfstæðisflokksins fyrir skemmtilega glæru sýningu og kunnulega, svona smá heimilislegt, sjá aftur markaðsefnið úr kosningabaráttunni. Bara nokkri mánuðir síðan við komum hingað og við verum einhvern veginn annað sama stað, bara takk fyrir það, þetta var heimilislegt, kæri kollegi. En mér langar að fara í stuttum máli aðeins yfir samstarfssáttmála Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar. Og megum ekki gleyma því að borgin okkar allra. Og við sem stöndum saman á þessum samstarfssáttmála erum staðráðin í því að byggja hér upp öflugt og þétt borgarlíf fyrir alla. Með nægu framboði að húsnæði, sjálfbærum hverfum, skólaplássi, leikskólaplássi og við erum með gesti einmitt þess vegna hér í dag, heilnæmu umhverfi og góðum hverfum, skilvirkum samgöngum og fjölbreyttu atvinnulífi og aðgengilegra. Og kollega mínir hér í dag
munu fara og hafa farið yfir samstarfssáttmálann og ég ætla ekki að fara að endurtaka allt sem hér er búið að segja. En mig langar að draga fram nokkra punkta sem eru þá sérstaklega á mínu borði á þessu kjörtímabili. En eitt af þessum stórum málum eru atvinnumálin. Að Reykjavík verði eftirsótt og aðlaðandi borg fyrir fyrirtæki og ég hef oft sagt það hér í þessari pontu að ef við værum sveitarstjórn út á landi þá værum við alltaf að ræða atvinnumál. Af því að atvinnumál er grunnforsenda öflugs mannlífs. Það í sveitarfélögum þar sem atvinnulíf er öflugt og blómlegt, þar sem mannlífið blómstrar. Þar hægt að byggja innviði, þar hægt að byggja skóla, þar hægt að byggja leikskóla og þar hægt að vera með öfluga velferðarþjónustu. Þannig að atvinnulífið okkar hér er lítið fjöregn sem við verðum að passa vel upp á og móta og þróa saman. Og þetta undirbjögum við vel, á síðasta kjörtímabili gerðum við atvinnu- og nýsköpunarstefnu og ég get glatt borgarfulltrúa Hildi Björnsdóttur með því að það tilbúin aðgerðaráætlun. Hún var tilbúin þegar við samþykktum stefnuna hér í vor, en við samþykktum ekki aðgerðaráætlunina því við vildum ekki binda hendur nýrar borgarstjórnar. Þessi aðgerðaráætlun tilbúin í drögum og verður mjög fljótt núna, dregin fram, sett tímasett markmið þar sem við stillum öllu upp hvernig og í hvaða röð við viljum gera hlutina. Grundvallaratriðin þarna að við erum að gera þetta með atvinnulífinu. Og eitt af því sem við gerðum í þeirri atvinnustefnu var að því að við tókum þá stefnu og við fórum aðeins aðra leið í grunnforsendum. Við mátum stefnu áherslur út frá áskorunum og það var mikið hlegið af því. En í því felst kjarkur. Hverjar eru áskoranir okkar hérna í borginni versus atvinnulífsins? Jú, við vissum það alveg strax frá upphafi. Það var samstarf og samtal. Þannig að það ein af stóru stefnu áherslunum. Fleiri áskoranir, gott umhverfi atvinnulífs og nýsköpunar, fleiri stoðir undir verðmætasköpunin okkar og við sjáum hvað hefur gerst á undanförnum misserum. Við erum að sjá stórkostlegt hverfi rísa hérna, vísindaþorpið okkar. Við erum að sjá stórkostlega hluti gerast upp í Gufunesi. Þetta allt saman tilbúið, klappað og klárt? Nei, það bara ekki þannig í þessu lífi. Þetta gerist skref fyrir skref, stundum 2 áfram og stundum 1 aftur á bak. En áfram gakk. Við erum með fleiri skapandi hverfi sem byggja upp á atvinnu þar sem nýsköpunin partur af grunninum, meðal annars grandin okkar. Ef þið bara fara tilbaka áratug í huganum, hvernig leit grandin út fyrir áratug? Hvernig var vísindaþorpið okkar fyrir áratug? Og leyfum okkur að dreyma það hvernig þetta verður inn í framtíðina. Breytingar? Já, þetta nefnilega breytingar. Þetta bylting? Nei, mögulega ekki, af því að við erum í ákveðinni þróun. Einu sinni í gamla daga, þá á einni árshátíð með leyfi forseta, þá samdi ég texta sem hljómaði svona. Breyta og breyta, það okkar trú því allt sem var áður, það ekki nú. Ég ætla ekki að syngja þetta í borgarstjórn í dag, þið gætu sofnað. En það nefnilega bara þannig að allt sem var áður, það ekki í dag. Af því að við erum alltaf að þróast og þessi meirihluti með allri borgarstjórn og ég óska og kalla eftir góðri samvinnu, við munum færa borgina áfram. Við munum finna lausnir. Við munum mæta þörfum í skólamálum, í leikskólamálum, í málefnum fatlara, í málefnum nýrra Reykvíkinga. Af því að við ætlum að taka þetta hægt og rólega, sannarlega eru málefni sem við stöndum frammi fyrir núna. Við byrjum þetta haust eða síðsumar á spretti í leikskólamálum sem stendur enn yfir. Það annar sprettur framundan sem við þekkjum líka, sem mönnun í frístundamálum. Við erum líka með 3. sprettin í fanginu núna og það fjárhagsstaða borgarinnar í 6 mánaða uppgjöri. Og hvað erum við að gera? Við erum að bregðast við, eins og borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson fór yfir hérna áfram og var kynnt í borgarráði í síðustu viku, af því að við viljum sjá ábyrga og gegnsæja og góða fjármálastjórn á borginni. Það ýmislegt. Ég ætla ekki að fara yfir það því að við munum ræða fjármál hér áfram seinna. Mér langar að þakka oddvita Sjálfstæðisflokksins fyrir að draga fram umgjörð sjálfstætt starfandi skóla. Okkur það mjög hugleikið því það trú okkar í Viðreisn að fjölbreytileiki í rekstrarformi
sé partur af því að við náum að byggja upp innviði þessari borg. Það er ekki alltaf bara best það sem borgin gerir. Hér erum við með í velferðarmálum og í menntamálum ótrúlega öflugt fólk með hugsjón og orku og nýsköpun sem tekur boltan og byrjar að dripplópunum á vegum fjöldadæma. Hjallastefnan, Ísaksskóli, Landakotsskóli, meira svona. Við ræðum sjálfstætt starfandi skóla á eftir, seinna hérna á fundinum. Auðvitað þurfum við að passa umgjörðina. En horfum bara á 6 mánaða uppgjöri núna. Við vitum alveg hvar við erum fram yfir, það er á leikskólastiginu. Þannig að það er alveg sama áskorun að reka leikskóla hjá borginni og í sjálfstætt reknum. En fjölbreytilegur rekstur kallar á það að við erum öll á tánum. Við viljum öll gera betur. Og við höfum mýmörg dæmi um þetta. Hér, þegar ég var í háskóla hér árum áður, var bara einn háskóli á Íslandi, Háskóli Íslands. Ég man vel eftir því þegar Háskóli Reykjavíkur var stofnaður og það var fussa og sveigja í öllum hornum. Og hvað hefur gerst? Stórkostlega breytingar hafa orðið á þessu háskólastigi sem kallar á fjölbreytileika og það er það sem við viljum sjá. Kæru félagar, eins og þið heyrið, þá erum við í Viðreisn í miklu stuði. Við erum ánægð með þessa borgarstjórn. Við erum ánægð með það starf sem við erum að leggja upp með núna hér, en við erum líka ánægð með stemminguna, við erum ánægð með minnihlutann, við erum ánægð með það samstarfsviljan sem við höfum fengið að heyra nú það sem af er. Og ég segi bara, ég hlakka mjög til á næstu mánuðum og misserum. Við lærðum það á þessu kjörtímabili, á líðandi kjörtímabili, að þegar við byrjum það kjörtímabil þá sáum við fyrir einhvers konar svona breytingar í ferðaþjónustu. Og ég er ekkert búin að tala um ferðaþjónustu, ég get ekki tala lengi um hana líka því að það er ýmislegt um hana líka í samstarfssáttmálinu. En þegar við hófum þetta kjörtímabil sem að var að ljúka 2018, þá vorum við búin að vera í ágætis góðæri. En við sáum fyrir svona ákveðna hólur í veginum í ferðaþjónustu. Og hvað gerist? Sáum við fyrir heimsfaraldur? Nei. Við brugðustum öll saman við honum og við gerðum það ágætlega hér í borgarstjórn og bara sem þjóð. En sáum við fyrir stríð og hátt orkuverð og gjörbreytingu og aðfangakeðju í allri Evrópu og mögulega í öllum heiminum? Nei. Get ég sagt við ykkur núna, kæru félagar, næstu 4 árin, eigum við eftir að sjá þetta og þetta og þetta? Ég get ekki sagt ykkur það. Ég er bara hætt að spá, en það hef ég aldrei verið góður spámaður. En ég bara hef ekki hugmynd. En það sem við verðum að vera er að klár í breytingar, klár í að bregðast við og taka saman góðar, skynsamar ákvarðanir. Ég er bara mjög peppuð. Það er hrikalega spennandi vetur framundan, ógeðslega gott veður úti og höfum gaman saman. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið máli sínu og óskar eftir að taka til máls borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Alessandra Brím, afsakið. Forseti, borgarstjóri, ágæta borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Meirihluta sáttmáli Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar er afurð mikillar og góðrar umræðu í vor og í rauninni afurð mikillar kosningabaráttu og samtals og við munum öll eftir því. Þetta var afskaplega áhugaverður og spennandi tími sem að kerði sum okkar í nálægt þrotinu en þetta var gaman. En það kom mér kannski á óvart hvað við náðum í raun fljótt saman og miklu betur og hraðar en ég átti von á. Og það er náttúrulega eins og fólk veit að ræða 4 flokka sem eru að mörgu leyti skemmtilega ólíkir og það lá alltaf fyrir, við vissum það. En einmitt þessuna var skemmtilegt hvað við vorum sammála um margt. Og auðvitað ekki allt samt, það voru auðvitað hlutir sem að þurfti að ræða og bara ræða í kjölinn, finna milliveg og semja. Og við gerðum það, við náðum niðurstöðu sem er, ég held, eiginlega eins góð og hægt hefði verið að gera sér væntingar um. Þetta er mjög góður sáttmáli, myndi ég segja. Við erum að ná saman risastór mál,
húsnæðisuppbyggingu, bætta þjónustu, skilvirkni í rekstri. Ég er stolt af því að við höfum tekið ákvörðun að öll ákvarðanataka borgarinnar sé með takið mið af markmiðum okkur í loftslagsmálum. Við erum sammála að halda áfram þéttingu byggðar en opna samt á nokkra vaxtarása fyrr en upphaflega var gert ráð fyrir. Við erum sammála því að loftslagsmálin séu forgangsmál, eins og ég sagði. Eitt sem ég er kannski sérstaklega spennt fyrir er að við ætlum að fara í heildrænt samtal og stefnumótun í samstarfi við ríkið og önnur sveitarfélög það hvernig þjónusta við börn eigi að vera fyrstu árin, sem við tala fyrstu 1000 dagana. Það er bara mjög mikilvægt að ræða þennan málaflokk. Það er búið að vera svona pínu í limbói í einhver ári, jafnvel áratugi, allavega hvað varðar samstarfið það gagnvart ríkinu, bara að ná saman hverja væntingarnar séu. Viljum við til dæmis skilgreina leikskóla sem hluta af grunnþjónustu og þá fá fjármagn með? Eða myndum við þá setja á leikskólaskyldu eða væri það kennsluskylda? Viljum við ná saman að brúa bilið með því að lengja kannski fæðingarorlofið á móti? Viljum við fara í tilraunir með tengslagreiðslur? Mér er bara mjög áríðandi og ég hlakka til að skoða þetta samtal og bara ná einhvers konar samtali og niðurstöðu fyrir 21. öldina. Við erum öll sammála það að efla Reykjavíkurborg sem atvinnusvæði. Þar erum við ekki í samkeppni við landsbyggðina. Þvert á móti, Reykjavík og landsbyggðin eru þarna saman í liði og í samkeppni við önnur lönd og aðrar borgir. Og til þess að efla okkur þar, þá þurfum við að vera öflug háskólaborg. Það þarf að vera gott að búa hérna í mannvænu umhverfi og þjónusta við fjölskyldur og einstaklinga þurfa að vera öflug. Það skiptir máli að borgin sé græn, manneskjuvæn, að ný hverfi og sem og endurgerð séu þannig að fólki langi að búa þar. Það sé einfalt að komast leiðar sinnar gangandi, hjólandi, með almenningssamgöngum eða á bíl, jafnvel, ef einhver vill það ennþá. Við ætlum að halda áfram öflugri uppbyggingu, líka bæta stafræna þjónustu, einfalda ferla á umhverfis- og skipulagssviði. Við getum einfalda ferlið bæði með hliðsjón af ráðleggingum OECD, líka með því að gera þjónustu stafræna og móttöku gagna stafræna og með því að skýra fyrirfram hverjar væntingar borgarinnar séu í nýjum hverfum með borgarhönnunarstefnu. Og hvernig hefði grunað að við myndum bara ná frekar auðveldlega saman Sundabraut? Reyndar hefði mig alveg grunað það. Mig grunaði alltaf að bilið á milli væri ekki alveg eins breytt og það kannski virtist utanfrá. En svo lengi sem það passaði upp á að aðgerðin sé ekki umferðaraukandi, svo lengi sem við pössum upp á samráð við íbúa og pössum upp á mótvægisaðgerðir, þá er það bara besta mál. Ég er stolt af því að við tilheyrum hér hóp sem setti jafnréttismál í forgang, sem ætlar að auka áherslu á jafnréttis, hinsegin, kynja og kynfræðslu, hóp sem ætlar að vinna gegn fordómum og ætlar að tryggja að öll þjónusta sé valdeflandi. Við erum sammála að efla stafrænu vegferðina, bæta þjónustuna. Við erum með nýtt stafrænt ráð sem á að vera í forystu það að bæta þjónustu í framlínu og bæta gagnakerfi eins og skráningakerfi fyrir leikskóla, skráningakerfi fyrir grunnskóla sem er reyndar tiltölulega nýkomið, önnur umsóknarkerfi og þannig að það sé hægt að fylgjast með eftirfylgni með sínum málum í borginni. Að þú þurfir ekki að byrja nýtt ferli í hvers skipti svo hefur eitthvað að segja eða eitthvað umsókn. Það er mjög mikilvægt. Við viljum styrkja gagnainnviðina, innleiða gagnsjána, við ætlum að innleiða lýðræðisstefnuna og bæta samtal og samráð við íbúa í samræmi við hana. Við ætlum að hrinda samgöngusáttmálanum í framkvæmd. Það er geðveikislega stórt verkefni og alveg bara sennilega mesta og mikilvægasta uppbyggingarákvörðun sem við getum tekið fyrir framtíð borgarinnar. Það er auðvitað þannig að í þessum sáttmála séu hlutir sem hefðu kannski ekki verið með ef að Píratar réðu einir og öfugt. En þarna eru líka mikilvæg atriði sem væru ekki með eða væru kannski öðruvísi ef Píratar hefðu ekki verið með. Alveg eins og það eru atriði sem væru kannski ekki ef að Framsókn eða Samfylking eða Viðreisn væru ekki. Þessi skiptir málið samt er hvað við erum að ná vel saman. Þetta er þverpólitískt samstarf á fleiri en einn hátt. Og það hvað þetta var nú samt auðvelt, þar að segja að draga fram þessi aðalatriði sem að við erum bara öll sammála sýnir okkur hvað sumt af þessu er augljóst. Fyrir einhverjum árum þá hefði fólki þótt ósennilegt að sjá suma af þessum flokkum vinna saman. En þegar fólk kemur saman af heiðarleika og góðum hug, þá er yfirleitt hægt að ná saman hlutina. Og það sýnir okkur líka að þetta þarf ekki að vera skotgrafahernaður. Það þarf ekki að vera einhvern veginn alltaf allt í stríði, allt í báli. Og það sýnir okkur líka að kannski getum við náð víðara samtali fleiri mál heilt yfir. Kannski þarf þetta ekki að verða eins og þetta var því miður orðið á síðasta kjörtímabili og tímabili. Það er nefnilega viss tækifæri við upphaf nýs kjörtímabils til þess að bæta samtalið, bæta hvernig við vinnum, bæta bara hvernig feril mál fara í og hvernig runnið úr þeim. Og ég held að við verðum að grípa það tækifæri. Andrúmsloftið var á tíðum orðið þrúgandi.
og það bara mjög mikils að vinna að snúa þeirri þróun við. Ég held að við viljum öll vera í sameiningu borgarstjórn þar sem fólk vinnur saman. Já, ef það er ósammála þá sé það allavega ósammála á málefnalegan hátt. Við viljum öll vera borgarstjórn sem að veitir gagnrýni og aðhald, sem að þolir gagnrýni, sem að gagnrýnir málefnalega, sem að veitir borgarkerfinu það aðhald sem okkur ber lýðræðisleg skylda til. Ég held við viljum öll vera borgarfulltrúar í borgarstjórn sem nýtur trausts, sem að er tiltölulega sátt að sé að vinna að hagsmunum borgarbúana, þó svo fólk sé kannski ósammála hversu vel það sé að takast eða hvernig ætti við sem best að vinna að þeim markmiðum. Og við viljum vera borgarstjórn sem á gott samráð við íbúa og sem hlustar. Ég held að einungis þannig byggjum við upp traust á borginni og á borgarstjórn. Svo ég leyfi mér að fara aðeins í flokkspólitíkina, þá er það alltaf áhersla Pírata að stuðla að lýðræðislegum vinnubrögðum, sanngirni og réttlæti. Við munum alltaf vinna gegn spillingu og með valdeflingu íbúana. Við viljum berjast gegn loftslagsváni, tryggja að rekstur sé alltaf faglegur og skynsamur, að bestu aðferðum og bestu tækni sé breytt og við myndum ekki taka þátt í meirihlutasamstarfi nema við tryggðum að það væri með heiðarlegu fólki sem við getum treyst. Og það er sannarlega að ræða hér. Og í víðara samhenginu þá tek ég fram að mér líst almennt séð bara heilt yfir vel á þessa borgarstjórn og ég vona að við getum átt gott samstarf og bara gert þetta vel. Takk. Borgarfulltrúi Alessandra Brím hefur lokið máli sínu og óska hefur að taka til máls borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Já, virðulegi forseti og ágæta borgarstjórn. Þessi samstarfssáttmáli er dálítið eins og að vera fastur í Ártúnsbrekkunni á annað tíma. Það er ekkert sem að kemur sérstaklega óvart, en svo sem engar nýjar, snjallar og róttækar lausnir til að halla sér upp að og leysa sultuna. Fátt í þessum sáttmála slær sem mikla breytingar á því sem hefur verið í gangi hingað til, en það er hins vegar ánægjulegt að sum stefnumál Vinstri grænna hafa ratað í meirihlutasáttmálann eins og til dæmis vísindaveröldin sem við vildum ráðast í á þessu kjörtímabili. Þannig að það er næst eitthvað samstaða það. Og margs sakna ég sem ekki er nefnt. Í samstarfsplagginu er ekkert talað kvenfrelsi og réttlát umskipti. Þessu er einhvern veginn bara hnúða saman og svo sjáum við bara hvort þetta nái að hefast. Og það lofar hins vegar ekki góðu þegar ein femínískasta nefnd borgarinnar, ofbeldisvarnanefnd, er falin í fagráði og missir nauðsynleg tengsl við æðakerfi sitt. Svei því. Eins mætti gagnrýna deyfð og metnaðarleysi meirihlutans í að uppræta marglega misskiptingu í skólakerfinu, meðal annars með því að hætta gjaldtöku fyrir leik- og grunnskóla og frístundaheimili. Og líklega er það vegna þess að þessi flokka vilja halda áfram að rukka fyrir menntun barna nema auðvitað í einkarekna kerfinu. Reyndar sæti það furðu af hverju meirihlutanum er meira í mun að afnema gjaldtöku fyrirtæki og almennu markaði sem reka menntastofnanir en að huga að sínum eigin innviðum. Og það verður fróðlegt að fá að fylgjast með því hvernig til tekst að uppfylla þetta stefnum við sáttmálans og hverjar og hvort kröfuna til sjálfstætt starfandi skóla verið það sömu til borgarríkina og hvort gjaldskrár þeirra eigi þá eftir að fylgja því sem gerist í borgarríknum skólum. Og svo þetta verður fróðlegt að sjá hvernig brugðist verður við nýlegri skýrslu innri endurskoðanda þessi mál. En það er efni í aðra og þriðju ræðu hér í dag. Forseti, það var líka verulega súrt að sjá að náttúruvernd og umhverfismálum í víðu samhengi er ekki gert hærra undir höfði. Reyndar eru þessi mál með öllu óáþreifanleg í samstarfsyfirlýsingunni. Borgarlínan, kæru Píratar, er ekki náttúruverndarmál þó vissulega er hún hluta því að stemma stigu við loftslagsbreytingum. Og í þennan sáttmála vantar konkrét mál á sviði umhverfisverndar og náttúruverndar. Og slíkt tómlæti sendi náttúrunni og fjölbreytileika lífríkisins köld skilaboð. Ég ætla að taka undir með Hildi Björnsdóttur borgarfulltrúa og ég deili þeirri skoðun hennar að þetta er ekki sá breytingasáttmáli sem Framsókn boðaði, enda vissi Framsókn svo sem ekkert hvaða breytingum hún vildi ná fram.
Hins vegar mátti búast við því að Framsókn valdar stöður án fyrirheita en það er mjög framsóknarlegt að vilja bara borgarstjórastólinn óháð öllu. Mörg mikilvæg stefnumarkandi mál í samstarfssáttmála frá síðasta kjörtímabili fá að lifa inn í þetta næsta kjörtímabil. En það er margt ónefnt og það þyrfti að draga það fram og koma því í framkvæmd. Það eru göt sem þarf að stoppa í, gloppur hér og þar og það gefur okkur Vinstri-grænum tækifæri til að hafa áhrif, klára að skrifa inn í þennan sáttmála það sem vantar og byggja Reykjavík til langrar framtíðar. Og mér heyrist á málflutningi meirihlutans að það sé kærkomið og að hann sem útrétta samstarfshönd og það finnst mér ánægjulegt. Og nú segi ég bara, með leyfi forseta, show me the money. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið máli sínu. Þá tekur til máls Sanna Magdalena Magnúsdóttir, gjör svo vel. Forseti, borgarbúar og allir sem eru að fylgjast með, foreldrar og börn, ánægjulegt að sjá okkur hér í dag og vona að það hafi tilætluð áhrif. Í dag erum við að ræða meirihluta sáttmálann og allt og margir komast rétt svo í gegnum mánuðinn, hangandi á kvíðanum, streitunni og yfirdráttarheimildinni við að reyna að láta hlutina ganga upp í þessu stéttskipta samfélagi sem við búum í. Við sem erum hér í borgarstjórn berum ábyrgð á þjónustu veitingu í nær umhverfinu, eigum að fylgja þessari stefnumótun flokka sem mynda meirihluta. Stefnumótun sem tekur engan veginn á rót vandans. Rótin sem felst í því að stéttaskipting fer vaxandi í okkar samfélagi þar sem fátækt er bláköld staðreynd. Rót vandan sem felst í því að hér er húsnæðiskrísa og litið er fram hjá þeim þáttum sem viðhalda fátækt og ójöfnuði. Hlutverk okkar hér í borgarstjórn snýr að því að mæta grunnþörfum og byggja okkur síðan upp. Það hefur ekki verið gert síðustu ár og þessi sáttmáli er yfirlýsing óbreytt ástand. Í maímánuði þegar gengið var til kosninga voru samtals 932 á bið eftir húsnæði hjá borginni. Þetta þegar við skoðum alla biðlistana. Samkvæmt nýjustu tölum eru 918 sem bíða eftir húsnæði hjá borginni. Þá er ég ekki búin að taka fram fjölda þeirra sem eru með börn á bak við sig. Biðlistarnir verða mjög lengi að styttast með þessu áframhaldi. Núverandi stefna er bara ekki að virka en samt er boðað meira af því sama í húsnæðismálum. Áfram verður stuðst við það að 5% nýrra íbúða verði félagslegar íbúðir og 20% aðrar íbúðir á vegum óhagnaðardrifinna félaga. Það er augljóst að það dugir ekki til, þar sem undir því viðmiði er alltaf stórir hópar skildir eftir. Í þeim mánuði sem gengið var til kosninga höfðum við nýlega fengið að sjá tölur fjölda þeirra sem búa í atvinnuhúsnæði. Þar sem áætlað var að alls 1868 einstaklingar og þar af 19 börn byggja þannig á höfuðborgarsvæðinu. Í Reykjavík var áætlað að 860 manneskjur væru búsettar í atvinnuhúsnæði. Ýmsar ástæður geta legið þar að baki, líkt og skortur á viðeigandi húsnæði á viðráðanlegu verði. Meirihluta sáttmáli nefnir með leyfi forseta aðgerðir til að koma í veg fyrir búsetu í hættulegu og óöruggu húsnæði en fer ekkert nánar ofan í það. Það verður að vera til staðar ódýrt húsnæði til að tryggja það að enginn neyðist til að búa einhvers staðar á stað sem er ekki ætlaður til búsetu. Við verðum að byggja á félagslegum grunni. Meirihlutasáttmálinn talar að mikið verði byggt en það er ekki nóg að byggja mikið þegar það endar á því að verða jafn fokdýrt húsnæði eins og raunin hefur verið. Sáttmálinn nefnir að hugmyndir verði skoðaðar með verkalýðshreyfingunni óhagnaðardrifna uppbyggingu. Það er talað hvar það er að byggja, að hin sveitarfélögin að byggja, húsnæði að vera fjölbreytt og fjallað húsnæðisuppbyggingu í samhengi við Reykjavíkurflugvöllinn.
Ekkert talað hvernig að mæta þörfum þeirra sem kalla eftir hjálp og hafa kallað eftir hjálp síðustu árin. Leigjendur, láglaunafólk, fátækt fólk, þau sem hafi ekki efni á því að vera með sitt eigið húsnæði og eru á milli sófa hjá vinum eða gista inni á ættingum. Það vantar allan stéttavinkil í þennan sáttmála eða bara einhver vinkil væri hafður á hver markmiðin eru önnur en þau að borgin eigi að vera skemmtileg. Hún verður ekki skemmtileg fyrr en tekið verður á ójöfnuðinum. Orðið fátækt kemur fyrir einu sinni en ekkert fjallað það hvernig unnið verður gegn fátækt. Við vitum að það ýmis kostnaður sem fellur á foreldra skólabarna og það mikill munur eftir sveitarfélögum. Fjarðabyggð hefur til að mynda fellt niður gjöld á skólamáltíðir en það á ekki við hér. Ýmis gjöld þarf að greiða vegna leikskóla, grunnskólamáltíða, frístundastarfs, síðdegisræsingar, svo það tómstundir, fatnaðir og skólaferðir. Það að segja fyrir þau börn sem eiga foreldra sem geta greitt slíkt. Ef að foreldrar hafi ekki tök á því að greiða gjöld, til dæmis vegna skólamáltíða, þá fara þeir reikningar í innheimtu. Ef við skoðum skólaárið 2020 til 2021, þá fóru að meðaltali 4,2% útgefinna reikninga yfir í milliinnheimtu momentum vegna skólamáltíða áskrifta. Það greitt jafnaðargjald á mánuði sem 10.711 krónur. Við þurfum öll að borða og sérstaklega börn í skólanum. Draumar rætast ekki á tómum maga. Það að senda ógreidda reikninga vegna skólamáltíða í innheimtu ekki í takt við markmið að ætla að skipuleggja borgina út frá hagsmunum barna og barnafjölskyldna líkt og kemur fram í meirihlutasáttmála. Innheimtu fylgir mikið álag og auka kostnaður fyrir þann sem á ekki fyrir því. En í sumar á þessu nýja kjörtímabili var samþykkt að framlengja samninga sem eru til staðar við innheimtu fyrirtæki 2 ár þrátt fyrir það að borgarstjórn hafi samþykkt tillögu okkar sósíalista að skoða hvernig þjónustu væri háttað við innheimtu fyrirtæki og tillögu okkar sósíalista hún fól í sér að við myndum hætta þessari þjónustu en borgin var til í að skoða þetta en ákveður samt að endurnýja og framlengja þessa samninga þó þessi tillaga hérna liggi fyrir. Það heldur ekki verið að skipuleggja borgina út frá þörfum barnafjölskyldna þegar foreldrar sem gerir ráð fyrir pláss á leikskóla fyrir börnin sín sem þau fá svo ekki og fá svo engin svör. Foreldrar mæta aftur og aftur til þess að knýja á eitthvað verið gert en fá engin svör. Barnafjölskyldur eiga ekki að vinna vinnuna fyrir okkur. Fátækt fólk, láglaunafólk og leigjendur eiga ekki að bera byrðina því að greiða upp kostnaðinn af því að eignafólk vilji eignast íbúð númer 2 eða íbúð númer 3. Börnum má ekki vera úthýst úr frístundum því foreldrar hafa ekki efni á því að greiða gjöld. Manneskjur eigi ekki að bíða eftir þjónustu sem það eigi ekki rétt á. Fatlaðir eigi ekki að þurfa að hlusta á endalaus rifrildi tekjustofna og greiðsludreifingu á milli ríkis og sveitarfélaga. En talandi tekjustofna, þá verðum við að fá útsvar á fjármagnstekjur. Ríkasta fólkið sem hefur tekjur sínar helst eða eingöngu af fjármagni verður að greiða til samfélagsins eins og aðrir. Þetta hefur sósíalistar lengi talað fyrir og munum halda áfram að berjast fyrir þessu á öllum sviðum þangað til að þessu verður náð í gegn. Að lokum þá hérna talað að bæta samtalið og vinnuandann og vinnustaðinn hérna í borgarstjórn og það væri frábært að byrja á því að afgreiða tillögur frá síðasta kjörtímabili sem hafi ekki verið afgreiddar og má þar nefna tillögur sósíalista frá því apríl 2020 að grunnlaun borgarfulltrúa fyrstu varaborgarfulltrúa taki ekki hækkunum í takt við þróun launavísitölu, líkt og þau hafa gert. Grunnlaunin þau miða við þróun launavísitölu frá því í marsmánuði 2013 og uppfærast sjálfkrafa í janúar og júlí ár hvert og tillagan sem við sósíalistar lögðum fram í apríl 2020, hún fól í sér að meðan að COVID-19 faraldurinn var að gangi yfir og samfélagi að takast á við efnahagslegar afleiðingar þess að þá væri mikilvægt að hinir betur launuð í samfélaginu og í ráðandi stéttum myndi sína ábyrgð í verki. Og fyrsta skrefi í það átt að tryggja að laun borgarfulltrúa taki ekki hækkunum á komandi mánuðum. Og það mikilvægt þá að ef þessi ákvörðun verði endurskoðuð síðar að hún leiði þá ekki til afturvirkra launahækkana en þetta bara óafgreitt. Við þurfum að skoða þessi launamál í heildarsamhengi og sérstaklega þegar við skoðum þær manneskjur sem eru á fjárhagsaðstoð þurfa að reyna að framfleyta sér á grunnupphæð sem 217.799 krónur fyrir skatt.
Þannig að já, þegar það talaði að stuðla að réttlátri nýtingu fjármuna, líkt og fjallar í meirihlutasáttmála að skoða svona launastefnu, þá þurfum við að taka þetta, geri ég ráð fyrir, inn í samhengið. Þannig að já, þetta ég er ekki að sjá þessar félagslegar áherslur sem eiga að vera hérna, því við erum auðvitað að eigum að vera að tryggja það að þessum grunnþörfum sé mætt sem að þeim svo sannarlega ekki mætt. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá Friðjón R. Friðjónsson. Borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins, gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn. Það til saga af Björgvini Halldórsinni þegar til hans kom metnaðargjarn nýr ungur söngvari í nýjum glimmerjakka. Nýr jakki, sagði Bó, en bætti svo við sama röddin. Og það það sem þessi sáttmáli sama röddin og hefur verið undanfarin ár. Sömu loforðin, sami söngurinn. Þeir eru meira að segja mættir hérna í nánast sama jakkanum, borgarstjóri og verðandi borgarstjóri. Og þegar ég lít hérna yfir að þá hafa borgarfulltrúarnir Skúli Helgason og Hjálmar Sveinsson klætt sig í borgarstjórajakkan líka. En varðandi meirihlutasáttmálann, ef við grípum aðeins niður í textabrotum málefni barna, með leyfi forseta. Áætlun verði unnin að brúa bilið milli fæðingarorlofs, leikskóla og viðræður teknar upp við ríkisstjórn. Eða nei, það var 2014. Svo kom, við viljum brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla með fjölgun ungbarnadeilda og fjölga dagforeldrum. Það var 2018. Núna ætlum við að brúa bil milli fæðingarorlofs og leikskóla með fjölbreyttum aðferðum. Við ætlum að brúa bilið í 12 ár. Börnin sem starfandi borgarstjóri ætlaði að brúa bilið fyrir þegar hann tók við völdum, byrjaði í menntaskóla þegar þessu kjörtímabili lýkur. Þetta sama röddin, það hefur ekkert breyst. Og nú á að gera alls konar, en það samt hljómar svo kunnulega. Það á að vera átak í leikskólamálum, eins og 2018 og 2014. Það á að efla móðurmálskennslu, eins og 2014 og 2018. Vinna gegn svifryki, eins og 2018 og 2014. Og þá enn aftur að fara í húsnæðisátakið sem var lofað 2014 og 2018 og 2022. Eitt þó nýtt, þá fara í viðhaldsátak. Viðhaldsátak. Það eitthvað stórkostleg þversögn í þessu samsetta orði, viðhaldsátak. Að fara í viðhaldsátak viðurkenning á því að viðhaldi var ekki sýnt. Það eitthvað að í skipulaginu eða það að fara í átak. Það bendir til þess að þau sem að stýrt hafa borginni hafa ekki verið með sínar áætlanir á hreinu. Það viðurkenning á því að eitthvað klikkaði. Auðvitað geta utanaðkomandi aðstæður verið þannig að það þurfi að fara í átak í húsnæðismálum, en varla þriðja kjörtímabilið í röð. Og það það sem þessi sáttmáli endurunnið efni. Allt við sama heygarðshornið. Það eina sem breytist reglulega fjárhagsstaðan í fréttatilkynningum. Hún batnar alltaf rétt fyrir kosningar og svo kemur í ljós, eins og í síðustu viku, að hún vist mikið verri en meirihlutinn sagði í mars. Á meðan springa rör, skólar mikla, götur eru mokaðar seint og illa og börn komast ekki í leikskóla og viðhald ekki sýnt. Það breytist ekkert nema umbúðirnar. Eftir að maður hefur farið í gegnum þennan sáttmála og þessi endurunnu loforð, þá eina alvöru merkin sem ég sé áhrif Framsóknarflokksins í sáttmálanum að í Reykjavík verði öflug miðstöð hestaíþrótta. Það fallegt, það framsóknarlegt. Ég spyr hins vegar, hvað stöðu sauðkindarinnar? Höfum við gleymt því? Það í raun og veru sorglegt hve lítið breytist með innkomu Framsóknarflokksins í meirihluta vinstriflokkanna. Hve lítið breytist með innkomu fólksins sem lofaði borgarbúum breytingum.
Hve lítið breytist þegar gamli meirihlutinn kastar á sig nýjum jakka. Kæra Framsóknarflokk, fólk, ég vona innilega að þið verðið breytingin sem þið boðuðu. Og við í Sjálfstæðisflokknum munum styðja ykkur í öllum þeim málum sem horfa til jákvæðra breytinga eða bara einhverja breytinga. Því breytingin í sjálfu sér jákvæð þróun frá núverandi ástandi. Við viljum styðja ykkur í því að vera þessi nauðsynlega breyting sem þarf að vera á stjórnum borgarinnar. Því eftir árangurinn í síðustu kosningum, eftir öll loforðin við borgarbúa, eiga Reykvíkingar meira skilið en þeir séð bara nýr jakki utan gamla gumsið. En þetta plagg sem núna til umræðu bendir því miður til hins gagnstæða. Þetta nýr jakki, sama röddin, því miður. Við þökkum borgarfulltrúa Friðjóni R. Friðjónsssyni fyrir og óskum honum til hamingju með sína fyrstu ræðu hér í borgarstjórn. Það er nú aftur velkominn. Þessi forseti vil nú líka benda á að það eru nú fleiri en miðaldra menn hér í jakkafötum hér inni. Fókusin sett á glæsilegt úrval kvenna í alls kyns kjólum og fötum. Við ætlum að horfa mikið á fötin hérna í borgarstjórn. En hvað það? Höldum áfram. Dagur B. Eggertsson hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu Friðjóns. Friðjón, þar sem þetta er fyrsta andsvari sem þú veitir í þessari borgarstjórn, þá er það gert úr sæti. Ef þú hefur óskað þess að svara andsvari borgarstjóra, þá ítur á takkan hér fyrir fram að þig á eftir þegar að borgarstjóri hefur veitt andsvar. Að ræða 2 mínútur. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það svo sem að ýmsa taka, ég veit ekki hvort ég að bera mig sakir eða bera af Einari Þorsteinssyni borgarfulltrúa sakir, því að hér hefur hver af öðrum af ákveðnu smekkleysi verið að líkja fötum Einars við mín. Mín eru meira en 15 ára gömul, voru sniðin upp úr öðrum eldri og eiginlega hluti af svona endurvinnslukonsepti að gjörnýta föt á meðan og þau eru grá á meðan Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi er augljóslega í glæsilegum tweedjakkafötum sem eru aðsniðin eftir nýjasta móð. Og þess vegna vil ég bara bera af honum sakir í þessari umræðu og kannski helst kvart yfir því að þessi föt slitni það hægt sko að sniðin eru að verða með hallarislega móti allavega það sem að elstu börnin mín segja. Óskar borgarfulltrúa eftir að svara andsvari. Þá gerir ég ráð fyrir að tískutipsum borgarstjórnar sé lokið í bili, eða hvað veit ég. Næstur tekur til máls borgarfulltrúa Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Borgarstjóri fór reyndar aðeins yfir það sem ég ætlaði að ræða, það er að segja fötin og það er alveg hárrétt hjá honum að fötin hans eru komið til ára sinna, en mín eru ný og þau eru aðsniðin og ég held að þetta setji ákveðin tón hér. Það er alveg rétt hjá borgarfulltrúanum Hildi Björnsdóttur að við í Framsókn spurðum hvort það væri ekki komið tími til breytinga í Reykjavík og kjósendur svöruðu með afgerandi hætti. Kjósendur kusu Framsókn til áhrifa, meðal annars vegna þess að við í Framsókn vorum með öðruvísi málflutning en aðrir flokkar og ég held að þeir hafi kosið okkur að ákveðnu leyti vegna þess að þeir eru leiðir á svona ræðum eins og ágætu borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hélt hérna í salnum rétt áðan. Og það er leitt að borgarfulltrúin hafi orðið fyrir vonbrigðum með þennan samstarfssáttmála meirihlutans en ég held að þessi myndasýning og flugeldaveisla hafi beri með sér meiri vonbrigði með niðurstöðu kosningana heldur en endilega samstarfssáttmálan. Þetta er meirihluta sáttmáli sem ber með sér róttæka stefnubreytingu í húsnæðismálum. Það er vegna þess að það hafa allir átt að sjá því að það þarf að grípa til róttækra aðgerða. Málefni barna eru sett á oddinn og mikilvæg stefnumótun málefni þeirra verður hleypt á stakkunum og ég hvet þau til þess að taka þátt í þeirri kerfisbreytingu sem að vonandi lítur dagsins ljós. Sundabraut, ábyrgð í rekstri, margt fleira. Allt saman góð mál sem Sjálfstæðisflokkurinn styður. En samt eru svona ræður í borgarstjórn, gott og vel,
Hún lýsir eftir breytingum. Ég hvet borgarfulltrúan til þess að vera breytingin. Við þökkum borgarfulltrúa Einari Þorsteinssyni fyrir. Hann hefur lokið máli sínu. Þá tekur til máls borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það auðvitað þarft verk að ræða samstarfssáttmála flokkana sem hér eru í meirihluta samstarfi. Auðvitað það þannig að þegar slíkt plagg sett saman þá það auðvitað metnaður og ákveðin óskikja sem ræður för. Þetta ekki fyrst sinn sem að les meirihluta sáttmála, þarna setja menn auðvitað bara fram góðar óskir og þarna eru mörg góð mál og meirihlutanum bara óskað til hamingju með það og óskað velfarnaðar í þeim störfum sínum við að framfylgja þeim. Síðan annað sem mann líst ekki jafnvel á og allt þar á milli, það bara eins og það en þetta eru auðvitað mörg atriði. Eitt af því sem lögð áhersla á í þessum sáttmála sem fannst í sjálfu sér mjög ánægjulegt og við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins styðjum heils hugar. Það voru ákvæði og rauninni loforðum áherslu á samráð við hagsmunaaðila og einstaklinga við alla stefnumótun og aukið gagnsæi í stjórnsýslunni, með leyfi forseta, í sáttmálanum stendur aukið gagnsæi í stjórnsýslunni sem nær til allra ferla við ákvarðana tökur. Og þetta eru góð orð og bara sjálfsagt að vonast til að þeim verið framfylgt. En hvernig hefur þeim verið framfylgt? Það kannski, maður getur sagt, það ekki hægt að dæma meirihluta af verkum sínum fyrir eftir einhverja mánuði. En þó erum við svo lánsöm að við getum, það hægt að benda á eitt algjörlega konkrétt verkefni, breytingaverkefni sem meirihlutin hefur tekið sér fyrir hendur og það voru stjórnsýslubreytingarnar í sumar. Það var nú sýnt fram á það bara á borgarstjórnarfundi hérna í sumar að það var ekki vel staðið að þeim og einföldustu atriði breytingastjórnunar voru brotin varðandi þær breytingar. Ég vil bara taka eitt dæmi út úr þessu. Það er þessi fyrirhugaður flutningur ferðamála til forsætisnefndar borgarstjórnar og svo sameining íþrótt- og tómstundasviðs og menningar- og ferðamálasviðs. Það þarf ekki að hafa mörgum orðum það að þessar breytingar hafa í för með sér viðamiklar breytingar á rekstri umræddra málaflokka og einnig fyrir starfsfólk og samstarfsaðila viðkomandi sviða. Og ég hélt að það gæti nú skapast samstæðu það í nýrri borgarstjórn að við svo umfangsmiklar stjórnsýslubreytingar þá væri vandað til verka í hvívetna. En því miður sumarið hefur sýnt okkur það að hroðvirkni og samráðsleysi hafa einkennt vinnubrögð meirihluta, Samfylkingar, Framsóknarflokks, Pírata og Viðreisnar í málinu og ekki hefur verið fylgt einföldustu atriðum viðurkenndrar breytingastjórnunar. Mér til dæmis ekki kunnugt að fagleg úttekt á breytingum sem ætti að vera sjálfsögð og áhrifum þeirra á rekstur og þjónustu í viðkomandi málaflokkum hafi farið fram. Þvert á móti, án slíkra vinnu, þá rauk nýr meirihluti í að samþykkja þessar umfangsmiklu skipulagsbreytingar án þess að sýna fram á það á nokkurn hátt að þær leiddu til hagræðingar eða betri þjónustu í viðkomandi málaflokkum. Og þá komum við að samráðinu. Það hefur verið staðfest að engin tilraun var gerð til að upplýsa starfsfólk viðkomandi sviða, mörg hundruð manns, fyrirhugaðar breytingar, heldur frétti það af henni í fjölmiðlum. Og þurfti svo bara að gera sér hugaland hvaða afleiðingar þessara breytinga og þangað til það fekk póst frá sínum yfirmönnum sem vissu í rauninni ekki neitt, það hafði ekki fengið neinar upplýsingar heldur, tilkynntu bara því starfsfólki sem ekki hafði setið í fréttunum að þessar breytingar staði fyrir dyrum og væri síðan samþykktar. Það samt alveg augljóst að margt af þessu starfsfólki, bæði á
menningar- og ferðamálasviði og svo íþrótta- og tómstundasviði, hefði geta komið með góðar ábendingar vegna slíkra hugmynda ef það hefði verið farið í þetta samráð sem stendur eiga að viðhafa varðandi allar slíkar breytingar í meirihluta-sáttmálanum. Það var heldur ekki gerð nein tilraun til þess að upplýsa helstu samstarfsaðila utan kerfis, sem samstarfsaðila umræddra sviða fyrirætlanir meirihlutans í þessum efnum og ósk eftir athugasemdum og ábendingu frá þeim áður en lengra væri haldið. Meðal slíkra samstarfsaðila má nefna öll íþróttafélögin í Reykjavík, Íþróttabandalag Reykjavíkur, Bandalag íslenska listamanna og Samtök ferðaþjónustunnar. Ekki gerð nein tilraun til þess að óska eftir áliti þeirra athugasemdum, eitthvað sem ætti betur fara. Og þrátt fyrir að þetta verið sérstaklega tekið fram í meirihluta-sáttmálum að það ætti að viðhafa slíkt samráð. Blekið á meirihluta-sáttmálanum, það var ekki þornað. Leið og hann er settur í ljóstunarvélina, þá eru þessar breytingar samþykktar án samráðs við einn eða neitt að því virðist vera. Og þannig sjáum við endirnar, þannig sjáum við bara á fyrstu vikum nýs meirihluta hverjar hefndirnar voru var þetta samráð, það var ekki neitt. Og því miður þá gefur þetta manni ákveðin, eða svona gefur til kynna að þessar vinnubrögð meirihlutans við þessar stjórnsýslubreytingar, það sýna þessar hástendu yfirlýsingar í sáttmálanum, eru innantómar og merkingarlausar. Og það var alveg greinilegt að það var sjálfstætt markmið hjá meirihlutanum að samþykkja umræddar stjórnsýslubreytingar á sumarleyfistíma til að komast hjá umræðu í borgarstjórnum málið og lágmarka samráð við starfsfólk, hagsmuna og samstarfsaðila, að því við vitum að það er elsta trikkið í bókinni þegar maður er eitthvað sveitastjórn, að best er að ef maður vill forðast að fá ábendingar eða athugasemdir um eitthvað mál, þá er það gert á sumarleyfistíma. Ég vona svo sannarlega að þetta skýra dæmi það hvernig meirihlutin hefur varðandi viðamikla stjórnsýslubreytingar hefur ekki áhuga á samráði þrátt fyrir að standi skýrum stöðum í meirihlutasáttmálanum. Ég vona að þetta verði núna kjörtímabil bara einstakt tilvik brot á þessum meirihlutasáttmála en verði ekki regla. Þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu. Mælendaskrá í þessum dagskrárlið er tæmd. Borgarstjóri er síðastur á mælendaskrá og mun loka þessari umræðu. Gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vildi fyrst og fremst fá að þakka öllum fyrir að taka þátt í umræðunni, fyrir góð orð, hvatningu og við erum auðvitað ekki skilin við þau verkefni sem fjallað í samstarfssáttmálanum enda kjörtímabilið að hefjast. En þessi umræða á þessum léttu nótum gefur góða vonir framhaldið. Takk. Og þá er komið að máli 2 á dagskrá borgarstjórnar. Það er mál umræða stöðu leikskólamála í Reykjavík og fyrstur á mælendaskrá er Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Ágæta borgarstjórn, forseti, borgarstjóri. Það er mjög sann ánægja að koma hér og tala leikskólamál og sérstaklega er gott að hafa hér okkar góða fólk á pöllunum sem að þetta mál varðar hvað mest. Það er þannig að í allri starfsemi, alveg sama hvaða starfsemi það er, að þá þarf maður að skynja hvar er hjartslátturinn. Áður en að maður getur í rauninni haldið lengra, þá þarf maður alltaf að stoppa og hugsa hvar er hjartslátturinn. Einfaldlega vegna þess að í allri starfsemi, hvaða fyrirtæki sem það er, að þá þarf maður að passa það að hjartslátturinn slái eða stöðvist ekki. Ég vil halda því fram að skóla- og frístundasvið sé hjartslátturinn og ef við bara horfum á þessar töflur að þá liggur það fyrir að við erum með yfir helming af starfsmönnum borgarinnar og ef við berum það saman með aðra starfsemi. Þórdís Lóa, háttvirtur borgarfulltrúi, sagði áðan að atvinnulífið væri
það sem að hjólinn snerist Ég vil halda því fram að þessir starfsmenn sjái til þess að atvinnulífið í Reykjavíkurborg snúist. Það annað sem mikilvægt að gera sig grein fyrir að Reykjavíkurborg telur rúmlega 133.000 einstaklinga núna. Þar af við með 20.000 einstaklinga í okkar vörslu sem bæði eru í leikskólum og skólum borgarinnar. Ef við svo margföldum það með allavega 2 foreldrum, í sumum tilfellum eru fleiri, þá við komið töluna 40.000 og ef við setjum svo saman töluna sem að starfsmenn okkar eru, þá við með 6.200, þá við komin 66.000 einstaklinga sem eru í beinum daglegum tengslum við þessar stofnanir okkar. Það þýðir að fyrir mér þetta hjartsláttur í því sem við erum að gera. Bara rétt aðeins til þess að ná fram heildarmyndinni, það langaði mig að sýna ykkur hér þessa glæru frá skóla- og frístundarsviði, þar sem við sjáum að við þetta reyndar frá 1. október 2021, þar sjáum við að við erum með 63 leikskóla sem að núna eru orðnir fleiri, við erum með 17 sjálfstætt starfandi, við erum með 38 grunnskóla sem eru á okkar vegum, 6 sjálfstætt starfandi, við erum með 25 félagsmiðstöðvar, við erum með 37 frístundarheimili, 4 skólahljómsveitir og tónlistarskóla. Og eins og ég sagði áðan að þá erum við starfsfólk sem núna telur 6.100. Það gríðarlega mikilvægt þegar við lítum til þess hvernig þessi hjartsláttur slær að það sé slátturinn sé í lagi. Og eitt af því sem við vitum það að það hefur verið töluverður vöxtur í kerfinu undanfarin ár. Við vitum það út frá öllu því sem snýr að forystu og stjórnun að þegar vöxtur þá getur eitthvað gerst sem kemur í veg fyrir það að hjartað slái með eðlilegum hætti. Vegna þess að það getur verið erfitt að takast á við ýmsar hindranir. Í dag, bara til að fara yfir þá stöðu, erum við með 67 borgarrekna leikskóla sem eru með 4.929 börn í sinni umsjá. Við erum með 17 sjálfstætt starfandi leikskóla með 981 barn. Þannig á heildina litið erum við 5.910 börn í leikskólum borgarinnar og við erum með 692 stöðugildi núna. Það að segja að þetta tekið í ágúst. Á síðasta ári hefur því fjölgunin verið 12%, það að segja 12% fjölgun í börnum sem núna eru í leikskóla. En á sumarmánuðum þegar að við gerðum okkur grein fyrir því að hugsanlega væri hjartslátturinn eitthvað farin að verða tregur, að þá þurftum við að fara í þræðingu. Og það rauninni þegar við komumst að því að það væri þarna úti börn sem núna náttúrulega foreldrar eru hér til þess að knýja á og hafa verið að knýja á okkur sem að skipti verulega miklu máli af því að við þurfum að hafa alla þá hópa sem að skipti máli með. Og ég vil taka það fram, sérstaklega ég þakklát félögum mínum á skóla- og frístundarsviði, bæði í meirihlutanum og minnihlutanum sem að komu að því að vera hluti af lausninni og ég segi að þetta starf sem hjarta borgarinnar, þarna á ekki litur og okkar í pólitík að skipta máli. Annað sem hefur verið kallað eftir breytingar. Þegar við erum að fara með hjartsláttinn, þá erum við ekki að fara hratt í breytingar. Við erum hins vegar búin að fara í þræðingu og við ætlum að horfa aðeins á tölunar. Frá því að stóra innritunin sem í mars hófst var 1.584 börnum boðin leikskólavist. Í ágúst höfðu frá frystingu bæst við 350 aftur. Við erum að vaxa sem borg. Það líka annað sem mjög mikilvægt fyrir okkur að vera meðvituð að í Reykjavíkurborg eru fleiri á þeim aldri sem fólk eru oftast að eiga börn, reyndar ef ég tek töluna frá 14 upp í 45, við erum með fleiri einstaklingar sem eru á þeim aldri heldur en önnur sveitarfélög, sérstaklega minni sveitarfélögin. Þannig að við erum í rauninni má segja að reka menntamálastefnuna. Við erum langstæðsta apparatið og hjartslátturinn hér skiptir máli fyrir allt landið. Núna erum við með 200 lausplás og fyrst þegar ég kom að þessu og fekk mikrofóninn beint upp í andlitið og það var stöðugt að spyrja mig á hverjum degi hver staðan í leikskólamálum að þá átti ég mjög erfitt með að svara vegna þess einfaldlega við þurfum að gera okkur grein fyrir því að staðan í plássum í leikskólamálum stöðugt, það að segja ekki þetta ekki statik tala, heldur breytist hún frá klukkutíma til klukkutíma. Og til að svara því að þá erum við í þeirri stöðu núna að við erum með 200 lausplás. Og þetta getur verið mjög erfitt að skilja, sérstaklega fyrir ykkur sem að þarna sitjið, að við séum með 200 lausplás, en það einfaldlega vegna þess að á síðasta mánudag var búið að senda öllum foreldrum sem eru með 18 mánaða barn og eldri bréf þar sem að þau eru beðin að hafa samband við okkur og láta okkur vita hvort þú munið þiggja plásið ekki.
í grunnskólum, þegar innritun í grunnskóla, þá hún tiltölulega skýr en samt bætast við börn vegna þess að þau eru að færast á milli hverfa eða flytja inn í hverfi. Í leikskólum staðan aldrei svona skýr, það illa hægt að taka til nákvæmlega stöðuna frá degi til dags, þannig að það alltaf mikla breytingar. Við erum sem sagt, og í dag erum við sem sagt búin að setja inn á heimasíðu Reykjavíkurborgar öll laus pláss, þannig að það eiga að vera tiltölulega skýrari upplýsingar það hvernig þetta landi liggur. Fjöldi barna á biðlista 27. ágúst sem sem sagt nýjustu tölur frá 12 mánaða og eldri eru núna 583 börn. Og eins og ég sagði, þá kom það upp að við sáum að hjartslátturinn var ekki eins reglulegur og við vildum, þannig að við tókum sjúklinginn í þræðingu og það var ekki létt verk og þá vil ég sérstaklega, það var kannski ekkert óþægilegt verk fyrir okkur sem erum kosin til þess eða kjörin til þess, en það var verulegt álag á starfsmenn borgarinnar og mér langar til að nota þetta tækifæri og brýna okkur öll að tala af fullri virðingu gagnvart því fólki sem að fullu að starfa fyrir okkar hönd, framlínu starfsmennir okkar. Ég búin að fara á nokkra leikskóla og nokkra grunnskóla og þegar við settum þræðinguna á, þá gerðum við þetta hérna. Og það hefur verið töluvert talað það að við höfum ekkert gert og það sárnar ekki bara, það skiptir kannski ekki mig persónulega máli eða okkur, en það hins vegar kerfið þarna undir, það eru fólk þarna undir sem að starfa á hverjum degi, sem að hlaupa, það jafnvel að mála sjálf til þess að við komumst inn með börnin, þannig að fyrir varlega með það sem við erum búin að gera og ég vil taka fram að Skúli Helgason sem leiðir stýrihópinn Brúum bilið mun og eftir fara betur í leikskólamál. Magni Agná mun fara yfir það hvernig, eins og komið fram í meirihlutasáttmálum, hvernig á að ná heildstætt utanum börn frá aldrinum 0 til 6 ára. Þannig að þetta það sem við settum á dagskrá í ágúst og þetta það sem við erum búin að gera og mér langar til þess að við séum öll stolt af því. Það ekki bara okkur meirihlutunum að þakka, það líka minnihlutunum að þakka sem koma að því. Það fyrsta í lagi, þá erum við mjög glöð að við erum að opna Ævintýraborg á Nauthólsvegi, þessu var flýtt og við erum að taka á móti börnum núna í vikunni sem að fara frá Eggertsgötu yfir á Nauthólsveg og í næstu viku munum við taka á móti 9 börnum. Við höfum verið að skoða laust húsnæði borgarinnar til að taka við 9 börnum og þar fyrstri flokki Bakki sem gætt ákveðina misskilningsum í umræðinu undanfarið, en í Bakka erum við að taka börnin sem eru skráð í Vogabyggðinni þar sem að verður nýr Ævintýra leikskóli opnaður núna í nóvember. Við tökum þau börn inn á Bakka og fyrir þau börn sem að vilja þar vera áfram, þannig að þetta verða 3 deildir og við erum að skoða og það komið í vinnslu að skoða Korpuskóla sem kost fyrir leikskóla. Við erum að skoða kost sem nýr leikskóli í Fossvogi, setja niður Ævintýraborgir þar og það verkefni komið í skipulagsferði. Við erum að stækka, við ætlum að stækka Steinahlíð en við erum í viðræðum við lóðarhafa og við erum að búa til tillögur það hvernig við getum styrkt dagforeldrakerfið. Hugsanlega hefur það áður verið í meirihlutasáttmála. En þarna verðum við líka að horfa til þess hver eftirspurnin hver það sem vill starfa við það og hvernig getum við búið þeim best starfsumhverfi. Nú síðan erum við að breyta verklagi leikskólainnritunar og það líka mjög ánægjulegt að segja frá því að í dag það tilraunaverkefni að fara af stað. Þannig að ég vil mótmæla því harðlega að þær aðgerðir sem við fórum í og því ég vil sérstaklega mótmæla því gagnvart okkar fólki sem búið að vinna ég ætla nú ekki að segja dag og nótt en allavega að leggja mjög hart að sér. Hjartslátturinn sem að snýr að leikskólamálum núna í góðum takti en við megum búast við því að þessi málaflokkur muni verða tímafrekur þar sem að allt kjörtímabili og öll næstu kjörtímabili vegna þess að við erum ung borg sem betur fyrr. Takk fyrir mig. Borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið máli sínu og óskar eftir að taka til máls borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórðarsdóttir getur glaðst yfir kosningaglærunum. En við erum hér komin auðvitað til að ræða stöðu leikskólamála í Reykjavík. Og
það auðvitað hægt að rekja þessa sögu mjög langt eftir í tíman. Það bara hvar maður ákveður að byrja að rekja hana. Ég geti rakið hana frá 2010 eða 2014 eða 2018, en ég ætla bara að rekja hana ekkert svo langt eftir í tíman. Ég ætla bara að fara aftur í 3. mars á þessu ári. Þegar að 12 mánaða börnum var boðið leikskólapláss hér í Reykjavík, eða öllu heldur var fréttatilkynning send frá borginni það að í haust væri byrjað að taka inn 12 mánaða börn á leikskólum. Og þennan sama dag þá fekk borgarráð endurskoðaða heildaráætlun í þessum leikskólamálum og skyndilega átti að tvöfalda öll fyrirhuguð pláss, bara svona á einu augabragði eins og hendi væri veifað. Og það átti auðvitað að byrja að innrita þessi börn í mars, svona haganlega stuttu fyrir kosningar. Við bentum auðvitað á það strax að þetta væri nú full bjartsýn áform, við sáum ekki hvernig væri hægt að standa við þessi áform og fengum auðvitað yfir okkur hólskefluna af óhróðri fyrir að benda á hið augljósa. Það var svo 20. og 1. apríl að fréttir berast af því að borgin hafi boðið pláss á leikskólum sem voru ekki til. Og þar steig fram móðir sem sagði frá því að barni hennar hefði boðist pláss á Ævintýraborg við Nauthólsveg, plássið bauðst í nóvember og barnið átti að hefja leikskólavistina í janúar. Og umrædd móðir fór á vettvang og ætlaði að skoða leikskólan og hann var auðvitað ekki til. Þegar að fréttin skrifuð í apríl að þá var barnið ekki enn byrjað á leikskólanum og við þekkjum auðvitað ævintýrið þessa Ævintýraborg við Nauthólsveg, en það ekki sérstaklega fallegt. Svo auðvitað förum við inn í kosningar og kappræður eftir kappræður og pallborð eftir pallborð og sjónvarpsviðtöl eftir sjónvarpsviðtöl, þá stígur sérstaklega kannski borgarstjóri fram og segir jú, sannarlega, við munum bjóða öllum 12 mánaða börnum pláss á leikskóla í haust. Og það var sama hvaða varnaðar orða var gripið til, hann fullyrti þetta og aðrir fulltrúar meirihlutans í hvívetna. En það var svo haganlega örfáum dögum eftir að nýr meirihluti var kynntur og ný borgarstjórn tekin að starfa hér að starfsmanni borgarinnar, embættismanni, teflt fram til að segja fólki sorgarfregnirnar að erfitt myndi vera að tryggja eins árs börnum leikskólapláss í haust. Og það var auðvitað svona, kannski kom ekkert sérstaklega óvart, en það var svona haganlegt auðvitað að þau skyldu tilkynna þetta svona stuttu eftir kosningar og það var embættismaður sem þurfti að greina frá þessum fréttum. Og þar kom fram að þetta skýrðist alltaf því að borginni hefði borist 200 algjörlega óvæntar auka umsóknir. Nokkrum dögum síðar þá segir borgarstjóri að hann vonist eftir betri leikskólastöðu í haust og þá velti maður fyrir sér þarna 14. júní hvaða vinna fyrir í gang í kjölfarið. Þarna fólk búið átt að segja á það, búið að gefa foreldrum fyrirheit, það búið að senda þeim boð leikskólavist, búið að gefa þeim loforðum að 12 mánaða börnin þeirra komist á leikskóla strax eftir fæðingarorlof, að það verði ekki hægt að standa við það. Og þá velti maður fyrir sér að nýr meirihluti vantanlega fullur af eldmóð og krafti hefjist handa að bretta upp ermar og fara að vinna því að leysa þennan vanda. En ef við hoppum aðeins áfram þá erum við komin að 11. ágúst þegar í ljós komið að það var nú lítið búið að gera þetta sumar, að minnstakosti í pólitíkinni í að finna einhverjar nýjar lausnir og foreldrar farnir að átta sig á því að plássin sem þeim voru lofuð þau myndu ekki raungerast nú í haust. Þannig að foreldrar þurftu því miður að fjölmenna hér í Ráðhúsinu til að mótmæla og lýsa yfir óánægju sinni með þetta fyrirkomulag. Þessi mótmæli átti sér stað á fimmtudegi fyrir borgarráð og aftur viku síðar og í leiðara í Viðskiptablaðinu 18. ágúst sagði ekki hægt að draga aðra ályktun en að logið hafi verið að kjósendum í Reykjavík fyrir borgarstjórnarkosningar. Og hér auðvitað tekið mjög hart til orða en það er mjög leitt að þurfa að segja að það er nákvæmlega svona sem þetta blasir við manni, að hreinlega hafi verið sagt ósatt í aðdraganda kosninga. En þennan sama dag, 18. ágúst, að þá eru kynntar í borgarráði 6 tillögur til að bregðast við leikskólavandanum, tillögur frá meirihlutanum. Og einhverjar þeirra höfum við nú séð áður, einhverjar þeirra hafa upprunalega verið tillögur sem við sjálfstæðismenn höfum flutt hér í borginni og bara fögnum því að séu komnar inn til að mynda sem snúa að dagforeldrum. En við sátum svo sem hjá við þessa afgreiðslu því við gátum ekki séð að þessar tillögur dygðu til. En við lögðum sjálf fram 12 tillögur á hinum ýmsa vettvangi á þessum dögum þegar umræðan stóð sem hæst og þeim var nú bara tekið með jákvæðum hætti og fóru inn í vinnu svona í framhaldinu og við bara fögnum því. Það voru nú svo sem ekkert allir svona á eitt sáttur það að tillögurnar 6 sem að borgarráð kynnti væru góðar eða gagnlegar eða myndu nægja. Og það var nú kannski svona helst þá fagstéttin sem að steig fram og sagði að tillögurnar getu jafnvel skemmt fyrir leikskólakerfinu. Svo
förum við inn í lok ágúst, 20. og 9. ágúst. Og þá fundað framtíð leikskólans Bakka. Og þann dag þá kynnti Reykjavík áform framtíðarnýtingu á leikskólanum Bakka og þá fengu foreldrar barna á þessum leikskóla að vita að börnin þeirra ættu að fara yfir í Hamravík. Því að Bakki ætti núna að vera notaður undir börn sem eru á biðlista eftir leikskólaplási. Og við þekkjum það nú allavega sem vorum hér á síðasta kjörtímabili að foreldrar barna í þessu hverfi, það ótrúlegt að það að leggja annað eins á þau aftur eftir að Korpússkóla var lokað á síðasta kjörtímabili. Þannig að þarna var þetta gríðarleg óánægja með þessa breytingu og foreldrar jafnvel á síðustu dögum farnir að auglýsa eftir börnum til að koma í leikskólan til að verja sína stöðu. Þannig að það þetta hverfi hefur mátt þola ýmislegt og þetta einmitt svigrúm fyrir frekari uppbyggingu eins og við höfum ítrekað bent á í staðahverfinu til þess að treysta stoðirnar undir þessari grunnþjónustu í hverfinu og ekki þurfi að höggva meira í hana. Og svo það þessi söngur sem við hefur svolítið verið endurtekið efni á síðasta kjörtímabili og ætlar að færa sig inn í þetta kjörtímabil. 1. september bárust fréttir af því að fjórðungur starfsfólks væri frá vegna myglu á leikskólanum Grandaborg. Og börn sem þar áttu að hefja sína inngöngu í haust, annaðhvort gátu ekki gert það eða þurftu að búa við skertan leikskóladag. Þannig að þetta svolítið stiklað á mjög stóru, mörgu sleppt, en þetta heildarmyndin af því sem hefur gerst á síðustu mánuðum í þessum leikskólamálum. Við sjáum að foreldrum hefur hreinlega verið sagt ósatt það að börn þeirra gætu hafið inngöngu í haust. Við erum svolítið vonsvikin að sjá að ekki hafi verið settur meiri kraftur í pólitíkinni í það að finna lausnir í sumar. Heldur að fólk svolítið bara farið í að hvíla sig á nýju kjörtímabili og gott og vel, það þurfa allir hvíld, en ég hefði haldið að metnaðurinn væri meiri, alveg í blá byrjun kjörtímabils. Okkur finnst svolítið skorta langtíma stefnu í leikskólamálum í Reykjavík og við vonum auðvitað bara að það verði vinnan núna í framhaldinu. Og við höfum líka alltaf sagt að það þurfi kjark til þess að ræða þær kerfisbreytingar sem eru óhjákvæmilega nauðsynlegar ef við ætlum raunverulega að geta brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla. Og ég fagnaði því þegar Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi talaði einmitt það áðan að það þyrfti kerfisbreytingar því það nákvæmlega það sem við höfum talað mikið fyrir. Og við þurfum að þora að fara ofan í umræðinu alls konar nýstarlega lausnir sem við kannski höfum ekki séð áður eða prófað áður. Kannski komumst við að því að þær séu slæmar, kannski að þær séu gagnlegar. Þannig að jú, sannlega gagnrýnum við mjög aðdragandan að þeirri stöðu sem við erum stödd í hér í dag, en við erum alltaf, eins og við sögðum á dögunum í borgarráði, við erum reiðubúin í samvinnuna og samtalið lausnirnar og munum vera reiðubúin að taka þátt í því að markmið okkar allra þetta sameiginlegt, að það bara að finna þessar lausnir, að einfalda hversdaginn fyrir fjölskyldum í Reykjavík, að brúa þetta bil milli fæðingarorlofs og leikskóla. Það markmiðið og við erum reiðubúin í samtalið og samvinnuna nákvæmlega það. Þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, kæra borgarstjórn, kæra Hildur, borgarfulltrúi. Ég ætla að reyna að vera nokkuð systematísk í svörum mínum, en takk fyrir ábendingarnar. Ég get ekki svara fyrir það sem gerðist fyrir komu okkar. Ég tek ekki undir það, ég vildi óska þess að ég hefði haft tíma til þess að vera í fríi, en ég get ekki sagt að það hafi verið, það kannski verið frekar aðkallandi að fá frí heldur en hitt. Vissulega það rétt og réttmætt gagnrýni að hugsanlega það sem að gerist í rauninni að við erum svo háð húsnæðismálum. Þannig að leikskólar og svo óánægja, ég vil taka fram að 90% foreldrar eru 90% ánægðir með þjónustu okkar í leikskólum borgarinnar sem er mikilvægt að halda til haga. En við erum háð ytri aðstæðum og þar á meðal erum við háð því að húsnæði hefur verið leiðindarfaktor sem hefur dregið opnun og það hefur bæði komið til vegna þess að það er bara efnahagsástand hefur verið með þeim hætti sem ég þarf ekki að fara út í hér á 2 mínútum eða þá að við höfum lent í alls konar frestun hjá verktökum og svo framvegis sem gerir það að verkum að áætlanir standast ekki. Kannski hefðu við í júní átt að vera betur
ekki vera eins bjartsýn og hugsanlega ekki vonast til þess að eins og til dæmis á Nauthólsvegi þar sem það gerist að verktaki einfaldlega sinnir ekki starfi sínu sem skyldi, en það gerðist. En ég vil halda því fram að þegar við gerðum okkur grein fyrir því hver staðan væri komin, að þá fórum við í átak sem að ég tel hafa að í rauninni tekist vel, en við verðum bara að sýna þessum málaflokki þá miklu virðingu sem hann á skilið, að því leyti til að hugsanlega rétt, ég veit að má því núna bara alveg að stoppa. Þetta verður erfitt mér að læra. Já, ok. Borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og það svarar andsvari borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ég tek undir það með borgarfulltrúanum að við þurfum að sýna málaflokknum þá virðingu sem hann á skilið og þess vegna var þetta sérstaklega sárt að sjá svona þennan fyrrum meirihluta sem borgarfulltrúin sannarlega tilheyrði ekki veita þessi loforð og fyrirheit til foreldra sem augljóst var að aldrei var hægt að standa við. Borgarfulltrúin nefndi líka hver ánægja mælist há meðal foreldra leikskólabarna með þjónustuna á leikskólanum og það er sannarlega rétt. En við höfum hins vegar bent á að þeir einir fá að taka þátt í þessum könnunum sem eru með barn á leikskóla. Óánægjan með leikskólaþjónustuna í Reykjavík er hjá foreldrunum sem eru fastir á biðlistum og við þurfum að viðurkenna það. Þannig að jú, sannarlega hafa kannski komið upp tilfelli sem að húsnæði kemur í veg fyrir opnun og svo sjáum við eins og Grandaborg og fleiri leikskóla með þetta í borginni og grunnskólum að viðhaldsleysi veldur því líka raski á skólastarfi og það er bara eitthvað sem þarf að takast á við. En mér langar líka svona að flagga því til að mynda þegar embættismaður stígur fram hér í júní og segir ekki hægt að taka á móti öllum börnum í haust vegna þess að umsóknum hafi fjölgað 200. Það auðvitað svona að helber fyrir sláttur auðvitað, en ég hef margítrekað bent á að það borgin ætti auðvitað, mér finnst eins og við séum ekki að vinna eftir spálíkani í rauninni barneignir og nú erum að sjá gríðarlega aukningu í barneign. Barneign vex á mun meiri hraða heldur en leikskólakennurum að fjölga, þannig að vandinn mun bara vaxa. Þess vegna verðum við að horfa á kerfisbreytingu. Það er eina leiðin til að leysa þetta og aftur við erum til í að taka þátt í þeirri vinnu. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari öðru sinni Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Já, takk fyrir ágæta borgarstjórn og ágæti borgarfulltrúi. Vissulega rétt og ég held að það skiptir miklu máli að gera okkur grein fyrir því að það meiri segja talan sem við töluðum að hefði bæst við vorum 350. Þannig að vandinn þetta síkvika kerfi. En auðvitað þurfum við að búa til og við erum að nálgast þetta út frá kerfisbreytingum þannig að við náum utan með þetta. Það er alveg ljóst að við þurfum líka að taka umræðuna sem þú sjálf bentir á sem að fagaðilar eru núna bent á, getum við búið til heilstætt kerfi og ég hef svolítið kallað eftir því að við þurfum að horfa út frá fæðingarorlofinu og fleiri þáttum og ég held að það sé það sem við settum inn í meirihlutasáttmálann sem að skipti máli. Þá erum við að tala eitthvað annað heldur en bara stöðuna í leikskólum akkurat í dag. Við þurfum að fara að víkka þessa umræðu bara samfélagslega og segja bara hvernig viljum við að börnum 12 mánaða sé best komið fyrir, hvað er best fyrir börn á aldrinum 0 til 6 ára og það verður kynnt hér á eftir, en takk fyrir kærlega. Þá hefur borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og tekur til máls borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á því að þakka þeim foreldrum sem gerðu sér far hér í Ráðhúsið. Veit ekki hvort einhverjir eru ennþá hér í húsinu en það er gríðarlega mikilvægt að þau skyldu mæta og hafi verið að mæta hér undanfarna vikur til þess að halda okkur við efnið, láta óánægju sína í ljós en líka leggja til góðar hugmyndir því það er þannig sem betur fer að í svona samtölum okkar borgarfulltrúa við foreldra hafa ýmsar góðar hugmyndir koma fram og þær hafa nýst okkur vel í þessari vinnu við það einmitt að bregðast við þeim töfum sem að hafa orðið á þeirri áætlun sem var kynnt hér í mars. Ég ætla að fara nokkrum orðum stöðuna í verkefninu. Það er líka mikilvægt fyrir nýja borgarstjórn að fá kynningu á þessum áformum. Þetta er búið að vera í umræðunni lengi. Það eru 6 eða 7 ár síðan að Brú um bili verkefni fór af stað, þá sem
fyrirheit það að við vildum brúa bili frá 12 mánaða fæðingarorlofi og gera það með ýmsum hætti og verkefni hefur bæði stækkað mjög mikið á tímabilinu og það hefur breyst. Ef við skoðum þetta verkefni í heild sinni þá telur það yfir 70 einstök verkefni og það hefur verið bara mikil reynsla og afar skemmtilega að vinna í þverpólitísku samstarfi. Ég vek athygli á því að þarna hafa verið fulltrúa bæði meirihluta og minnihluta allan tíman. Fyrst töldu menn að 700 til 750 pláss myndu duga til þess að brúa bilið en einmitt út af fjölgun barnsfæðinga í borginni sem að hér hefur verið minnst á í umræðunni þá var það ljóst fyrir 1,5 ári síðan að sú tala myndi hvergi duga til þess að brúa bilið. Og tíminn var nýttur á allt árið 2021 og fram í mars 2022 við það að stækka verkefnið, fjölga verkefnið þannig að við kæmumst alla leið. Og verkefni brúum bili felur það í sér að við erum að fjölga leikskólaplásum rúmlega 2000 miðað við 2018 sem þýðir næstum því 40% fjölgun leikskólarýma í borginni á 5 til 6 árum. Rúmlega helmingur þess kemur til bara á þessu ári og því næsta. Það stefnir í það að yfir 600 ný leikskólapláss verði tekin í notkun á þessu ári og í kringum 500 til viðbótar á því næsta. Skoðum árið í ár. Á þessu ári hafa þegar opnað 3 leikskólar í borginni. Sá fyrsti, Ævintýraborg við Eggertsgötu, opnaði í febrúar með rými fyrir 85 börn. Ungbarnaleikskóli fyrir 60 börn opnaði við Bríetatún í mars og nýr leikskóli við Kleppsveg undir merkjum Brákaborgar opnaði fyrir rúmri viku og rúmar 120 börn. Og það margt framundan. Ævintýraborgin við Nauthólsveg sem hér hefur verið í umræðunni, hún opnar starfsemi sína í lok þessara vikuna og hún tiltekið á 50. Og það byrjar á því að það eru börn sem hafa verið í Eggertsgötunni, voru tekin þangað inn til að byrja með sem að flytja fyrst yfir en á mánudaginn hefst aðlögun nýrra barna. Þessi leikskóli hann rúmar 100 börn þannig að þetta verulega mikilsverð viðbót inn í okkar flóru. 50 nýji leikskóli ársins opnar síðan í október við Ármúla undir merkjum Múlaborgar og getur tekið á móti 60 börnum og 4. Ævintýraborgin opnar fyrir lok ársins væntanlega í desember í Vogabyggð. Þar húsnæði komið á staðinn, verið að vinna í innréttingum, tengingum og jarðvegsvinnu, útboð fyrir lóðaframkvæmdir á lokametrónum og sá leikskóli mun geta tekið á móti 100 börnum. Þessu til viðbótar við síðan að stækka 3 leikskóla í borginni og það hluti af þessum fjölbreyttu lausnum sem við erum að vinna með. Við erum bæði að byggja nýja leikskóla frá grunni, við erum að byggja viðbyggingar við eldri leikskóla, við erum að setja niður færanlega deildir þar sem að það hentar best og svo eru fleiri lausnir sem að koma til greina. Gullborg og Funaborg hafa báðir stækkað á fyrstu mánuðum þessa árs og Hagaborg í Vesturbænum stækkar í nóvember með 2 nýjum deildum. Allt í allt eru þetta 642 ný pláss sem að bætast við á þessu ári og þeim gæti reyndar fjölga enn meira ef að það hugmyndir sem eru í vinnslu núna og til skoðunar að nýta eldra húsnæði verða að veruleika á komandi mánuðum. Við höfum farið í gegnum það bæði í borgarráði, hér í fjölmiðlum og greinum og víðar að við höfum lent í hraðahindrunum á þessu ári með uppbyggingaverkefnin. Eins og hér hefur verið reifað stuttlega, undirbúningur og öflun húsnæðis fyrir Ævintýraborgina tók lengri tíma en vonast var eftir í upphafi. Áhrif frá heimsfaraldri, Úkraínustríði, þenslu á byggingamarkaði og verðbólgu, tafði framkvæmdir eða gerði þær kostnaðarsamari og það kallaði á ákveðnar breytingar á áætlunum. Því til viðbótar komu síðan viðhaldsframkvæmdir, miklumál og fleira sem að lokuðu tímabundið vel á annað 100 plássum í gömlu leikskólunum. Miklumál hjá Hjallastefnunni tafði tíma verulega innritun í borgarrekna leikskóla því að óvissa framtíð skólans gerði það verkum að foreldrar fóru og sóttu pláss í borgarreknu leikskólunum og þar sem þau voru gjarnan eldri en yngstu börnina þá gengu þau fyrir og innritun tafðist mjög í borgarrekna leikskóla af þeim sökum. Menn hafa nefnt hér 200 nýjar umsóknir og það rétt, það var talan í byrjun júní. Talan í dag 350, þannig að nýjar umsóknir frá því að innrita var í leikskólana í vor. Og þetta eru miklu hærri tölur en við höfum séð undanfarin ár, sambærileg tala í fyrra var 205 og 93 árið áður. Þannig að þetta eru samverkandi þættir sem að valda þessari töf. Við hörmum þessa töf
mjög og finnum til ríkrar ábyrgðar að mæta henni með mótvægisaðgerðum og það grundvöllur þeirra tillagna sem að borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir kynnti hér áðan og fór vel yfir og allt það plan í fullum gangi. Það var ekki verið hætt við neinar af þeim tillögum sem þar voru kynntar í ágúst. Við töluðum að opna Nauthólsveginn fyrir miðjan september, hann mun opna á 5. kemur, 8. september. Við fjölgum plássum með því að nýta eldra húsnæði borgarinnar fyrir leikskóla, byrjum í Grafarvoginum þar sem að leikskólahúsnæði Bakka verður nýtt, opna 2 nýjar deildir á mánudaginn kemur, sem geta tekið á móti 40 börnum til viðbótar. Við hefjum undirbúning nýrra leikskóla í Fossvogi og við Suðurlandsbraut, eflum dagforeldrakerfið, innritunarferli verður tekið í gegn og þegar sjáum við merkjum úrbætur í þeim efnum. Þannig að það verður bæði gegnsara og miklu notendavænna fyrir foreldra heldur en það kerfi sem við höfum notast við. Þannig að stóra planið áfram á fullri ferð þrátt fyrir þessar hraða hindranir og við höldum ótrúð áfram með það að endurskoða þar sem þarf, taka inn í verkefni, breyta forgangsröðun og svo framvegis. Stefnan áfram sú og mikilvægt að það komi skýrt fram að við bjóðum börnum frá 12 mánaða aldri leikskólapláss með fjölbreyttum lausnum, með nýbyggingum, með viðbyggingum við eldri leikskóla, með ævintýraborgum, með færanlegum stofum, með fjölgun hjá sjálfstætt starfandi og eflingu dagforeldrakerfisins. Ný verkefni eru í skoðun, við erum að skoða mjög spennandi kost í Fossvoginum þar sem að borgin hefur nýlega gengið frá kaupum á lóðum sem að ríkið átti áður í nágrenni Borgarspítalans, nærri ræktunarstöðinni og þar nú verið að skoða hjá umhverfis- og skipulagssviði möguleika á því að koma fyrir nýjum leikskólum sem að geti tekið á móti að minnsta kosti 100 börnum á næsta ári. Sömuleiðis í skoðun á skipulaginu stækkun leikskólans Steinarhlíðar við Suðurlandsbraut, þar geti verið rými fyrir að minnsta kosti 60 börn til viðbótar í samskonar ævintýraborgar húsnæði og hefur verið reist við Eggertsgötu og verður reist á lóð Vörðurskóla á fyrrihluta næsta árs. Í hnotskurn uppbygging leikskóla meiri og kröftugri en dæmi eru áður í sögu borgarinnar. 6 nýjir leikskólar opna bara í ár og ég var að glugga í gömlum ritum og skoða sögu leikskóla í borginni langt aftur í tíman. Þetta merkileg saga, 90 ára saga og ég fann engin dæmi þess að 6 leikskólar opni á sama árinu í Reykjavík. Þannig að þetta einsdæmi. Ég fann eitt dæmi ár þar sem voru opnaði 5 leikskólar, kosninga árið 94 þegar Reykjavíkurlistinn komst til valda. En við erum ekki bara að horfa á þessa miklu uppbyggingu í ár, við erum líka að horfa á næstum því jafn mikla uppbyggingu á næsta ári. Og við höfðum sannarlega val það að hætta við, val það að svíkja bara loforðið og segja að við ætlum að gefast upp fyrir því að brúa bilið og snúa okkur að einhverju öðru. En við erum ekki að gera það, við erum ekki að draga úr uppbyggingunni, við erum að bregðast við þeirri töf sem orðið hefur en planið áfram það sama, að brúa bilið og gera það með öllu því afli sem við höfum. Það má benda á það að inntaka barna heldur áfram, við erum að fara neðar í aldri frá og með gærdeginum byrjað að bjóða pláss til 15 til 6 mánaða barna sem eru fædd í maí og júní á síðastliðnu ári. Og svo munum við fikra okkur neðar eftir því sem að fleiri ný pláss koma inn. Síðan það rétt að við sem samfélag eigum að ræða það hvort að lengja megi fæðingarorlofi enn frekar í 18 mánuði eða 24. Við þurfum að ræða sérstaklega hvernig ríkið, háskólarnir og sveitarfélögin geta tekið höndum saman að fjölga fagfólki því að fækkun leikskólakennara undanfarin 10 til 15 ár þetta stærsta einstaka áskorunin í leikskólageiranum á Íslandi. Síðan þurfum við að taka vel á móti þeim sem að hafa menntun sem kennarar, koma erlendis frá en vantar upp á íslensku kunnáttu, tryggja þeim íslensku námi við hæfi og gera meira af því sem borgin hefur gert myndarlega undanfarin ár, bæta vinnu umhverfis starfsfólksins og kjör og halda áfram því átaki sem staðið hefur undanfarin ár í viðhaldi og endurbótum húsnæðis. Forseti, ég hef lokið máli mínu og þakka fyrir og hlakka til umræðunar hér í dag. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið við máli sinni og borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir óska eftir að taka til máls.
Frú forseti, borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Ég ekki með glærusýningu eins og fyrirverandi borgarfulltrúar tölu á undan mér, en ég þakka kærlega fyrir þetta var mjög upplýsandi og greinilega mörg áform í gangi sem ég fagna. En ástandið í leikskólamálum borgarinnar eru óásættanleg, engin mótmæli því, ekki einu sinni meirihlutin í borgarstjórn, sem betur fer því fyrsta skref til bata að viðurkenna vanda. Mikla væntingar voru til svokölluðu ævintýraborga sem eru hreyfanlegar einingar leikskólar. Trú manna var að nú væri að nást utan að þennan gamla og gróna vanda sem áþreifanlegastur á haustin. Mikil fjölgun hefur verið á umsóknum og má rekja vandan helst til húsnæðisleysis og manneklu. Störf í leikskóla eru ekki eftirsótt, allavega ekki nógu eftirsótt, launin léleg og álagi mikið. Bréf frá örvæntingafullum foreldrum hafa hrannast upp í pósthólfum borgarfulltrúa undanfarnar vikur. Börn, jafnvel 20 mánaða gömul, hafa fengið pláss á leikskóla sem ekki til. Þessar sögur þekkjum við öll. Þessi staða veldur streitu og kvíða hjá foreldrum. Þetta gerist á verðbólgutímum þar sem húsaleiga og vextir á húsnæðislánum hækka gríðarlega á sama tíma, hækka nauðsynjavörur sem bitna sérstaklega á ungum fjölskyldum. Unga fólki sem nýbúið að koma sér upp húsnæði eða á leigumarkaði finnur mest fyrir þessu og það ekki skrítið að þetta valdi kvíða hjá ungum foreldrum. Þetta ástand kemur sérlega illa niður á foreldrum sem með lágar tekjur og sem eru ekki með stuðning fjölskyldu. Ungir foreldrar eru ekki allir með foreldra sína og stórfjölskyldu í Reykjavík til að hlaupum til baka. Fjölmargar fjölskyldur eru búin að nýta öll úrræði sem þeim býðst að hafa og hafa engin frekari ráð til að fá pössun fyrir börn sín. Leggjast þarf yfir þessi mál að nýju og finna alvöru lausnir og að það séu kynnt úrræði sem virka núna, sem fyrst. En Flokkur fólksins hefur lagt fram tillögur til sérstakra lausna á meðan ástandið svona slæmt. Ein af tillögum Flokks fólksins að veita þeim foreldrum sem í mestri neyð aðstoð í formi sérstaks styrks á meðan verið að ljúka framkvæmdum við leikskóla. Hin útfærsla Flokks fólksins að á meðan Reykjavíkurborg getur ekki veitt yngstu börnunum leikskólapláss, þá ætti að bjóða foreldrum mánaðarlegan styrk, heimagreiðslur höfum við kallað það, sem jafngildir niðurgreiðslum Reykjavíkurborgar fyrir leikskólapláss fyrstu 2 árin. Væri líka hægt að hafa ákveðna upphæð líkt og Sjálfstæðisflokkurinn hefur lagt til, að með minni 200.000 krónur. Þetta væri í raun sparnaður fyrir Reykjavíkurborg því að leikskólapláss fyrir yngstu börnin kosta mun meira en það. Einhverjir foreldrar hafa tækifæri til að vera heima hjá barni sínu fyrstu missinin og geta vel hugsað sér að þiggja mánaðarlega greiðslur frekar en þiggja leikskólapláss. Heimagreiðsluúrræði gæti því létt á biðlistum og ég man ekki betur en á framboðsfundum fyrir borgarstjórnarkosningar þá hafi Framsóknarflokkurinn verið hlynntur þessu heimagreiðslukerfi. Þið leiðréttið mig ef það rangt. En foreldrar geta þegið margs konar aðstoð ýmist í formi styrkja eða sem dæmi að skipta leikskólaplássi milli 2 barna. Allt eftir því sem foreldrar sjá hag í. Aðstæður fólks eru mismunandi og skylda Reykjavíkurborgar sem sveitarfélags með lögbundna þjónustu að koma til aðstoðar með öllum mögulegum ráðum. Hér því nauðsynlegt að við borgarfulltrúar vinnum saman að því að finna lausnir. Ég get kannski nefnt það hér að ég hef til dæmis, ég bjó í Svíþjóð lengi vel, milli 90 og 99, þar kynntist ég
það heitir kooperatív förskóla og ég sé nú að foreldrar er nú búin að yfirgefa okkur, en þetta svo kallega foreldrasamvinnu leikskólar sem foreldrar reka og þetta hefur gengið mjög vel í Svíþjóð og ég vil að við komum þessa hugmynd hér inn og ég með ýmsar líka inn á slíka leikskóla. Já, og við í Flokki fólksins viljum hvetja meirihlutann til að skoða tillögur okkar til lausna. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúinn lokið máli sínu, þá næst á mælendaskrá Magnea Gná Jóhannsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég vil byrja því að fagna þessari umræðu stöðu leikskólamála og dagvistun barna. Þetta málaflokkur sem við eigum og verðum að taka föstum tökum. Það á ekki að vera letjandi og erfiðleikum bundið að eignast barn í Reykjavík, heldur þvert á móti. Hér á að vera gott að vera barn og gott að vera foreldri. Reykjavík á að vera barnvænt samfélag. Ég tel þó svo að úrlausnarefnin séu brýn að mikilvægt sé að við stöldrum aðeins við í umræðunum leikskólamálin og veltum því fyrir okkur hvernig stefna okkar sem sveitarfélag og hvernig hún á að vera. Varðar þjónustu og umgjörð í kringum umhverfi barna og aldrinum 0 til 6 ára heildstætt. Hvernig það að vera barn í Reykjavík og hvernig samfélag og þjónustu viljum við byggja upp í kringum börnin okkar á fyrstu árum ævi þeirra? Hvernig þjónustu þurfa og vilja foreldrar og hver eru áhrif á þeirri þjónustu sem við veitum til framtíðar? Uppi hafa verið ýmsar hugmyndir, meðal annars að skólastigið verði fært neðar, heimgreiðslur til foreldra til að brúa bilið á milli fæðingarorlofs og leikskóla og breytingu á fæðingarorlofskerfinu. Skiptar skoðanir ágæti þessara hugmynda, en allt þetta tillögur sem þarf að skoða og fara vel yfir, heildstætt og horfa til fjölbreyttara lausna fyrir ólíkar þarfir. Með nýjum kynslóðum foreldra koma nýjar þarfir og aðrar kröfur þjónustu og það mikilvægt að við sem sitjum við stjórn séum sífellt á vaktinni og hlustum á þarfir og kröfur dagsins í dag. Það mikilvægt að við mörkum okkar stefnu til framtíðar það hvernig við sjáum fyrir okkur umhverfi og aðstæður barna á aldrinum 0 til 6 ára og fjölskyldna þeirra. Við þurfum að vinna að stefnu sem tekur mið á þörfum og velferð barna og leiðir saman börn, fjölskyldur, ríkið, sveitarfélagið, fagfólk og atvinnulíf í þverfaglega stefnumótun. Aukin heldur mikilvægt að bæði borgarfulltrúar og minnihluta og meirihluta komi að þessari vinnu og finni í sameiningu farsælt framtíðarskipulag á þjónustu við þennan aldurshóp. Vinnan þegar hafin við skipulag þessa hóps og verið að móta hugmyndir og afla upplýsinga með það markmiði að skipa stýrihóp mótun heildstæðar stefnu umhverfi og aðstæður barna og aldrinum 0 til 6 ára. Fyrsti fundur stýrihópsins áætlaður innan tíðar þegar gengið hefur verið frá skipan hans. Þessi stefnumótunarvinna í samræmi við samstarfssáttmála meirihlutans en þar kemur fram að leggja í áherslu á að skipuleggja borgina út frá hagsmunum barna og barnafjölskyldna. Við gerð stefnunnar hugmyndin sú að skoða fyrirkomulag og samspil þeirra kerfa sem þjónusta börn í dag og aldrinum 0 til 6 ára og leitast við að skoða fjölbreyttar lausnir til að bæta þjónustu og velferð barna þar sem þörf á. Með því að draga saman ólíka aðila sem tengjast lífi barna með einum eða öðrum hætti getum við myndað framtíðarstefnu sem nær heildstætt utan þennan hóp og komið með lausnir sem mæta þörfum samtíðar og framtíðar. Við eigum að setja málefni barna í forgang og það von mín að þessi hópur muni skila tillögum til framfara í þessum málaflokki. Reykjavíkurborg á að vera leiðandi í þjónustu við börn og barnafjölskyldur.
Við þurfum að hafa sterka og ígrundaða framtíðarsýn sem unnið út frá og jafnframt vinna hratt og vel að því að leysa úr brýnum vanda foreldra sem kalla eftir dagvistunarúrræði fyrir börnin sín. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og ef að forseta reiknast rétt til, þá er þetta fyrsta ræða borgarfulltrúans í borgarstjórn. Til hamingju með það. Næst á mælendaskrá er Sara Björg Sigurðardóttir. Ég sé, var þetta gott? Gaman að vera með ykkur í dag, fallegur dagur, síðsumarsdagur. Við erum að ræða stöðu leikskólans. Þannig að forseti ágæta borgarstjórn. Mér langar að reifa fyrir nýja borgarstjórn þá miklu fjárfestingu sem hefur átt sér stað í málaflokknum síðustu 4-5 árin. Þessi fjármunir sjást ekki mannvirkjum, búnaði eða tækjum. Heldur eru samofin starfsumhverfinu, mannauðnum sem þar vinnur og bættri starfsaðstöðu. Rúmlega 4 milljörðum króna yfir tímabilið hefur verið varið einmitt í vinnuna í að bæta faglegt vinnuumhverfi og starfsaðstæður í leikskólum borgarinnar. Árið 2016 var starfshópur nýliðun og bætt starfsumhverfi í leikskólakennari í Reykjavík skipaður. Hann átti að rýna stöðuna, skilaði af sér umfangsmiklum tillögum í febrúar 2018. En í honum voru fulltrúar fagfólks úr skólasamfélaginu, Samband íslenskra sveitarfélaga, kjörnir fulltrúar og aðrir hagaðilar af leikskólastiginu. Til að reyna að sporna við vanda mönnunar og til að viðhalda endurnýjun í stéttinni lögðust menn á eitt að skoða hvar sóknarfærin lágu. En markmið hópsins var að koma með tillögur hvernig væri hægt að bæta starfsumhverfi leikskólakennara, auka stuðning við fagstétt leikskólakennara, hvernig hægt var að fjölga leikskólakennarum og lokum var að leikskólakennara námið. Mér langar að nefna nokkuð dæmi hvernig starfsumhverfi hefur verið bætt. Rými barna inn á leikskólum hefur verið aukið, stöðugildum fyrir 4 og 5 ára börn hefur fjölgað, undirbúningstími deildarstjóra og leikskólakennara var aukinn til að koma til móts við þær kröfur að efla faglegt innra starfs leikskólans, draga úr álagi og tryggja svigrúm til undirbúnings. Fjármagnið var veitt til heilsueflingar og eflingu liðsheildar, heimildar veitt til að fella niður leikskólagjöld á milli jóla og nýjárs sem gerir stjórnendum kleift að gefa starfsmönnum frí og leið skapa starfsumhverfi sem er fjölskylduvænt. Úthlutun vegna veikindaafleysinga breytt úr stöðugildum í fjármagn og fjárheimildir veittar til þess að minnka vinnuskyldu eldri starfsmanna til að halda í þekkingu þeirra en skapa meiri sveigjanleika. Kallað var eftir aukinn stuðning við fagstétt leikskólakennara og var þeim mætt með margvíslegum aðgerðum. Mikið var lagt upp úr því að auka stöðuleika í starfsmannahópnum og tryggja starfsmannaveltuna. Móttaka nýliða var efld, aukinn stuðningur við nýja leikskólakennara, boðið var upp á handleiðslu fyrir leikskólakennara vegna erfiðra mála og betri borg fyrir börn sem hófst með tilraunaverkefni í Breiðholti árið 2020 en þar var stoðþjónusta leikskóla mun nær heldur en var áður. Svo er að fjölgun leikskólakennaranna. Víðtækt átak hefur verið gert til þess að kynna námið og starfsumhverfið í vonum að auka umsóknir. Bæði voru gerð kynningamyndbönd, störf á skóla og frístundasviði voru kynnt á framhaldadögum og innan nemenda Háskóla Íslands. Viðurkenningar voru veitt fyrir meistaraverkefni til að vekja einmitt athygli á störfum leikskólans. Og þetta átak hefur borið árangur en fyrir í sumar bárust ánægjulega fréttir frá háskólanum umsóknir nám í leikskólakennarafræði jukust 20% milli ára og reyndust 110 talsins. Brautskráðum úr leikskólakennarafræðum við Háskóla Íslands hefur fjölgað með hverju árinu síðastliðin 3 ár. Fyrst 2020 voru þeir 21, síðan 2021 voru þeir 49 og í ár útskrifust 70 kandidatar.
Svo það leikskólakennaranámið. Margvíslegur sveigjanleiki var veittur starfsfólki. Áfangar, námsleiðir og leiðir til að viðurkenna í gegnum starfið og reynda að meta inn í laun. Aukin tækifæri voru veitt til starfsþróunar og sértækar aðgerðir fyrir starfsmenn leikskóla sem ekki hafa lokið formlegu námi til þess að öðlast þessi leikskólaréttindi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að enda á dæmisögu. Stutt. Fyrir tæpum 12 árum fekk ung 2 barna móðir vinnu á leikskóla. Henni gekk illa að samræma vinnu sína í iðngrein við fjölskyldulífið. Fannst starfsumhverfi leikskólans vera spennandi, vinnan heillandi og starfsumhverfi gefandi. Árin liðu og áttaði hún sig á því að þetta var í hennar nýji starfsvettvangur. Þarna vildi hún vinna, þarna vildi hún efla sig, þarna sló hjarta hennar. Í dag hefur hún fengið fyrir starfsreynslu úr einkareknum leikskóla metna til launa. Fekk tækifæri til að sækja undirbúningsnámskeið í leikskólaliðan á vinnutíma. Kláraði leikskólaliðanámið á 2 árum samhliða vinnu árið 2020. Í dag hún deildarstjóri en samhliða starfsþróun og hvatningu hefur hún fengið stuðning til þess að efla sig og styrkja sem fagaðili. Hún stefnir á frekara nám í háskóla en leikskólaliðin brúar einmitt bilið sem vantaði upp á einingafjöldan yfir í stúdentsprófið því innprófið var ekki nóg til að fá inngöngu í háskólanám. Þetta er ekki einstök saga, heldur eru fleiri sambærilegar sögur þarna úti. Við erum lánsum að hafa konu eins og hana í vinnu. En þarna eru einmitt þessi 4 milljarðar faldir. Þeir eru hjá starfsfólkinu á gólfinu, hjá stjórnendum með fleiri verkfærum til stjórnunar og starfseflingar, í endurmenntun og starfsþróun starfsmanna, í auknu rými per barn í leikskólanum, í fleiri greiddum undirbúningstímum og fjárframlagi til barna með annað móðurmál en íslensku. Við erum á réttri leið. Þessi mikla vinna og fjárfestingi að bæta starfsumhverfi leikskólans með jafn markvissum hætti og reifa hefur verið hérna á sér fáa hliðstæðu. Með því að hlúa starfsumhverfinu, starfsfólkinu, stjórnendum gerum við vinnustæðin eftirsóknarverðan og ákjásanlegan starfsvettvang, bæði fyrir nýja starfsmenn og þá sem hafa unnið þar í lengri tíma. Takk. Við þökkum borgarfulltrúanum Söru Björgu Sigurðardóttur fyrir og næst tekur til máls Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Þetta er ekki í fyrsta skipti sem að ég stend hér í þessari pontu og ræði leikskólamál. Þau eru gjarnan rædd hér á haustin. Þau hafa verið rædd kjörtímabil eftir kjörtímabil. Og kjörtímabil eftir kjörtímabil hafa þeir flokkar sem setið hafa hér í meirihluta frá árinu 2010 lofað því að brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla. Þrátt fyrir þessi síendurteknu loforð og síendurtekna efni í meirihluta sáttmálum þeirra flokka sem setið hafa hér við völd síðastliðinn áratug hafa þessar áætlanir ekki gengið eftir. Nú síðast fyrir borgarstjórnarkosningarnar í vor var því svo enn og aftur lofað af hálfu núverandi flokka sem standaði meirihluta borgarstjórnar fyrir utan Framsóknarflokkin að öll börn frá 12 mánaða aldri fengi leikskólapláss frá og með 1. september. Þessi loforð voru gefin þrátt fyrir að vita væri að ekki var hægt að efna þau og þrátt fyrir að vita var að stefndi mikinn vanda í leikskólamálum. Enda kom fljótlega á daginn að börnum hafði verið boðið leikskólapláss sem ekki voru tiltæk í svokölluðum ævintýraborgum sem átt að vera bráðabirgðaúrræði. Það sýnir einna best úrræðaleysi meirihlutans í að leysa leikskólavandann þegar að bráðabirgðaúrræðin bregðast. Verri stöðu er varla hægt að komast í þessu málaflokki þegar að bráðabirgðaúrræðin bregðast. Þrátt fyrir þessa stöðu aðhafðist meirihlutin lítið sem ekkert í sumar og ekki fyrir þolinmæði foreldra sem eiga börn á löngum biðlistum borgarinnar var þrotin og boðuð til mótmæla í Ráðhúsinu í ágúst og eftir að við sjálfstæðismenn í borgarstjórn óskuðum eftir að skóla- og frístundaráð yrði kallað úr sumarfríi til að leita lausna við vandanum.
Á þeim fundi kom fram að meðalaldur við inntöku barna fram áramótum yrði 14 til 15 mánaða, sem varlega spáð. Mig grunar að það geti verið hærri meðalaldur, en við skulum vona að svo verði ekki. Og að ekki vera hægt að nýta 200 laus pláss á leikskólanum vegna manneklu, þar sem að 171 stöðugildi voru laus. Til að bregðast við þeim vanda lögðum við fram tillögur, þar á meðal tillögur til að mæta manneklunni og húsnæðisþörf leikskólana á meðan unnið yrði að langtíma lausnum og varanlegum lausnum. En það verður að bregðast strax við og leita lausna sem hægt að grípa til þó það séu bráðabirgðalausnir, og við skulum vona að þær breiðist ekki eins og í fyrra tilfellinu. Allt eru þetta tillögur sem við höfðum lagt til áður á síðasta kjörtímabili og fengu ekki brautargengi þá. Það kannski farið betur eða þær hefðu gert það. En nú loksins, þegar í óefni var komið, tók meirihlutinn loksins jákvætt í að skoða þessar tillögur. 18. ágúst lagði meirihlutinn svo fram loksins sínar eigin tillögur til að leysa vandann og kynnti þær með pompi og prakt, þar sem því var lofað að unnið yrði að því að fjölga leikskólarýmum og stytta biðlista. Það skaut því svolítið skökku við að í síðustu viku bárust fréttir af því að loka ætti leikskólanum Bakka í Staðarhverfi, á sama tíma og mörg hundruð börn eru á biðlista eftir leikskólavistun. Það hefur komið fram hér í umræðinni varðandi þessar fréttir að það standi ekki til að loka leikskólanum, heldur að flytja börnin yfir í aðra starfsstöð, Hamra, en foreldrarnir vilja engu að síður fá að börnin þeirra fái að vera áfram í vistun á Bakka og við því þarf að bregðast. Því börn eiga að geta verið í leikskóla í því hverfi sem þau búa í. Það ekki nóg að tala sjálfbær hverfi á tyllidögum. Það verður þá að standa við það að sjá til þess að þar sé nauðsynleg grunnþjónusta eins og grunnskólar og leikskólar sem að börnin geta gengið í. Þá kom upp í sömu viku mygluvandamál í leikskólanum Grandaborg með þeim afleiðingum að fjórðungur starfsmanna hafa þurft að fara í veikindaleyfi og skerða verði vistunartíma barnanna þannig að foreldrar þurfa að vera 1 dag í viku heima með börnin sín. Engar fréttir hafa borist að því hvernig brugðist verði við þeirri stöðu og eða hvort að gripið hafi verið til ráðstafana til að tryggja börnum og starfsfólki heilsusamlegt húsnæði á meðan verið að gera húsnæði leikskólans myglu frítt. Þegar slíkar aðstæður komu upp það lágmarkskrafa að borgaryfirvöld upplýsi stöðuna og til hvaða ráðstafana verði gripið. Af þessu ekki annað hægt að sjá að mikið úrræðaleysi í leikskólamálum í borginni, sem því miður kemur niður á barnafjölskyldum í borginni sem verða fyrir tekimissi á meðan beðið eftir leikskólavistun. Hér á pöllunum voru einmitt foreldrar með börnin sín í dag, þeir voru ekki í vinnu og börnin voru ekki í leikskóla. Og það þýðir vandræði fyrir þessar fjölskyldur og tekimissi. Leikskólavandinn verður ekki leystur með einni lausn, heldur fjölbreyttum lausnum. Þannig að foreldrar hafi val úrræði og það getum við til dæmis gert með því að efla dagforeldrakerfið, fjölga sjálfstætt starfandi skólum og til dæmis foreldrareknum skólum eins og hefur verið komið hér inn á í ræðu hjá Helgu Þórðardóttur, borgarfulltrúa áðan. Og rekstrarformið á ekki að skipta máli ef fé fylgir barni á leikskólaaldri. Ef að minni sveitarfélög geta ráðið fram úr þessum vanda og leyst leikskólavandann, þá ættum við að geta það, stærsta sveitarfélagi. En ég fagna því að það hefur verið tekið jákvætt í tillögur okkar sjálfstæðismanna og ég man ekki eftir því í allri minni löngu tíð hér í borgarstjórn fyrr að jákvætt hefur verið tekið í tillögur sem að við hefum lagt fram og ég vona að þær verði að veruleika. Þá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti ágæta borgarstjórn, já, ég vildi rétt bregðast við einu atriði sem kom fram í máli borgarfulltrúans Mörtu Guðjónsdóttur og það tengist leikskólanum Bakka. Það hefur verið svona fluttar ákveðna fréttir af því, jafnvel haldið fram að það stæði til að loka þeim leikskóla, en
ég vildi bara hnykkja á því hér og nefna það aftur í umræðunni að slík áform eru ekki til staðar og engar tillögur hafa verið fluttar slíkt í skóla- og frístundaráði og stendur ekki til. Það voru hugmyndir rétt sem voru kynntar af fulltrúum sviðsins að þau börn sem í Bakka þau færi yfir á næsta leikskóla sem leikskólinn Hamrar og samrekinn með leikskólanum Bakka. Það kom skýr andstaða við þær hugmyndir frá foreldrum, þannig að þeim hugmyndum hefur verið ýtt til hliðar. Þannig að það stendur ekki til að börnin verði flutt, það stendur ekki til að loka leikskólanum eða að hætta þarna leikskólastarfsemi í þessu húsnæði og börnin geta verið þar áfram. Ég vildi bara að þetta væri alveg skýrt. Það hins vegar ljóst að menn munu fara í það verkefni, gjarnan í samstarfi við foreldra að kynna þennan kost betur, þannig að foreldrar bæði í þessu hverfi og nærliggjandi hverfum átti sig á því að þarna leikskóli þar sem laus pláss og getur verið bara prýðilegu kostur til dæmis fyrir foreldra barna í Grafarholti og Úlfarsárdal. Samgöngur eru mjög greiðar þarna á milli Dalskóla og Bakka, svo að það sé sagt, og jafnvel mætti hugsa sér að foreldra sem þurfa að komast inn snemma úr öðrum hverfum gætu nýtt sér þennan kost hið minnsta tímabundið. Þannig að það vinnan sem nú stendur yfir og við vonumst eftir góðri lausn á því á næstu vikum. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þakka borgarfulltrúinu Skúla Helgasyni fyrir svarið og það gleður mig að það standi ekki til að það eigi að loka leikskólanum Bakka, enda fluttum við sjálfstæðismenn tillögu þess efnis á síðasta fundi skóla- og frístundaráðs. Það rétt, kjörnir fulltrúar höfðu ekki hugmyndum að það stæði til að loka þessu leikskóla. Það kom fram í fréttum, þetta kom fram á foreldrafundi og við skulum vona það að svona misvísandi skilaboð fari ekki út og að foreldrar þurfi ekki að upplifa það að það sé verið að loka leikskóla barnanna þeirra þegar það stendur ekki til. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvara öðru sinni borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, ég tek undir með borgarfulltrúunum að það mikilvægt að við séum með skýr skilaboð til foreldra. Við erum í þeim leiðangri hér að bæta þjónustuna. Við erum að fjölga leikskólaplássum þannig að það sé hægt að taka á móti yngri börnum og það verkefnið en við erum ekki í því að loka starfsstöðum á sama tíma. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið við að svara andsvara öðru sinni og telst á andsvörum lokið. Næsta málendaskrá borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarbúar og allir aðrir. Okkar hlutverk sem sveitarfélags að veita góða grunnþjónustu og þegar það bregst þá þurfum við að mæta vandanum en ekki bara koma með skýringar sem veita enga lausn í stöðinni. Foreldrar hafa mætt og mótmælt og þá fyrst fóru hjólin að snúast og það ekki verk foreldrana að vinna vinnuna fyrir okkur. Þau ekki að þurfa að segja okkur að vinna vinnuna okkar til að tryggja þessi mál sé í lagi, að bara sé boðið upp á lausnir þegar allt annað klikkar. Ef foreldrar hefðu ekki mótmælt, hefði borgin þá komist upp með það að mæta ekki þörfum foreldrana og barna þeirra. En ef við skoðum þessar lausnir sem hafa verið settar fram, eru þetta þá raunverulega lausnir. Ein lausn sem á að vera sú að nýta laust húsnæði og fjalla leikskólann Bakka, en svo kemur ýmislegt fram varðandi það og misvísandi skilaboð. Margir klóra sér í kollinum. Það hefur verið talað þetta hérna núna á þessum fundi, en skiljanlega þetta mjög óskýrt og erfitt þegar
Foreldrar eru að greina frá því að þau hafi fengið ýmis skilaboð sem stanga síðan á við það sem að borgin segir. Þannig að auðvitað eru foreldrar klóra sér í kollinum yfir þessu. Þannig að það er greinilega eitthvað svona í gangi sem að er mjög óljóst og sem að við vitum ekki og hér er talað að ákveðins misskilning sé að gæta, en bara mikilvægt að þetta sé allt svona mjög skýrt svo að fara ekkert eitthvað á stað sem að síðan ekkert. Þannig ég kalla eftir skýrari upplýsingagjöf, þannig að hver fundur líka fari ekki í það að kalla eftir upplýsingum. Þegar við komum hingað í sumar, þá var einhvern veginn svona byrjunarskrefið það að það þyrfti fyrst að fara að kalla eftir upplýsingum til að meta stöðuna, til að við gætum metið hvernig við ættum að bregðast við vandanum. Það er alveg skiljanlegt oft í aðstöðu að það þurfi stundum að kalla eftir því hvar við erum stödd og allt það, en við þurfum að tryggja við séum alltaf að leitast við að vera einu skref á undan þar sem við getum. Við heyrum alltaf þessar sömu fyrirsagnir í ágúst, hversu mörg stöðugildi eigi eftir að manna, eigi eftir að ráða í og hvernig það skiptist niður á ólík svið á leikskólum og frístundaheimilum og svo framvegis. Og þannig að getum við ekki verið tilbúin þegar skólinni byrja, getum við byrjað aðeins fyrr. Og hér þarf að skoða kjör og starfsaðstæður, ýmislegt bara eins og rými og fermetra og bara alls konar sem fellur þarna undir og skoða þetta og þá bregðast við því. En aðeins að bakka, af hverju staðan þannig að við heyrum frá foreldrum barna á leikskólanum Bakka í Grafarvogi sem segja að í gegnum árin hafi foreldrar verið markvisst talaðir að því að skrá börn sín á leikskólan. En svo heyrum við nýlega að það hefur verið sett í hendur foreldra að fjölga börnum á leikskólanum. Það er eitthvað þarna sem ég að missa af, sem ég ekki alveg að skilja, ég ekki alveg að ná hvað í gangi þarna. Borgin ekki að hringja í foreldra í þessu hverfi eða foreldra sem að þurfa á pláss að halda og bjóða þeim þá pláss þarna? En já. Þegar að foreldrar lýsa veruleikanum sem hafa verið að mótmæla, það eru svör borgarinnar að nú sé mesta uppbyggingarskeiðið í gangi en foreldrar standa eftir með ekkert leikskólapláss og grípa til allra ráða við að leysa stöðuna þegar allt annað þrýtur. Og tökum dæmi, foreldrar sem vilja pláss fyrir barn sitt á borgarreknum leikskóla en það er ekkert pláss í boði og því sóttum að einkareknum leikskóla. Þar barnið sem hefur ekki náð 18 manna aldri þarf að greiða miklu hærra gjald, 81.000 krónur á mánuði. Þannig að leikskólagjöld fjölskyldunar því þungbyrði og börn fjölskyldunar enda jafnvel ekki á sama leikskóla. Aðrir foreldrar greina einnig frá umstanginu og skutlinu sem felst í því að fara með börn á ólíka leikskóla og áður en haldið til vinnu, hversu óumhverfisvænt það og það er svona systkinin ekki á sama leikskóla. Ef að börn eru á ólíkum leikskólum þá styttir að daginn í báða enda, fara með börnin og sækja þá ólíkum stöðum víða borgina. Og svona talaði hennan systkina forgang og af hverju hann sé ekki lengur. En já, það er eitthvað sem að mætti skoða. Eitt foreldri sem var að bíða til leikskólaplássi neyddist til að segja upp starfi sínu og var farin að vinna á næturvöktum helgar til þess að fjölskyldumunstrið gangi upp. Og við sósíalistar við höfum lagt fram tillögur í þessum málum og ein þeirra var skammtímaleigu á húsnæði í öllum hverfum borgarinnar fyrir leikskóla meðan unnið að framtíðar uppbyggingu leikskólahúsnæðis og það þá að ef það væri ekki hægt að nota laust húsnæði eigu borgarinnar að þá verði húsnæði tekið til eigu og til þess að tryggja að þetta sé í nær umhverfi barnanna og barnafjölskylduna. Það tillaga greiðslu til foreldra sem bíða eftir flutningi fyrir börn frá sjálfstætt reknum leikskóla og yfir á borgarreikin en þessar gjaldskrár eru miklu hærri og þegar við fengum tölur inn í borgarráð í ágúst og þá kom fram að vera 61 barn að bíða eftir flutningi frá sjálfstætt reknum leikskóla yfir á borgarreikin þannig að þessar gjaldskrár eru mismunandi sem því náttúrulega hærri gjöld sem að barnafjölskyldur að greiða. Svo hefur við lagt fram tillögu skaðabætur til foreldra sem bíða til leikskólaplássi fyrir börn sín, fyrir þá foreldra sem hafa þurft að segja starfi sínu lausu vegna þess að borgin hefur ekki staðið við fyrirheit leikskólapláss fyrir börn. Skaðabætur vegna tekjumissis. Þetta verði gert svo skaðanum verði ekki velt yfir á fjölskyldur og líta á sig nokkurs konar dagsektir á borgina.
Og við hefum líka lagt til að bara flýta framkvæmdum á kláru leikskólahúsnæði og bara allt verið gert til að tryggja að það verði gert. Hvort sem að það þá fjármagn eða aðföng eða starfskraft sem að þörf á, en það einmitt ýmislegt sem spilar þar inni, en ljóst að þarf að spýta í lógana. Svo væri áhugavert að vita hversu mörg börn hafa fengið inn á leikskóla við 12 mánaða aldurinn, hvort það sé tölur það. Og bara svona í lokin að við megum ekki setja þetta upp sem eitthvað svona Excel vandamál sem þurfa að leysa. Það svo oft talað svona tölur og stærðir í þessu og hvað það eru mörg börn á biðlista, hvað þau eru gömul, hvað margir leikskólar hafa verið byggðir og hvað við erum að fara að byggja marga. Að við bara svona gleymum okkur ekki í því að einhvern veginn sjá bara svona tölur og blaði og ekki veruleikan á bak við það. Því við búum í þannig samfélagi þar sem að foreldrar þurfa að komast í vinnu og greiða reikninga svo þau haldi áfram að búa í húsnæðinu sínu og hafa þak yfir höfuðið. Þannig að til þess þarf samfélagið að virka vel og sem það hefur ekki verið að gera. Og foreldrar tala virðingarleysi í samskiptum sínum við borgina. Já, ég læt þetta duga í bili. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og tekur til máls borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég held að umræðan hérna í dag hafi verið ágæt og verið upplýsandi. Það sem kannski svona erfitt að fjalla í svona kannski viðkvæmum málaflokki, það eru tilfinningar fólks eins og þau sem komi hingað í dag. En það sem að mér svona brennur á hjarta svona pólitískt að það séu heilindi í því sem við gerum. Og það sem að erfitt akkurat núna að ég tel að í aðdraganda síðustu kosninga hafi þáverandi meirihlutaflokkar ekki sýnt nægileg heilindi. Ég fagna hins vegar glærusýningu Skúla, borgarfulltrúa, Skúla Helgasonar. Hún var vönduð og þetta lítur allt þá kannski til betri vegar. En kannski líka það vandamálið að fólk upplifa það ekki þannig. Ég fagna því líka ef rétt að viðfangsefnin á Bakka þarna í staðarhverfi í Grafarvogi séu að færast til betri vegar. Það líka mjög jákvætt. Ef við förum aðeins kannski bara yfir dítalina hvernig ég lít svo á að óheilindi hafi verið að ræða aðdraganda kosninga svo að þegar maður les gaumgæfilega skýrslu stýrihópsins Brúumbili sem dagsett 20. febrúar síðastliðinn, þá kemur sá texti fram meðal annars í skýrslunni að þessi loforð að öll 12 mánaða börn fái leikskólavist frá og með 1. september í ár sé háður tímasetningum byggingaáforma og mannaráðninga. Það máttu allir vita í mínum mati eins og mál þróuðust þar á eftir að þetta væri ógerlegt að framkvæma. Eigi að síður var þetta síðan gert að kosningaloforðum allavega hjá Samfylkingunni og ef við minnir rétt hjá Pírötum líka. Þetta skapar væntingar út í samfélagið. Það í raun og veru svona stóra vandamáli pólitískt. Það raunhæf stefnumótun að bjóða öllum börnum 12 mánaða vist í leikskóla? Það sem stendur í sáttmála meirihlutaflokkana sem við vorum að ræða áðan að varðandi Brúumbilið að það gripið til fjölbreyttra aðferða. Með það sem ég hef kynnt mér á sviði leikskólamála, þá hefur það verið markviss stefna í raun og veru Reykjavíkurborgar að draga úr niðurgreiðslum og styrkjum dagforeldrakerfisins. Ég get ekki séð að það sem maður hefur þá áhyggjur á, maður hafa verið gaman að vita, ætlunin að efla það kerfi með einhverjum markvissum aðgerðum.
Orðræða í garð sjálfstætt starfandi skóla stundum hryggja mig að hálfu vinstri manna, en ég gladdist mjög yfir því sem að hún Þórdís Lóa, forseti borgarstjórnar, var að tala hérna áðan, að það væri mikilvægt að hafa fjölbreytni í þessum málum og styðji þá stefnu að einkaaðilar sjá þessa starfsemi eins mikið og kostur er. Svo líka þá þriðja leiðin sem þá að greiða í raun og veru foreldrum eða bjóða upp á raunhæfúrræði þannig að foreldrar geti eftir fæðingarorlof verið heima en fengið einhvers konar greiðslu frá viðkomandi sveitarfélag eins og Reykjavíkurborg. Varðandi samskipti embættismanna og kjörna fulltrúa, þá það náttúrulega svo, og ég vísa þá meðal annars í atriði sem hún Árelía Eydís kom hérna inn á áðan, borgarfulltrúi, að auðvitað það svo að starfsmenn Reykjavíkurborgar eru að sinna sínum störfum án efa af kostgæfni. Eiga síður það svo að kjörnir fulltrúar eiga að veita meirihlutanum, þeir sem eru í andstöðu, málefnilegt aðhald. Og í því þá felst þá líka ef að það litið svo á að embættismaður sé í raun og veru einhvers konar upplýsingafulltrúi fyrir meirihlutann og veita kannski einhvers konar réttmæti fyrir einhverju pólitískri stefnumótun, að þá séu spurða gagnrýna spurninga. Sem dæmi, bara stutt eftir kosningar, að þá var sviðsstjóri skóla- og frístundasviðs sem sagði að þetta allt í járnum að ná 12 mánaða börnum inn. Ja, vissulega var þetta orðalag nota núna líka ársreikningin að þetta væri nú allt í járnum og í dag náttúrulega kannski koma ný járnfrú sem forsætisráðherra Bretlands. Það náttúrulega voru fínt að nota þetta orðalag. En punkturinn að ég held á þessum tiltekna tímabúti sem þetta sagt, 8. júní síðastliðinn, þá hafi ekkert verið í járnum að þessu markmiði væri að nást. Ok. Eina sem ég vildi þá bara svona undirstrika til þess að líka vera uppbyggilegur, að til framtíðar litið, þá getur það ekki verið eina lausnin, stofnanalega séð, að byggja mannvirki, útvega pláss á opinberum hjá hinu opinbera, það hljóta að vera líka önnur úrræði til. Og þá ég að tala að styrkja dagforeldrakerfið með markvissum aðgerðum, efla starfsemi sjálfstætt starfandi leikskóla og líka að bjóða upp á þá möguleika að fólk geti auki líkurnar að fólk velji þann kost að vera heima. En við þurfum þá fjölbreyttar aðferðir, eins og talað í meirihlutasáttmálanum, en það þarf líka pólitískur vilji að fylgja því eftir og segja hið opinbera getur ekki gert allt. Við skulum frekar búa til umgjörð. Þannig að einstaklingarnir finni leiðir til þess að bjarga sér sjálfir. Ég læt þetta duga í bili en sem sagt það gott og gleðilegt ef allt að horfa til betri vegar ef marka má glærusýningarnar og auðvitað alltaf fyllsta ástæða til þess að trúa og treysta glærusýningum sem koma frá Samfylkingunni. Borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson hefur lokið máli sínu og hafa 3 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar. Forseti styttir því andsvarstímann í 1 mínútu. Borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson hefur óska eftir að veita andsvar. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil nú byrja á því að þakka bara hlý orð í garð okkar í Samfylkingunni og ágæta og uppbyggilega ræðu sem fjallaði kannski meira pólitíkin í þessu heldur en margt annað í þessu og kallast kannski á við grein borgarfulltrúans í Morgunblaðinu í morgun þar sem hann rekur það að leikskóla vist fyrir alla sem verkefni sé eins og það kallaði í greininni reyndar haft eftir öðrum höfundi einhver róttæk vinstri mennska og borgarfulltrúinn klikkir út með að Sjálfstæðisflokkurinn eigi ekki að styðja sósíalisma í borgarstjórn. Má skilja ræðu borgarfulltrúans þannig og þessa grein að
að borgarfundurinn styðji ekki það verkefni að brúa bilið og veita leikskólaþjónustu frá 12 mánaða aldri í Reykjavík, sem eru auðvitað gríðar mikið verkefni, kostar mikið, kallar á fjárfestingu upp á 14 milljarða eins og áætlanir hafa verið lagðar fram. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Ég er hluti af borgarstjórnarhóp Sjálfstæðisflokksins. Það var hluti af stefnuskrá Sjálfstæðisflokksins að á þessu kjörtímabili myndu 12 mánaða börn fá leikskólapláss. Í greinin sem að borgarstjóri vísa til er ekki kvikað neinu marki frá þeirri stefnu. Það breytir því ekki að almennt sér telja Sjálfstæðisflokkurinn ekki að standa vörð sósíalisma. Varðandi þau tilvitnu ummæli sem hann er að vísa til, þá er það bara haft eftir öðrum höfundi til þess að opna umfjölluna máli, svo við hugsum þetta líka með breiðum hætti, alveg eins og í ræðu minni var ég að koma inn á það að það eru nokkri liðir sem þurfa að koma til svo að segja að ná þeim markmiðum sem aðeins stemt. Þá hefur borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og þá hefur óskað eftir að veita andsvar borgarfulltrúi Alessandra Brím. Takk, forseti. Ég þakka fyrir ræðuna. Ég vil árétta að því var ekki lofað að öll börn 12 mánaða eldri fengju inn í september. Það er ekki endilega mín sannfæring einu svona það sé þeim öllum fyrir bestu. En það sem ég sagði fyrir kosningar var mjög skýrt. Við vorum búin að samþykkja og fjármagna nægilega mikið af plássum til að börn sem eru 12 mánaða í september ættu að fá pláss í haust, helst fyrir áramót. Það er satt og var satt. Sá fjöldi plássa var planaður og fjármagnaður. Ég tók alltaf fram að ég var ekki að lofa neinu fyrir kosningar heldur að lýsa orðnum hlut. Áætlun og fjármögnun sem á þeim tímabúndi var ekki útlit fyrir annað en gengi eftir. Það var ekkert dregið úr því eða hætt við það, en afhending tafðist. Önnur pláss féllu út vegna viðhalds og fjöldi barna var meiri en á horfðist. Því miður lítur ekki út fyrir að þetta markmið náist, en áætlun Pírata var alltaf að bjóða upp á fjölbreyttar lausnir. Það má skoða okkar stefnuskrá ef áhugi fyrir því. Sú lausn sem okkur hugnast best er sú sem við hyggjumst fara í næst, sem er þessi heildstæða endurskoðun á þjónustu við börn fyrstu árin í samstarfi við ríki og önnur sveitarfélög. Borgarfulltrúi Alessandra Brím hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Kjarni málsins fyrir kosningar er sá að meirihlutaflokkarnir gáfu það til kynna við kjósendur að börn á þessum aldri myndu fá leikskólavist frá og með 1. september. Það er að segja 12 mánaða. Nú gæti verið einhver blaðbreiðamunur á því hvernig því var lofað, en ég vil bara undirstrika það eftir að hafa skoðað þessa skýrslu sem að brúum bilið frá 20. febrúar og svo síðan sem að borgarráð samþykkir í byrjun mars, að þá þegar eru það miklu fyrirvarar á því að þetta markmið muni nást, að fyllsta ástæða var fyrir meirihlutaflokkana að tala varlega í þessum málum. Borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson hefur lokið við að veita andsvar og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Alessandra Brím. Ég veit ekki hver hafi lofað því að þessi pláss eru öll tilbúin í september og allir fengju pláss 1. september. Það var ekki ég og ég veit ekki til þess að neitt sem að þekki til gagnanna hefði lofað því. En eins og ég segi, mín svör voru alltaf varkár með þetta og ég talaði alltaf skýrt að ég væri ekki að lofa neinu, ég væri að lýsa því hvað það væri sem við hefðum samþykkt í fjárhagsáætlun fyrir þetta ár og það var nógu mikill fjöldi plássa til þess að það ætti að ganga upp. En það gerðist ekki. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Bara örstutt, ég vísa í bókanir sem að meirihlutinn þáverandi samdi, annars vegar 3. mars í borgarráði og hins vegar ef ég minni rétt 8. mars í skóla- og frístundaráði. Svo náttúrulega átti sér stað líka umræða meðan að kosningabaráttunum stóð. Ég ætla ekki að karpa frekar við borgarfulltrúann Alexander Brím þetta atriði. Kjarni málsins er sá, búnar voru til væntingar og þær stóðust ekki. Borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson hefur lokið við að svara andsvara öðru sinni. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason óskað eftir að veita andsvar. Já, forseti ágæta borgarstjórn.
Ég þakka Helga Ás Grétarsyni borgarfulltrúa fyrir hans málefnalegu ræðu og mér þótti gott að hann vitnaði einmitt í þessa skýrslu stýrihópsins þar sem hann var að leggja fram endurskoðað plan. Hún skiptir máli og nefna eitt sem er ekki komið fram í umræðunni að þessi fyrirheit að 12 mánaða börnin kemist inn byggði einmitt á spá frá skóla- og frístundasviði. Þau skoðuðu uppbyggingaráformin, skoðuðu fjölda barna, umsóknir og biðlista og sögðu miðað við þetta plan sem að þið eru að leggja fram, þá á að vera hægt að bjóða öllum 12 mánaða börnum inn í haust og það verða meira að segja afgangs á 300 pláss til viðbótar sem eru að nota næstu mánuða eftir. Og þetta er ástæðan fyrir því að við förum fram með þessi fyrirheit að menn töldu að þetta væri það raunhæft að fyrst við ættum nokkur 100 pláss eftir að þá ætti að vera þetta treysta í að þetta myndi standa sem stafur á bók. En það er alveg rétt að ýmsir utanaðkomandi þættir komu síðan í veg fyrir að þessi tímaáætlun stæðist og þar stendur hnífurinn í kúnni. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið við að veita andsvar og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Kjarni vandans við það að byggja allt á leikskólaúrræðum er framkvæmdatími við byggingar og að útvega starfsfólk. Báðir þessir þættir voru að mínu mati það háði mikið til óvissu þegar á þessum tíma að ekki var ráðlegt að byggja kosningabaráttu eða búa til væntingar að svo margir og á þessum aldri fengju leikskólapláss. Það kom síðan líka á daginn. Alveg óháð því hver síðan lagði vinnuna fram, það er augljóst með líka hvernig útboð og annað þess aftur sem maður hefur gengið á og líka varðandi eins og til þess að ævintýraborgina sem voru fyrirhugaðar annars vegar á Eggertsgötu og svo á Nautálsvegi og svo framvegis að hvernig þau verkefni hefðu gengið. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvara öðru sinni og þá svarar andsvara öðru sinni borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, hárrétt með þessa 2 fyrirvara sem maður nefndir í skýrslunni, mannaráðningar og byggingaráform, en það er mikilvægt að hafa í huga kannski það sem að þyngst vegur í þessari umræðu er húsnæðismáli. Bæði hjá okkur, pláss sem að loki í eldri leikskólunum, en líka mjög þungt mál sem tengdist hjallastefnu að þar þurftu þau hreinlega að loka starfsemi í því húsnæði sem þau höfðu og þar fóru á annað 100 börn omgóinni í það eða foreldrar þeirra að sækja pláss inn í borgarreknu leikskólunum og þetta tafði innritun nokkra mánuði hjá okkur. En ég vildi svara einu sem kom fram sem bein fyrirspurn í ræðu borgarfulltrúans að já, það stendur til að efla dagforeldrakerfið, það er hluti af þeim úrræðum sem að meirihlutinn hefur kynnt. Bæði með því að hækka niðurgreiðslur, með því að fjölga og hækka stoppstyrkjum og ganga lengra en gert hefur verið varðandi það að styðja þá sem að vilja hasla sér völl í þessum geira varðandi kostnað við námskeið, fræðslu og svo framvegis. Þessar tillögur eru allar í vinnslu núna og verða kynntar á komandi vikum. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvörum lokið. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Ég ger ekki neitt. Ágæti forseti. Hér hefur verið farið yfir margt gott og gagnlegt og það hefur ýmislegt gerst í þessum málum. Mikilvægar og góða breytingar og við skulum hrósa því sem að vel er gert og gera það sem að hefur reynst okkur best. Við þurfum að efla leikskólastigið sem fyrsta menntastig þjóðar. En ég vil benda á það sem að blasir við okkur er fortíðarvandi. Það hefur ekki nægilega mikið verið gert. Við gripum á seint inn í fyrir 10, 15, 20 árum. Við hefum þurft að byrja mikið fyrr.
Og það var ánægilegt að setja þennan hóp af stað, Brúum bilið 2018, en hann hefði mátt koma mikið fyrr. Og það sem okkur skortir hér í þessum sal og að sameinast það er hugmyndafræði menntunar. Hvernig sjáum við þetta fyrir okkur? Viljum við dagforeldrakerfið? Viljum við fleiri sjálfstætt rekna leikskóla? Sérstaklega í ljósi þeirra skýrslu sem að innri endurskoðun sem við ræðum nú eftir lét frá sér. Það er búið að vera að styðjast við fjölbreytnar lausnir og hvar erum við? Hvar erum við í dag með allar þessar fjölbreyttu lausnir? Við erum með foreldra sem eru reiðir og vonsviknir að því að við höfum ekki náð að standa við loforð. Og það er líka annað í þessari umræðu. Hvaða bil erum við að fara að brúa? Á þetta bil að vera 12 mánaða? Hver er hugmyndafræði menntunar? Hvar ég kalla eftir því í þessum sal að við getum sameinast hugmyndafræði menntunar og gildi hennar. Ekki bara forsendum atvinnulífsins, ekki bara forsendum þeirra sem að þurfa að koma og vinna sér inn fyrir húsnæði og að ala börnin sín upp. Þetta á aldrei að vera á þeim forsendum, heldur á forsendum menntunar. Ég veit að það er pólitískur þrýstingur á það að vera með einhverjar kvikklausnir. En ég ætla að vara við þeim freistni vanda sem meirihluti sérstaklega stendur frammi fyrir að leysa. Við þurfum að stíga varlega til jarðar. Við getum ekki bara dælt út rekstrarleyfum og meira fjármagni á staði þar sem ekkert eftirlit er. Og við förum betur yfir það hérna seinna á fundunum þegar við ræðum skýrslu innri endurskoðunar. Nú hefur fæðingarorlofið verið lengt, en hefur sveitarfélögunum tekist að brúa þetta bil? Nei, það er ekki reyndin. Við erum að gera okkur besta, við viljum gera okkur besta, við viljum gera betur. Við höfum verið að gera það, við höfum fjárfest í leikskólastiginu sem fyrsta menntastigi ungra barna, en það þarf bara meira til. Það þarf meira samtal við ríkið, við þurfum að vinna betur saman, sveitarfélögin og ríkið, og svo þurfum við að vera samstiga í þeirri hugmyndafræði sem menntun er. Og ég þreytist ekki á því að segja það í þessum hérna sal. Hana skortir. Hér er fullt af flokkum sem er bara hjartanlega ósammála og þá vil ég segja ykkur skortir þessa hugmyndafræði. Og ég kalla eftir henni og ég kalla eftir því að við leysum úr þessu með myndugum hætti til framtíðar svo að foreldrar barna sem vilja hefja skólagöngu sína í leikskólum fái pláss og séu í öruggu umhverfi þegar það kemur að því að hefja leikskólana. Þannig, það er ýmislegt sem við eigum eftir að gera og ég vona að náist samstaða þá leiðir. Það er ekki til neina barbabrellur í þessum málum, það þarf langtímalausnir og það þarf pólitísk þrek og þor og rétta hugmyndafræði til þess að leysa þessi mál. Þannig er það. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið máli sínu og hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Og hún lokar umræðunni. Ágæti forseti, kæra borgarstjórn. Það er til marks það hversu samtaka við erum þessi mál að við erum búin að ræða þau hér í rúma 2 klukkustundir ef næstu því tæpa 3 klukkutíma og ég heyri ekki annað heldur en að það sé hlýja gagnvart þessum málaflokki og að við stöndum saman þó við höfum ekki nákvæmlega sömu sýn á það hvað við ætlum að gera en hér hefur komað fram hugmyndir sem að ég lít svo á að hafa allar verið settar fram til þess að bæta í húkið og senda okkur aftur sem erum á skólafrístundasviði með til þess að ræða betur og hanna betur. Mig langar að leggja á það áherslu að við erum að tala annars vegar eins og Líf benti á núna síðast, við erum annars vegar að tala sviðsmyndi framtíðar og það er alltaf þannig þegar maður er að skoða framtíðina við vitum ekki nákvæmlega hvernig þarfinnar verða, jafnvel eftir 5 ár munu þarfinnar hafa breyst mjög mikið þannig að við þurfum alltaf að vera að endurskoða menntun á öllum stigum. Þannig að það hlakka ég til að gera í samvinnu við ykkur og síðan við núna að horfa til skamstíma á það hvernig við brúum bilið eins og við höfum komið yfir hér
og það höfum við verið að gera með ákveðnum aðgerðum sem við höfum allar settar fram og tímamert en mér langar bara að enda á því að segja að ég mjög ánægð með það faranesti sem ég fer með aftur til míns sviðs frá ykkur því að ég skynja það að það eru allir hér að vilja gerði til þess að við getum leyst þetta verkefni saman. Þannig ég þakka fyrir góða umræðu. Borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið við máli sínu. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs og telst á umræðu lokið. Við göngum til þriðja liðar á dagskrá sem umræða framtíð Reykjavíkurflugvallar að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, í dag hér á dagskrá umræða framtíð Reykjavíkurflugvallar að beiðni okkar sjálfstæðismanna. Tilefnið það almenna mat jarðvísindamanna að nú sé hafi nýtt eldsumbrotaskeið á Reykjanesi sem staðið geti næstu 3 til 4 aldirnar. Vegna tíðra jarðskjálfta og 2 eldgosa á Reykjanesi á einungis 1,5 ári, aðeins örfáa kílómetra frá Hvassahrauni, nú orðið nokkuð ljóst að fyrirhugað flugvallarstæði þar heyri nú sögunni til. Gerð hafa verið líkön af mögulegum eldsumbrotasvæðum á Reykjanesi og líklegur hraunflæði frá þeim sem þá liggur augljóslega þvers og kruss yfir þetta fyrirhugaða flugvallarsvæði. Þeir sem hingað til hafa beðið óþreyjufullir eftir því að hafist yrði handa flugvallagerð í Hvassahrauni ættu því sem fyrst að hætta að gera lítið úr eigin brjóstviti með því að vonast eftir því mati sérfræðinga að Hvassahraunið sé enn, þrátt fyrir allt, álitlegasti kosturinn fyrir 300 milljarða flugvallagerð. Ástæðan fyrir því að sérfræðingar hafa enn ekki slegið Hvassahraunið endanlega út af borðinu ekki efasemdir þar Heldur einungis sú staðreynd að vísindalega rannsóknir þurfa að hafa sinn gang og taka sinn tíma. Það einnig ljóst og skýr skoðun Icelandair og fagmanna í flugvallagerð að nýr flugvöllur á suðvesturhorni landsins sem tæki við þeim hlutverkum Reykjavíkurflugvallar að vera varaflugvöllur í millilandaflugi, miðstöð innanlandsflugs og gegna auk þess veigamiklu öryggishlutverki, meðal annars í sjúkraflugi, kæmist ekki gagnið fyrr en í fyrsta lagi eftir 15 til 20 ár. Og jafnvel enn lengri tíma þegar haft í huga að hefja þar nýja leit að flugvallarstæði. Þetta tvennt sem ég hef drepið á eru skýrar og óumdeildar staðreyndir eða eins og formaður borgarráðs og oddviti Framsóknarflokksins Einar Þorsteinsson orðar það svo vel með leyfi forseta: Við sjáum það að jarðfræðingarnir hafa sagt að það hafið virt eldgosatímabil á Reykjanesskaganum og ekki rismaður við eldfjöll. Í þessari umræðu ættum við því öll að hafa ábendingu Einars að leiðarljósi og láta af öllum orðhengils hætti. Málefnið einfaldlega of brýnt og tröllaukið hagsmunamál til að drepa því á dreif. Frá því ég hóf afskipti af borgarmálum hef ég í ræðu og riti margoft lagt áherslu á mikilvægi Reykjavíkurflugvallar, ekki síst þegar kemur að ýmsum öryggisþáttum. Eldsumbrotin á Reykjanesskaganum hafa nú að öllum líkindum aukið þetta öryggishlutverk Reykjavíkurflugvallar. Það til dæmis alls ekkert langsótt að gera ráð fyrir því að einhver tíma á næstu áratugum gæti komið upp sú staða að mynda þurfi tímabundna loftbrú milli Keflavíkur og Reykjavíkur með fólksflutninga eða af öðrum ástæðum. Í greinargóðri skýrslu sinni frá 2017 gerir Þorgeir Pálsson, fyrrverandi flugmálastjóri, prýðilega grein fyrir ýmsum mikilvægum öryggisþáttum sem Reykjavíkurflugvöllur sinnir. Mikilvægi hans sem varaflugvallar kemur ekki síst fram í því að þær aðstæður geta skapast að hinir tveir varaflugvellir landsins á Akureyri og Egilsstöðum gætu lokast með skömmum fyrirvara. Þá öryggishlutverk hans ekki síst fólgið í því að vera miðstöð leitar, björgunar og sjúkraflugs,
einungis steinsnar frá Landspítala og höfuðstöðvum viðbragðsaðila, svo sem björgunarsveita, slökkvilis, landhelgisgæslu og almannavarna. Icelandair var í forgöngu flugvallarhugmyndir í Hvassahrauni. Á þeim bænum hefur nú verið fallið frá þeim áformum. Forstjóri Icelandair hefur lýst því yfir í fjölmiðlum að Reykjavíkurflugvöllur nýtist vel sem varaflugvöllur. Hann telur því að hætta eigi að þrengja frekar af vellinum, þannig að hann nýtist áfram sem varaflugvöllur fyrir Keflavík og geti prýðilega sinnt því hlutverki að vera samgöngumiðstöð fyrir innanlandssamgöngur. Allt eru þetta staðreyndir og mat færustu aðila sem enginn ætti að þurfa að karpa En staðreyndin og kjarni málsins hér engu að síður sá að borgarstjórinn og borgarstjórnar meirihlutin í Reykjavík hafa á síðastliðnum 3 kjörtímabilum lagt kapp á það að þrengja svo að Reykjavíkurflugvelli að hann verði sem fyrst ónothæfur. Ef einhverjir hér inni eiga erfitt með að viðurkenna þessa áráttu sína, rétt að árétta hana með eftirfarandi dæmi. Í fyrsta lagi, borgarstjórnarmeirihlutin lét leggja niður neyðarbraut Reykjavíkurflugvallar í því skyni að koma þar fyrir íbúðabyggð á Hlíðarenda. Í öðru lagi, borgarstjórnarmeirihlutin dró úr hömlu að samþykkja stækkun á húsnæði Isavia á Reykjavíkurflugvelli með þeim afleiðingum að við Íslendingar hefðum næstum því mist flugumferðarumsjón á Norður-Atlantshafi sem eitt stærsta flugumsjónarsvæði heimsins. Í þriðja lagi, borgarstjórnarmeirihlutin hótaði rekstraraðilum með aðstöðu í fluggörðum á Reykjavíkurflugvelli að þeir mistu aðstöðu sína þar með skömmum fyrirvara. En fluggarðar eru meðal annars flugskýli fyrir 10 flugvéla. Borgarstjórnarmeirihlutin hótaði flugfélaginu Erni því að flugskýli og verkstæði félagsins í Skerjafirði yrði lagt af með skömmum fyrirvara vegna vegagerðar í tengslum við fyrirhugaða íbúðabyggð í Skerjafirði. Í fimmta lagi, borgarstjórnarmeirihlutin lét samþykkja 5.000 íbúabyggð í Skerjafirði sem að öllum líkindum mun þá ógna flugöryggi og rekstraröryggi flugvallarins. Þetta skipulag í trássi við það samkomulag sem gert var milli ríkis og borgar í nóvember 2019. Þar skýrt kveðið á að flug- og rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar verði tryggt þar til nýr flugvöllur verði tilbúinn til notkunar. Eigi einhverjir hér inni enn erfitt með að viðurkenna eigin stefnu síðastliðin 3 kjörtímabil að þrengja stöðugt að Reykjavíkurflugvelli í því skyni að hann verði sem fyrst lagður niður, má auk þess minna þá hina sömu á afstöðu innviðaráðherra í þessu máli. Eins og sú afstaða hefur margítrekað komið fram í fréttum fjölmiðla síðastliðið vor og nú í sumar. Þar talar hann meðal annars það að það sé leiðinlegt að þurfa stöðugt að slá á puttan á borgarstjóra svo hann brjóti ekki fyrrnefnt samkomulag milli ríkis og borgar. Í nýlegri frétt lætur ráðherra svo hafa það eftir sér að í ljósi eldsumbrotanna á Reykjanesi sé nú brýnasta verkefnið fólgið í því að vernda Reykjavíkurflugvöll. Borgarstjóra ætti að vera fullkunnugt það, ekkert síður en okkur hinum, fyrir hverjum þurfi að vernda flugvöllin. Í ljósi alls þessa skuldar borgarstjóri og borgarstjórnarmeirihlutin Reykvíkingum og reyndar landsmönnum öllum þá lágmarkskröfu að þau geri við núverandi aðstæður grein fyrir afstöðu sinni til Reykjavíkurflugvallar. Ætla þau að halda áfram þeirri ábyrgðarlausu stefnu að vinna gegn Reykjavíkurflugvelli eða ætla þau loks að láta segjast og fara að taka mið af mikilvægum öryggisþáttum borgarbúa og landsmanna allra. Þá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarstjóri. Ég get bara tengt mig hér, sko. Get ég tengt mig hérna? Hér fer fram skemmtilegt tæknisamtal. Hvað segirðu? Bara komnar. Þess má geta að borgarstjóri með glærur. Svo kallaða kraftbendils sýningu.
Spennan í hámarki. Og líður okkur vel. Þú komið. Ég ætla að gera 2 mínútna hlé á fundi á meðan við leysum þetta mál, standið endilega upp, gerum smá jóga, fáið ykkur kaffi eða vatn, en umfram allt fáið þið blóðið til þess að flæða. Mér langaði líka í kaffi. Þá höldum við áfram umræðu framtíð Reykjavíkurflugvallar og næstu tekur til máls borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú þakka fyrir að setja þessi mál hér á dagskrá og líkt og frummælandi kom inn á að þá er það almennt mat jarðvísindamanna að hafi sér nýtt eldgosaskeið á Reykjanesskaga
En sú ályktun að hoppa beint í það að segja það flugvallarstæði sem að til skoðunar hefur verið í Hvassahrauni sé þar með úr sögunni býsna brött fullyrðing og ég ætla að fara við það hér í fáeinum orðum en hefja kannski aðeins umræðan um framtíðina og fortíðinni en það hefur legið fyrir sem opinber áhyggjur að stefna alveg síðan á 4. áratug síðustu aldar að Vatnsmýri væri mjög óheppileg staðsetning fyrir flugvöll vegna þarfar vaxandi borgar og Guðjón Samúelsson húsameistari ríkisins lýsti því 1937 ef ég man eins og kemur fram á þessari glæru en svona helstu gagnrýnendur þessar staðsetninga voru lengi vel Bjarni Benediktsson borgarstjóri, Sjálfstæðisflokkurinn í borgarstjórn og Morgunblaðið sem skrifaði mjög skorunorta forystugrein 1940 þessa staðsetningu. Það hefur lengi sem verið rætt ókosti hennar út frá þróunarborgarinnar og það í raun mikið meira en hálf öld síðan að var farið að skoða önnur flugvallarstæði vegna þess að þetta gengi ekkert í framtíðar og raun bara rannsóknarefni hvað hægt hefur gengið. Það eru ákveðin vatnaskil þegar var mjög mannskætt flugslys í lok 9. áratugarins og athyglinni var í auknum mæli beint að öryggismálum ekki bara inn á flugvellinum heldur fyrir nærlega hverfi og það var sérstök nefnd sem gerði tillögur hvað þyrfti að gera og augun staðnæmdust við 3. flugbrautina sem liggur yfir þéttustu byggðina og var lagt til að loka henni ásamt því að færa æfingakennslu og einkaflugið annað. Þetta býsna langt síðan, þessar tillögur lágu fyrir 1990 og hægt hefur gengið. Samgönguráðherra Sjálfstæðisflokksins spilaði út í atkvæðagreiðslu framtíð Vatnsmýrinnar að loka 3. brautinni og nýta Skerjafjörðinn og Hlíðarendann sem byggingarsvæði til þess að ná meiri sátt völlinn og gerði síðan samkomulag við borgina nákvæmlega þetta, lokum 3. brautarinnar 2005 og samgönguráðherra Samfylkingarinnar gerði það við borgarstjóra Sjálfstæðisflokksins aftur 2009 og 3. samkomulagið sama atriði var gert við samgönguráðherra Vinstri grænna í apríl 2013 og svo forsætisráðherra Framsóknarflokksins síðan Miðflokksins 2013, þannig að það hafa eiginlega allir flokkar komið að þessari stefnumörkun og í þessu síðasta samkomulagi var ákveðið að skoða eina 27 mismunandi staðsetningar á suðvesturhorninu fyrir völl, þar á meðal 5 ítarlega, Bessastaðanes, Hólmsheiði, Löngusker og Vatnsmýri. Bessastaðanes og Vatnsmýri þóttu of aðþrengd og lítil til þess að geta borið það að hafa þróunarmöguleika sem varaflugvellir og flugvellir en Hvassahraun var talið álitlegast og þar erum við kannski komin að þessari umræðu sem hér var. Það var gert sérstakt samkomulag frekari rannsóknir í Hvassahrauni 2019 og ef að þar verður allt á grænu þá stefnt að því að gera völl þar. Hvernig völl? Fyrir áætlunarflug innanlands, sjúkra- og björgunarflug sem varaflugvöllur fyrir Keflavíkurflugvöll, atvinnuflug tengt ferðamönnum og kennslu, æfinga og einkaflug. Þessar niðurstöður eiga sem þetta að liggja fyrir og síðan búið að skilgreina hver yrðu þá næstu skref, þannig að hægt verður að taka ákvörðun völlinn eða byggingu hans fyrir árslok 2024. Og ef við skoðum aðeins hvað Rögnunefndin sagði Hvassahrauni þá var hugað að ýmsu, þar á meðal því sem laut að eldvirkni og þar var fenginn einn af nestorum íslenska jarðfræði til að leggja mat á þetta sem að hefur gert meira að minna öll jarðfræðikort fyrir Ísland, Kristján Sæmundsson og hann gekk meðal annars svæði til að kanna hvort þarna væri misgengi eða sprunguvirkni því að það hefur forspárgild það hversu líklegt að hraun komi upp. Hér eru eldstöðvakerfin eins og þau eru skilgreind á Reykjanesskaganum og Kristján einn af höfundum kenningarinnar sem þá var að Fagradalsfjall væri sjálfstætt eldstöðvakerfi. Það eiginlega sannaðist í eldgosinu sem þar var
En þegar talað að nýtt umbrotaskeið sé hafið, hvað þýðir það? Jú, það þýðir að á jafnaði á 800 til 1200 ára fresti þá hafa geisað eldar á Reykjanesi. En hvað þá hraunið í Hvassahrauni gamalt? Það 7000 ára sem segir okkur strax að það alls ekki þannig að á hverju umbrotaskeiði þá gjósi allstaðar og svæðin eru mislíkleg til þess að þar komi upp hraun og þar renni hraun. Og áhættumatið sem núna fer fram varðandi Hvassahraun ætlað að spá fyrir það hversu líklegt eða ólíklegt þetta svæði Og hér til dæmis mynd úr fréttum frá því að gaus við Fagradal, þar sem að verið að herma hraunrennsli út frá því svæði og þarna sést Hvassahraunflugvöllur, hvar hann settur. Og það eru nokkrar tiltölulega nýlegar skýrslur og áhættumat sem hafa verið dregin fram í umræðinu. Meðal annars hefur verið lagð mat á náttúruvá í tengslum við Suðurnesalínu og þar líkindadreifing á staðsetningu eldgosa skilgreind, þau teiknuð upp og farið við það hvar eru sprungur og misgengi og það sameiginlegt með þessum skýrslum öllum að almenningar, þar sem Hvassahraunið laust við sprungur og misgengi, þannig að þetta eru hættu minni eða ólíklegri svæði en önnur. Og það sannarlega mjög mikið af mikilvægum innviðum á Reykjanesi sem þarf að hafa í huga. Það til mjög aðgengilega ritgerðir það hvar hraun hefur runnið með myndum sem sýna það. Þarna til dæmis hraun sem rann í yfirraunarsvæði þar sem að álverið í Straumsvík og í átt að völlunum einnig. Og það til heilmikið af gögnum en við erum líka að læra heilmikið af nýjum umbrotum. Og þess vegna það alveg rétt sem frummælandi nefndi að það hefur verið talað það að þurfum við að leggja mat á þetta í ljósi þess að núna líklega eldsumbrota tímabil hafið og þá þarf að skoða svæðið, skoða sprungur og misgengi, skoða hvar líklegt að koma upp hraun og hvernig það muni þá renna. Ef að farið svæðið, og þetta eru myndir sem ég tók þegar ég fór þarna að þá sjáum við að Hvassahraunið liggur heldur hærra heldur en önnur svæði. Þetta nú bara myndir af veðurmælunum sem að Veðurstofan setti þarna upp og skýja og skyggnismælunum. Eins og þið sjáu þá eiginlega aldrei ský þarna. En það mjög gaman að fara þarna og ég mæli með því bara til að fá tilfinningu fyrir því að náttúrulegir hraunvarnargarðar eru meðal annars á svæðinu merkilegt nokk, en það þá vegna þess að Aftabarhraunið sem rann þarna vestan við, að þetta verður mótast svona í landinu. En þetta eru myndir meira til gamans því að það sem að við erum í raun þá að bíða eftir núna, það mat Veðurstofunar á því. Veðurstofan hefur verið lögformlega hlutverk að gera áhættumat þegar eldgos á Íslandi annars vegar. Það annars vegar verið að skila heildarmati fyrir Reykjanesið í heild. Það sem þetta núna alþjóðaflugvöllur, það Reykjanesbraut, það eru raflínur, það eru veitur, það eru 2 virkjanir, virkjana áform upp á 400 megawatt og fjöldi þéttbýlisstaða, þar sem fullt af fólki býr, bæði á Reykjanesskaganum og í nálægt í Hafnarfirði, þannig að þetta mjög mikilvæg athugun. Hvassahraunið 30 km nær höfuðborgarsvæðinu heldur en Keflavíkurflugvöllur, bara í 20 km fjarlægð frá miðborginni, þannig að þetta áhugavert svæði út frá ýmsum sjónarhornum. En svo gerist á fimmtudaginn var að Þorvaldur Þórðarson og Ármann Höskuldsson sem eru við Jarðvísindastofnun Háskóla Íslands, það lögðu fram skýrsla á sveitarfélaginu Vogum náttúru- og eldgosavá í sveitarfélaginu Vogum. Og það athyglisvert vegna þess að Hvassahraun í landi Voga. Og þar lagt mat á það hvar líklegast að hraun geti komið upp, meðal annars út frá sprungum og misgengi, gerðar hermannir og mörg þúsund gosum út frá þessu, kannað hvar það hraun gæti runnið og síðan búið til þetta kort. Og svæðum 1 engin hætta á hraunrennslu, á svæðum 2 það mjög ólíklegt, á svæðum 3 það líka ólíklegt og hægt að hafa mikilvæga innviði.
og það allt sem bendir til með við þessa greiningu að Hvassahraun sé þarna á einu öruggasta svæðinu á öllum Reykjaneskaganum. Þetta vitum við meira þegar Veðurstofan búin að skoða þetta mál líka mjög djúpt og jafnvel ennþá dýpra, en í stuttu máli algjörlega ótímabært eins og hér hefur verið lagt til að afskrifa þann möguleika að vera með einhverja innviði á Reykjanesskaga, hvað þá Hvassahraun sem virðist samkvæmt þeim gögnum sem við búum yfir vera ein öruggasta staðsetningin fyrir mikilvæga innviða á öllum skaganum. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og næst tekur til máls Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi. Og ég minni borgarfulltrúa á að halda sig við ræðutímann sem ákveðin í samþykktum borgarinnar. Frú forseti, borgarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Ég vil þakka Sjálfstæðisflokknum fyrir að setja þetta mikilvæga mál á dagskrá og jafnframt borgarstjóra fyrir hans innlegg og fallegar myndir, og það getur svona vel verið að hann sé með nýrri upplýsingar en ég. Þegar ég hef verið að skoða þetta þá hef ég reynt að fara í nýjustu svona fréttir af málinu, en mjög athyglisvert að það greinilega, já, og sem betur fer, ekki ennþá komið niðurstaða. En frá því að gos hófst í Fagradalsfjalli í fyrra hafa æ fleiri lýst yfir efasemdum að Hvassahraun sé heppilegasta staðsetningin fyrir nýjan innanlandsflugvöll í stað flugvallarins í Vatnsmýri. Líkur hafa aukist á að flugvöllur í Hvassahrauni verði fyrir tjóni eða truflunum vegna eldsumbrota í nánustu framtíð. Eldfjallafræðingar við Háskóla Íslands hafa unnið að hraunrennslíkani og Þorvaldur Þórðarson, nefndur hér, eldfjallafræðingur, segir að samkvæmt því sé flugvallarstæðið inn á svæði þar sem hraun getur runnið yfir. Samkvæmt þessu lítur út fyrir að flugvöllur í Hvassahrauni sé úr myndinni sem framtíðar innanlandsflugvöllur. Þetta breyttur veruleiki sem við verðum að horfast í augu við. Samkvæmt Rögnunefndinni þá Hólmsheiði og Bessastaðanes úr myndinni sem flugvallarstæði og veðurfarsmælingar liggja ekki fyrir Löngusker. Við vitum að nýr flugvöllur, við sáum það náttúrulega á sögunni hérna áðan hjá borgarstjóra, hann verður ekki hristur fram úr erminni í bráð. Það tekur langan tíma, já, ef að Hvassahraun verður ekki, sem ég hafði nú kannski vonir til, en að þá dýrt að byggja flugvöll. En hann mun kosta að minnstakosti 1/3 af því sem að Landspítali kostar, samkvæmt Rögnunefndinni, og við vitum hvað það hefur verið erfitt að koma þessum blessaða Landspítala á koppinn. Hann hefði átt að vera búið að byggja hann 1980. En meðan nýr flugvöllur í stað núverandi flugvallar í Reykjavík hefur ekki verið tekin í notkun, allir aðilar sammála að flugvöllurinn í Vatnsmýrinni sé miðstöð innanlandsflugs, varaflugvöllur fyrir millilandaflug og kjarninn í sjúkraflugi frá landsbyggðinni. Ég vil vitna beint í samstarfssáttmála meirihlutans með leyfi forseta og þar stendur: innanlandsflugvöllur gegnir mikilvægu hlutverki fyrir farþegaflutninga innanlands og sjúkraflug. Við ætlum að virða alla samninga Reykjavíkurborgar og ríkisins innanlandsflug. Reykjavíkurflugvöll og flutning flugvallarins í Hvassahraun á grundvelli veðurfarsrannsókna. Þetta gerist áður en þessar yfirlýsingar hafa komið náttúrulega fyrir seinna gos. Af þessu sögðu þá liggur fyrir að við verðum að tryggja flugöryggi á flugvellinum í Vatnsmýrinni.
Innviðaráðuneytið telur að ný byggð í Skerjafirði ógni rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar og krefst þess að framkvæmdum verði frestað. Ráðuneytið geti ekki fallist á að framkvæmdir hefjist nema sýnt sé fram á að flug og rekstraröryggi flugvallarins sé ekki stefnt í hættu. Ráðuneytið leggur því þunga áherslu á að Reykjavíkurborg fresti öllum áformum úthlutun lóða og byggingaréttar og hefji engar framkvæmdir á svæðinu fyrir niðurstaða rannsókna liggja fyrir. Og þetta tilkynning frá ráðuneytinu í júní og mér skilst að niðurstaða að koma síðan í október. Ég vil bara með þessu leggja áherslu á að við séum ekki að gera eitthvað rangt. Já, eins og stendur í sáttmálum að því við séum að virða alla samninga. En mikil vinna og fjármagn hefur verið veitt í skipulagningu á uppbyggingu í Skerjafirði síðastliðin ár og Flokkur fólksins hefur ítrekað bókað að þetta sé ótímabær vinna vegna óvissu framtíðarstaðsetningu flugvallarins. Flokkur fólksins var með tillögur að fresta öllu skipulagi, deiluskipulagi í Skerjafirði, en því miður var ekki hlustað á viðvaranir okkar. Það von okkur að trú að nýr meirihluti hlusti á alla þessar viðvaranir. Takk. Þá hefur Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, ágæta borgarstjórn og forseti, ég stóðst ekki mátið að koma hingað upp þó að borgarstjóri hafi nú farið afskaplega vel yfir ákveðna þætti málsins sem ég ætla þá að sleppa en ég ætla kannski meðal annars að vitna hér í aðalskipulag Reykjavíkur 2010 til 2030 og svo viðauka sem að gildir til 2040. Þar fortakslaust gert ráð fyrir því að flugvöllurinn fari ekki síðar en 2032 og það sem að gildir, það stefna Reykjavíkur og ég minni líka á það að á sínum tíma var þetta aðalskipulag samþykkt þverpólitískt sem að þýðir að nokkrir fulltrúar Sjálfstæðisflokksins hér í þessum sal samþykktu aðalskipulagið sem að gerðu ráð fyrir því að flugvöllurinn færi. Þeir hröktust reyndar síðan allir úr flokknum. En það var spurt að því fyrir kosningar í vor, það voru samtök bílnýsa lífstíl sem að spurðu að því frambjóðendur réttur kosninga viljið þið byggð eða flugvöll í Vatnsmýri og allir nema oddviti Miðflokksins sögðu við viljum frekar byggð. Reyndar með ákveðnum fyrirvara til að allra sanngirni sé gætt og oddviti Miðflokksins var sem sagt svo eini sem vildi frekar flugvöllin byggð en hann var ansi langt frá því að ná kjöri og sannleikurinn sá að úrslit síðustu fernra borgarstjórnarkosninga sýna það að flokkar sem að vilja framfylgja aðalskipulaginu og því sem þar stendur, þeir ná að mynda meirihluta trekk í trekk en flokkar sem hafa talað gegn byggð í Vatnsmýrinni, þeim gengur ekkert að mynda meirihluta. Og það nefnilega þannig að það ekki bara nóg að ganga vel í kosningum, heldur það líka að vera geta til þess að fá samstarfsfólk til samstarfs. En ég tel að það sé í rauninni nokkuð breið samstaða það að eigi að rísa byggð í Vatnsmýrinni og mér langaði aðeins að koma inn á það sem borgarstjóri kom inn á sjálfur að flugvöllurinn hefur alltaf, alveg frá allra fyrstu dögum hans verið mjög umdeildur. Bjarni Ben mótmælti því þegar að hér kom breskur herflugvöllur inn í miðri borg og Bretar tóku hvorki meira né minna en 270 hektar af borgarlandi og besta svæði nálægt miðborginni, svæði sem við sjóinn og snýr gengt suðri.
Það leitun að öðru eins byggingarsvæði hér í Reykjavík og Gunnar Thoroddsen sem var borgarstjóri Sjálfstæðisflokksins, hann sagði á fundi Stúdentafélagsins í Reykjavík 1959 að ekki kemur til greina að skipulag í borginni, og þá var verið að deila uppbyggingu á ráðhúsi við Tjörnina, að flugbrautirnar eða skipulag flugbrauta kæmu í veg fyrir uppbyggingu ráðhús við Tjörnina. Og einnig var það alveg ljóst að í máli Geirs Hallgrímssonar, ef maður kynnir sér söguna, áður en að bílaskipulagið mikla var samþykkt 1966, að hann taldi alveg örugt að flugvöllurinn hlyti í framtíðinni að fara úr Vatnsmýrinni. Og þannig að það er alveg full ástæða til þess að halda þessu til haga. Það er alls ekki þannig að einhver hluti sjálfstæðismanna, eða þú veist að sjálfstæðisflokkurinn hafi alltaf verið fylgjandi flugvöllinu í Vatnsmýri. Það er bara alls ekki þannig. Þetta verið mjög umdeilt mál í þeim flokki. Og talandi það sem að Gunnar Thoroddsen mótmælti að skipulag eða hagsmunir flugvallarins ættu að í rauninni komi í veg fyrir ákveðnar skipulagsáætlanir borgarinnar, að þá má kannski geta þess að í kosningunum 2018 að þá kom borgarstjórnarflokkur Sjálfstæðisflokksins með þá tillögu að byggja 600 íbúðir á svokölluðu BSI-reit. Á ekki stærri reit það alveg slatti, og mínar upplýsingar segja að sennilega hefur það verið mjög örðugt að því að nákvæmlega það svæði liggur í fluglínu flugvallarins. Sem sagt, ég býst við því að sjálfstæðismenn hefðu orðið að kyngja því að geta jafnvel ekki framkvæmt það kosningarloforð sitt, og sama að segja við stúdendagarðana í HR. Þar hafa ekki verið byggðir stúdendagarðar næst skólanum, þar eru bara risastór bílaplan og það vegna þessara fluglínu. Þannig að borgin hvað eftir annað þarf að beygja sig fyrir hagsmunum flugsins, og já, ég ekkert að minnast á því að það voru allmörg tréfeld líka í Öskjuhlíðinni út af flughagsmunum. Trén vaksa aftur, þannig að það nú ekki stórt mál. En Sigurður Þórarinsson, jarðfræðingur, hann stakk upp á því þarna á stúdentafundunum 1959 að flugvöllurinn sem sagt að víkja og það byggður upp ný bær með nýju ráðhúsi í Vatnsmýrinni. Þannig að þetta búið að vera í gangi alla tíð þessar hugmyndir, og mér langar að svona undir lokin að vitna í það sem að segir í aðalskipulagi Reykjavíkur. Það segir að í Vatnsmýrinni felist einstakt tækifæri til að gera Reykjavík að betri borg. Með leyfi forseta stendur með uppbyggingu þéttrar blandaðrar byggðar, þá verði Reykjavík sjálfbærari, hagkvæmari og fegurri, en grundvöllur verði lagður að nýjum vaxtapól á sviði háskóla, rannsókna, hátækni, hljóðvist, og þetta mikilvægt, í vesturhluta borgarinnar batni verulega, hættan að flugi, lágt yfir húsum borgarinnar hverfi, en það gert ráð fyrir 6.900 íbúðum og mjög stórum almenningsgarði sem nær frá Hljómskálagarði og niður í Skerjafjörð í sem sagt hugmyndum, og eins og kemur fram í aðalskipulaginu, það gert ráð fyrir því að þarna búi 15.000 íbúar, þarna verið 12.000 störf og 3 grunnskólar. Og það má geta þess að staðan þannig núna að það eru tímabundnar heimildir fyrir rekstur flugvallar í Vatnsmýri, og það sem sagt samkvæmt skipulaginu möguleiki á að reka hann áfram til 2032. En þá má geta þess líka að núverandi starfsleyfi Reykjavíkurflugvallar, það útgefið af Heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur og það rennur út 31. desember 2024. Að mínu mati og margra annara mjög mikið ónæði af flugvöllunum
Íbúar í Skólavörðuholtinu hafa haft samband við mig og segja að hávaðinn frá flugvélum, einkum litlu rellunum í æfingaflugi, sé óþolandi. Það sé alveg sérstaklega slæmt helgar, sérstaklega á sunnudagsmorgnum, jafnvel klukkan 8 þegar flugvélarnir byrja. Kona sem ég hitt á förnum vegi segir að það sé engin friður, ekkert næði, sagði hún, og svo bætti hún við það miklu meira ónæði af öllum þessum flugvélum heldur en af máfum í Reykjavík. Og svo hefur náttúrulega bæst við líka auðvitað þessar fréttur það að einkaþotur parkera hér alveg ótrúlega ódýrt og svo gríðarlegt þyrluflug stöðugt yfir höfðum okkar hér í borginni. Og mér finnst það rauninlega ótrúlegt að hvað svona lítið gert úr þessu ónæði okkar borgarbúa. Og að lokum að þá stundum haldið fram að Vatnsmýraflugvöllur sé megin samgöngumiðstöð landsins, en það rétt að halda því til haga að í dag lenda 450 farþegar á vellunum og 450 hefja sig til flugs, en bara á einni leið strætó, leið 1, fara á hverjum degi 5.000 til 6.000 manns, en það 18 til 20 leiðir í Reykjavík. Og þess vegna verði ég að segja að mér finnst alveg sérstaklega skrítið að þegar sömu borgarfulltrúar sem eru á móti borgarlínunni, sem eru á móti öflugu hraðvagnakerfi á höfuðborgarsvæðinu, eru líka á móti því að flugvöllinu fari. Þannig að það ótt að segja að þeir sem halda því fram ég mjög ósammála þeim og ég held reyndar að pólitísk framtíð þeirrar skoðunar sé ekki sérlega björt. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og 3 borgarfulltrúa hafa beðið að koma upp í andsvör og fyrst það Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Ég ætla að stytta andsvarstímann í 1 mínútu. Forseti, ágæti borgarfulltrúar, Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi fullyrti það hér að hér sæti þessum sal borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem að hefði samþykkt aðalskipulagið. Mér langar til að biðja borgarfulltrúanum að nafngreina þá borgarfulltrúa sem hann hefur í huga. Ég kannast ekki við það að hér siti einhver frá Sjálfstæðisflokknum sem hefur samþykkt þetta aðalskipulag. Þá langar mig til að spyrja borgarfulltrúana því hvort að það skoðun hans að það eigi að loka Reykjavíkurflugvelli 2032, jafnvel þó svo að það sé ekki búið að finna nýtt flugvallarstæði eða búið að reisa nýjan flugvöll og hann sé fullbúinn til notkunar. Þá langar mig enn fremur að spyrja borgarfulltrúana því hvaða leiðir hann að tala með strætó út á landsbyggðina, hann að tala Hveragerði, Selfoss, Akranes, Borgarnes, þar sem fólk fer ekki í flugi til þeirra áfangastaða, eða hvaða áfangastaði að ræða? Þá hefur Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og svara andsvari Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, númer 1 að þá tók ég skýrt fram að þeir borgarfulltrúar sem Sjálfstæðisflokksins sem voru á sínum tíma samþykktu aðalskipulagið, þeir eru ekki lengur í borgarstjórnarflokki Sjálfstæðisflokksins og ég held þessi ekki tilviljun. Þannig að enginn þeirra hér inni núna. Núvarandi strætóleiðir að þá það auðvitað þannig að ég var ekki að tala leiðina Hveragerði Reykjavík, heldur leið til að mynda leiðina sem kallast Ásinn, Hafnarfjörður Reykjavík. Það 5.000 til 6.000 manns sem að fara með þeirri leið á sólarhring, en á hverju mánuði fara eru 1 milljón ferða farnar með strætókerfi Reykjavíkur. Og svo ég búin að steingleyma hver spurning nummer 2 var. Má Hjálmar Sveinsson lokið við að svara andsvari og öðru sinni... Já, þannig úr því að borgarfulltrúinn glemdi spurningum minni, forseti ágæta borgarstjórn, þá var spurningin minn sú hvort að borgarfulltrúinn telji að það að loka Reykjavíkurflugvelli árið 2032 án þess að nýtt flugvallarstæði hafi verið fundið og ekki nýr flugvöllur til þess að taka við hlutverki Reykjavíkurflugvallar fullbúinn til notkunar og tekin í gagnið.
Og þá svarar Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi andsvari. Já, ég tel engan vafa á því að það verður búið að finna annað flugstæði og það verður léttverk ef að bæði ríki og borg saminast það og já, ég tel að það standa við fyrirheit í aðalskipulaginu að flugvöllurinn fari 2032. Því næst hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi beðið að veita andsvar. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætlaði bara að fá að leiðrétta það sem framkom í ræðu borgarfulltrúans, þar sem vísa var í góðan fund sem samtökum bíllausan lífstíl héldu í aðdraganda kosninga. Þar voru lagt fyrir frambjóðendur já og nei spurningar og sumar eru auðvitað þess eðlis að hvorki er hægt að svara þeim játandi eða neitandi og þessi spurning flugvöllin var nú þess eðlis að margir neituðu að svara henni. Þá lagði spyrillinn fram breytta spurningu og sagði ef búið væri að finna nýjan stað fyrir flugvöllin og hann væri á förum, gætu þið þá hugsað ykkur byggð í Vatnsmýri? Og það var þeirri spurningu sem allir svöruðu játandi utan miðflokk. Og þá svarar Hjálmar Sveinsson andsvari. Já, ég þakka borgarfulltrúunum fyrir þessar upplýsingar. Ég las bara fréttir af fundunum og þá var ekki hægt að skilja þetta öðruvísi en eins og ég fór með það. En bara takk fyrir þessi athugasemd. Og því næst veitir Helga Þórðardóttir andsvar. Forseti, kæru borgarfulltrúar. Ég vil bara ítreka að við í Flokki fólksins erum ekki á móti byggð eða aðalskipulaginu sem Hjálmar Sveinsson nefndi hér áðan. Málflutningi mínum var fyrst og fremst að leggja áherslu á að meðan við höfum ekki annan flugvöll, ekki fundið hann og ekki byrjað á honum, þá verðum við að tryggja öryggi á flugvöllinum í Vatnsmýrinni. Það sé ekki byggð líkt og innviðaráðherra er að benda á. Þannig að við þurfum að taka það alvarlega. Takk. Þá hefur Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvör og vill Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi svara andsvörum. Já, ég bara þakka þessa athugasemd og hún er góð og gild svo sannarlega en mig langaði bara að ljúka þessu með því að segja að það er óbærslega mikilvægt að ríkisvaldið leiti að öðrum stöðum að fullri alvöru en vinni ekki gegn þessari hugmynd eins og mér hefur stundum fundist vera eða að vilja í rauninni að þetta mál frestist lágmark 20 ár. Þetta er brýnt mál fyrir hagsmuni Reykvíkinga. Þá telst andsvörum lokið og næst tekur til máls Alexandra Brím borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og aðrir áheyrendur, takk fyrir að setja þessa mikilvægu umræðu á dagskrá. Það er mikilvægt að við förum aðeins yfir þessi mál og skerpum á því hvar við stöndum. Það versta fyrir allar væntingar og fyrir alla aðila sem hafa hagsmuni af þessu máli er óvissa framtíðina. Það er augljóst af umræðunni að fólk hefur áhyggjur af því að eldhræringar gætu haft áhrif á hugsanlegan Hvassahraunflugvöll. Það er alveg eðlilegt að hafa áhyggjur af því. Það er búið að kjósa tvisvar á síðustu 2 árum og útlit fyrir að eldvirkni fari síst minnkandi næstu aldirnar. Í kjölfarið hafa sum talað eins og okkur sé bara ekki stætt á að reisa flugvöll neins staðar á suðvesturhorninu og þess vegna verði hann bara að vera áfram í Vatnsmýrinni út af téðri eldgosahættu. Ekki af því að þau sem tala þannig hafa aldrei viljað flytja og telja sig loksins hafa fundið góða ástæðu til að slá þessi áfram út af borðinu, nota bene, heldur út af áhættunni. En við höfum búið á eldfjallaeyju lengi, alveg síðan í árdaga Íslandsbyggðar ef mér reiknast rétt til. Það mun alltaf vera einhver áhætta fólgin í því. Við getum aldrei útilokað það fullkomlega að eldgos hafi einhver áhrif á byggð eða rekstur. Þetta snýst áhættumat og góða nýtingu. Samkvæmt greiningu sem var unnin af Jarðfræðistofnun fyrir sveitarfélagið Voga, þar sem farið var í mikla greiningu á hugsanlegu hraunrennsli, kemur fram að Hvassahraunssvæðið er ekki í áhættusvæði þegar kemur að hraunrennsli. Það er á grænu í flokki 1, eins og borgarstjóri fór yfir hér áðan. En meira að segja í flokki 3, appelsínugulum, er talað að mikilvægir innviðir geti risið. Þegar ég heyrði þetta, þá fór ég líka að hugsa. Hvernig er best að nýta land sem gæti hugsanlega kannski lent í hraunflæði á næstu 400 árum? Viljum við íbúðauppbyggingu þar? Kannski ekki.
Viljum við viðkvæman hátækniiðnað? Nei, sennilega ekki. Hvað með háskóla eða mikilvægan menningararf? Ég veit það ekki. En flugvöllur kannski bara einmitt tilvalinn, jafnvel á appelsínugulusvæði. Stórar og breiðar flugbrautir sem til að gera auðvelt að ryðja aftur eða ryðja nýjar brautir ofan á eftir að hægist. Stór hús, vissulega, menn ekki hús sem neitt býr í. Ef við ætlum ekki bara að hætta alfæri við að vera með nokkra byggð eða starfsemi á suðvesturhorninu, sem ég held ekki að sé til umræðu, þá eru flugvellir betri hugmynd en margt annað á appelsínugulusvæði. Enda hvernig ætlum við að segja íbúum Voga, Keflavíkur, Grindavíkur eða Hafnarfjarðar að það sé of mikil hætta á hraunflæði til að við getum hugsað okkur að byggja flugvelli á svæðinu, en það sé samt í fínu lagi að þau búi þarna áfram. Reyndar, hvernig ætlum við að réttlæta þá stækkanir og aukningu á starfsemi Keflavíkurflugvallar ár eftir ár? Viljum við skilja land eftir autt alla tíð nema hægt sé að tryggja með óyggjandi hætti að hraun muni aldrei nokkuð tíma renna þar? Ekki ef við ætlum að byggja þetta land. Það er skynsamlegt að greina áhættuna, að raða okkar innviðum og uppbyggingu þannig að við nýtum pláss sem best með tilliti til áhættu og kostnaðar á hverjum stað. Og þrátt fyrir það sem ég sagði, þá að minnsta kosti ein greining sem segir að áhættan á hraunflæði í Hvassahrauni sé svo að segja engin. Auðvitað geta komið aðrar rannsóknir sem segja annað, en gögnin eru þá að minnsta kosti ekki einhlít. Eitt sem hefur ekki breyst, er að Reykjavíkurflugvöllur á förum. Hann mun ekki vera í Vatnsmýrinni ókomna tíð. Það er alveg skýrt. Hann hefur ekki pláss til að vaxa þar sem hann reksturinn stendur ekki undir sér, meira að segja fyrir COVID á mesta uppgangstíma ferðamennsku í Íslands sögunni dróst innanlandsflug saman ár eftir ár, þrátt fyrir að farið væri í töluverðar niðurgreiðslur á innanlandsflugi meira að segja. Þá ekki að segja að við þurfum ekki að halda áfram að bjóða upp á að hægt sé að komast með flugi til höfuðborgarinnar. Auðvitað þurfum við að gera það, en það þarf ekki að vera á nákvæmlega þennan flugvöll á nákvæmlega þessum stað. Akkurat núna planið að fara með flugið í Hvassahraun. Við erum með undirritað samkomulag það við iðnaðarráðherra, sem á móti tryggir rekstraröryggi flugvallarins þar sem hann þangað til hann fer. En hugmyndir uppbyggingu í Vatnsmýri standa ekki og falla með því tiltekna flugvallarsvæði. Ef aðrar rannsóknir koma fram sem segja að hættan sé svo mikil að þetta endar svo að þessi hugmynd sé slegin út á borðinu, þá þarf bara að finna annað. Eða skoða betur möguleikana á að færa innanlandsflugi til Keflavíkur og samhliða því efla almenningssamgöngur þangað og efla þjónustu út á landi. Slík niðurstaða myndi bara gera málið erfiðara, gerir bara líklegra að sú lausn sem kemur í staðinn fyrir Vatnsmýrarflugvöll verði verri en hún hefði getað orðið. Og ég vil ekki vera með einhver óþarfa leiðindi, en það verður að finna nýja lausn fyrir innanlandsflugið áður en heimildin í aðalskipulagi rennur út. Annars munu þeir sem vilja með engu móti færa völlinn augljóslega fara þá leið að tefja fyrir og finna öllum kostum aðra staði allt til foráttu í þeirri von að ef að engin staðsetning finnist þá munum við á endanum neyðast til þess að framlengja frestun og hafa flugvöllinn lengur. Þess vegna þarf að vera skýrt að heimildin sem til staðar eins löng og hún en ekki lengri. Annars ljóst að engin vinna mun skila neinum árangri af því að sigurleikurinn fyrir þá sem eru á móti flutningnum verður alltaf skemma alla vinnu við að finna aðra staði. Það mun alltaf vera besta aðferðin til að koma í veg fyrir flutningin ef að það í boði að lengja frestin. Þess vegna má ekki vera í boði að lengja frestin. Reykjavík eins og við vitum byggð á mjóu nesi. Flugvöllurinn tekur gífurlega mikið pláss, mjög miðsvæðis á þessu mjóa nesi. Þess utan takmarkar flugvöllurinn byggingahæð á stóru svæði í kringum sig. Engin einn þáttur ber jafn mikla ábyrgð á því hversu þung umferðin milli borgarenda kvölds og morgna og flugvöllurinn. Engin ein ákvörðun myndi tryggja eins mikið af nýju húsnæði miðsvæðis eins og að færa hann. Engin ein ákvörðun myndi létta eins mikið á traffík eða búa til meiri tækifæri fyrir uppbyggingu fræðarsamfélagsins í kringum háskólana. Engin ein ákvörðun dregur jafn mikið úr mengun inn í miðri borginni, bæði útblæstri og hávaðamengun, eins og að færa hann annað. Og ofan á þetta bætist að verðmætin af landinu sem hann situr á borga auðveldlega fyrir byggingu nýs flugvallar. Þetta mikilvægasta skipulagsmál borgarinnar, fyrir utan kannski þéttingu byggðar í sjálfu sér eða samgöngusáttmálann. Jafnvel stærra en þeir. Ég trúi því ekki að það sé bara útilokað að byggja flugvöll neins staðar annar staðar. Ég trúi því eiginlega ekki einu sinni að fólk sé ætlast til þess að ég trúi því. Það bara sé ekki hægt. Það bara hvergi á Íslandi hægt að byggja flugvöll nema þarna. Ef þið haldið að ég trúi því þá bara vinsamlega spyrir meiri virðingu fyrir greind minni. En ég veit að ef við ætlum að bjóða landsmönnum upp á góðan innlandsflugvöll til Reykjavíkur
eða höfuðborgarsvæðisins, þá verður það aldrei í Vatnsmýrinni. Flugvellir inn í byggð enda alltaf á að verða aðþrengdir. Þannig það bara. Eftir því sem borgir stækka og byggjast upp verður alltaf aðkallandi að nýta landið sem þeir liggja á. Flugvellir þurfa einfaldlega of mikið pláss til að ganga upp til lengdar í miðju þéttbýli. Verðið á landinu hækkar eftir því sem að borgir byggjast upp og þéttast og meiri eftirspurn verður eftir landinu og flugvöllur sem vissulega ágætis nýting á vissu landi undir vissum kringumstæðum einfaldlega það verður alltaf meira og meira ábyrrandi hvað hann ekki nógu verðmæt nýting á landinu sem hann situr á eftir því sem að borgir stækka í kringum hann. Og Reykjavík sem umlukin hafi og reyndar Seltjarnarnesi líka til 38 alveg sérstaklega skýrt dæmi þetta. Við höfum ekki fleiri vaxtaráttir heldur en eina eða að þéttast inn á við. Og þetta gengur ekki til lengdar. Flugvöllurinn fer, það augljóst. Jafnvel þó að það verði einhvern veginn komist undan því að gera það á þessu tímaplani þá verður það á endanum. Það er bara í rauninni fásinna að halda öðru fram. Hann mun fara. Reynum frekar að sameinast að gera þetta með sóma. Að byggja nýjan völl af myndarskap sem getur þjónustað okkur öll, bæði í borginni og í sveitinni. Takk. Það hefur verið Alexandra Brím borgarfulltrúi lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur beðið að koma upp í andsvör og það er Marta Guðjónsdóttir. Nei, hún nennir því ekki. Hún ætlar að geyma það. Heyriði, þá næstur á mælendaskrá Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi. Umræða. Sakfræði og jarðfræði. Það rétt að árétta að í samstarfssáttmála meirihlutans segir Reykjavíkurflugvöll innanlandsflugvöllur gegnir mikilvægu hlutverki fyrir farþegaflutninga innanlands og sjúkraflug. Og hér verið að ræða það hver framtíð Reykjavíkurflugvallar sé. Og mér finnst þetta tiltölulega í sjálfu sér þótt þetta sé flókið mál þá þetta tiltölulega einfalt mál þegar við horfum fram á veginn. Grunnstaðarendir liggja fyrir sem varða leiðina áfram. Ríki og borg hafa gert með sér samkomulag að Reykjavíkurflugvöllur fari úr Vatnsmýri þegar það búið að byggja annan flugvöll í Hvassahrauni. Á meðan Reykjavíkurflugvöllur í Vatnsmýri verður rekstraröryggi hans ekki skert. Og þessi meirihluti í borgarstjórn hefur í samstarfssáttmála sínum lýst því yfir að hann virði alla samninga Reykjavíkurflugvöll eðli máls samkvæmt og treystir því að stjórnvöld geri það sama. Ég var spurður að því hvort að ég væri flugvallarvinur fyrir kosningar og það var þá eitthvað svona söguleg tilvísun í aðra frambjóðendur Framsóknar. En ég nú svo nýgengin í flokkinn að ég sagði nei, ég engin sérstakur flugvallarvinur, ég bara mannvinur. Og staðreyndin sú að Reykjavíkurflugvöllur hefur ríku hlutverki að gegna fyrir fólk landið allt, bæði höfuðborgina og landsbyggðirnar. Og þetta höfuðborg Íslands og við höfum skyldum að gegna. Það mikilvægt að það verði ekki rask á innanlandsflugi og sjúkraflugi og að mínu mati það skyld okkar sem þjóðar að tryggja það að fólk úr öðrum landshlutum eigi greiðan aðgang að þjónustu í höfuðborginni enda hafa stjórnvöld ákveðið að staðsetja meginþorfa alla þjónustu í landinu, hér í Reykjavík, þar að meðaltalið bráðalæknis þjónustu. En það skiptir mig engu máli hvort að flugvöllurinn í Vatnsmýri eða Hvassahrauni, Hólmsheiði eða Lönguskerjum, nema það að það í aðalskipulagi að byggja í Vatnsmýri og þetta frábært byggingaland og það mjög ákjásanlegt að fylgja aðalskipulaginu og ná þessu markmiðum. En þessi umræða þarf einfaldlega að vera byggð á rannsóknum og gögnum kosti og galla hvers staðar og þjóna hagsmunum íbúanna. Og nú sér það hver maður að það hefur skapast óvissa staðsetninguna í Hvassahrauni vegna jarðhræringja á Reykjanesskaga og þá hrökkva allir auðvitað við. Starfshópur Veðurstofunnar vinnur núna að því að meta fýsileika þessara staðsetningar og að meðan sú skýrsla liggur ekki fyrir erfitt fyrir okkur stjórnmálamennin að hafa endanlega skoðun á málinu en mér fannst að því það myndaðist svona ákveðin stemming núna í eldgosinu að þetta væri einhvern veginn augljóslega út af borðinu en það ýmis gögn sem benda til þess að Hvassahraun sé samt sem áður eins og borgarstjóri nefnir hér í skýrslunni á grænu.
En ég ætla ekki að úttala mig þetta. Við erum bara að treysta sérfræðingunum þetta. Og það gríðarlega mikilvægt að vinna þessi mál í sátt. Við vitum alveg hvar við stöndum í meirihlutanum. Við lítum svo á við viljum byggja þarna, en þó þannig að hagsmunir landsins alls séu tryggðir varðandi innanlandsflug, sjúkraflug, æfinga og kennsluflug og það allt saman. En sko, það hafa einhvern veginn í þessari umræðu eins og hefur verið rakið hér allt frá því á stríðsárunum verið skotgrafir í kringum Reykjavíkurflugvöll, en það er löngu búið að fylla upp í þær. En þessar skotgrafir þær lifa samt einhvern veginn alltaf í umræðunni. Og ég held að við ættum að breyta því, byggja þetta á gögnunum og nú spretthópur á vegum innviðaráðherra að meta það verkefni, hefur það verkefni að meta hvort að nýtt hverfi í Skerjafirði, sem gríðarlega mikilvægt hverfi fyrir íbúðauppbyggingu í Reykjavík. Hvort að þetta hverfi hafi áhrif á rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar með tilliti til samkomulagsins frá 2019. Gott og vel, könnum það þá vel og nú verið á að skila niðurstöðum 1. október og það bara eðlilegt að vinna þetta svona. En ég, fyrir mitt leyti, legg mikla áherslu á það að þetta hverfi rísi, en það verður að gera það á grundvelli gagna og rannsókna og samráðs. Og ég bjartsýnn á það að miða við þau gögn sem liggja fyrir í málinu, skýrslu frá hollensku loft- og geimferðastofnuninni og fleiri skýrslur, að það verði hægt að byggja þarna glæsilegt hverfi fyrir fólk sem vantar húsnæði, ungt fólk, efnaminna fólk og eins og við höfum talað hér og undanfarna mánuði þá bara liggur gríðarlega á að byggja húsnæði. Þannig að þarna fara saman þessir hagsmunir, þeir togast á, við verðum að tryggja rekstraröryggi flugvallar eins leið og við byggjum húsnæði. Ég bara bíð spenntur eftir skýrslunum, bæði varðandi spretthópinn Skerjafjörð og svo skýrslunni frá Veðurstofunni varðandi Hvassahraun. Og ef að niðurstaðan sú, sem að ég vona að verði ekki, að Hvassahraun verði einhvern veginn strikað út af listanum yfir vænlega flugvallakosti, þá verðum við að halda áfram þessari vinnu. Þá þarf bara að rifja upp kostina í rögnunefndinni eða horfa einhvern veginn úr aðeins meiri lofthæð á þessi mál, sjá hvað við getum gert, af því það mikilvægt að upp á borgarþróunina alla að geta byggt í Vatnsmýri, en leið tryggt hlutverk höfuðborgarinnar og samgöngur í lofti, sjúkraflug og fleira hér í námunda við höfuðborgina. Þá hefur Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvör og það Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég velti því fyrir mér ef að borgarstjórnar meirihlutinn ætlar að virða samninga milli ríkis og borgar sem gerðir voru flugvöllinn 2019, ef að það allt í einu orðið stefnubreyting hvað það varðar og það að fara að virða þann samning. Af hverju innviðaráðherra segir að það sé brýnasta verkefni fólki núna í því að vernda Reykjavíkurflugvöll og af hverju hann telji sig þurfa ítrekað að slá að putta borgarstjóra í þessum málum. Þá spyr ég enn fremur borgarfulltrúan Einar Þorsteinsson að því, úr því að það liggur á að byggja upp húsnæði. Af hverju Reykjavíkurborg ekki þá að einblína á staði sem ekki jafn umdeildir og þessi staður í Skerjafirði sem inn á helgunarsvæði flugvallarins? Ég held að það væri miklu nærtækara og við myndum hraða húsnæðisuppbyggingu til muna ef við færum að líta til annarra lóða og svæða hér í borginni. Og svara þá andsvari Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi. Forseti og borgarfulltrúi, mér minnir nú að þessi ummæli innviðaráðherra gagnvart borgarstjóra hafi verið í aðdraganda kosninga áður en að Framsókn kom að málum og þessi meirihlutasamningur sáttmáli leit dagsins ljós. Ég veit það bara að málið í góðu ferli núna í höndum þessa spretthóps þar sem að borgin á sína fulltrúa og ég bjartsýnn á hagstæða niðurstöðu fyrir báða aðila.
Varðandi Skerjafjarðarhverfið sem hugmynd, þá það bara einfallega hverfi sem er komið langt í skipulagi og að fara í önnur hverfi sem ekki eru komin jafn langt í skipulaginu, það myndi nú ekki hraða uppbyggingunni. Ég held að það verði hægt að byggja þarna og ég vonast til þess hratt og örugglega. Þetta er langt komið þannig séð, þannig að ég sé ekki ástæðu til þess að tefja verkefni og tefja húsnæðisuppbygginguna með slíkri ákvörðun. Þá Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari og andsvörum talist lokið. Og næstu tekur til máls Helgi Dagbjartur Áss Gretarsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég ætla nú ekki að hafa þetta langt og ég bara þakka fyrir þessa málefnalega umræðu sem hér hefur átt sér stað og allar þær upplýsingar sem hafa verið veittar. Ég svo sem nýr á þessu vettvangi, þannig að það gott að fá svona ítarlega umfjöllun hér þetta flókna og erfiða eða eftir atvikum viðkvæma málefni. Ég ætla að benda á, ef ég má, með leyfi forseta að vitna í umfjöllun Ríkisútvarpsins frá 23. ágúst síðastliðinn, þar sem meðal annars rætt við forstjóra Icelandair. Þá kemur fram að hans mati ætti að hætta að þrengja frekar á Reykjavíkurflugvelli þannig að millilandaflugi geti nýtt hann sem varaflugvöll áfram fyrir Keflavík og hann geti verið samgöngumiðstöð okkar Íslendinga út á landshlutana. Og þetta eru sem sagt viðbrögð við þeim eldsumbrotum sem að eiga sér stað hérna á Reykjanesi. Og það þá þannig talið í fluggerunum að varaflugvöllur af þessu tagi á suðvesturhorninu hans sé nauðsynlegur. Það líka af ýmsum öðrum ástæðum sem að sérfræðingar úr flugi hafa áhyggjur af staðsetningunni í Hvassahrauni. En það kannski ekki beinlínis aðalatriði sem ég vil koma hér á framfæri. Það gerður samningur hérna 2019 milli ríkis og borgar, þar sem að meðal annars eftirfarandi regla með leyfi forseta í gildi. Aðilar eru sammála að tryggt verði rekstraröryggi á Reykjavíkurflugvelli á meðan undirbúningi og gerð nýs flugvallar stendur. Þar með talið eðlilegt viðhald og endurnýjun mannvirkja í samræmi við ákvæði gildandi samgönguáætlunar Alþingis. Miðað verði við að Reykjavíkurflugvöllur geti áfram þjónað innanlandsflugi á fullnægjandi hátt þar til nýr flugvöllur tilbúinn til notkunar. Og þá kannski það svona sem að hefur verið svona mín prinsippskoðun í þessu máli, það sem að mér finnst vera eðlilegt og málefnilegt að horfa til allra raka í þessu máli. Þannig að það eru sumir sem eru með það í hugmyndir að það að nota þetta fyrir annað en flugvöll, Vatnsmýrina, og svo eru aðrir sem telja að flugvöllurinn sé best geymdur þar og það sé of dýrt að flytja völlinn. Hins vegar það mín einarða afstaða, þannig að ég hvað maður að segja, sveigjanlegur eða opinn hvernig að landa þessu máli og það búið að vera að gera ágætlega grein fyrir sögunni og mögulegum framtíðarsýnum. En kjarni málsins finnst mér að svo stöddu eftirfarandi. Flugvöllurinn, hann verður að vera í Vatnsmýri þangað til það komnar raunhæfar áætlanir í gang til að hann fari annað. Það liggja ekki fyrir. Þá komum við þá öðrum þætti. Á meðan hann í Vatnsmýrinni, þá óeðlilegt með skipulagsákvörðun Reykjavíkurborgar að verið sé að þrengja að vellinum þannig að hann sé ekki lengur nothæfur. Ég tel það ekki vera heilbrigt eða ég ósammála þeirri nálgun og sé þá einfaldlega að verið hér þá að fara bakdyra megin að því að koma vellinum í burtu á meðan að það ekki komin eitt annað flugvallastæði í gang. Og þá komum við aftur að
að þeirri reglu sem ég var að lesa upp hérna áðan, sem það á meðan að það ekki neitt annað komið í hendurnar, þá það skylda Reykjavíkurborgar, samkvæmt þessum samningi, eða þessu ákvæði, að tryggja rekstraröryggi flugvallarins. Þannig að ég bara þakka kærlega fyrir umræðuna þetta og fyrir alla sem hafa tekið þátt í þessu. Þetta upplýsandi fyrir svona nýjan borgarfulltrúa eins og mig og eins og hefur verið fjallað þá eru mjög skiptar skoðanir þetta mjög víða. En mér finnst vera undirstöðuatriði að það sé komið fram af heilindum í þessu máli, þannig að það eru brýnir hagsmunir fyrir ferðaþjónustuna, fyrir fluggeirann, að það sé ekki verið að skapa með endalausum hætti óvissu hversi framtíðin þarna og meðan við höfum ekki neitt annað, þá verður að gera ráðstafanir eins og flugvöllurinn haldi áfram þangað til að sú niðurstaða komin. Þá hefur Helgi Dagbjartur Ás Gretarsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og 2 hafa óskað eftir því að koma upp í andsvöru ræðu borgarfulltrúans og fyrstur það Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúi, þetta bara hárrétt sem þú segir. Það ekki ætlun borgarinnar að skerða rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar með skipulagsákvörðunum. Þessi spretthópur einmitt að kanna það ítarlega hvort að það sé nokkuð svo. Þau gögn sem að lágu fyrir í málinu þegar þessar þegar þetta ferli sett á stað eða líklega á seinni stigum þess ég nú að koma að þessum málum svona dálítið eftir á að þau benda til þess eindregið að byggðin sem að fyrirhuguð muni ekki hafa áhrif á flug og rekstraröryggi flugvallarins. En innviðaráðherra taldi nauðsynlegt að fara betur yfir þessu gögn, draga þau öll saman og leggja heildstætt mat á það og borgin tekur þátt í því og ég bara bjartsýnn á niðurstöðuna með það að það sé bæði hægt að byggja hverfið og tryggja rekstraröryggi flugvallarins. Þá hefur Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og þessum hluta andsvara lokið og næstur til þess að veita andsvöru Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, ég tek undir þetta orð borgarfulltrúans Einars Þorsteinssonar og hef eins og kannski allir hérna inni eða kannski ekki lesið þessa skýrslu hollensku geim- og loftferðastofnunarinnar og það finnst nú koma ansi skýrt fram að það ekki að neinu verulegu leyti verið að skerja flugöryggi eða lendingaröryggi. Það eiginlega mjög mínimalt. En við sjáum til hvað kemur út úr þessari skýrslu. Ég sammála því að menn þurfa að standa við gera samninga og vera heiðilegir og það náttúrulega dálítið sérstök staða sem að borgin lenti í eftir að borgin hafði fengið land þarna á Skerjafjarðarsvæðinu, gert samninga þar sem að stóð að það ætti að byggja upp íbúðabyggð. Þegar að ríkið síðan neitar að standa við gerða samninga þannig að borgin þurfti að draga ríkisvaldið tvisvar sinnum. Fyrst fyrir héraðsdóm og síðan Hæstarétt til þess að láta ríkið standa við sinn hluta samningsins. Ég held að þetta sé einstakt í sögunni og og þetta nú í þess tilviki til marks það að borgin stóð við sinn hluta samningsins ríkið ætlaði heykjast á því miður. Og þá hefur Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar og svara andsvari Helgi Ás Gretarsson borgarfulltrúi. Það lykilatriði í mínum huga eins og staðan akkúrat núna af því að auðvitað mjög eðlilegt í þessu máli að það sé horft til fortíðarinnar. En við erum í þessari stöðu núna að hér þessi regla í samningnum við ríkið akkúrat núna. Mér finnst vera mjög brýnt að það sé hafið yfir allan vafa að það sé farið eftir þessu tiltekna ákvæði og það eru upplýsingar sem að almennt eru gerðar aðgengilegar, þá finnst það ástæða til þess að hafa áhyggjur af því að rekstrarhæfi flugvallarins sé skert of mikið með frekari þéttri byggð í það sem kallast nýi Skerjafjörður.
Þannig að sko mér finnst að því að umfjöllunarefnið sko framtíð Reykjavíkurflugvallar að þá vil ég svona fókusera á það og ég legg líka bara áherslu á að það eðlilegt að þetta mál séu skiptar skoðanir. En á meðan að völlurinn þarna þá ekki hægt að segja að hann eigi bara að hverfa eins og með einhverju töfrasprota aðferð. Það ekki þannig sem að hlutinni ganga fyrir sig. Og þess vegna miklu heiðarlegra að segja, hér erum við þá með plan hvað eigi að koma í staðinn. Og veiti þá andsvar öðru sinni Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Ég vil áminna borgarfulltrúa fyrir að ég vil að þið borgarfulltrúa í upphafi andsvar ykkar ávarpi forseta. Og svo vil ég líka að þið ávarpi aðra borgarfulltrúa með nafni og titli. Þakka ykkur kærlega fyrir. Gjörðu svo vel Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, ég verði aðeins óöruggur allt í einu. Forseti, þá verð ég að svara því til að fyrsta lagi í sambandi við að mínu mati eftir að við lesið þessa skýrslu og ég vona borgarfulltrúinn Helgi Ása við gert það líka að þá engin ástæða til þess að halda að það sé reksturöryggi flugvallarins stafi hætta af þessari byggði Skerjafirði, það ekki verið að mínu mati alveg skýrt fram. En svo var það hitt sem að ég ætlaði að nefna sem að, já, ég er búin að glemja að vera að hafa það. Þú hefur enn, kæri borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, svigrúm til þess að hugsa? Já, ok. Tíminn ekki liðið? Það var eitthvað sem borgarfulltrúinn, en það ekkit alvarlegt eða mikilvægt. Ég ætlaði bara aðeins að hnika á ákveðna atriði. Ég manði örugglega þegar tíminn runnin út. Gott og vel, þá hefur Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar og andsvörum lokið. Næsta tekur til máls Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Og forseti vill árétta að mælendaskrá lokið. Nei, eftir að Marta Guðjónsdóttir málshefjandi borgarfulltrúi hefur tekið til máls. Og þá gerum við stutt hlé eftir það. Forseti, góði borgarfulltrúar, það má alveg loka mælendaskránni mín vegna núna. En það athyglisvert að heyra þá umræðu sem á sér hér staðum Reykjavíkur flugvöll. Ég hef, og svo Hvassahrauns flugvöll, ég hef tekið þátt í þessari umræðu nokkru sinni áður og það er ákveðin atriði sem virðast ekkert breytast. Það eru auðvitað svona tvö megin sjónarmið upp í málunni, það er svo sem ekki gera grein fyrir þeim. En ég hefði þó haldið að í ljósi síðustu atburða, sko ekki síðasta atburðar, oft það einn atburður sem breytir sín stjórnmálamanna á ákveðin viðfangsefni, en í þessu tilviki það endurtekinn atburður. Það sem sagt tveir atburðir, það eru tvö gos sem hafa breytt sjónarmiði margra til flugvallargerðar í Hvassahrauni og svo vitum við að það er bara ákveðin skilgreining að kvikan ná upp á yfirborðið, þá köllum við það gos. En það er hins vegar ýmislegt sem að gerast undir yfirborðinu, en af því að það nær ekki upp á það, þá köllum við það ekki gos, en það er sett mikla líkur á því að það sé hafið eins og menn benda á nýtt gostímabil og þá getur gosið á nokkuð stóru svæði. En ég ætla ekki að fara út í neitt fyrirlestur hér jarðvísindamál til þessir aðrir færar en ég, en ég minn hins á að áður en þessi gosórói hófst fyrir alvöru í fyrra á Reykjanesskaga, þá höfðu jarðvísindamenn, þeir höfðu varað við þessu staðarvali. Reyndar margir flugmenn líka, kannski engin meira heldur en Ómar Ragnarsson, hinn þekkti fréttamaður fyrirverandi og hann var duglegur að búa til fréttir eða segja fréttir, hafa eftir flugmönnum, atvinnuflugmönnum sem höfðu velt þessum Hvassahraunskostinu fyrir sér áratugum saman og höfðu margoft prófað sjálfir aðflug yfir þessu svæði
að þeim leist ekki á þetta og jarðvísindamenn hefur líka gert það en kannski tala við fyrir daufum eyrum en svo þegar að þegar þessi gosorófi eykst þá er miklu meira að tala við þá og menn veita því meiri athygli. Og það var alveg fjallað það í umræðum í borgarstjórn árum áður, þessar viðvaranir jarðvísindamanna, en hörðustu andstæðingar Reykjavíkurflugvallar, þeir létu þau algjörlega sem vindum eyru þjóta. Ég vil þakka fyrir ræðu borgarstjóra hér í upphafi og þeirra sem hér hafa talað. Hann sagði að það veri bratt að Hvassahraun væri úr sögunni. Þar er í rauninni sammála fráfarandi formanni skipulagsráðs sem sagði bara þegar að gosið var nýbyrjað í fyrra að Hvassahraun var alls ekki úr sögunni og sá þá jafnvel ennþá fyrir sér að borgaryfirvöld myndi ekki leyfa einu sinni í Landhelgisgæslunni að byggja nýtt flugskýli á Reykjavíkurflugvelli vegna þess að þáverandi meirihluti vildi koma Landhelgisgæslunni frá Reykjavíkurflugvelli í Hvassahraun. Sem betur fer sá sem sagt þá fyrrverandi meirihluti að sér og leyfði Landhelgisgæslunni að byggja þannig að hún kæmi þriðju þyrlusinni fyrir og líka bara það hefði náttúrulega ekki verið gott ef eitthvað hefði komið fyrir þetta eina flugskýli Gæslunnar og hún hefði þá mist töluverða hluta flugflota síns og bara svona í ljósi viðhorfsins sem var ljósið þess viðhorfs sem Landhelgisgæslan mætti eða undanförnum árum þegar hún óskaði eftir að fá að byggja þetta flugskýli þá held ég að sé alveg sérstök ástæða til að þakka fráfarandi meirihluta fyrir að hafa séð að sér í þessu máli og leyft Landhelgisgæslunni að byggja. En borgarstjóri fór það gladdi mig mjög, hann fór að vitna í gamla leiðara Morgunblaðsins og frá 1940 og svo reyndar einhverja og nýrri umfjöllun Morgunblaðsins og ég held að það sé mjög gott, ég hvet borgarstjóra til að gera þetta oftar og mjög góð leiðarall í Morgunblaðinu síðustu viku sem var ástæða til að kannski fjallum hér við tækifæri en borgarstjóri verður líka kannski hafa það í huga að þegar hann líka sagði að við ættum ekki að afskrifa Hvassahraun. Náttúrulega aðstæður breytast og hann sýndi okkur hér forsíðu á flugslysi sem varð 1990 rétt hjá Reykjavíkurflugvelli. Ég held að það þýðir ekkert að spá fyrir svona hræðilega atburði en auðvitað rétt að hafa á til hliðsjónar en í þessu sambandi ef að menn ætla að fara að skoða flugslys og dæma þar hvað flugvellir eigi að leggja flugvelli framhald af því, þá held ég að menn verði að líta til alls svæðisins í heild og bendi á að sumir flugmenn þeir lýsa Fagradalsfjalli sem slysagildru eins og menn vita þá er óæskilegt að hafa flugvelli mjög nálægt fjöllum og það mjög misvindasamt þarna og ég held að hafi farist að minnst kosti 4 flugvélar í Fagradalsfjalli ef menn fara bara í söguna að skoða það sko. Og með þeim tugir manna sko. Þannig að í því ljósi er ekki kannski beinlínis ráðlegt að því við vitum líka að það getur oft mjög verið lágskeiða á þessum slóðum. Í því sambandi er kannski ekki ráðlegt að vera að tosa flugvöll nær fjöllum eða fjalli eins og Fagradalsfjalli heldur en kannski þörfur á hverju sinni. Ýmsir staðir hafa verið skoðaðir með opnum huga. Löngusker, Álftanes, Hvassahraun, Hólmsheiði en allir þessi staðir hafa stóran ágalla á sér. Hvassahraun, ég minna eldgosáhættan en líka og veðurfarið en líka það að þetta er mjög dýrt mannvirki og við erum komið með nálægt Keflavíkurflugvelli. Það er líka, mér skilst að kosturinn við Reykjavíkurflugvöll og Keflavíkurflugvöll eða kostur við varaflugvelli í Reykjavík með Keflavík, það sé nokkurn veginn annað veðursvæði. Eftir því sem við færum okkur nær Keflavíkurflugvelli með nýjan flugvöll, þá er náttúrulega líklegra að hann komist inn á sama veðursvæði og hann. Svo held ég að þurfi nú líka að tala sko umhverfismálin. Umhverfisverndarsinnar hafi gegnum tíðina gagnrýnt það mjög mikið og gerði það svolítið svona eftir því sem umhverfisverndarstefnu á Sviðsgrunum hrygg. Hvað framkvæmdir í tengslu við alþjóðaflugvöllinn á Miðnesheiði, Keflavíkurflugvöll, það er gífurlegt rask sem fylgir því að byggja flugvöll, tala nú ekki alþjóðaflugvöll,
Þetta eru, eins og borgarstjóri komin inn á, þetta geta verið 100 hektara og ég held að myndi heyrast hljóður horni ef að það er að byggja nýjan flugvöll milli Keflavíkurflugvallar og núverandi Reykjavíkurflugvallar og ég held að svo framkvæmd fara sjálfsögðu í umhverfismat. Ég held að mörgum myndi bregða þegar ég sæju hvað nútíma flugvöllur þyrfti gífurlega mikið svæði, gífurlega mikið rask og fyndist ekki gott að raska því svæði þar sem er mikið ósnorti hrauni því skinni. Ég ætla að spá í því að slíkt umhverfismat það var ekki auðvelt að keyra það í gegn og myndi koma mörgum á óvart. Þannig að mér finnst líka, við verðum líka að hafa peningamálin hér í huga. Mér finnst stundum látið hér í borgarstjórn eins og það þurfi ekki að hugsa peningamálin. Það talaði draumsýn og framkvæmdir, sjaldnast talaði hvað það kostar. Ég held að ég hef ekki heyrt það í þessari umræðu það hvað nýr flugvöllur í Hvassahrauni myndi kosta. Maður hefur heyrt tölur alveg 50 milljarðar, 100 milljarðar, 150 milljarðar, ég er ekki alveg með það á hreinu. En við þurfum bara líka að ræða það bara út frá núverandi nýtingu fjármunina. Það er gífurleg fjárfesting sem liggur bæði í Keflavíkurflugvelli og Reykjavíkurflugvelli. Það er meira en að segja það að fyrir 360.000 manna þjóð að tala að það sé bara nánast að sama bletti ekkert mál að bæta við þriðja flugvellinum sem yrði líka alþjóðaflugvöllur og myndi kosta geypilega mikið fé. Og það var erfitt af því að þetta er náttúrulega þessi flugvellir allir meira minna reknir af ríkinu. Ég held að það er erfitt að reka 3 flugvellir svona hlið við hlið, það er ekki auðveldara en að reka 2. Og eins og ég gat áðan út frá veðurfarinu og ýmsum sjónarmiðum bara fyrir utan eldgosahættuna, ef að það verður ákvörðun tekin að leggja niður Reykjavíkurflugvöll og reisa annan varaflugvöll, þá spái ég því nú að niðurstaðan verði alltaf önnur en sú að leggja nær Keflavíkurflugvelli heldur en orðið er. Þar kæmi Kaldaðanes örugglega miklu frekar til greina, því það er þá í áttina frá og allt öðru veðursvæði heldur en Keflavíkurflugvöllur. Þá hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar hafa beðið að koma upp í andsvör og fyrst er Alexandra Brím borgarfulltrúi. Forseti, ég vildi bara benda borgarfulltrúarum Kjartani Magnússyni á það að þó ég sé ekki með nákvæmar tölur á takteinum þá eins og framkom í ræðu minni áðan, það liggur alveg fyrir að kostnaður við uppbyggingu innanlandsflugvallar er alltaf að fara að rúmast vel innan þeirra fjármuna sem að fást fyrir betri nýtingu á landinu sem að núverandi Vatnsmýrarflugvöllur stendur á. Bæði ríki og borg eiga þar landsvæði og sem sagt verðmæta mismunurinn á að fara í aðra nýtingu lands þar er miklu meiri en svo nemi að kostnaður við nýjan flugvöll sé þar til trafala. Það mun allt samt koma út í plús að skipta nýtingu á Vatnsmýrarflugvelli þó svo að uppbygging nýs flugvallar sé tekin í mínus. Takk. Það hefur Alexandra Brím borgarfulltrúi lokið við að veita andsvör og svara þá andsvari Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Já, forseti, ég þakka fyrir þetta. Það er bara ánægilegt að menn sé að velta eitthvað fyrir sér kostnaðinum þó ég hef ekki heyrt neina beinharða tölu. En ef það er eitthvað sem maður hefur lært á því að vera í nokkur ári í opinberri þjónustu, þá er það er alveg ótrúlegt hvað stór verkefni koma til okkar stjórnmálamanna og hvað eru lágar tölur nefndar, þangað til við samþykkjum þær, að þá byrja kostnaðurinn að hækka og svo enda það er einmitt svona stór verkefni sem enda miklu dýrari heldur en lagt var upp með. Þess vegna eigum við að fara varlega og fjárhagur bæði ríkis og borgar eru með þeim hætti og að við þurfum að fara varlega, ekki síst þegar vextir eru að þjóta upp í heiminum með nánast eldflaugar hraða. Þá hefur Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari og næst til að veita andsvari Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, forseti, mér langaði að nefna 3-4 atriði vegna þess sem að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon nefndi. Fyrsta lagi ætlaði að benda á það að jarðvísindamenn
sem hann gat bentu líka á það að vallabyggðin í Hafnarfirði væri í hættu út af hugsanlegu hraunflæði. Og hann Haraldur Sigurðsson, okkar fremsti eldfjallafræðingur, benti á það fyrir nokkrum árum og ekki fyrir að rífa þá byggð niður vegna mögulegrar hættu á eldgosi eftir 3000 ár. Hvassahraunflugvöllur var mjög lengi í undirbúningi, var vel undirbúið og það rangt virðist vera sem hefur verið fullyrt að það séu svo misveðrasamt veður athuganir eftir því sem ég best veit sem voru gerðar í 2-3 ár bendu þvert á móti til þess að veður aðstæður þar eru tiltölulega hagstæðar. Og mig langar að lokum að nefna það að því að borgarfulltrúi nefndi umhverfismat sem yrði að fara fram, þá vil ég fullyrða það að ef að Reykjavíkurflugvöllur yrði byggður eða lagður í dag, þá myndi hann aldrei komast í gegnum umhverfismat. Það er útilokað að umhverfismat myndi samþykja flugvöll í rauninni inn í miðri byggð í viðkvæmri mýri niður við fallega sjávarströnd, útilokað að það kemist í gegnum umhverfismat. Þá hefur Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar og svara Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti góðu borgarfulltrúar, ég vil bara þakka Hjálmari Sveinssoni borgarfulltrúi fyrir þessar góðu ábendingar. Þetta er alveg rétt sem hann segir með vellina í Hafnarfirði. Þetta hafa margir jarðfræðingar sagt við mig, meðal annars jarðfræðingar hjá Orkuveitunni, sem spurðu mig á sínum tíma hvers vegna í ósköpunum eru þið með þetta svæðisskipulag stjórnmálamennir ef það leiðir síðan til þess að það er byggt á eina staðnum á höfuðborgarsvæðinu sem á ekki að byggja á. En hins vegar vara ég nú við því að þó að það sé byggt óskynsamlega á einum stað, þá sé það notað sem réttlæting til að byggja óskynsamlega á öðrum stað líka. Og það gleður mig líka hvað borgarfulltrúinn hefur mikla þekkingu á veðurfari í Hvassahrauni, miklu betri þekkingu heldur en flugmenn sem hafa flogið þarna í áratugi og ég þarf bara að tengja borgarfulltrúann við Ómar Ragnarsson og fleiri flugmenn svo hann geti bara leiðrétt á augliti til auglitis. Og svo í þriðja lagi með umhverfismati, það er alveg rétt. Það var mjög harðar kröfur varðandi umhverfismat og Reykjavíkurflugvöllur hefði ekki verið leigður og kannski ekki Keflavíkurflugvöllur heldur. En þessi flugvellir voru bara lagðir, skaðinn er skeður í þeim skilningi, þessi flugvellir voru bara báðir lagðir fyrir tíma umhverfismats og verði ekki teknir, þeir eru óaftur krefir þeim skilningi. En það breytir ekki því að flugvallarlagning á nýjum stað sem hér er nefnd, hún verður miklu flóknari heldur en flugvallarlagning var á þessum 2 stöðum á sínum tíma þegar að breski herinn kom bara á annan staðinn og gerði þetta bara einu sumri og bandaríski herinn á 2 árum á hinum staðnum. Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið við að svara andsvar og veitir andsvar öðru sinni. Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, forseti, ég ætla ekki að standa í löngu þrasi. Ég ætlaði bara að taka það fram að því að mér hefast gæta hæðnistóns hjá borgarfulltrúanum Kjartani Magnúsinni. Ég er engin sérfræðingur veðurfari við Hvassahraunssvæðið, heldur eru þetta rannsóknir, 2 ára rannsóknir sem hafa þar átt í stað með flugvélum sem ég hef frétt af og veit af sem að benda til þess að þetta sé rangt sem að ýmsir eru búin að fullyrða sem eru auðvitað andsnúnir því að flugvöllurinn fari Vatnsmýrinni. Þá telst andsvari lokið og frummælandi hefur lokað orðið og Marta Guðjónsdóttir tekur til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég átti von á því að hér yrðu mun skynsamlegri og raunsæðari umræður framtíð Reykjavíkurflugvallar en raun ber vitni. Það er alveg augljóst mál að meirihlutinn sem hér hefur setið meira og minna síðast áratug hefur engu gleymt og ekkert lært. Hér hefur komið fram mjög óábyrg afstaða gagnvart framtíð Reykjavíkurflugvallar í ljósi þess að við búum við nýjan veruleika. Þann veruleika að þær hafi nýtt eldsumbrotaskeið á Reykjanesi. Staðreyndir á borð við það að okkar færustu eldfjallasérfræðingar hafa gert hraunflæði líkan og telja aukna líkur á því að hraunflæði yfir fyrirhugað flugvallarstæði í Hvassahrauni. Það er bara eins og borgarfulltrúar meirihlutans hafi
ekki fylgst með fréttum eða neitað að hlusta á staðreyndir. Þetta er með ólíkindum. Hér kemur borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson upp í ræðu og telur að Reykjavíkurflugvöllur eigi að víkja úr Vatnsmýrinni árið 2032. No matter what. Hvort sem það er komið nýr flugvöllur eða ekki til að taka við hlutverki hans. Það er afar óábyrg afstaða. Hafi borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lesið skýrslu Þorgeirs Pálssonar, fyrrverandi flugmála forstjóra, þá kemur þar fram að það verði að vera 2 varaflugvellir á suðvesturhorninu. En loki Reykjavíkurflugvöllur án þess að annar flugvöllur hér á suðvesturhorninu taki við hans hlutverki, þá er engin varaflugvöllur til fyrir Keflavík. Finnst okkur það ásættanlegt? Að sjálfsögðu ekki. Það hryggir mig mjög að meirihlutinn ætlar að loka augunum fyrir þeim staðreyndum sem að blasa nú við, að sennilega er Hvassahraunið út úr myndinni, sennilega er engin annar kostur í augsýn. Matthías Sveinbjörnsson sem satt í rögnunefndinni fyrir Icelandair ásamt borgarstjóra Degi Beggiðssyni lítur svo á að sennilega sé engin annar kostur á suðvesturhorninu fyrir flugvöll og að við eigum að fara í það að byggja upp flugvöllin í Vatnsmýri og nýta hann sem varaflugvöll fyrir Keflavík og til að þjóna náttúrulega sínu öryggishlutverki og innanlandsfluginu. En gott og vel, borgarstjóri hann neitar líka að hlusta á sérfræðinga, jarðfræðinga og eldfjallafræðinga sem að gera hraunflæðilíkan sem að sýna fram á auknar líkur að hraun renni við Hvassahraunið og kemur hér og varpar upp einhverju myndum að það sé nú frekar ólíklegt að það renni þarna hraun. Ég ætla ekki að setja mig í einhverja sérfræðistellingar hér. Ég bara hlusta á þá sérfræðinga sem að koma fram við þessu máli og það ber okkur að gera. En það er ekki allir sem telja sig þurfa að gera það vegna þess að þegar að skipulagið í Nýja Skerjafirði fór í auglýsingu þá voru 8 opinberar fagstofnanir sem gerðu alvarlegar athugasemdir við það skipulag. Það var ekki hlustað á eina einustu athugasemd sem kom frá þessum aðilum. Þetta voru allt fagmenn, okkar færustu fagmenn hver á sínu sviði. Frá Samgöngustofu, frá Hafrannsóknastofnun, frá Náttúrufræðistofnun, frá Vegagerðinni og svo framvegis, frá Isavia. En ég held að við verðum bara að bíða þeirra niðurstöður sem kemur frá spretthópnum. Ég heyri á borgarfulltrúa Einari Þorsteinssyni að hann virðist vita eitthvað meira en við hér í þessum sal því að hann er mjög bjartsýnn á einhverja niðurstöðu sem að við vitum ekkert hver verður, en við skulum allavega vona að hún verði fagleg. Það komi líka verulega óvart hérna í umræðinni að Píratinn, borgarfulltrúin Alexandra Briem, hún talaði um það að flugvöllurinn ætti að fara og þetta væri skipulagi og þetta væri nauðsynlegt fyrir íbúðaruppbyggingu hér í borgarlandinu og við ættum ekki að flugvelli inn í miðju borgarlandinu. Það kom mér á óvart þessi ummæli hennar vegna þess að hún skautaði fram hjá einni mikilvægri staðreynd. Það er undirskriftasöfnun sem átti sér stað hér á sínum tíma 2013 þegar 70.000 Íslendingar skrifuðu undir það að þeir vildu að flugvöllurinn yrði áfram í Vatnsmýrinni. En við þeirri undirskriftasöfnun sem afhent var hér í Ráðhúsinu var tekið á móti með glotti og henni stungið ofan í skúffu. Þannig vinnur meirihlutinn, hann hlustar ekki á íbúalýðræði, hann hlustar ekki á fólkið í borginni. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og umræðan framtíð Reykjavíkurflugvallar er lokið og við forseti gerir 10 mínútna matarhlé. Ég ræð.
Þá göngum við til fjórða liðar á dagskrá og þar liggur tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands stofnun byggingafélags Reykjavíkurborgar og Sanna Magdalena Mörtudóttir tekur til máls. Borgarfulltrúinn. Forseti og borgarbúar og allir sem að fylgjast með. Í dag eru samtals 918 manneskjur að bíða eftir félagslegu leiguhúsnæði hjá borginni. Lengstur biðlistinn eftir almennu félagslegu leiguhúsnæði þar sem 604 manneskjur bíða. Á bak við þessar 604 manneskjur eru 139 barnafjölskyldur. Af þessum 604 manneskjum eru 101 einhleypt foreldri. Börn þessara fjölskyldna eru börn sem búa við fátækt og óöryggi og allar líkur eru á að þetta sé fátækt fólk framtíðarinnar ef engu breytt. Almennt félagslegt leiguhúsnæði ætlað þeim fjölskyldum og einstaklingum sem ekki geta séð sér fyrir húsnæði vegna félagslegra og fjárhagslegra aðstæðna. Þarna borgin að segja að við ætlum að veita ykkur þann stuðning sem þau þurfa að halda. Það okkar hlutverk, við erum hér fyrir þig. Þegar borgin hefur samþykkt að þú rétt á félagslegu húsnæði vegna aðstæðna þinna, þá ertu samt ekki komin í örugga höfn því langur biðlisti tekur við. Á síðasta ári var meðal biðtími eftir félagslegu húsnæði 22 mánuðir eða tæp 2 ár. Það allt of langur tími fyrir barn í erfiðum aðstæðum. Allt of langur tími fyrir hvern sem Áðan þá vorum við að tala áherslur í samstarfssáttmála þeirra flokka sem mynda meirihluta og þar stendur orðrétt með leyfi forseta. Við ætlum að skipuleggja borgina út frá hagsmunum barna og barnafjölskyldna. Tilvitnun lýkur. Fjölskyldur sem bíða eftir félagslegu leiguhúsnæði á þessum svokallaða almenna leigumarkaða meðan, þar sem þarf að greiða himinháa leigu til að halda íbúð, þar sem þarf að útvega tryggingu sem ekki auðvelt í dag og þegar verið ósk eftir að leigja íbúð þá þarf að skila sakavottorði og leggja inn umsókn með lánshæfismati og samt getur lent í að vera svikin í leiguviðskiptum. Það mjög erfitt að vera á leigumarkaði og þegar hann skoðar í heild þá hefur meðal hlutfall ráðstöfunartekna sem fer í leigu vaxið á síðustu árum og mælir samkvæmt nýjustu könnunum í kringum 45% og við vitum dæmi þar sem greiðslur fara upp í 70% af ráðstöfunartekjum. Líkt og fram kemur í umfjöllun HMS, Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar, stöðunar á leigumarkaði þá virðist fjárhagsstaða leigjenda fara versnandi. Rúmlega 25% aðspurðra sögðust annaðhvort nota sparifé sitt til að ná endum saman eða safna skuldum, en hlutfallið var 18% fyrir 2 árum. Leigjendur eru líka jafnir að verja hærra hlutfalli af ráðstöfunartekjum sínum í leigu nú en undanfarin ár og staðan fer enn versnandi. Skiljanlega þá vill fólk ekki vera í slíkri stöðu, en snúum okkur þá á úrræðum borgarinnar. Þar eru skilyrði fyrir að komast inn á biðlista eftir félagslegu leiguhúsnæði. Það erfitt að komast á þann merkalista, það þarf að uppfylla ákveðin fjárhagsleg og félagsleg viðmið til þess. Safnapunktum, þar sem lagður mælikvarði á eymdina í sérstöku punktakerfi. Einstæð móðir í láglaunastarfi með 1 barn sem greiðir meira en 30% af heildartekjum heimilisins í leigu, hún kemst ekki inn á þennan biðlista. Hún þarf að vera skilgreind með félagslegan vanda sem vinnandi fátækt auðvitað býr til, en það erfitt að ramma það inn í matsviðmið sem notað til að sjá hver á rétt á félagslegu leiguhúsnæði og hver ekki samkvæmt núverandi reglum. Þó svo hún væri metin með slæma félagslega stöðu sem og fjárhagslega, þá dugir það samt ekki til. Við erum með kerfi sem eiga að grípa þá sem þurfa á því að halda, en þessi kerfi ekki að grípa
Rifurnar eru orðnar að gjám þar sem fólk, einstaklingar og börn þeirra hrapa til jarðar af því að öryggisnetið nær þeim ekki. Þegar þú hefur ekki efni að leigja íbúð þá sækjur í eitthvað annað sem er á viðráðanlegu verði en þá kemur að það er ekki hægt að skrá það og fá húsnæðisstuðning og það getur verið hættulegt að búa í því ef það er ekki hannað til búsetu. Líkt á við búsetu í atvinnuhúsnæði. Þannig að þetta er staðan. Biðlistar í borginni þar sem beðið er til lengdar. Brynja leigufélag sem sér að kaupa, eiga og reka húsnæði fyrir öryrkja. Hefur verið að gera góða hluti en hefur lokað fyrir nýjar umsóknir. Leigjendur greiða allt og hátt hlutfall af sínum ráðstöfunartekjum í húsnæði og við verðum að grípa inn í. Borgin hefur talað uppbyggingu með verkalýðshreyfingunni sem hefur verið að gera góða hluti en það þarf svo miklu meira. Borgin þarf að líta til annarra borga, læra af þeim og það sem við erum að tala hérna fyrir er það sem hefur verið gert annars staðar, gengi vel, þar sem borgir eru að byggja sjálfar. En að tillögunni þá er hún þannig að borgarstjórn samþykkir að fela viðeigandi sviðum innan borgarinnar að hefja nú þegar undirbúning að stofnun byggingafélags Reykjavíkurborgar sem hefur það markmiði að byggja íbúðir fyrir þær manneskjur og fjölskyldur sem eru í mestum húsnæðisvanda. Markmið byggingarfélagsins verða að sjá allt ferlið frá upphafi til enda og er umhverfis- og skipulagssviði fala að skoða hvernig megi útfæra slíkt í samvinnu við velferðarsvið og fjármála- og áhættustýringarsvið borgarinnar. Þar þarf að skoða innflutning byggingarefnis og möguleg magninnkaup sem standa þar til boða og útfæra hugmyndir ráðningar í verkin. Hlutverk byggingarfélagsins verða að sjá uppbyggingu íbúðana á borgarlandi og leigja út íbúðarnar í óhagnadrifnum rekstri. Húsnæðiskreppa ríkir í borginni, þar sem mikill skortur er á íbúðum. Slíkt hefur sprengt upp leiguverð á almennu leigumarkaði og gerir manneskjum í húsnæðisvanda erfitt fyrir. Það er nauðsynlegt að borgin grípi inn í aðstæður af aukinni alvöru og sjá að byggja fyrir borgarbúa sem er í mestri neyð. Og með uppbyggingu byggingarfélags Reykjavíkurborgar þá getur borgin skapað húsnæðisfélag sem er algjörlega aðskilið fyrirtækjum með gróða sjónarmið í huga. Eins og staðan núna þá koma margir aðilar að uppbyggingu húsnæðis í borginni og með því að koma hluta af uppbyggingunni og útleigunni beint inn á borð borgarinnar og þá má fjarlæga þá milliliði sem leitast að græða á húsnæðis uppbyggingu og útleigu íbúða út úr jöfninni og þetta skila sér þá í lægra leiguverði fyrir borgarbúa. Það er nauðsynlegt að tryggja að nægar íbúðir sé í boði en húsnæðiskreppan grefur sífellt undan lífskjörum almennings þó auðvitað einna helst þeim verð stöddu. Það er fullreynt að líta til markaðsins, ég vonum að hann komi lausnir. Þurfum að koma félagslegum lausnum í framkvæmd og byggingarfélag Reykjavíkur eru þar kröftu viðbót inn í húsnæðisuppbyggingu á meðan unnið er að því að styrkja önnur óhagnaðardrifin leigufélög og styðja íbúða uppbyggingu á vegum verkalýðsfélagana. Við verðum að bregðast við stöðunni sem er hér í borginni og þegar ég hef talað þessi mál hér áður þá hafa viðbrögðin gjarnan verið þau að biðlistar hjá félagsbústöðum hafi verið helmingaðir, að borgin sé á réttri leið og svona dregin upp svo mynd að það þurfi bara að halda áfram á þessari leið. En ef að þessi leið þýðir það að það verða alltaf 900 og eitthvað manneskjur á biðlista á núna 604 manneskjur að bíða eftir almennu félagslegu leiguhúsnæði, þá er þetta ekki rétt leið. Þá þurfum við að gera eitthvað annað til þess að tryggja þessum sem bíða öruggt húsnæði. Við þurfum eitthvað annað kerfi. Það sem að hefur verið stuðst við er augljóslega ekki að virka og við þurfum félagslega lausnir. Við þurfum að gera eitthvað annað en það sem að borgin hefur verið að gera og það sem hún ætlar sér að halda áfram að gera eins og kom fram í meirihlutasáttmála að það er ekki boðað neitt nýtt varðandi félagslega lausnir eða óhagnadrifna uppbyggingu. Þannig að borgin þarf að stíga þarna inn og við þurfum að veita lausnirnar af því það er ekki lagi að fólk sé að bíða þarna til lengdar eftir öryggi og öruggu heimili. Allt og mikið litið á heimili sem eitthvað sem einhver eigi að geta grætt á. Það er alls ekki þannig. Húsnæði er náttúrulega heimili fólks og við þurfum að tryggja að svo sé og að þau sem eru í mestri neyð fái hér örugt heimili. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson.
Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka frumvarpanda fyrir ágæta ræðu sem mér fannst enga síður vanta dálítið í þegar borgarfulltrúi Sósíalistaflokksins að lýsa vandanum sem við eiga á húsnæðismarkaði geti tekið undir margt. Enda erum við búin að standa fyrir metuppbyggingu á félagslegu húsnæði á vegum félagsbústaða. Við erum búin að styðja undir og styðja við fjölgun íbúða á vegum óhagnaðardrifinna félaga á skala sem ekki hefur sést áratugum saman á undanförnum árum og þetta samanlagt hefur einmitt leitt til þess að grynkað hefur verulega á biðlistunum. Brynja sem hér var nefnd sem hefur verið húsnæðisfélag Öryrkjabandalagsins hefur ekki verið í miklum byggingarhugleiðingum en það að breytast þannig að það jákvætt. En mér fannst dálítið merkilegt að fara í gegnum ræðu húsnæðismál og þá sem verst standa á húsnæðismarkaði án þess að nefna félagsbústaði berum orðum. Stærsta fasteignafélag landsins með 3000 íbúðir sem að veita auðvitað mjög mikla og mikilvæga þjónustu og á 5% af öllum íbúðum og við ætlum að halda þeirri línu áfram. Það líka orðin býsna góð samstaða það að leiðin sem Reykjavík hefur farið á húsnæðismarkaði að vinna með óhagnaðardrifnum uppbyggingafélögum hefur leitt til húsnæðisöryggis hjá þeim sem komast þar inn. Þess vegna náði verkalýðshreyfingin, Samtök atvinnulífsins og ríkisstjórnin ásamt sveitarfélögunum samstöðu það að leggja áherslu á samstarf við þessu óhagnaðardrifnu félög í niðurstöðu húsnæðishóps sem skilaði af sér síðastliðið vor og við vorum að samþykkja í borgarráði upplega samningsmarkmiðum til að fara í þá átt til þess að fjölga slíkum íbúðum markvisst. Hvað þá hugmyndin byggingafélag Reykjavíkurborgar? Það var nánast ekki neitt fjallað í ræðunni. Fyrir 4 árum þegar sósíalistar buðu fram, þá átti ekki bara að stofna byggingafélag Reykjavíkurborgar, verktakafyrirtæki til þess að byggja íbúðir, heldur var líka talað að passa þyrfti að engir milliliður væri í keðjunni. Þannig að byggingarvöruverslun og skipafélag til að flytja inn gögn og hugsanlega þá að stofna einhver félög til þess að verða út byggingarefni. Ég veit það ekki. Þannig maður veltir aðeins fyrir sig hvort þetta er praktísk tillaga eða hugmyndafræðileg. Stóra máli það að stofna byggingafélag sem verktakafyrirtæki með borgarstarfsfólki sem byggir íbúðir? Eða erum við að tala annað nafn á félagsbústöðum sem að fjölga íbúðum fyrir þá sem standa höllustum fæti á húsnæðismarkaði? Þetta fannst mér alls ekki skýrt og ég held að sé líka mikilvægt fyrir umræðuna að fá það fram hvort að sósíalistar séu ennþá að velta fyrir sér uppbyggingafélagi án milliliða. Þannig að við erum líka að tala byggingarvöruverslun og skipafélag sem að flytja inn byggingarvörur og svo framvegis. Hugmyndin byggingafélag Reykjavíkurborgar ekki út í hött sögulega. Þegar farið var í Breiðholtsverkefnið á sínum tíma að þá kom í ljós að engin byggingafyrirtæki á Íslandi voru í stakk búin til að takast þá uppbyggingu á hendur. Og Reykjavíkurborg og verkalýðshreyfingin í sameiningu stofnuðu til verktakafyrirtækis til að byggja fyrstu Breiðholtsblokkirnar. Þegar það var hins vegar orðin staðan sú að það voru fleiri sem gátu þetta, þá var það félag lagt niður og unnið með ýmsum byggingaraðilum og 2016 og 100 ára afmæli Alþýðusambandsins þá stuðlaði borgin að því að stofna íbúðafélag með verkalýðshreyfingunni sem að fékk nafni Bjarg og þetta var ASÍ og BSIB sem gerðu það. Hvernig var það gert? Jú, með því að vinna að því að ná í gegn löggjöf á þingi þessa óhagnaðardrifnu uppbyggingu og gefa fyrirheit lóðir fyrir 1000 íbúðir sem yrðu 1000 fyrstu íbúðir þessa félags. Verkalýðshreyfingin, ég held að það sé mikilvægt að átta sig á því, fór ekki þá leið að stofna verktakafyrirtæki. Heldur hefur tekist frábærlega að vinna með
verktakafyrirtækjum sem fyrir eru með því að gera samninga í raun áhættulæsar framkvæmdir sem enda bara með því að íbúar fá beinlínis lykla að íbúðunum sínum afhentar á fyrirfram ákveðnu verði sem innan þeirra marka sem lögin almennar íbúðar og stofnframlög gera ráð fyrir. Og þetta hefur tryggt ótrúlega stórum fjölda Reykvíkinga og reykvískra fjölskyldna örugt þak yfir höfuðið. Ég hefði skilið ef að hér væri verið að tala fyrir því að auka í þetta, sem reyndar það sem stefnt að því að gera með niðurstöðum húsnæðishópsins í vor, eða fjölga félagslegum íbúðum á vegum félagsbústaða sem líka leið, sem hefur reynst mjög vel, en það að koma hér með tillögum byggingafélag Reykjavíkurborgar finnst mér eiginlega svona tilraun til þess að reyna að skera sig aðeins úr í umræðunni án þess að það sé skýrt hvað þetta eða hverju það bætir við nema það sé á einhvern nátt hugmyndafræðilega nauðsynlegt að það séu borgarstarfsmenn sem byggi húsin. Það hugmyndin? Eða þetta eitthvað félag sem á að fara að semja við verktaka að byggja íbúðakjarna fyrir fatlað fólk? Vegna þess að það nákvæmlega það sem að félagsbústaðir að gera. Og félagsbústaðir að kaupa inn úr eiginlega öllum uppbyggingaverkefnum íbúðir sem ekki skera sig úr. Þetta ekki sérhúsum, heldur 5% allra íbúða út allt. Vegna þess að við viljum ekki, þegar við erum að hugsa börn sem alast upp við skort, að það verði hægt að benda á hús og segja, þetta hús fátækra fjölskyldna. Við höfum farið þá leið að vilja félagslega blöndun. Dreifa uppbyggingin út allt. Að félagsbústaðir eigi 1 til 2 íbúðir í hverjum einasta stigagangi eins og nú staðreynd alla Reykjavík og kaupa 5% íbúða í öllum nýjum verkefnum. Það betri leið heldur en gamla leiðin að byggja heilu blokkirnar, heilu hverfin fyrir eitthvað tiltekið tekjuhóp. Mér finnst sagan hafa kennt okkur það. Mér finnst það tilraunir sem við í okkar samfélagum hafi kennt okkur það. Mér finnst þróunin og reynslan erlendis hafa kennt okkur það. Og það engin tilviljun að þær leiðir sem við höfum verið að þróa hérna að sömuleyti með heilmikilli nýsköpun hafa vakið athygli vegna þess að okkur við tekist að sameina þróttmikla uppbyggingu, samstarfi verkalýðshreyfinguna, stúdenta, byggingafélag eldri borgara og fjölgun íbúða fyrir verstadda hópin í gegnum félagsbústaði með félagslegri blöndun alla borg. Það sem ég meira að hugsa yfir, það hvernig við getum fengið nágrannasveitarfélög og önnur sveitarfélög á Íslandi til að gera slíkt hið sama. Að það sé ekki bara Reykjavík enn og aftur í forystu í húsnæðismálum, enn og aftur í forystu í félagslegum áherslum í húsnæðismálum, enn og aftur í forystu í lausnum sem tryggja mikla fjölgun þessara íbúða, en aðrir segja bara pass. Þess vegna höfum við verið að tala og tala fyrir húsnæðissáttmála sem með þessum félagslegu áherslum og ég bind vonir við að það samningsferli sem nú að fara í gang tryggi að það verði ekki bara við, borgin, sem standa okkar plikt í samvinnu við okkar góðu samstarfsaðila, heldur líka önnur sveitarfélög og fyrir vikið að það byggist allavega 2-falt hraðar upp á þessu sviði ef aðrir gera eins og við höfum gert og ætlum að gera. Á meðan ég heyri ekki skýrari eða betri rök fyrir því að stofna byggingafélag Reykjavíkurborgar til þess að ná þessu markmiðum, þá get ég ekki stutt á tillögu. Ég hef sett hérna fram ýmsar spurningar að veri gott að fá svöruð þeim en að óbreyttu leggja til að tillagan verði felld. Borgarstjóri Dagur Bjarkisson hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að koma upp í andsvörum. Fyrst borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir.
Forseti, borgarstjórn, borgarbúar, tillagan mjög skýr, það kemur mjög skýrt fram hvert markmiðið Markmið byggingarfélagsins verða að sjá allt ferli frá upphafi til enda og umhverfis- og skipulagssviðið falið að skoða hvernig megi útfæra slíkt og ég tiltek hérna öll sviðin sem að útfæra þetta, það að byggja, það að leiga út og hlutverk byggingarfélagsins verða að sjá uppbyggingu íbúða í borgarlandi og leigja út íbúðarnar í óhagnaðardrifnum rekstri. Stór hluti ræðunnar var félagsbústaði en ég þarf greinilega að stafa allt ofan í borgarstjórn eða borgarstjóra Dag B. Eggertsson eins og ég hef komist að hér í þessari ræðu sem var viðbrögð við tillögu stofnun byggingafélags Reykjavíkurborgar. Áframhald 5% áframhald að stórir hópar verði skildir eftir eins og við erum að sjá hér. Við erum að sjá 604 manneskjur að bíða eftir almennu félagslegu leiguhúsnæði þannig að það eru rökin fyrir því og við þurfum að gera eitthvað annað, við þurfum að gera meira. Hugmyndin að við séum að byggja fyrir þá hópa sem eru í neyð og eins og ég fór yfir í ræðinu minni þá eru hópa sem komast ekki inn á lista félagsbústaða en eru samt í mjög erfiðari stöðu fjárhagslega og félagslega og get ekki leita neitt annað þannig að við þurfum að mæta þeim. Það talaði skipafélag, ég bara minnist þess ekki að hafa talað skipafélag, mjög góð hugmynd. Hugmyndin sem við erum að setja hér fram að við erum að byggja þannig að við erum að fjarlæga þau frá jöfnunni sem að leitast við að græða á húsnæðisuppbyggingu. Eins og borgin með núna til dæmis, þá hún að bjóða upp lóðir sem að fara til hæstbjóðanda og það eru aðilar sem að vilja hagnast á húsnæðisuppbyggingu. Það sem við viljum gera að segja að borgin á að stíga inn og hún á að byggja fyrir fólki sem í neyð, þetta á að vera óhagnaðardrifið. Það sem við erum að gera núna ekki að duga af því það fólk sem skilja eftir á biðlista. Það að tala önnur sveitarfélög og segja að þau að standa sig betur að þetta takist allt þegar önnur sveitarfélög fara að byggja meira það þá skilaboð að fólki sem á biðlista hjá okkur eiga að flytja sig til annarra sveitarfélaga til þess að fá húsnæði. Af því þetta Reykvíkingar, við berum ábyrgð gagnvart Reykvíkingum sem að bið hjá okkur. Þannig að hvað ætlum við að gera til þess að koma þessu fólki í húsnæði, öruggt þak yfir höfuðið. Það enginn að tala heilu blokkirnar, heilu hverfin, að það verði einhvern veginn eitthvað svona félagsbústaða blokkir eða eitthvað þannig. Það tala, ég fer að biðja orðið aftur. Borgarfulltrúi Sanna Magdalenu Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta var býsna upplýsandi svar. Það að lýsa því að félagið að gera alla hluti frá upphafi til enda sem hugmyndin það að stofna fyrirtæki til að byggja blokkir og byggja húsnæði. En þetta eiga ekki að vera heilar blokkir, heldur inn í öðrum húsum sem þá vantarlega að byggja einstakar íbúðir inn í verkefnum annar eða hvað. Eða þá að byggja heil hús og selja hlutan út á almennu markaði til þá væntanlega hæstbjóðanda. Mér finnst þetta ekki skýrt og lág mér bara hver sem vill og ég skil ekki ennþá hvernig þetta greinir sig frá félagsbústöðum og því verkefni sem þar Ég minni á að við erum með gríðarlega metnaðarfullar áætlanir fjölgun íbúða þar, gríðarlega metnaðarfullar áætlanir úthlutanir lóða til óhagnaðardrifinna félaga. Húsnæðisáætlun borgarinnar gerir grein fyrir 15 milljarða verkefnum á hverju ári í 5 ár. Þetta mesta uppbyggingarskeið í sögu Reykjavíkur hvað varðar allar íbúðir, en auðvitað sérstaklega hvað varðar óhagnaðardrifnar íbúðir og félagslegar íbúðir. Þegar félagsbústaðir eru stofnaðir voru innan við 900 íbúðir sem gengu inn í félagið. Nú þær 3000. Það ekki nema 20 ár síðan. Og ótrúlega stór hluti þessara íbúða hefur orðið til á undanförnum árum. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn, já, það áhugavert, oft þegar ég fer að tala húsnæðismálin og koma með tillögur, þá einhvern veginn því haldið fram að ég sé að tala að byggja fullt af blokkum, þó að orðið blokk kom aldrei fram í tillögunni greinargerð. Eins og staðan núna, þá kaupa félagsbústaðir sig inn í húsnæðisuppbyggingu, kaupa sér satt 5% af nýjum íbúðum sem að koma inn á markað. Félagsbústaðir byggja
íbúðir fyrir fatlað fólk og svona kjarna en eru ekki að byggja þessar íbúðir á almennum leigumarkaði sem gera að verkum að það er mjög erfitt að finna þessar íbúðir. Þetta myndi auðveldast ef borgin væri sjálf að byggja. Það talað hérna félagslega blöndun og talað hvað það sé frábært kerfi sem félagsbústaðir eru með núna en þetta hefur leitt til þess að þar sem félagsbústaðir eru að kaupa sig inn í verkefni þá er mjög lítil félagslega blöndun til dæmis í Vesturbænum þar sem við þurfum að auka þessar íbúðir til að tryggja við séum virkilega með félagslega blöndun í öllum hverfum borgarinnar sem við erum ekki með. Þannig þessi tillaga er hugsuð til þess að við séum með íbúðir í óhagnaðardrifnu kerfi fyrir þau sem þurfa á því að halda að því kerfin okkar núna eru ekki að ná til þessa fólks. Eins og ég farið hérna yfir og verið bara mjög skýr að þá er fullt af fólki sem kemst ekki inn til félagsbústaða þó að það búi við mjög slæma stöðu. Það kemst ekki neitt annað. Hvernig ætlum við að mæta þörfum þessa fólks? Og við erum líka með fullt af fólki að biðlista hjá félagsbústöðum sem að félagsbústaðir eru ekki að ná að mæta. Hvernig ætlum við að mæta þörfum þessa fólks? Hvernig ætlum við að mæta þörfum allra þessara einstaklinga og fjölskyldna sem við berum ábyrgð á? Við þurfum með þetta bara félagslega rekstur og já, einhvern veginn alltaf þegar ég tala þetta þá er komið með að ég sé eitthvað svo óskýr, þetta bara er mjög skýrt og ég bara hvet ykkur öll til þess að lesa þetta kemur bara mjög skýrt fram. Og svo ég endurtaki hérna fyrstu setninguna, þá stendur hérna borgarstjórn samþykkir að fela viðeigandi sviðum innan borgarinnar að hefja nú þegar undirbúning að stofnun byggingarfélags Reykjavíkurborgar sem hefur það markmið að byggja íbúðir fyrir þær manneskjur og fjölskyldur sem eru í mestum húsnæðisvanda. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá svarar borgarstjóri andsvari Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mig langar að segja þetta kannski með öðrum orðum. Ef við 2014 eða 2013 hefðum staðið frammi fyrir því eins og við gerum þá að teikna upp hvernig við ætluðum að stórfjölga húsnæði á viðráðanlegu verði, sérstaklega leiguíbúðum, að þá var auðvitað einn valkostur að borgin myndi væntanlega með hjálp verktaka byggja þetta sjálf og eiga þetta sjálf. Það var ekki farin svo leið. Ástæðan var margþætt. Fyrsta lagi var fyrirmyndin sótt til Danmerkur þar sem að þetta kerfi hefur verið við lýði í 100 ár og gengið mjög vel. Safnar eigið fé og notar það til þess að byggja ný verkefni og verður þannig sjálfbært yfir lengri tíma. Númer 2, að það var búið til fjármögnunarkerfi til að tryggja lægri leigu með því að leggja inn 30% eigið fé, 12% á sveitarfélögum og 18% frá ríkinu og ég þora að veðja hatti mínum upp á það að ríkið hefði aldrei verið tilbúið að setja 18% eigið fé með hverja einustu íbúð inn til Reykjavíkurborgar einnar ef þetta hefði verið félag í eigu Reykjavíkurborgar. Galdurinn var nefnilega sá að vinna þetta með verkalýðshreyfingunni, setja þetta þannig á stofn, gera almennt kerfi sem stúdentar og aðrir gátu komið inn í, þeir sem eru að byggja fyrir öryrkja líka og þannig er verið að vinna þetta og mynda breiða samstöðu í samfélaginu óhagnaðardrifin öflug félög sem myndu byggja fyrir mismunandi hópa. Á hverjum tíma, alveg eins og frummælandi segir, þurfum að meta hvort einhverjur hópar séu ekki að falla vel innan kerfisins og hvetja til þess að þeir verið til. Í sumum löndum er til Bygg Ung, sem eru byggingafélag ungsfólk, það var einu sinni til á Íslandi. Og þar fram eftir götunum, en við eigum alls ekki að hoppa frá kerfi sem er að virka vel og er að byggjast upp bara til þess að reyna að skapa okkur einhverja sérstöðu í pólitískur umræðu. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara andsvari. Þá kemur næst upp í andsvörum borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Forseti, borgarfulltrúar, ég vil þakka sósíalistum fyrir þessa umræðu. Því það er heldur bara hollt og gott fyrir okkur að skoða hvernig nágranna þjóðir okkar gera hlutina. En ég vildi bara nota tækifærið að spyrja borgarstjóra. Ég man svo vel eftir, ég með hana hérna fyrir fram að mig, var að rifja upp hérna svo metnaðarfulla húsnæðisstefnu sem var keypt í janúar 2014. Mér minnir að það verið hópur sem að var stofnað allavega 2013. En skiptir ekki máli. En þar er talað nýju Reykjavíkurhúsin. Þú leiðréttir mig ef ég er
það þessi hugmyndafræði, því mér finnst hún svo góð, sem að þið eruð að byggja á þessari áætlun þarna síðan 2014? Þessari áætlun. Takk. Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, svar við því nei. Þetta var áætlun upp á 2500 til 3000 íbúðir og henni er lokið. Það eru yfir 5000 Reykvíkingar sem búa í þessum íbúðum nú þegar. Við getum kallað sum þeirra nýju Reykjavíkurhúsin, en fjölbreytnin var meir en við meira sér sáum fyrir í fyrstu. En það má segja kannski að nýsköpunin sem var í félagsstofnun stúdenta, þar sem ekki var bara byggð ein stúdíuíbúð fyrir hvern og einn, heldur sameiginlegt eldhús fyrir 8 til þess að stuðla samveru og betri líðan. Það svona var kannski það sem fór næst því að vera í samræmi við hugmyndafræðinum nýju Reykjavíkurhúsin. En líka nýju búsetuíbúðurnar upp í Einholt og Þverholti. Þar sem eru sameiginlegt rými til að halda afmæli fyrir alla sem búa í viðkomandi fjölbýlishúsi og auðvitað eru dásamlegi sameiginlegi garðar mjög víða sem kallast á við nýju Reykjavíkurhúsin. En það er líka alveg ótrúlega mikið, sérstaklega af þeim íbúðum sem voru 600-700 sem félagsbústaðar bættu við sig í gegnum þessu áætlun, sem þú sérð hvergi. Þú sérð þær hvergi vegna þess að blandast bara inn í aðra uppbyggingu, aðra stigauppganga og eru bara út allt. Og það er eitthvað sem við höfum að vera mjög stolt af mínu mati, að félagsleg blöndun er hluti af hugmyndafræðinu og útfærslunni alveg frá upphafi. Áþreifanlegast er þessi áætlun þegar þú ferð út á svæði háskólanna og við erum búin að meir en tvöfalda fjölda stúdendaíbúða á örfáum árum. Á 50 ára afmæli félagsbústaðum daginn, helmingurinn var byggður á 45 árum og restin á 5. Og þetta hefur bara munað alveg ótrúlega miklu fyrir ungt fólk sem er að fara í nám, vegna þess að áður gátu ekki reykvískir námsmenn komist inn á stúdendagörðum. Það var bara einstaklingar utan á landi. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara andsvari. Þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Forseti og ágæta borgarstjórn, tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins um stofnun byggingafélag Reykjavíkurborgar er ágætt innlegg í umræðunum húsnæðismál í Reykjavík. Sem kunnugt hafa miklar verðhækkanir og íbúðarhúsnæði á síðustu misserum reynst fjölda borgarbúa þungar í skauti. Það er erfitt að komast inn á húsnæðismarkaðinn og óöryggi leigjenda er mikið og úrbætur í húsnæðismálum eru því eitt brýnasta velferðarmál samtímans. Sú hugsun sem að baki tillögunni liggur er skynsamleg þar sem hún hafnar þeirri einstrengingslegu sýn að húsnæðismálum verði leyst með tilstilli hins frjálsa markaðar einvörðungu. Hið opinbera á ekki að láta sér nægja að setja almennar reglur og tilmæli þegar kemur á húsnæðismálum, heldur á það ekki að hika við að stíga inn á markaðinn með afgerandi og ákveðnum hætti. Og við erum að sjá fram á það núna að viðhorfin að breytast. Vinstri græn hafa lengi hvatt til þess að borgin verði virkur gerandi í þessum efnum, hvort heldur sem er að ræða húsnæði til leigu eða sem Reykvíkingum standi til boða eignast. Á sama tíma og grunnhugsunin á bak við tillögu borgarfulltrúans er fagnað, benda Vinstri græn á að með henni er kannski byrjað á öfugum enda. Af tillögunni mætti ráða eini þröskuldinn sem ryðja þurfi úr vegi sé að stofna byggingafélag, hefja magninnkaup á efni og ráða iðnaðarmenn. Hér er hins vegar að ræða pólitískt frekar en einungis tæknilegt viðfangsefni. Reykjavík þarf að marka sér skýra stefnu í húsnæðismálum, meðal annars varðandi mögulegan þátt hennar í beinum byggingum og eignarhaldi, hver markmið slíkrar uppbyggingar yrðu, hvaða hópum henni yrði ætlað að þjóna og hvernig best væri að standa að fjármögnun. Og sú vinna hlýtur að vera forsenda frekari ákvarðanatöku og við Vinstri græn lýsum okkur reiðubúin til að koma að þeirri brýnu hugmynda og þróunarvinnu til viðbótar við þá húsnæðisáætlun sem nú þegar er í gildi.
Við ætlum hins vegar að sitja hjá í þessu máli þar sem að okkur finnst við fyrst þurfa að fara í sokkana, svo skóna og svo hlaupa og það ekki kannski alveg það sem að tillagan gengur út á því miður. Og svo ég með bókun með leyfi forseta, klára það. Borgarfulltrúi Vinstri grænna lýsir stuðningi við þau grundvallarsjónarmið sem liggja bak tillögu fulltrúa Sósíalistaflokksins stofnun byggingafélags Reykjavíkur. Það ljóst að húsnæðisvandi almennings verður ekki leystur með því að treysta frjálsa markaðinn. Hann mun ætíð setja hagnaðarsjónarmiðin í öndvegi. Það á ekki vera neitt feimnismál að beita afli hins opinbera við lausn samfélagslegra vandamála. Reykjavík á að stíga inn á fasteignamarkaðinn með beinum hætti. Í því samhengi má minna á áherslur Vinstri hreyfingarinnar græns framboðs og uppbyggingu Reykjavíkurbústaða í nýafstaðinni kosningabaráttu. Slík gjörbreyting í húsnæðisstefnu borgarinnar ekki einfalt tæklegt mál eins og ætla mætti af tillögu Sósíalistaflokksins, heldur kallar á stórar pólitískar ákvarðanir og undirbúning, þar sem til dæmis skilgreint hverjum slíkt borgarhúsnæði skyldi gagnast og hvernig standa skuli að fjármögnun þess. Sú vinna forsenda þess að vel takist til. Borgarfulltrúi Vinstri grænna situr því hjá við afgreiðslu tillögunnar en áréttar stuðning hreyfingarinnar sinna við grunnhugsun hennar. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn, já, þetta pólitísk spurning. Hvernig ætlum við að mæta þörfum þeirra verst settu? Hvernig ætlum við að mæta þörfum þeirra sem að geta ekki útvega sér húsnæði? Ætlum við að líta á þessa biðlista sem bara eitthvað sem að fylgja okkar veruleika og sé bara allt í lagi að hafa og þeir bara verða alltaf þarna og þetta sé bara ásættanlegt og það bara alltaf einhver á þessum biðlista og það ekki okkar vandamál. Þannig skynja ég viðbrögðin sem að ég búin að heyra hér í dag. Við erum hér í borgarstjórn til þess að leysa vandamálin, til þess að ræða okkar á milli hvernig við ætlum að mæta þessari grunnskyldu og grunnskyldum sveitarfélagsins sem að snýra mitt að því að grunnþörfum borgarbúa sé mætt og nú ekki verið að mæta þessum grunnþörfum. Ég gerir mér fyllilega grein fyrir því að það eru skiptar skoðanir hvernig húsnæðisuppbygging á að vera. En það sem við vitum að núverandi kerfi ekki að virka vel. Allan að mín skilgreining svo að ef þú ert með 900 og eitthvað manns á biðlista og svo ég endurtaki mig svo þetta sé alveg skýrt, 604 manneskjur að bíða á biðlista eftir almennu félagslegu leiguhúsnæði þar sem að biðin hefur verið næst í 2 ár eftir húsnæði, þá greinilega kerfið ekki að virka vel. Þá þurfum við einhverja aðra leið af því að mér finnst ekki í lagi að við getum einhvern veginn haldið þessu áfram, að við getum haldið áfram að segja, herðu, við erum með frábært kerfi, höldum áfram að sömu braut, þetta bara kemur. Þetta greinilega ekki að virka. Þannig ég skilaboðin hér úr salnum að það sé verið að leggja til að fella tillöguna eða vísa henni frá að því það bara ásættanlegt að bara fjöldi fólks sé í þessari stöðu, að það sé bara eðlilegt að það verði alltaf einhver skilin eftir, að húsnæðiskreppan bara bitna á einhverju fólki sem með lítið á milli handana og það bara að finna sér íbúð einhvers staðar og leigja bara af einhverjum sem vill græða. Mér finnst það ekki í lagi og mín spurning inn í þessu umræðu hvað þurfa margir að vera á biðlista hjá Reykjavíkurborg og svo ég sé alveg skýr á biðlista þá eftir almennu félagslegu leiguhúsnæði, eftir þjónustu íbúð aldraðra, eftir húsnæði sem að hentar fötluðu fólki, eftir húsnæði sem að hentar heimilislausum með miklar og flóknar þjónustuþarfir til þess að viðmiðið félagslegt húsnæði og hvað Reykjavíkurborg ætli sér að eiga mikið af félagslegu húsnæði hækki úr 5% í eitthvað annað. Ætlum við að fara að endurskoða þessa tölu ef að það allt í einu komnar 1000 manns á biðlista 2000 eða ætlum við að vera einhvern veginn bara herðu, það gengur svo rosa vel, við erum búin að helminga biðlista, við stöndum okkur betur en hin sveitarfélögin. Auðvitað veit ég það að hin sveitarfélögin standa sig bara hræðilega en það þýðir ekki að við fáum frípassa til þess að mæta ekki þeim sem að treysta á okkur. Þannig að þetta hér lagt fram
til þess að mæta stöðinni og ef það er eitthvað þarna sem að við viljum gera öðruvísi að skoða fyrst, þá bara gerum við það. En ekki eitthvað að vísa þessu frá að því að hlutinni núna virka svo vel. Þeir virka ekki vel. Þeir virka ekki vel fyrir fólki sem er ekki með öruggt húsnæði. Þannig að eftir stendur spurningin hvernig ætlum við að leysa húsnæðis óöryggið sem að fólkið í borginni býr við. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu, næst tekur til máls Ásta Þ. Skjaldal Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég velti fyrir mér hvort að við getum fundið eitthvað flöt á því með meirihlutanum að leggjast í rannsóknarvinnu á réttum enda, svo ég vitni með leyfi forseta í orð borgarfulltrúa Lífar Magneuðdóttur. Annað sem ég langar að spyrja talan 5%. Það að borgin eigi 5% til félagslegrar úthlutunar, mér finnst það allt of lág tala og ég spyr mig af hverju 5%, af hverju getum við ekki aukið við þessa tölu til þess að koma betur til móts við þann félagslega vanda sem er til staðar í borginni. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Ásta Skjaldal Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Forseti vill taka það fram að þetta er jómfrúarræða borgarfulltrúans og óskar honum til hamingju með það. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Frú forseti, borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Ég ætlaði nú ekki, ég er að taka til máls undir öllum liðum, ég ætla ekki alveg að vera óþolandi en ég heyrði í Líf Magneuðdóttur borgarfulltrúa, hún las hér upp bókun, þannig að ég var að velta fyrir mér hvort að það væri ekki leyfilegt. En ég vil bara fagna þessari umræðu, við þurfum að gera meira og ég hef náttúrulega í fyrsta sinn sem ég tek þátt í kosningu og hér í borgarstjórn. Þannig að ég veit ekki, ég heyrði bara frávísun og eitthvað. Hvernig ég vil endilega að þetta mál fái frekari skoðun. Þannig að ég vil leggja til að við sendum þetta í skoðun hjá umhverfisskipulagsráði eða fleirum. Bara svona, en ég vil bara fá þá tækifærið til að lesa upp bókun með leyfi forseta. Hugsunin að baki þessari tillögu er góð og sannarlega í anda flokks fólksins. Það er að tryggja öllum þak yfir höfuðið og hlúa sérstaklega að þeim sem minna mega sín. En við höfum félagsbústaði og þá er spurning hvernig þetta spila saman með sérstöku byggingafélagi sem rekið er af borginni. Það er vissulega óþolandi biðlisti eftir félagslegu húsnæði. Listinn telur nokkur 100 manns. Þessum biðlista þarf að eyða. Vandi húsnæðismarkaðarins er slíkur að hann teygir anga sinni í alla þjóðfélagshópa, nema þá efnamestu. Ástandið kemur verst niður á fátækum sem jafnvel leita skjóls í ósamþykktu og hættulegu húsnæði. Við í flokki fólksins viljum að tillaga sósíalista fái skoðun hjá sem flestum ráðum. Það þarf vissulega fleiri lausnir í húsnæðismálum og við ættum að vera opin fyrir því sem nágrannar okkar gera í húsnæðismálum. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson.
Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú fyrst og fremst kannski þakka fyrir þessa umræðu, mér finnst hún góð og hún upplýsandi. Ég held að við deilum áhyggjum af fólki í kreppu stöðu á húsnæðismarkaði. Hér spurt hvaðan koma 5% og hvernig það hugsað. Það raun hugsað þannig að borgin hafi yfir að ráða íbúðum til þess að mæta þeim sem í allra bestu stöðunni. Þetta ekki tala sem greift í stein, byggð kannski á mati, en meðal annars endurspeglast í því að borgin núna með 5% og þarf að hafa sælla við að í raun halda því í hlutfalli í þessu mikla uppbyggingarskeiði sem í gangi og meðan nágrannasveitarfélögin eru mörg með miklu lægri tölu og mættu bæta sig. Þannig að það urðu eiginlega sammæli í vor í þessum húsnæðishópi stjórnvalda að miða við 5% fyrir þá öll sveitarfélög í einhvers konar húsnæðissáttmála, þannig að ég bind vonir við að önnur sveitarfélög komi inn. Og það þá bara endur umræðuna? Nei, sannarlega ekki. Við höfum verið að byggja upp þessi óhagnaðardrifnu félög í samvinnu við þau með gegnum nýbyggingar fyrst og fremst sem koma raun og fylla í skarðið sem að verkamannabústaðakerfi sem var lagt niður aldamótin skildi eftir sig. Og ég ætla ekki að dvelja við það en það myndaði rosalega stórt gat til viðbótar erum við síðan með húsnæðisbætur sem voru kallar ráðar húsaleigubætur og sérstakar húsaleigubætur en heita núna húsnæðisbætur og sérstakar húsnæðisbætur og þær hugsaðar þannig að hið opinbera eða óhagnaðardrifnu félögin þurfi ekki endilega eiga íbúðirnar heldur sé með tillit til tekna hægt að koma til móts við einstaka fjölskyldur eða einstaklinga í húsnæði hver svo sem á það. Og þessi kerfi þurfa öll að spila saman. Ef við til dæmis leggjum þetta saman eins og þetta stendur í dag, þá held ég að fari nærri að í Reykjavík þá séu 5% íbúða í eigu borgarinnar, félagsbústaða. Það eru önnur 10-12 sem eru á vegum óhagnaðardrifinna félaga og önnur 10-12% sem að fá samfélagslegan stuðningi gegnum húsnæðisbætur og sérstakar húsnæðisbætur. Og svo það þannig að fólk sem leigir í okkur og leigir í óhagnaðardrifnum stundum með sérstakan húsnæðisstuðning líka, þannig að þetta blandast svolítið saman. En ég hef tölur alveg frá 13% upp í hátt í 30 sem þurfi sérstakan húsnæðisstuðning með við aðstæður á markaði og meðallaun, en þetta spilar allt saman. Svo hefur matið á þessu breyst. 2011 þegar var landflótti, húsnæðismarkaður hrundi, leiguverð hrundi, þá var almenni markaðurinn í raun á svipuðu verðbili og félagsbústaðir. Hann það sannarlega ekki í dag. Þannig að núna félagsbústaðar svona lægst, þannig að þetta þarf að meta á hverjum tíma og þetta svolítið þungt skip að snúa, en núna erum við komin á, myndi ég segja, býsna mikla siglingu í rétta átt. Við erum að byggja og koma til móts við fleiri hópa. Það ekki bara vegna þess að félagslegum íbúðum hjá félagsbústaðum hafi fjölgað sem að helmingast hefur á biðlistanum, heldur vegna þess að Bjarg og önnur félög hafi verið að koma til móts við þann hóp. Og þá finnst mér ekki svarið en til að vera það, heyrðu, við eigum þá að fjölga íbúðum félagsbústaða rosalega mikið, heldur kannski bara betri leið að vinna með þessum óhagnaðardrifnu félögum. Hlusta á fólki sem býr þarna. Ég meina það lengri biðlisti síðast þegar ég gáði á Bjargi heldur en á félagsbústöðum, en að fólk vill gjarnan þá lausn. Stúdentum hefur gengið vel að vinna á sínum biðlistum, en þeirra var samt geta tekið á móti allri aukningunni í íbúðum, þannig að stúdendar vilja þá lausn. Og það einhverju biðlistar eftir þjónustíbúðum. Það tiltölulega nýtt að því að þeir nánast hurfu. Þannig að þetta breytilegt, en fólk mismunandi. Við þurfum ekki öll að sama, en allir þurfa eitthvað. Það þarf að vera öruggt og það þarf að vera á viðráðanlegu verði. Og það eru markmiðin sem ég held við séum sammála þó við séum hér að ræða mismunandi leiðir í þessu. Og ég held að við þurfum að stilla af og halda áfram á þeirri leið sem við erum, en ekki tala eins og það sé ekki verið að gera neitt og það þurfi bara eitthvað nýtt heita á þetta. Borgarstjóri Dagur Bjargvinsson hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Óskar eftir að komast á mælendaskrá.
Forseti heimilar það. Sanna Magdalena Mörtudóttir, gjörðu svo vel. Forseti og borgarstjóri. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson reynir að draga upp mynd af þessu eins og ég sé að leggja þetta fram til þess að marka mér eitthvað svona sérstöðu í umræðinni og leggja fram eitthvað sem með nýtt heiti og eitthvað svona nýja áherslu og ég veit ekki hvað. Þetta snýst ekkert það, þetta snýst að koma með lausnir fyrir fólk sem að að bugast. Þegar talað áhyggjur vegna þeirra sem í erfiðustu stöðunni, þá þeirra áhyggjur augljóslega ekki að leiða til aðgerða og þegar ég heyri áherslu á önnur sveitarfélög og að þau að byggja meira og að þetta takist ekki nema að þau komi að uppbyggingunni, að húsnæðisuppbyggingunni, ég þá að skilja þetta rétt að hluti þeirra sem nú að biðlista eigi þá að flytja sig yfir í önnur sveitarfélög? Þetta Reykvíkingar. Reglum félagsbústaða var nýlega breytt, þannig að félagsbústaðir tóku út viðmiðið að þú hefðir þurft að búa í Reykjavík í 1 ár til þess að eiga rétt á því að komast á biðlista eftir félagslegu leiguhúsnæði. Núna það þannig að þú færð 1 stig ef þú hefur búið í borginni síðustu 12 mánuði í þessu frægu matsblaði sem ég vísaði í áðan. En þar á undan þá þurftur að hafa búið í borginni í 3 ár og uppfylla þau skilyrði. Þannig að það sem ég tek út úr þessari umræðu að okkur greinir á leiðir en að þessari tillögu sé vísað frá að því að hún svo óskýr þó hún sé fullkomlega skýr og það greinilega ekki vilji til þess að leysa þennan vanda. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Borgarstjóri hefur óskað eftir að koma upp í andsvörum. Forseti ágæta borgarstjórn, bara til að hafa þetta alveg skýrt, að þá höfum við ekki beðið eftir öðrum sveitarfélögum í öflugri húsnæðisuppbyggingu. Við höfum einfaldlega sagt, ef þau myndu gera sitt, þá myndi vandinn leysast 2-falt hraðar. Þetta eitt atvinnu- og búsetusvæði. Það sem að borgarfulltrúinn var að vísa í varðandi breytingar og reglum sem svo ótrúlega staðreynd að það hefur verið brugðist við því hvað Reykjavík hefur gert mikið og aðrir hafi gert lítið með því að setja reglugerð það að Reykjavík sé óheimilt að taka mið af búsetu í reglum sínum. 4/4 þeirra sem að bíða á biðlista eftir sérhæfðu húsnæði fyrir fatlað fólk í Reykjavík búa í öðrum sveitarfélögum. Og nú eins og borgarfulltrúinn nefndi hægt að sækja almennt félagslegt húsnæði líka. Þannig að maður spyr sig hvort það sé verið að leggja þá línu að Reykjavík eigi bara að leysa máli vegna þess að Reykjavík eina sveitarfélagi sem hefur sýnt verulegan stórhug í þessu. Ég sagði í fyrstu ræðu minni að mér fyndist tillagan óskýr. Mér fannst hún skýrast. Það sem sagt hugmyndin að stofna verktakafyrirtæki þar sem borgin ræður iðnaðarmenn og verkafólk til að byggja. Og ég held að það sé ekki praktísk leið og ég held að hún sé ekki skynsamlegasta leiðin í stöðunni. Hún ekki leiðin sem verkalýðshreyfingin fór, heldur ekki verkalýðsfélög verkafólks og iðnaðarmanna. Þar var frekar unnið með fyrirtækjum á markað og mismunandi fyrirtækjum eftir hver verkefnin voru. En ég ætla ekki að lengja þessa umræðu, ég vildi bara hnykkja á þessu. Við með gríðarlega áherslu á þetta, við að byggja upp, við að reyna að koma til móts við sem flesta hópa, en byggingafélag Reykjavíkurborgar ekki skynsamleg leið. Ég legg því til að tillagan sé felld. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn borgarbúar, svo það sé alveg skýrt, þá ekki fólk úr öðrum sveitarfélögum á biðlista eftir almennu félagslegu leiguhúsnæði. Það ekki fólk að flykkjast alls staðar að ef að það var einhver skilningur. Ég vil ekki að sá skilningur verið tekin út úr umræðinni.
Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Möldudóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá telst andsvörum lokið og umræðu þennan lið lokið. Við tökum tillögu Sósíalistaflokks Íslands stofnun Byggingafélags Reykjavíkurborgar til afgreiðslu. Þeir borgarfulltrúar sem vilja samþykkja tillöguna vinsamlegast sinni merki. Þeir borgarfulltrúar sem vilja fella tillöguna. Tillagan felld. Þá gengið til næsta liðar á dagskránni sem 5. liður. Það tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að hætta notkun stimpilklukku í grunnskólum Reykjavíkur. Til máls tekur borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Hlaupa allir fram. Allir hann leiðir á mér. Frú forseti, borgarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Flokkur fólksins leggur til að stimpilklukkan í vinnustund verði lögð niður í grunnskólum Reykjavíkur í samráði við Kennarafélag Reykjavíkur. Þannig væri kennurum sýnt traust og komið til móts við sjálfstæð vinnubrögð og sveigjanlega vinnutíma kennara. Stimplun í vinnustund hvorki bundin í lög né í kjarasamningi kennara. Reykjavíkurborg kom þessu kerfi á í andrúmslofti tortryggni. Tíðarindi þá var að allir ættu að vera á vinnustaðnum því annars væri fólk að svíkjast Í dag þessi hugsun gamaldags og alls ekki í anda nútíma vinnubragða samanber átak ýmissa stofnana störf án staðsetningar. Grunnskólakennarar taka að sér ákveðið verkefni í upphafi hvers skólaárs. Það að kenna ákveðnum hópi nemenda. Hlutverk kennarans að handleiða þennan hóp þannig að árangur nemenda verði sem mestur. Það má líta á verklagið eins og verktöku sérfræðings. Háskóla- og framhaldsskólakennarar og aðrir sérfræðingar þurfa ekki að nota stimpilklukku. Og því mætti spyrja hvort grunnskólakennurum sé ekki jafnvel treystandi og öðrum sérfræðistéttum. Kennarar eyða löngum stundum í að færa inn óþarfa stundum í að færa inn stimplun í vinnustund. Fjöldi manns, jafnvel kennarar, í vinnu í skólum borgarinnar í einhvers konar bókunar eftirliti með kerfinu. Væri ekki tíma kennara og þessum eftirlitsaðilum betur varið í annað þarfara innan skólakerfisins. Flokkur fólksins vill með þessu að grunnskólakennarar Reykjavíkur fái tilbaka það traust og þá virðingu sem þeir nutu í áraraðir. Líkt og okkur borgarfulltrúum falið ákveðið verkefni, það að þjóna Reykvíkingum, þá kennurum falið að kenna ákveðnum fjölda barna í ákveðin fjölda kennslustunda á viku og jafnframt mæta á fundi sem fjölmargir. Við borgarfulltrúar stimplum okkur ekki inn og út úr vinninu, heldur vakandi og sofandi yfir þessu verkefni sem við tókum að okkur. Kennarar stöðugt að hugsa ábyrgð sína og þurfa enga stimpilklukku til að sinna starfi sínu af alúð. Mælikvarðinn og árangur kennarans árangur og hamingja nemendana, ekki stimpilklukkan. Hún segir ekkert til árangur og farsæld nemendana. Kennarar ósáttir og auk þess þetta alls ekki anda þess að hafa sveigjanlega vinnutíma. Þetta fyrirkomulag á vinnu grunnskólakennarans hrein vantraust yfirlýsing á hollustu þeirra við nemendur sína. Grunnskólakennarar sjá ekki tilganginn með þessari stimplun
og þetta veldur pirringi og streitu og minnkar starfsánægju. Það ætti að treysta grunnskólakennurum til að sinna undirbúningi fyrir kennslu þegar það hentar hverjum og einum kennara. Grunnskólakennarar eru stór hópur og það hentar mörgum að klára alla vinnu í skólanum, en mjög margir eru þreyttir eftir erilsaman dag með stórum hópi nemenda og finnst betra að fara heim og undirbúa kennsluna heima. Það er auk þess ekki góð vinnuaðstaða í öllum skólum. Þetta stimpilklukku eftirlit er líka úr takti við nútímann, eins og áður hefur sagt, og það sáum við svo glöggt á COVID-tímum. Kennarar sýndu svo sannarlega hvað þeir voru sveigjanlegir og tóku að sér margs konar verkefni við tölvuskjáin. Það er mikilvægt og krefjandi starf að vera kennari og að binda vinnu á undirbúningi kennslu við ákveðna staðsetningu og tímaramma er gjörsamlega úr takt við nútíma vinnuhætti. Það gagnast alls ekki nemendum né kennurum og því er tímabært að leiðrétta þessa hringa vitleysu. Ég hef starfað sem grunnskólakennari í rúm 40 ár. Í 30 ár var mér treyst til að vinna vinnuna mína. Svo ekki meir. Bara stutt lýsing á hvað þetta kerfi tekur völdin yfir því sem er skynsamlegt. Í fjöldamörg ár höfum við kennarar á Barnaspítala þingsins, þar hef ég starfað í rúm 22 ár, sem við erum tveir kennarar, ekki loka skólanum þegar skólar í Reykjavík er í vetrarleyfi. Það eru líka börn þar utan á landi sem eru ekki með vetrarleyfi á sama tíma. Við viljum ekki loka skólanum því að börnin eru alltaf á sjúkrahúsinu. Veikindin fara ekkert í frí. Þannig að við tökum ekki vetrarleyfið á sama tíma, heldur einu í einu, og þess vegna var skólinn opinn alla daga. Þetta gekk í einhver tíma, en svo fara þessir blessuðu bókarar að kvarta við því að við séum ekki að fylgja hinum og við séum að flækja, við vorum með vesinn. Sem sagt, computer says no, þið eru á mikið vesinn fyrir kerfi, þið eru að hugsa hag nemendana. Svona vitleysi er þetta, það má ekki. Ég skal alveg viðurkenna það að þetta fyllti mæli hjá mér og mér var algjörlega misboðið. En þetta er tillaga sem að ég tel að allir borgarfulltrúar ætti að geta sameinast og styðja. Mér langar í þessu samhengi að rifja upp framboðsfund sem haldinn var í boði Kennarafélags Reykjavíkur í Breiðholtsskóla maí síðastliðinn. Á þessum fundi spurði Jón Ingi, formaður Kennarafélags Reykjavíkur, okkur frambjóðendur þeirrar einföldu spurningar, hvort við værum tilbúin að afnema stimpilklukkuna. Einfalt. Við frambjóðendur áttum að rétta upp hönd ef við værum sammála þessari spurningu. Það skemmst frá því að segja að allir fulltrúar flokkana sem nú sitja í borgarstjórn rétt upp hönd og var það skjalfest á myndbandi sem var birt á vef kennara KÍ. Árilía, ég, Alexandra, Sanna, Marta, Guðni, ég er með hana hérna, ég var bara ekki búin að telja hana upp, Þórdís, ekki Þórdís Lóa, og fulltrúi Vinstri grænna sem var held í 4. sæti, ég man því miður ekki hvað hún heitir, en við vorum öll hjartanlega sammála þessu réttlætismáli. Takk fyrir mig. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Árilía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn. Mér er mjög minnistæð þessi fundur. Þetta var góður fundur og það var virkilega ýtt á okkur að koma til móts við þessa kröfu kennara að láta stimpilklukkuna hverfa. Og í prinsipinu þá er ég algjörlega sammála því og stend við það ennþá. Ég vil hins vegar gjarnan
vísa tillögunni til borgarráðs, ekki til þess að dreifa henni á dreif, heldur til þess að fá í rauninni álit mannauðssviðsins á þessu. Þannig að við getum tekið þá afstöðu, en þess að mín hræðsla er fyrst og fremst sú að við séum með því að samþykkja þetta hér séum við að taka fram fyrir hendurnar á einhverjum hópum. Þannig að ég er algjörlega á því að þetta sé eitthvað sem við eigum að gera og ég vildi hins vegar fara þessa leið. Ég legg til að við förum þessa leið. En þess að ég held að sú leið sé, hvort ég segi, pólitískt réttari eða allavega hún er líklegri til þess að ná þeirri niðurstöðu sem ég held að við séum sammála að við viljum ná fram. Af því að ég er algjörlega sammála því að stimpilklukka er eitthvað sem að tilheyri vinnumarkaði ekki bara gærdagsins heldur fyrradags og mörg ára aftur í tímann. Þannig að ég þakka fyrir þessa tillögu en ég myndi gjarnan vilja vísa henni til borgarráðs og borgarráðs myndi síðan vísa henni áfram til mannauðsdeildar til umsagnar. Takk fyrir kærlega. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn, ég styð þessa tillögu heils hugar og man eftir þessum fundi með kennurum, hann var mjög góður og stimpilklukkur og þetta svona eftirlit samfélag, ekki eitthvað sem að virka vel. En ef það einhver sem að hefði gott af svona stimpilklukkum, þá tel ég að borgarstjórn geti gagnast mjög vel svona stimpilklukkur því að fundir við náum einhvern veginn aldrei að byrja á réttum tíma en það er samt aldrei þá dregið neitt af okkar launum ef við byrjum ekki á réttum tíma. Við erum ofta að hlaupa á milli staða en svona fundir á morgnana byrja ekki á réttum tíma og svona talandi að bæta vinnuandann að þá það svona mjög skilvirkt og gott ef við getum haldið okkur við auglýstan fundatíma. Já, ég styð þessu tillögu og spurning hvort við getum ekki afgreitt þetta, ef það þarf að skoða þetta eitthvað stærri í borgarráði eða eitthvað þannig, hvort það sé ekki að afgreiða þetta þannig að við erum bara samþykkt þessu bara með fyrirvarum að þetta sé allt í góðu, þannig að þetta sé alveg bara mjög augljós hvað það er sem að borgarstjórn stendur fyrir. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, þá er mælendaskrá tæmd undir þessum lið og það hefur borist málsmeðferðartillaga sem að vísa málinu til borgarráðs og óska eftir umsögnum skóla- og frístundaráðs og öðrum deildum borgarinnar. Ég gerir ráð fyrir að það eigi við fleiri innan borgarkerfisins. Hér ekki bara kennarar þó þau séu mikilvægir en ég gerir ráð fyrir að það sé ástæðan fyrir því að þetta er að fara í borgarráð. Þannig að ég legg þá fram hér þessa málsmeðferðartillögu og mikið að dóti hérna. Mér sýnist ennþá vanta fulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Það var þetta með stimpilklukkuna. Spurning hvort þú getur stimplað inn kannski varamann bara úr meirihlutanum þá eða? Marta mín, við ætlum að... Já. Nú bara umræður lokið þetta mál. Þannig að nú hér erum við að leggja til að þessu máli verði vísað áfram og áfram í vinnu. Mjög mikilvægt. Allir geta bókað stöðuna sína, afstöðu sína og þá sýnist mér við vera full mönnuð. Hér hefur komið fram málsmeðferðartillaga dagskrárlið númer 5 sem tillaga Flokks fólksins að hætta notkun stimpilklukku í grunnskólum Reykjavíkur. Málsmeðferðartillagan hljóðar svo að málinu sé vísað áfram til borgarráðs til frekari skoðunar, víðs vegar í kerfinu og ég legg þá tillögu hér upp. Þeir sem eru samþykki þessari málsmeðferðartillögu.
Þeir sem eru á móti, mér sýnist þetta er einn á móti, þá er þetta samþykkt með yfirgnæfandi með einu mótatkvæði. Og við höldum áfram fundi borgarstjórnar. Þá komið að dagskrárliði númer 6 sem er umræða skýrslu innri endurskoðunar sjálfstætt starfandi leik- og grunnskóla að beiðni borgarfulltrúa Vinstri grænna og frummælandi málsins er Líf Magnúðardóttir. Gjörðu svo vel. Bestu þakki, forseti, ágæta borgarstjórn. Með leyfi forseta stendur í skýrslu innri endurskoðunar sjálfstætt starfandi leik- og grunnskóla. Sviksemis áhætta er nokkur. Eru þetta ekki orðin sem að sitja eftir við lesturinn? Vissulega eru margar velreknar stofnanir meðal þeirra sem eru nefndar í skýrslunni og ég vil fullyrða að langflestir sjálfstætt reknir leik- og grunnskólar eru drifnir áfram að brennandi hugsun og fagmennsku og þar fer oftast fram starf og menntun sem börn og foreldrar þeirra sem það sækja eru ána með. En við þurfum að setja spurningar við þetta rekstrarform. Við þurfum að setja spurningamerki við eftirliti með því og við þurfum að ráðast í gagngera endurskoðun á því fyrirkomulagi sem er við lýði í dag og þeim kröfum sem borgin gerir í samningum við þessar stofnanir. Það er afar áríðandi að starfshópur sem var skipaður þessi mál í febrúar og átti að skila tillögum 15. apríl ljúki störfum hið fyrsta, en það var skýrslan send hópnum það leyti sem hún kom út og hópurinn haft á góðan tíma til að koma tillögur til úrbóta. Skýrsla innri endurskoðunar sýnir okkur það sem við höfum vitað lengi, en flesti stjórnmálamenn eru rægir við að ávarpa. Við búum við tvöfalt og ógagnsætt kerfi í menntamálum. Við erum að súpa óyndi seiði nýfrjálshyggjunnar í því. Við Vinstri græn höfum ætíð sagt að fjölbreytni menntunar býr ekki í rekstrarforminu og við höfum hafnað þeirri þróun sem hefur átt sér stað í skólamálum síðastliðna áratugi þar sem ýtt er undir skóla sem einkarekin fyrirtæki á markaði. Grunnmenntun þjóðar á að vera endurgjaldslaus og við eigum að standa mynduglega að henni, jafna tækifærin og greiða hana úr okkur sameiginlegu sjóðum með skattfé. Ágæti forseti, ég vil undirstrika alvarleika þessa máls. Sjaldan hef ég séð jafn margar appelsínugular og rauðar veifur frá innri endurskoðanda sem dregnar hafa verið saman í 5 veigamiklar ábendingar. Ég tel það ekki vera mitt hlutverk hér í dag að ræða einstaka skóla og þræða mig í gegnum last eða lof til þeirra. Það sem birtist okkur í þessari úttekt vekur hins vegar upp grundvalla menntapólitíska spurningar og segir okkur að gagngera úrbóta er þörf á því umhverfis sem skólarnir starfa og hvernig staðið er að heildstæðu eftirliti með þeim. Þrátt fyrir skýrt regluverk, lög og þegar gerða þjónustusamninga þá er ýmislegt misjafnt og óvandað að koma upp. Í því ljósi þurfum að spyrja okkur áleitinna spurninga og fá svör við þeim. Við hljótum að þurfa að spyrja okkur hvort okkur finnist fjármunum sem fara í rekstur sjálfstætt starfandi leik- og grunnskóla vera vel varið eins og staðan er í dag. Við hljótum líka að þurfa að velta fyrir okkur hvort jafnræði sé gætt í ákvörðunum stjórnvalda og milli skóla er varða alhliða kröfu til þeirra, stofnframlög og húsnæðisstuðning svo eitthvað sé nefnt. Styrkir borgarinnar hafa hingað til verið háir og í því tilliti er eðlilegt að borgin standi straum af því að kaupa húsnæði eða sjáu sjálfstætt starfandi skólum fyrir þeim. Eigum við ekki fullt í fangjum okkar eigi skólastarf og húsakost, eins fjölbreytt og það er? Og af hverju getur mismunur á gjaldskrám skólana verið alltaf 50% frá lægsta til hæsta? Eins og dæmin hafa sýnt okkur hefur ekki verið gengið nægilega hart í því að afla upplýsinga og fjárhagslegu eftirliti ábótavant. Og þá velti ég því upp, ef fjárhagslegu eftirlitinu er svona illa sinnt, hvernig gengur með það faglega? Og þegar og ef skóla fyrir gjaldþrot og loka, hleypir borgin ekki alltaf til og gerir sitt besta í að koma börnum fyrir í borgarreknum skólum. Hver gætir hverra í skólapólitískum málum? Í skýrslu innri endurskoðunar segir, með leyfi forseta,
Innri endurskoðandi Reykjavíkurborgar setur frá nokkrar alvarlegar athugasemdir varðandi rýni ársreikninga. Rekstrarfélag eins leikskóla með óviðunandi rekstrar og gjaldhæfi og stefnir í gjaldþrot. Auk þess hefur eigandinn greitt út arð með neikvætt eigifé sem ekki í samræmi við lög einkahlutafélög. Nokkuð að fasteignir leikskóla sé í eigu félags sem jafnframt í eigu hluthafa eiganda leikskólans. Einn leikskóli hefur fjárfestir í íbúðarhúsnæði hvers notkun óljós og annar leikskóli skráir fasteign í miðbæ Reykjavíkur á bókfærðu verði sem 15% af fasteignamati. Rekstrartekjur eru ekki sundurliðar og því ekki hægt að vita hvort félagið leigi fasteignina út. Tilvitnun lýkur. Þarf eitthvað að fara mörgum orðum það hvað þetta vafasamt? Fyrir utan að hér virðist hreinlega liggja fyrir að lögbrot sé að ræða. Við hljótum öll að vera sammála að hér ekki allt með felldu. Og áfram segir í skýrslunni, og hér sjást fingraför einkavæðingarnar með leyfi forseta. Hjá nokkrum leikskólum greiddur út umtalsverður arður til eiganda sem jafnframt og launaskrá hjá leikskólanum. Svo virðist sem arðgreiðslustefna sé að ganga jafnt og bítandi á eigið fé hjá nokkrum skólana. Vaxandi skuldasöfnun, einkum ef að ræða opinber gjöld, áhyggjuefni. Sviksemis áhætta nokkur í rekstri leikskóla, einkum sú áhætta að blanda persónulegum kostnaði eiganda saman við leikskólarekstur, svíi opnast, bifreiðar, íbúðir, matarkostnaður og annar persónulegu kostnaður svílokast. Nauðsynlegt að auka gagnsæi á helstu lykiltölur í rekstri skólana, svo sem leiguverð og fermeter, matarkostnað og barn, laun stjórnenda og meðalaun. Hjá Reykjavíkurborg mikla orðspors áhættu að ræða ef rekstur sjálfstætt starfandi skóla samræmist ekki meðferð á opinberu fé. Rekstrarframlagið miðar að því að reksturinn standi undir sér en ekki sé stundaður annars konar hliðarrekstur. Fram kom hjá skóla- og frístundasviði að skil á ársreikningu séu í sumum tilfellum slæm og kalla þurfti ítrekað eftir gögnum og tilvitnun lýkur. Og eftir þennan lestur gætu margir hugsað, þetta látið viðgangast, þvílíkt sjúsk og svínari. Og í framhaldi hlýtur fólk að spyrja sig, það ráðlegt að halda áfram á sömu braut og halla sér að einkaframtakinu til að leysa leikskólavandann eins og segir í samstarfssáttmála meirihlutans með leyfi forseta með fjölbreyttum aðferðum. Og svar okkar Vinstri grænna nei og ég segi nei. Markaðshyggja menntunar hefur boðið skipbrot allstaðar í kringum okkur, menntun ekki hilluvara sem lútur lögmálum viðskiptalífsins og svo áleitna spurning leitar á maður, hver ber ábyrgðina? Það gjaldþrota menntapólitísk stefna stjórnmálaflokka sem aðhyllast markaðsvæðingu menntakerfisins og skammta úr hnefa þegar það kemur á borgarrekstri en tilbúnir til þess að borga til fulls og gott betur fyrir það fyrirtæki á markaði sem reka skóla. Og leysir einkaframtaki í raun allt betur. Verður allt betra ef einkaaðilar sjá að sýsla með almannafé og reka grunnþjónustu fyrir sveitarfélögin. Finnst borgarfulltrúum það sjálfsagt að einkaaðilar greiði sér út arð af opinberu fé úr sameiginlegum sjóðum sem eiga að standa straum af því í jafna leikinn og veita öllum börnum jöfn tækifæri til menntunar. Hvað sem því líður þá það nokkuð ljóst að verulegra úrbóta þörf og það ekki hægt að líta undan. Og ég vara líka við þeim freistnivanda sem getur skapast því, eins og við vitum og höfum við rætt í þessum sal fyrr í dag, verið að fjölga plásum 12 til 18 mánaða barna á einkareknum skólum, eins og var til dæmis afgreitt í gær í skólafrístundaráði, þó það hefði verið skynsamlegast að stöðva allar afgreiðslur og fjárútlát þar til öll kurl eru komin til grafar. Borgin hefur þegar reist sér hurðarás öxl og það verður vandasamt en mikilvægt að vinda ofan af þessari braut markaðshyggju menntunar sem gerir okkur öll fátækari fyrir vikið. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Í ræðinu kom fram að þú ætlar að tala almennt málið en svo veittirðu slíkar upplýsingar úr skýrslunni að það var ekki annað hægt að draga það ályktun að fjalla var einn sérstakan leikskóla. Því spyr ég, í ljósi þess
að í skýrslunni ekki rætt við einstaka stjórnendur leikskólana áður en að skýrslan birt. Getur þú fullyrt að viðkomandi leikskóli hafi brotið lög? Á hverju byggjuru þær heimildir og áður en þú setti þær fullyrðingar fram, hafið þá samband við þá sem að stýra þeirri stofnun? Þá hefur borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson lokið við að mauta andsvar og þá ætlar svara andsvari. Já, takk. Já, svara andsvari borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti, því til að svara að ég treysti athugunum innri endurskoðanda Reykjavíkurborgar og eins og ég sagði í ræðu minni að þá ætlaði ég ekki að þræða mig í gegnum einstaka leik eða grunnskóla, lasta þá eða lofa. En vissulega vitnaði ég með beinum hætti í orð innri endurskoðanda og það stendur. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá veitir ansvar að öðru sinni borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Já, þá bara svo til að ég hefði samband við þann sem að stýrir þessari stofnun og ég hef þann skilning að upplýsingarna sem koma þarna fram í skýrslunni séu misvísandi vegna þess að viðkomandi stofnun, það sem að vera að gera hérna út í skýrslunni, það varðar arðgreiðslu sem að vörðu fyrri ár, það er að segja 2017-18, en ekki það sem að framkemur í skýrslunni. Eina sem að ég vil þá draga fram í þessari umræðu almennt séð þegar verið að fjalla möguleg lögbrot bæði í fjölmiðlum af pólitískum fulltrúum og svo hér í borgarstjórn, að þá sé allt í lagi að fara í rannsóknarvinnu áður en að slíka fullyrðingar eru settar fram. Forseti, ég biðst afsökunar ef ég hef ekki sagt í upphæði forseti eða borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir, þá ger ég þessu athugasemd. Borgarfulltrúi hefur lokið við andsvar og óskar eftir að taka til máls borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Þegar verið að fjalla almennt þessa skýrslu, það er ágætt að lesa upp á svolan. Afmörkunin miðast við fjárhagslega liðsamninga, forsendur og skilur til greiðslu rekstrarframlags. Þannig að ytra og innra mat og sjálfsagt starfandi leik- og grunnskólum var ekki umfjöllunar efnið. Það sem kom mér síðan óvart þegar maður grúskaði meira í málinu, að þeir sem sömdu skýrsluna og veittu þessa fínu yfirlitssýn frá sjónarhóli Reykjavíkurborgar og ég fagna og við fögnum því í skóla- og frístundaráði að þessi skýrsla hafi verið gerð, að það var ekki rætt við ýmsa stjórnendur þessara stofnana sjálfstæðra leik- og grunnskóla áður en að ýmsar fullyrðingar voru settar fram í skýrslunni. Það hefði með við alvarleika sumra fullyrðinga verið kannski eðlilegt að spyrja þá sem að stóðu næst viðkomandi rekstri. Þá vil ég aðeins afmarka mína ræðu hér vegna þess að augljóslega það svo að þeir sem að trúa því að hið opinbera sé lausnin á öllum sviðum mannlífsins vilja ekki að til séu sjálfstætt reknir leik- og grunnskólar og hið opinbera eigi ekki þá að styrkja þá starfsemi. Ég tel hins vegar og við í Sjálfstæðisflokknum að fjölbreytt rekstrarform sé til þess fallið að styrkja og auka fjölbreytni menntakerfisins og auka val
hjá foreldrum og börnum. Það svona almenna prinsipið. Og með þær upplýsingar sem almennt sem maður heldur að séu réttar, að þá sé fyllilega ástæða til þess að halda að faglega sé vel staðið að málum hjá sjálfstætt starfandi leik- og grunnskólum. En til þess að afmarka mig betur hér í þessari tilteknu ræðu vil ég fyrst og fremst fjalla leikskóla. Ein ástæðan fyrir því sú að í grunnskólum stífari rammi utan reksturinn. Það stafar meðal annars af því að það sérstök reglugerð sem mælir fyrir ýmsa hluti, meðal annars arðgreiðslur. Og þetta líka skylduverkefni sveitarfélagana. Það ekki skylduverkefni hjá sveitarfélögum að reka leikskóla að formi til. Þannig það pólitísk ákvörðun hverju sinni hvort að leikskóli sé rekinn og hversu margir. Þá það spurningin, hvernig á að fjármagna þá starfsemi? Löng reynsla núna fyrir því að það séu sjálfstætt starfandi leikskólar hér í Reykjavík. Og þegar verið að fjalla einstaka stofnanir og síðan heimasíðu þeirra skoðar, þá kemur í ljós að margar þeirra hafa starfað í marga áratugi. Og þegar kannski það hefur gengið vel í slíkum rekstri yfir langt skeið, þá fyllilega eðlilegt að þeir sem að standa í þessum atvinnurekstri sjáu tækifæri einstöku sinnum í því að taka út arðgreiðslur, enda engar lagatakmarkanir fyrir slíku, né fjallað það í þeim samningum sem í gildi eru. Það sem að ég fyrst og fremst að reyna að draga hér fram að vinstri menn, eins og svo ofta áður, vilja gera atvinnurekstur hjá einkaaðilum tortryggilegan. Fyllsta ástæða til þess að vara slíkra orðræðu. Talandi þá stofnun sem ég var að spyrja borgarfulltrúa Líf Magnúðardóttur út í, þá með þær upplýsingar sem ég hef aflað mér, þá var ýmislegt sem að gekk á vissum tíma, miklu og fleira sem að kom upp. Og þegar verið að tala að það sé ekki rekstrarhæfi í skýrslunni, þá væri hægt að svara þannig, en hefur viðkomandi lánstraust og trúa því að fjármálastofnunin geti brúað bilið, svo við notum það orð. Þangað til að reksturinn nær sér og strik aftur. Svo það annað, með þá þekkingu sem ég hef á smáum leikskólum, sem reknir af einum eða tveim, þá það svo að fólki sem að vinna þarna og að sinna þessum rekstri og á þessu sviði, það fyrst og fremst hugsjónafólk. Arðurinn eða reksturinn, hann að jafna ekki það, hann það mikið í jafnum, svo ég noti nú annað sígilt orð hérna í borgarumræðinni, að það erfitt að sjá fyrir hvert ár hvort að í raun og veru hagnaður verði. Svo þá ákveðið þegar nær dregur áramótum að greiða sér út arð. Þá þarf líka að spyrja sig þeirra rannsóknarspurningar. Þegar það svona litlir vinnustaðar að ræða að jafnaði. Núna ég þá ekki að tala eins og félagsstofnun stúdenta eða KFUM-K eða fleiri, það sem mjög löng reynsla að reka þessar stofnanir og það sem mun stærra apparat. Ég fyrst og fremst að tala frekar smáa vinnustaði, það sem eru kannski einn eða tveir eigendur. Mundu þeir sem að væri að reka þessar stofnanir og væri opinberir starfsmenn gera betur? Mundu þeir reka viðkomandi stofnun mjög vel? Skýrsla endurskoðunar svarar ekki þeirri spurningu hvort vel sé að verki staðið faglega. Og svarar því ekki.
En þá myndi maður halda á grundvelli almenna lögmála markaðarins að fólk sem væri að senda börnin sína í þessar stofnanir myndi reyna að fara annað. En þess að vantanlega gæti verið hærri kostnaðar af því að vera með börnin á þessum stað. Sem sagt, til þess að draga þetta saman. Það er rétt að þegar svona opinbert fé er veitt til einkaaðila sé fyllsta ástæða til þess að hafa með því eftirlit og það sé rammi utan það. Það er hins vegar búið að taka það pólitísku ákvörðun og engin ástæða til þess að draga það pólitísku ákvörðun tilbaka að einkaaðilum er treystandi fyrir þessari starfsemi og reynslan, áratugareynsla hefur sýnt að þeir hafa jafnan staðið sig vel. Það að reyna að gera á grundvelli þessara skýrslu allar arðgreiðslur og aðra þætti tortryggilega í svona litlum vinnustöðum er ekki eitthvað sem ég skrifa upp á nema að það sé þá kannað hjá þeim aðilum sjálfum sem stunda þennan atvinnurekstur. Ég hvet þá að lokum ég tel að vera fagnaðarefni að þessi skýrsla hafi verið gefin út þrátt fyrir vissa annmarka sem á henni voru en að líka að við sem erum hérna í pólitíkinni sem fáum svona skjal í hendur vörumst að draga of víðtækar ályktanir á því sem að í skýrslunni framkemur í skýrslunni. Þá er borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson lokið máli sinni og 2 hafa óskað eftir að veita andsvar. Borgarfulltrúi Alexandra Brím veitir andsvar. Forseti, ég vil þakka borgarfulltrúanum fyrir ræðuna og það sem ég vildi kannski benda á er að við höfum yfirleitt haft bara mjög góða reynslu af því að lesa og fara eftir ábendingum frá innri endurskoðun. Sú vinna hefur yfirleitt bara verið mjög fagleg, byggð á gögnum mála hverju sinni. Við höfum tekið þetta mjög alvarlega þegar það snýr að einhverju í rekstri borgarinnar eða því sem að miður fer þar og ég held að það sé bara engin ástæða til þess að ætla að einhvers konar öðruvísi vinnubrögð eigi við þegar er að ræða fyrirtæki í samningssambandi við borgina. Ég held kannski undirstrika það að þegar við erum í þessu svona samningssambandi og erum að útvista verkefnum með einhverjum hætti, þá er það gífurlega mikilvægt að fara fram á endurskoðan ársreikning. Það gerum við þegar kemur að tónlistarskólunum og það gerum við þegar kemur að flestum svona mikilvægum verkefnum sem við erum að fela öðrum heldur en okkur sjálfum og ég held að við verðum að standa mjög fast á þeirri kröfu í þessum samningum. En eins og ég segi, við ættum að bara taka ábendingar frá innri endurskoðun mjög alvarlega og stað þess að leita að ástæðum til þess að draga þær í efa. Þá hefur borgarfulltrúi Alexandra Brím lokið við að veita andsvar og óskar eftir að veita andsvar borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttur. Já, forseti, ég spyr mig að því af hverju við erum með innri endurskoðun þegar borgarfulltrúar geta bara sjálfur tekið að sér að rannsaka allt sjálfur. En að öllu grínu slepptu að þá eru þetta andlagið í þessari skýrslu Reykjavíkurborg og sjálfstætt reknir og ekki sjálfstætt reknir skólar eða hvort þeir hafi brotið lög. Ársreikningar liggja fyrir, þeir eru kannaðir með til hliðsýna við umrædda samningaþjónustusamninga og eftirliti með þeim. Og þetta er margra mánaða gömul skýrsla. Hún var gefin út í mars 2022 og þá velti maður því fyrir sér af hverju umrætt einkahlutafélag hefur ekki stigið fram og fengið leiðréttingu og borið þessi sakir. En það er ekki okkar að meta. Við eigum að treysta innri endurskoðun Reykjavíkurborgar og við eigum líka að treysta því að ef það er misferli
og einhvers konar fjárglæfra starfsemi eða því innlaugt og það er verið að greiða sér út arð og ekki lögum samkvæmt. Þar fyrir utan það auðvitað pólitísk spurning hvort við viljum að menntastofnanir sé að greiða sér út arð. Að þá fær það þann farveg sem að því ber að fara í og það verður þá rannsaka væntanlega kyrfilega. Hitt svo annað mál að það sérstakt að sjá að sjálfseignarstofnanir koma einna helst best út á meðan einkahlutafélögin eru ekki í jafngóðum rekstri. Og þar vil ég einmitt nefna eins og Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi fór yfir í ræðu sinni Félagsstofnun stúdenta meðal annars þar sem að reksturinn í góðum málum en það líka einhvers konar opinber umgjörð á því. Þannig að við skulum velta þessu fyrir okkur og fá öll kurl til grafar. Þá borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Hér ekki verið að beinlínis að reyna að fyrirgefa forseti og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Skýrsla af þessu tagi hefur alltaf í svona innbyggða veikleika þó hún hafi líka alltaf styrkleika. Þannig að áðurna séu dregnar ályktanir út frá þessari heimild, þá kannski fyllsta ástæða áður menn setja fram lögbrot og fleiri, allt í lagi þá að kanna málið aðeins nánar. Aðalatriði í þessu hlýtur að vera að starfsemi svona einkaaðila sem hefur tíðkast í margra áratuga skeið og oft á tíðum farsællega, hefur ekki verið til þess fallina að valda skattgreiðendum erfiðleikum hingað til. Og almenna viðmið hlýtur því að vera að finna út hvort eitthvað lögbrot hafi verið ef að slíkar ásakanir eru settar fram, en ekki að halda að svona skýrsla gefi endanlegt svar það. Lykilatriðið að reynt sé að fremsta megni að fara eftir skynsamlegum reglum í samskiptum borgarinnar við þá sem fá fjármagn til að stunda þessa starfsemi og að rekstur þessara stofnana sé traustur sem að almennt séð virðist vera. Og það fagnaðarefni. Borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson hefur lokið við að veita andsvar og ekki eru fleiri andsvar og telst andsvarum lokið. Næsta mál á dagskrá borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, og með leyfi forseta segi ég nú bara mæ og mæ, sko. Kæru félagar, okkur var legið að hálsi fyrir að vera einsleitur meirhluti á síðasta kjörtímabili, en hér í dag kristallast einmitt þetta pólitíska litróf sem við ræddum svo oft Þið getið rétt ímyndað ykkur hvort að Viðreisn og Vinstri grænir hafi ekki rökrætt þetta fram og tilbaka, sannarlega. Og það það sem pólitík nákvæmlega Það er það að við rökræðum okkar pólitísku sýn og komumst síðan að einhverju niðurstöðu. Og hér erum við með skýrslu innri endurskoðenda. Og það nákvæmlega þannig sem við viljum hafa það. Það sem við gerðum á síðasta kjörtímabili að vera við sameinuðum eftirlitsaðila. Við gerðum hérna skipulagsbreytingar og eitt af því sem kom alveg skýrt þar fram var að við vildum aukið eftirlit. Ég var að mörgu leyti algjörlega sammála kollega mínum hérna í borgarstjórn Helga Ás borgarfulltrúa Grétarsinni rekstur sjálfstætt starfandi skóla. En það gæti nú verið að okkur greindi á hins vegar þegar það kemur að því að ég mjög fylgjandi öflugu eftirliti, öflugu og virku eftirliti og það var einmitt það sem við gerðum hér á upphafsárunum í kringum 2019 þegar við settum að sameinaða eftirlitsstofnun, efldum hana og stofnuðum einnig fjármála- og áhættustýringasvið. Einmitt til þess að meta líka áhætturnar og fylgja þeim eftir. Og það nákvæmlega svona afurð sem við viljum sjá.
afurð sem greinir þennan litla mæli hvað á grænu, hvað á appelsínugulu og hvað á rauðu og bregðast við. Og svona eftirlit á að vera virkt til þess að við getum brugðist við áður en það er komið á rautt. Þess vegna fagna ég mjög þessari skýrslu. Og það er rétt eins og kom fram hjá máli borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttur, hún er ekki ný. Hún var gerð í vor og var gefin út í mars. Og hér eru nokkrar ábendingar og þær eru allar afbragðsgóðar því þær snúa allar að betri umgjörð, að skýrri sýn, að við höldum betur utanum hérna í þessu tilviki sjálfstætt starfandi leikskóla. En hér eru líka góðar ábendingar og förum aðeins eða tillögur og förum aðeins yfir þær. Hvað snúast þær? Jú, þær snúast til dæmis það að borgin þarf að vera góður kaupandi af svona þjónustu. Og hún þarf að vera með heildstæða nálgun fyrir fyrirtæki eins og sjálfstætt starfandi skóla. Tillaga númer 2 snýr að styrkjum borgarráðs sem er í rauninni gegnsæismál. Að leikskólar, sjálfstætt starfandi skólar eru í rauninni að fá styrki borgarráðs og eðlilegt að þeir séu bara partur af þeirri púlíu til þess að auka gegnsæi. Þetta er bara, með leyfi forseta, no-brainer. Gerum þetta. Og tillaga númer 3, hún snýr að opnun á sumartíma. Hún snýr í rauninu þjónustu. Hún snýr að því að meta þjónustuna, tíman og hvort að það mögulega borga meira að minna. Frábær tillaga. Það er nefnilega það sem að svona eftirlit, nákvæmlega eins og innra eftirliti, hér getum við þrætt það hvenar á að taka samtalið við þá sem er verið að skoða, hversu djúpt á að fara og hversu mikill andmælaréttur þeirra á að vera. Við getum haft mismunandi skoðun á því. En ég er hins vegar algjörlega sammála því sem hér kom fram í máli borgarfulltrúa Helga Áss Grétarssonar. Við eigum að byggja og styðja við sjálfstætt starfandi grunn- og leikskóla. Það kallar á fjölbreytileika. Það kallar á það að við mætum þörfum samfélagsins. Við erum ekki lengur einsleitt samfélag. Ég ætla að fá að taka dæmi. Við erum með ótrúlegan öflugan alþjóðlegan skóla hérna á Landakoti. Haldið því að við værum með þetta bara svona automatískt inn í borgarkerfinu eða í öðrum sveitafélögum eða er þetta eitthvað staðar hérna? Nei. Við erum með margra áratuga gamlan skóla, Ísaksskóla og Hjallastefnu sem er nýsköpun í menntastefnu og ég ætla ekki að fara að ræða hér menntapólitíkina því að við ætlum að ræða hana á komandi mánuðum eins og borgarfulltrúi Magnea Gná fór yfir áðan. Afsakaði forseti, ég myndi ekki alveg hvers dóttir. Jóhannsdóttir. En er þetta eitthvað nýtt? Mér langar aðeins að við horfum á þetta í breiðara samhengi því að þó að við, þegar ég og þessu sem hér stendur og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir höfum tekið þessa umræðu oft, þá langar mér líka að draga fram að við erum með sjálfstætt starfandi í mismunandi eignaformi alls kyns þjónustu. Mér er mjög tíðrætt þar sem ég kem nú úr þjónustu við málefni aldrara sem dæmi. Við erum með Hrafnistu, sjálfseignarstofnun, við erum með Grund, fjölskyldufyrirtæki, við erum með hjúkrunarheimili á Sóltúni, rekið af fyrirtæki sem heitir Öldungurinn. Öldungis frábær fyrirtæki allt saman. Allt saman rekið af einhvers konar fjölbreyttu rekstrarformi og ekkert af þessu rekið af ríkinu, en með fjármögnun frá ríkinu. Og hvað þurfum við að tékka á og skoða? Jú, við þurfum að passa reksturinn sér góður, við þurfum að veita þeim gott aðhald og við þurfum að passa þessi gæði þjónustunar. Auðvitað er þetta stöðugur dans, eðlilega, hann á að vera það. Við eigum ekki bara að sleppa öllu lausu. Það er eðlilegt að við förum vel með opinbert fjármagn. Og þess vegna er ég, frjálshyggjumanneskja sem ég er, sammála virku og öflugu eftirliti. Við erum með fjölþætta þjónustu við fatlað fólk. Og það hefur orðið sprenging í þessu á undanförnum 20 árum. Við erum með gríðarlega mörg og flott fyrirtæki í dag sem er að þjónusta fatlað fólk út allt land. Og þetta mun stækka og þetta mun bara eflast. Og þarna er eins og áður hefur komið fram mikið hjarta og mikill metnaður í gangi hjá þeim fagstéttum sem er að starfa svona. Og hér er talað arð. Mig svíður ekki að fyrirtæki borgi sér arð. En ég er rekstrarhagfræðingur í grunninn. Þess vegna svíður mér ef við stillum ekki fyrirtækin almennilega af. Við eigum alls ekki að ganga á eigið fé. Það er alveg rétt. Hvert einasta fyrirtæki þarf bara að stilla sig af.
Það alveg eðlilegt ef að það sé borgaður lítisháttar arður af opinberum, mér finnst það ekki flókið, en það verður að vera eðlilegt, það verður að vera heilbrigt og það verður að vera sjálfbært. Þannig að fyrirtækin haldi áfram að vaksa og dafna. Við þekkjum það sem rekum þessa borg, að við erum með arðgreiðslustefnu fyrir hönd borgarinnar. Við viljum ekki fara illa með eigið fé borgarinnar. Þannig að við erum hér með arðgreiðslu til borgarinnar frá fyrirtækjum borgarinnar, Orkuveitunar, Faxaflóahöfnum, þetta ræðum við hér oft í ársreikningi og oft í fjárhagsáætlun. Það sama á við þessi fyrirtæki. Það ekki óeðlilegt að þau greiði sig arð, en hann þarf að vera heilbrigður og innan ágætra marka sem að við getum öll koma okkur saman hér. Þannig ég segi bara, takk fyrir það, Vinstri græn, að hafa sett þetta mál á dagskrá. Við innri endurskoðun og okkur öll hér segi ég, áfram meira af þessu, gerum betur. Fulltrúi Vinstri grænna sagði úrbóta þörf, það rétt, förum í úrbætur, en gerum það saman. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið máli sinni. Óskað hefur eftir að veita andsvar borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti, fyrst vil ég nefna að almennt séð þá það athyglisvert að frjálshyggjumenn benda yfirleitt á óhagnaðardrifnar sjálfseignarstofnanir sem dæmi velheppnaðan einkarekstur. Allsérstakt. Og þegar þeir verjan þá einmitt grípa þeir, þá eru þeir bara í það sem við köllum cherry picking politics. Síðan vilja sömu frjálshyggjumenninir setja einhvers konar hömlur og gera kröfur og setja regluverk, kannski umfram það sem nefnt í lögum og stýra einkaframtakinu. Svo langar mig að nefna það á kjörtímabilinu 2010 til 2014 þá var tekin ákvörðun að rekstur alþjóðaskóla skyldi fara til einkaframtaksins. Þetta var pólitísk ákvörðun. Það hefur alltaf verið skoðun mín og líka á þessu kjörtímabili að alþjóðadeildir geta vel átt heima í borgarreknum grunnskólum, en það hefur bara því miður aldrei verið meirihluti fyrir að gera það. En ég sé alveg að það væri staðan í dag ef að við Vinstri græn hefði fengið kannski að ráða ögn meira. Þá borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við að veita andsvar. Ekki eru fleiri andsvör og telst á andsvörum lokið. Næstur til máls, sem óskað eftir mál, borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta hefur verið áhugaverð umræða og mig langaði til þess að koma hér upp og skýra það út að skóla- og frístundasvið að sjálfsögðu hefur tekið fyrir þessa skýrslu. Við höfum fengið heimsókn frá innri endurskoðun. Ég tel að það sé gríðarlegur kostur að hafa sem fjölbreyttasta flóru þegar kemur að rekstrarformum eða þegar kemur að því hvernig ég vil vekja athygli á því að innan borgarinnar ekki keyrð einstefna, þannig að leikskólar borgarinnar eru meðal annars sín á milli með mismunandi uppeldisstefnu sem áhugavert og það bara gríðarlega gott að hafa valkost bæði fyrir foreldra og sem sagt aðra aðila sem að menntastarfi koma. Þannig að ég sé ekki til fyrirstöðu að við séum með sjálfstætt rekna leikskóla og kemur úr menntakerfi það sem að ég hef séð að það getur verið mikill kostur að hafa ákveðna samkeppni vegna þess að það ýtir við í rauninni hvort öðru. Þannig að það þarf ekki að vera hræðsla við það. Hins vegar hef ég líka setið í mörgum stjórnum þar sem að það bara hefð fyrir því að innri endurskoðun fari yfir ákveðin mál. Ekki bara fjármála áætlanagerðir og svo framvegis, heldur líka þau mál varða rekstur fyrirtækisins. Og þess vegna finnst mér gríðarlega mikilvægt, ég þekki ekki starfi sem á undan kom og Líf nefndi þannig starfshóp sem að mér ekki kunnugur og þar af leiðandi get ég ekki svara fyrir það. En ég var mjög þakklátt innri endurskoðun fyrir að koma á fund skóla- og frístundasviðs til þess að fara yfir skýrsluna og það sem að var gott var það að það væri fengnir aðilar utan úr því systemi til þess að skoða hlutlaust hvernig sá rekstur gengur á þeim 17 sjálfstætt starfandi leikskólum sem við erum með innan okkar vébanda. Annað sem ég vil taka fram og skiptir máli það að við bókuðum einfaldlega á þeim fundi
þá bað ég að þau myndu koma aftur eftir ár vegna þess að það eru þannig að þetta litakóðað, það eru ákveðnir hlutir eins og Líf hefur ágætlega farið yfir sem eru á rauðu og við þurfum að fá svör við því frá okkar embættismönnum hvort að þeir hlutir hafi verið lagfærðir og við settum ákveðin tímaramma á það. Þannig að ég fagna því að hafa eftirlitsaðila til þess að vinna að því að skoða okkar, sérstaklega náttúrulega, það skiptir það mestu máli gagnvart, eða nei, það skiptir ekki mestu máli gagnvart fjárhagsáætlanagerð, heldur gagnvart faglegu starfi líka. En hins vegar, ef að fólk ætlaði að fara að leggja mat á menntastefnuna, þá hefði það kannski ekki meiri þekkingu heldur en við höfum innan okkar sviðs. Þannig að mér finnst þetta, ég sammála Þórdísi Lóu það að það er mikill kostur að hafa óháðan aðila sem að fyrir við það starf sem við erum að reka. Þá er borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir lokið málinu sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Forseti, borgarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Við í Flokki fólksins, ég vil taka það fram að við erum hlynnt fjölbreyttu rekstrarformi og hlynnt því að fá innri endurskoðun til að skoða slíka starfsemi. En ég verð að viðurkenna það að ég eiginlega þessa skýrsla endurskoðunar Reykjavíkur, innri endurskoðunar Reykjavíkur sjálfstætt starfandi leik- og grunnskóla. Mér fannst þetta bara skelfileg lesning og ég skildi allavega ekki að þetta væri einhver trúnaður og ekki allavega í lokakaflanum sem ég kannski mun vitna í að þá er engin nöfn nefnd í niðurstöðunni og eins skildi ég þetta ekki þannig að þetta væri bara einn leikskóli en því mér fannst eins og það væri nefndir fleiri. En mér finnst nefnilega mjög slæmt að það sé settur að við verðum að komast til botns í svona hlutum því annars setur þetta svartan blett á alla hina. En það virðist sem að nokkrir rekstraraðila leikskóla sé að leika sér með skattfé Reykvíkinga. Bara vitni í skýrsluna, rekstrarfélag eins leikskóla er með óviðunandi rekstur og gjaldhafi og stefnir í gjaldþrot. En eigandinn greiðir sér út arð með neikvætt eigið fé sem er ekki í samræmi við lög einkahlutafélög. Og svo er að eigendur blanda saman persónulegum kostnaði við rekstur. Og svo er hjá einhverjum leikskólum, ég veist ekki verið að tala sama leikskólan, greiðir eigandi sér út arð en er jafnframt á launaskrá. Og það verið sem að þarna sé gengi jafnt og bítandi og eigi fé hjá nokkrum skólana. Og svo stakk það mig líka að það eru nokkuð að fasteignir leikskóla sé í eigu félag sem jafnframt er í eigu hluthafa eigenda leikskólans. Og einn leikskóli hefur fjárfest í íbúðarhúsi hvers notkun er óljós og annar skráir fasteign í miðbæ Reykjavíkur og bókfærðverði sem er 15% af fasteignamati. Ekki má ég þetta? Hvaða eiginlega leikfléttur er þetta? Hver er tilgangurinn? 7 leikskólar, þannig eru nefndi 7 leikskólar, eru með frávik frá hámarksgjaldskrá. Ég skilja þannig að þegar leikskólagjöldin sé of há, er það ekki svo? En það eru margir góðir sjálfstætt starfandi leikskóla, það veit ég. Og þetta svindlega leikaraskapur með skattfé okkar á við einhverja og það, ég held að sé, þá allir settir undir hennar hatt og það er slæmt
og því mikilvægt fyrir orðspor þeirra sem að reka góða leikskóla við gerum eitthvað í þessum málum. En kannski ég bara fái, svo ég sé búin að því að lesa bókun, því ég hef tíma til þess sem að við gerðum þetta. Má ég það? Flokkur fólksins harmar niðurstöðu innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar sjálfstætt starfandi leik- og grunnskóla. Þetta skelfileg niðurstaða og við henni þarf að bregðast strax. Flokkur fólksins getur ekki stutt arðgreiðslur án eftirlits og skilyrða. Það algjörlega ólíðandi. Vissulega það gott að til staðar sé fjölbreytt rekstrarform leikskóla en upplýsingar úr skýrslu innri endurskoðunar skapa tortryggni og vekur upp margar spurningar. Verið að reka leikskóla til að græða? Við verðum að spyrja okkur að því hvað skatt fyrir Reykvíkinga sé best varið í arðgreiðslur til einkaaðila. Eins og fram kemur í skýrslu innri endurskoðunar gerðar alvarlegar athugasemdir í tengslum við rýni ársreikninga hjá sjálfstætt starfandi leikskólum. Það hætta á að starfsemi líði fyrir þetta, starfsemin í skólanum. Tilhneiging gæti verið að spara of mikið til að borga sér arð. Afleiðingin að það hlýtur að bitna á skólastarfinu og þjónustu við börnin. Í skýrslunni kemur fram að enga kvaðir af hálfu Reykjavíkurborgar að það engar kvaðir að hálfu Reykjavíkurborgar arðgreiðslur eða hvernig rekstrarafgangurinn sem rekja má til opinberra framlaga skuli nýttur. Þetta þarf að laga og borgarstjórn verður strax að bregðast við, setja skýran ramma rekstur þessara leikskóla og jafnvel setja sektarákvæði ef skilyrðum ekki fylgt. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur lokið máli sínu og óskað hefur eftir að taka til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, í fyrsta lagi þá bréfið frá innri endurskoðanda sem fylgir með skýrslunni. Það dagsett þarna í mars 2022 og þar óskað eftir því að kynna þær fyrir skóla- og frístundaráði á næsta fundi ráðsins. Þannig ég vildi byrja að spyrja hvort að skýrslan hafi verið rædd þá eða hvort hún hafi komið fyrst fyrir skóla- og frístundaráð 22. ágúst síðastliðinn. Náttúrulega mjög gott að nýtt ráð ræði þetta, þannig að aðeins að fá skilning á því hvort það hafi verið rætt þarna í mars og svo aftur núna, eða hvort það sé að koma fyrst inn á fund skóla- og frístundaráðs núna. Það óboðlegt að sjálfstætt reknir leikskólar með samninga við borgina hafi heimildir til að greiða sér út arð án skilyrða og leikskólar eiga ekki að vera að starfa til að skapa fjármagn fyrir eigendur. Ræða fyrsta skólastigið og öll starfsemi og uppbygging á að miðast við það. Og eins og kemur fram í skýrslu innri endurskoðunar að það voru gerðar alvarlegar athugasemdir í tengslum við rýni ársreikninga hjá sjálfstætt starfandi leikskólum og arðgreiðslur og einkareknum leikskólum í borginni engum skilyrðum háð af hálfu Reykjavíkurborgar. Og eins og hefur komið hérna fram í umræðinni að þá bent á sviksemisáhætta sé nokkur í rekstri leikskóla, einkum svo áhætta að blanda persónukostnaði eiganda við rekstur. Þannig að já, maður spyr sig, megin hlutverk barna hjá þessum skólum virðist vera að skila eigendum sjálfstætt rekinna leikskóla sem mestum arði og með slíkum fyrirkomulagi þá eru börnin sett í annarsæti ef að skólinn hefur það að leiðarljós að skila arði. Við sáum þarna rauðflögg, appelsínugulflögg og margt þarna, þannig að hvernig í rauninni komumst við á þennan stað að þetta gat gengið svona langt án þess að það sé gripið inn í. Af því að leikskólastarf á náttúrulega fyrst og fremst að byggjast á þörfum barnanna og það ekki hægt að hámarka arðgreiðslur og halda bestu mögulegum gæðum að leikskólastarfi samtímis. Þannig að Reykjavíkurborg þarf að ákveða hvort þeirra hún telur vera forgang.
Við sjáum þarna, það eru 17 sjálfstætt starfandi leikskólar í Reykjavíkurborg og þetta er auðvitað mismunandi rekstrar fyrirkomulag og það eru auðvitað ekki eins hjá öllum, einhverjir eru félagslega reknir, einhverjir ekki, en við erum að tala mjög háar upphæðir þarna. Hljóta samtals, já, þetta eru 2,9 milljarðar rekstrarframlag frá borginni og húsnæðisframlag upp á 311 milljónir króna. Og við þurfum að vera viss að þetta nýtist pottþétt börnunum og starfi leikskólana, þannig að hvernig tryggjum við það? Og bara svona þessi pólitíska spurning, hvernig erum við að byggja upp leikskóla? Af því að fyrirkomulagið á náttúrulega ekki að vera þannig að hægt sé að soga fjármagn úr starfi leikskóla. Að mati okkar sósíalista þá auðvitað eiga skólar, leikskólar að vera reknir á félagslegum grunni og við eigum ekki verið að setja þetta þannig upp að það sé gjaldtekið og það sé síðan einhvern veginn sett inn í þetta kerfi að einhver geti tekið til sín síðan fjármagn fyrir þetta. Þannig að já, en ef að eitthvað svona aukafé verður til þá er þetta að fara beint í skólastarfið. Já, þetta er, ég hef lokið máli mínu að sinni. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma í andsvar. Það er Skúli Þór Helgason, gjör svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég var upplýstur það hefði verið beint spurningu til mín. Ég var því miður í miðju samtali og misti af því, en mér skildist að það hefði verið spurt hvort að þessi tiltekna skýrsla frá innri endurskoðun hefði verið kynnt í skóla- og frístundaráði í vor, sem sagt fyrir kosningar. Ég get upplýst að svo var ekki, en formaður skóla- og frístundaráðs Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi fór vel yfir það í sínum máli áðan. Hún var kynnt núna á dögunum í ráðinu og komið í ákveðin farveg að vinna með niðurstöðunar og ég fagna því mjög. Ég held að það þurfi sannarlega að taka þessar niðurstöður mjög alvarlegar og tækifærið er reyndar núna á þessu hausti að draga þann lærdóm af niðurstöðum skýrslunar sem að við þurfum að gera varðandi það að skerpa á ákveðnum þáttum í samningum borgarinnar við sjálfstætt starfandi leik- og grunnskóla. Þeir samningar eru lausir næstu áramót, þannig að það er verkefni hausins að fara í þær viðræður og tryggja það að við séum með það fyrirkomulega að það sé alveg augljóst að það sé verið að fara vel með fjármuni borgarbúa sem að ganga inn í þessa mikilvægu grunnþjónustu. Við höfum átt í mjög góðu samstarfi við vel flesta sjálfstætt starfandi leik- og grunnskóla og viljum gera það áfram, en við þurfum að vera klára á því að það sé vel staðið að öllum rekstri í þessum efnum og það þarf að vera verkefni okkar á komandi hausti. Svara þá andsvari Sanna Magdalínu Mörtudóttur. Forseti borgarstjórn, já, þetta er komið í hóp sem eru að skoða þetta. Ég bara velti fyrir mér að því að innri endurskoðun óskar eftir þetta fari fyrir ráðið. Ég bara velti fyrir mér hvort það sé nokkuð fleiri svona skýrslur þar sem að innri endurskoðun eða einhver eftirlitsaðili hefur óskað eftir að vera kynntar fyrir ráðið þar sem ráð hefur ekki fengið umfjöllun. Ég vona að svo sannlega sé ekki. Borgarfulltrúi hefur þá lokið við að svara andsvari. Forseti getur upplýst það að allar skýrslur innri endurskoðunar eru gerðar opinberar nema þær sem eru tilheyra innri félögum borgarinnar og eru þá þar vegna trúnaðar, en allar aðrar skýrslur eru opinberar á vef innri endurskoðunar. Mikið efni þar, nægt lesefni ef fólk hefur áhuga. En ekki eru andartak, ekki hafa fleiri hvatt til hljóðs undir þessum dagskrárlið og því mun loka umræðunni borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttur. Ágæti forseti, það er þá einhver sem hefur
hvatt sér hljóðs að síðustu undir þessu dagskrárlið og það Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. En gott og vel, ég bara þakka kærlega fyrir umræður í þessum sal þessa mikilvægu skýrslu. Það nauðsynlegt að bregðast við henni og það nauðsynlegt að fara í saumana því hvernig við sjáum þetta fyrir okkur í framtíðinni. Borgarfulltrúar sem hér sitja vita svo sem afstöðu okkar Vinstri grænna til þessara mála og það ýmislegt sem hefur komið fram í máli þeirra sem vilja einkavæða viðkvæma grunnþjónustu eins og menntun barna sem ég alfarið á móti og ég hafnað því að gjaldtaka í menntakerfinu og rekstra og fjölbreytt rekstrarform, þetta eykur ekki fjölbreytni. Ég hafnað þessu. Og ef þið gefið ykkur tíma og farið yfir þá sjálfstætt reknu leikskóla og grunnskóla og bendið mér á fjölbreytnina, þá skal ég skoða það. Og eins og ég sagði líka áðan að þá oft menntastofnanir reknar áfram af hugsunarfólki sem brennur fyrir menntun ungra barna eða barna. Og það ber að virða og ég ekki að fetta svo sem fingur út í það, en fyrirkomulagið á þessu ekki gott eins og við sjáum og þessi skýrsla innri endurskoðunar ber með sér. Og við þessu þarf að bregðast og ekki loka augunum. Og ég mun fylgjast með því að það verði gert. Ég ætla að lesa upp bókun okkar Vinstri grænna við þessum lið. Hún hljóðar svo: Skýrsla innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar einkarekna leik- og grunnskóla vekur upp margar spurningar eftirlit með skólastarf og meðferð á opinberu fé. Vinstri-hreyfingin Grænt framboð minnir á þá stefnu sína að menntakerfið skuli vera í samfélagslegum rekstri, greitt úr sameiginlegum sjóðum og notendum sínum að endurgjaldslausu. Það skoðum Vinstri grænna að hagnaðardrifin félög skuli ekki á nokkurn hátt koma að rekstri þess. Einkavæðingadekur og pilsfaldakapitalismi aldrei til bóta og sérstaklega varhugaverður þegar kemur að viðkvæmri grunnþjónustu sem varðar menntun og velferð barna. Vinstri græn hafna einkavæðingu og ný frjálshyggju í menntakerfinu. Borgarfulltrúinn hefur þá lokið máli sínu en einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma í örstutt andsvar. Já, eigum við ekki bara að lesa bókunarnar allar í lokin? Það sem eru eftir, það að segja. Einhverjir hafa nú, já, en það hins vegar ágætt að borgarfulltrúi Helgi Ás kjúað inn bókanir af því að það væri gott að fá þar allar sendar til Helgu Björkar Laxdal. Þannig að við lesum það síðan upp í lokin, það bókanir sem ekki hafa þegar verið lesnar upp í ræðum. En þessi dagskrárliður sem var dagskrárliður númer 6 var umræða og þar af leiðandi engin ástæða til þess að ganga til neina atkvæðagreiðslu eða afgreiða neitt mál, en við höldum áfram og tökum næsta mál á dagskrá sem mál númer 7 til að borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins hjólareinar. Það frummælandi Kjartan Magnússon sem fyrstur á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar, við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins flytjum svohljóðandi tillögu. Með leyfi forseta, í því skyni að bæta aðstæður til hjólreiða í Reykjavík samþykkir borgarstjórn að við hönnun nýrra gatna og endurgerð eldri gatna verði leitast við að leggja sérmerktar hjólareinar milli götu og gangstéttar þar sem aðstæður leyfa. Nú, ég held að flestum sé ljóst að það hafa orðið góðar framfarir
hvað aðstæður hjólreiðafólks varðar hér í Reykjavík á undanförnum árum og áratugum. Árið 2007 samþykkti borgarstjórn í fyrsta sinn að ráðast í sérstaka hjólreiðaáætlun fyrir Reykjavík og markmið þeirra vinnu var að móta heildarsýn og aðgerðaáætlun til framtíðar hjólreiðar og gera þar þannig að fullgildum samgöngumáta fyrir Reykvíkinga. Áætlunin var samþykkt árið 2010 og þar var gert ráð fyrir að lengd hjólaleiða yrði tíföldum milli áranna 2010-2020, hjólahraðbrautir lagðar og brú yfir smíði yfir Elliðaárósa, eingöngu fyrir hjólandi og gangandi vegfarendur. Í október 2015 var áætlunin endurskoðuð fyrir árin 2015-2020 og í júní 2021 var samþykkt ný hjólreiðaáætlun fyrir tímabilið 2021-2025. Síðast en ekki síst fyrirhugað stóra átak við lagningu nýrra stíga á höfuðborgarsvæðinu fyrir gangandi hjólandi í tengslu við samgöngusáttmála svonefnda. Og þessu til viðbótar má bæta að það eru rauninni góð orð uppi í nýsamþykktum meirihluta sáttmála sem var til umræða hérna fyrir á fundinum. Og rauninni áður en með segja þessi hjólreiðaáætlun var samþykkt 2007 þá var lögð fram umferðaröryggisáætlun 2002 þar sem og rauninni fleiri áætlanir þar sem kom fram vilji til þess að bæta aðstæður hjólreiðafólks í Reykjavík og það eitt af þessu ánægjulega að það hefur breið pólitísk samstaða alltaf náðst slíkar áætlanir borgarstjórnar í þágu hjólreiða og vissulega samræmið þar hafa margvíslegar umbætur verið gerðar. Það endurspegla þannig góðan vilja til að fjölga hjólaleiðum í borginni og þær hafa skilað árangri og Reykjavík óneitanlega á góðri leið með að ná því markmiði gildandi áætlunar að verða hjólaborg á heimsmæli kvarða. Og þá skiptir auðvitað máli að það hefur aukið tillit verið tekið til hjólandi vegfarenda við hönnun gatnamannvirkja. Þó eru dæmi og alveg ótrúlega mörg dæmi að götur, nýjar og gamlar, séu hannaðar á þess að fullnægjandi tillit sé tekið til hjólreiðafólks. Ég kom að þessum málum svolítið á sínum tíma þegar verið að móta áætlanir og umferðaröryggisáætlanir og fleira og þetta voru allir sammála að það var gjarnan talað að okkar fyrirmyndir væru í Danmörku og Hollandi hvað þetta varðaði, þar sem mikið tillit var tekið til hjólreiðafólks og stóra kannski breytingi þar, við fórum á ráðstefnur í þessum löndum til að fjalla þetta, það var þetta þegar að algjör aðskilnaður náðist eða mestu leyti með sérstökum hjólareinum. Þá oftast milli götu og gangstyttar, mjög vel merktar, þannig að bílstjórar áttuðu sig mjög vel á því líka gangandi vegfarendur að þær voru fyrir hjólandi. Það var mjög mikið talað það að það að ná þessari breytingi gegn að því að á hverju ári þá voru við svona áhugamennum þetta sáum að það var verið að leggja niður götur, það var verið að hanna aðrar götur en hjólareinarnar, þær gleymdust alltaf. Og þetta var alveg furðulegt því allir í borgarstjórn voru sammála að þetta leggja þar. Og maður fekk alls konar skýringar og afsakanir en menn allir alltaf mun eftir þessu næst. Það er svona þetta undrandi þegar maður kemur tilbaka eftir hlé frá störfum og hérðan að mér sýnist þetta ennþá vera svolítið vandamál. Og ég held að fara því mjög vel á því að borgarstjórn hnykki á þeirri skoðun að við alla slíka gatnahönnun þá komið til skoðunar hvort unnt sé og æskilegt að leggja sérmerkta hjólaleið milli götu og gangstyttar. Ljóst að það er ekki alltaf hægt að koma því við. Til dæmis bara í kannski mjög litlum íbúðagötum ekki ástæða til þess og eldgamla götur geta verið svo þröngar þess heimsrætt ekki hægt. En það þó minnstakosti rétt að rýnin eigi sér stað. Það verði skoða hverju sinni og metið hvort að sé hægt að koma þessu fyrir. Hvort sem það er hönnun á nýrri götu eða endurgerð eldri götu. Og þarna sáðu þið rauninni dæmi bara heldur frá Hollandi, bara mjög fínan stíg þar sem gætt að öllum eða flestum atriðum. Gæti verið aðeins betri. Já, þarna er tillagan og auðvitað viljum við hafa þessar hjólareinar vegna þess að við viljum gera Reykjavík að bara hjólreiðaborg og koma til móts við þarfir hjólreiðamanna og fjölga þeim. En það er alveg rosalegt að sjá aukning á slysastíðni. Það er næstum þreföldan á fjölda hjólaslysa núna á 10 árum eða 171%. Þá á ég við reiðhjól og rafhjól. Bið ykkur öll borgarfulltrúar góður að sjá þessa mynd. Hérna sjáum við efsta línan, hún sýnir þegar við erum að ná rauninni árangri hvað varðar umferðaröryggi í öllum öðrum samgöngukostum eða flestum, þá þessi lína bara beint upp.
þetta er mjög slæm lína og ég held að mér er sagt að við fáum að sjá slæmar tölur í lok þessa árs sem bara þetta ár er ekki liðið. Og þetta bara er góð ástæðin á sér til þess að huga miklu betur að þessum þætti heldur en gert hefur verið. Já, það er nú kannski ekki tími en þarna þetta er tölfræði, þessi tölfræði er öll frá Samgöngustofu og hún sýnir þetta rauninni mjög vel uggvænlega þróun sko. Og eina svo afsökun sem fengum á sínum tíma var það að þetta er að vera svo breiðir stígar en við sem svona lítum eftir þessi útlöndum, við sjáum að svo er alls ekki. Áherslan hjá þeim sem taka umferðaröryggi mjög alvarlega sem eru Svíar, Danir og Hollendingar og fleiri eru að bjóða einhvers konar hjólastíga jafnvel þó þeir séu frekar þröngir þessi skárin ekki afmarkað á vel til þess að vekja athygli bílstjóri í umferðinni sem fara síðan að taka tillit til þeirra. Þarna sjáum við eitt vel mertan, sko, hann næri yfir gatnamót, það er þess að bílstjórar þurfu auðvitað sína sérstaka aðgæslu. Þessi frekar þröngur þó afmarkaður, ekki nógu vel mertur kannski. Og hér er eitt mjög þröngur, kannski ofþröngur og hér er, þetta var á netinu sagt að þetta verið þrengsti hjólreiðastígur í Evrópu. Þetta er bara 30 cm eitthvað á Síki í Amsterdam, sennilega bara eitthvað grín. En svo komum við hingað heim og það eru mikla gatnaframkvæmdir í gangi en því miður þá er eins og okkar góðu embættismenn og hönnuðir, þeir einhvern veginn gleymi að hanna þetta sem rauninni allir pólitíkusar hafa verið sammála í 20 ár, að setja hjólarein ef hægt er milli götu og gangstéttar. Það til Bankastræti er þetta alveg hægt og það er hægt í Bankastræti, það eru oft margir að ganga þar, túristar og fólk á gangstéttunum á hjólum. Þarna væri mjög æskilegt að fá aðskilnaðinn. Skipbolt, þessi hjólamerkingar eru góðar en það áttu svona meira kannski verið til bráðabirgða, það er ekki athygli en þarna það hefur verið gert við skipbolt, það hefur hægt að koma fyrir hjólastíg þar, eða hjólarein. Þarna er Reykjavegur sem hefur líka verið tekinni gegna einhverju leyti, þarna hefur algjörlega verið rými fyrir hjólastíg, eða hjólarein. Sundlaugavegur, það var talað um það fyrir nokkrum árum og mér sýnist Sundlaugavegurinn hafi verið malbikaður, það er ekki komið þar. Laugavegur, þetta er nú sennilega fyrsta hjólareinin, kennt stundum við Árna Þór Sigurðsson fyrirverandi borgarfulltrúa sem algjörlega tróðinni gegnum kerfið, eiginlega við andstöðu eða gleymsku embættismanna og hún stendur alveg fyrir sína, þar kannski smá uppfærslu. Þarna er verið að malbygga í sumar og maður sér bara, maður sá alla borg í sumar, það bara voru mjög margar góðar framkvæmdir í gangi en það gleymdist bara því miður þetta atriði sem borgarstjórn þyrfti eiginlega að hnykkja á. Hofsvallagatan, reynarnar voru gagnrýndar þar, hjólreiðamenn hafa sagt að það er betra að fá einn almennilega hjólastíg heldur en tvo svona sem er ekki alveg nógu góðir. Hólmsheiðarvegur, þetta er töluvert notað í hjólreiðamönnum, þetta er bara, það er ekkert langt síðan þessi gata var lögð og reyndar eftir að malbika þarna sko. Þarna er nóg pláss fyrir hjólarein sem var í æskilegt að hafa til hliðar. Hólmsheiðarvegur, þarna var lögð brú sem var rándýr, 200 milljónir í mann rétt. Það gleymdist að gera ráð fyrir, þarna er að minnsta kosti hvorki gangbrúnni og hjólreiðastígur, sko meðfram brúnni, eitthvað staðar hægt að fara krókaleiðir undir hana. Reynisandsvegur, þarna hefði mátt standa betra verki. Fellsvegur, þarna fara margir krakkar yfir, últalingar hafa bent mér á það, þarna sjáum við krakkar að fara yfir á þessum stað sko. Þarna er ekki mikið pláss fyrir hjólið, samt hjólakrakkar þarna yfir í miklu mæli. Laxalón, þarna hafa menn staðið sér betur sko, þó ég skil ekki alveg útfærsluna en þarna er þó allan að hugsa fyrir þessu. Lambhavegur, þarna var líka að hugsa sæmilega fyrir þessu en þetta er ekki sama plan á bílnum, þannig að svo göngubrúnni hafi verið bætt eftir á, þetta er sama mynd. Sævarhöfði, þarna er mikill hraðakstur, mikill töluverður akstur hjólreiðamanna eftir götunni og eftir gangstéttinni en þarna þyrfti afmörkun, þarna þyrfti á þessari breiðu gangstétt að koma afmörkun hjólreiðastígs. Svarthöfði, lögð fyrir nokkrum árum, hefði alveg verið að koma fyrir smá braut fyrir hjólreiðamannin þarna er mikill hraðakstur líka, þetta vantar. Já, þetta er raunni, þarna hefur ágætlega við staðið að verki. Okkar góðu brýr Elliðaárósa, það þyrfti aðskilja þar, milli gangandi og hjólandi. Kirkjustræti, mjög dýr lausn, þarna var ekki nógu vel hugað að þessu. Austurstræti, sem sagt, skilaboðin eru rauninni þau, get ekki, það er tíminn í liðin, en skilaboðin eru þau að það hefði svo víða verið svo hægt að standa miklu betur að verki og þetta er ekki, það skortir ekki vilja, ég er sannfærður að hann er fyrir hendi í kerfinu, en það þarf eitthvað svona smiðshögg á þetta og borgarstjórn og það má lesa þetta út öllum áætlunum en það er kannski ekki nóg skýrt kveð orði.
Þannig ég held að sé mjög æskilegt að bara borgarstjórn hnykki á þessu, þannig að það sé að okkar góðu hönnuðir þeir geti ekki vikið sér undan því að taka minnst kosti afstöðu til þess í hverju tilviki og þurfi þá að raunni rökstyðja það ef þeir ætla að hanna nýja fjölfarna götu þar sem ekki hjólarinn meðfram. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, takk fyrir það. Þá er næsta mælendaskrá Alexandra Briem. Spurningu sem komið með eitthvað á ból. Forseti, borgarstjórn og aðrir góðir áheyrendur. Ég þakka fyrir þessa ágætu tillögu. Í sjálfu sér ekki til fyrirstöðu að hún sé skoðuð í samhengi við hjólreiðaáætlunina. Auk þess virðist mér hún ríma ágætlega við hugmyndir borgarhönnunarstefnu. Ég legg það til að tillögurinn sé vísað til umhverfis- og skipulagsráðs, þar sem hægt er að skoða hana nánar með umsögn frá sviðinu til hliðsjónar. Ég ætla að lesa bókun líka. Hún næstum því samhljóðað ræðunni. Þegar í innleiðingu hjólreiðaáætlun Reykjavíkurborgar og eðlilegt að tillagan sé skoðuð í samhengi við þá áætlun. Eins mætti skoðana í samhengi við fyrirhugaða stefnu borgarhönnun. Tillögunni því vísað til umhverfis- og skipulagsráðs til afgreiðslu. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og þá mælendaskrá tæmd í þessu máli. Komið hefur fram málsmeðferðartillaga að vísa málinu til umhverfis-, skipulags- og samgönguráðs til frekari útfærslu samtals og skoðunar. Og þá ég að fara að gera þetta. Og ég get ekki betur séð, forseti getur ekki betur séð að það séu allir komnir í salinn. Borist hefur fram málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni til umhverfis-, skipulags- og samgönguráðs, umhverfis- og skipulagsráðs og þeir sem eru því samþykkir vinsamlegast gefi merki. Og mér sýnist þetta bara vera samhljómað með öllum greiddum atkvæðum. Kærar þakkir fyrir það. Það gefur kannski svolítið vonum það hvernig verið tekið í tillöguna en í ráðinu og hvernig umræðan verður. Kærar þakkir. Þá erum við komin að nokkrum liðum hér í röð. Við byrjum á lið 8 sem kosning í borgarráð. Og þá það að ég bið borgarstjórnum að fylgja mér eftir þessu. Það liður 8, það kosning í borgarráð. Lagt til að Alexandra Briem og Kjartan Magnússon taki sæti í borgarráði í stað Dóru Bjartar Guðjónsdóttur og Ragnhildar Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur. Jafnframt lagt til að Magnús Daði Nordal og Björn Gíslason taki sæti sem varamann í ráðinu í stað Alexandru og Kjartans. Og ef enginn hefur mótmælum þá lít ég svo á að þetta sé samþykkt. Og þá það mál nr. 9, það kosning í menningar, íþrótta og tómstundaráð. Sjálfhljóðandi. Lagt til að Friðjón R. Friðjónsson taki sæti í menningar, íþrótta og tómstundaráði í stað Ragnhildar Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur. Jafnframt samþykkt að Marta Guðjónsdóttir taki sæti í ráðinu í stað Friðjóns. Ef enginn hefur sem varamaður. Og ef enginn hefur mótmælum þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Þá það mál 10 sem kosning skóla- og frístundaráðs. Lagt til að Elisabeth Guðrúnar og Jónsdóttir taki sæti í skóla- og frístundaráði í stað Alexandru Briem. Jafnframt lagt til að Sara Björg Sigurðardóttir og Sandra Hlíf og Kares taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Þorleifs Arnar Gunnarssonar og Ragnhildar Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur. Og ef enginn hreyfir mótmælum þá það samþykkt. Þá kosning í stafrænt ráð. Lagt til að Elisabeth Guðrún Jónsdóttir taki sæti í stafrænu ráði í stað Alexandru Briem og Alexandra taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Elisabethar. Jafnframt lagt til að Kristinn Jón Ólafsson verði formaður ráðsins. Og ef enginn hreyfir mótmælum þá það samþykkt. Þá konum málefni nr. 12. Það kosning í velferðarráð. Lagt til að Sandra Hlíf og Kares taki sæti í velferðarráði í stað Ragnhildar Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur.
Jafnframt er lagt til að Helgi Ás Grétarsson taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Söndru. Og ef enginn hreyfir mótmælum þá lítið svo að það sé samþykkt. Þá er það kosning í innkaupa- og framkvæmdaráð. Lagt er til að Elísabet Guðrúnar og Jónsdóttir taki sæti í innkaupa- og framkvæmdaráði í stað Kristíns Jóns Ólafssonar. Jafnframt er lagt til að Kristín taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Elísabetar. Og ef enginn hreyfir mótmælum þá er það samþykkt. Og þá er það kosning í íbúðaráð Vesturbæjar. Lagt er til að Ágústa Guðmundsdóttir taki sæti í íbúðaráð Vesturbæjar í stað Ragnhildar Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur og lagt til að Marta Guðjónsdóttir taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Ágústu. Og þá óskar, það er samþykkt, já, ég líti á það sem samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. Og þá er óskað eftir að taka inn 2 mál á dagskrá borgarstjórnar með afbrigðum og verður leitað samþykkis borgarstjórnar á því og ef enginn hreyfir mótmælum við því. Þetta eru annars vegar kosning þá í stjórn Orkuveitunar og hins vegar í stjórn Faxaflóahafna. Og ef enginn hreyfir mótmælum þá göngum við til atkvæða. Annars vegar að ræða kosningu í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur og þá er það svona að lagt er til að Kjartan Magnússon taki sæti í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur í stað Hildar Björnsdóttur. Og ef enginn hreyfir mótmælum við því þá er það samþykkt. Og síðan að lagt er til að kosning í stjórn Faxaflóahafna verði tekin á dagskrá og það sem ég tók þessar 2 tillögur nú saman að þá líti svo á það sé samþykkt en hún er svo hljóðandi. Lagt er til að Hildur Björnsdóttir taki sæti í stjórn Faxaflóahafna í stað Arnar Þórðarsonar. Og ef enginn hreyfir mótmælum við því þá er það einnig samþykkt. Og þá erum við komin að málefni dagskrárliði númer 15 og þar erum við með fundargerðir borgarráðs þar sem borgarstjórn hefur verið í sumarfríi síðan í júní að þá eru hér lagðar fram. Það er fundargerðir borgarráðs sem hafa verið síðan að borgarstjórn hittist síðast. Undir nokkrum þeirra eru liðir sem taka þar afstöðu til og ganga til atkvæða og ég mun fylgja ykkur eftir með það. Ég bið borgarstjórnum að fylgjast vel með. Og óskað hefur að taka til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir og forseti óskar eftir þegar að borgarfulltrúar koma upp í málum dagskrárliðum eins og þessum, þar sem margar fundargerðir eru undir, að borgarfulltrúar tilgreinir strax undir hvaða máli og undir hvaða lið viðkomandi hyggst taka til máls. Gjörðu svo vel. Forseti, ég að tjá mig undir 15. lið sem fundargerð borgarráðs frá 23. júní. Nei, það passar ekki. Þetta 15. liður, þar undir fundargerð borgarráðs frá 1. september og þar undir 8. liður, tillaga samningsmarkmið vegna húsnæðissáttmála. Þar fjallað ýmislegt. Og maður sjá meðal annars að samningsmarkmiðin kveða þarna á að 35.000 íbúðir að lágmarki verði byggðar á árunum 2023 til 2032 og við erum ekki að tala Reykjavíkurborg, það þarna verið að tala sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu og að 30% íbúðanna verði hagkvæmar íbúðir á viðráðanlegu verði og þar segja íbúðir innan almenna íbúðakerfisins og hlutdeildar lána íbúðir eða óhagnaðardrifin uppbygging fyrir aðra hópa, svo sem stúdenta, eldra fólk og öryrkja eins og stendur þar. Okkur sósíalistum finnst ekki nóg að 30% íbúðanna verði hagkvæmar og 70% íbúðanna þá óhagkvæmar. Eins og við höfum farið hér yfir, þá bara staðan hræðileg á þessi húsnæði staða og við þurfum þá að gera miklu betur. Og að samanskapi nauðsynlegt að endurskoða markmiðum 5% íbúða Reykjavíkurborgar verði félagslega leiguíbúðir eins og fjallað hér sem eitt af samningsmarkmiðunum.
auðvitað vitum við að önnur sveitarfélög verða að standa sig betur í húsnæðisuppbyggingu en það fríar okkur ekki frá ábyrgðinni sem að Reykjavíkurborg hefur. Það er líka þarna talað húsnæðisstuðning að það verður þá samræmt eins og núna þá er þetta ekki á sama stað í öllum sveitarfélögum, húsnæðisbætur og sérstakur húsnæðisstuðningur og bara mikilvægt að tryggja að húsnæðisstuðningurinn nýtist pottet þeim sem þurfa á því að halda, að þegar þetta verði endurskoðað að það leiði ekki til einhverja breytingar sem eru þá útilokandi. Reykjavíkurborg hefur verið með þetta félagslega mat sem að ekki öll önnur sveitarfélög eru með, þannig að það er auðvitað mjög gott að endurskoða það, þannig að við séum að skoða þetta út frá bara fjárhagslegri stöðu fólks. Og já, ég er þá búin í bili. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og við höldum áfram. Og forseti lokar mælendaskrá þá undir 15. lið og við göngum, við erum hér leggjur hér fram, flott, fundargerð borgarráðs frá 23. júní, 30. júní, 7. júlí, 21. júlí, 11. ágúst, 18. ágúst og frá 25. ágúst og undir þeim lið er fyrsti liður sem við þurfum að taka afstöðu til. Það eru göngugötur í Reykjavík og þeir sem eru því samþykkir gefið merki. Þetta er liður 1 undir fundargerð borgarráðs 25. Fyrsta lið göngugötur í Reykjavík og það er samþykkt með yfirgnæfandi. Ég þarf að ná þessu nákvæmlega. Nú skulum við 1, 2 og nú sína. Takk. Samþykkt. Samhljóma. Þá er það síðan fundargerð borgarráðs frá 1. september. Allir að fylgjast með núna. Það er 8. liður tillaga samningsmarkmið vegna húsnæðissáttmála. Þeir sem eru því samþykkir. Það er samþykkt. Höldum höndunum uppi. Má ég sjá. Þeir sem á móti kunna vera. 2 á móti. Takk fyrir. Og 1 situr hjá. Og þá er það 12. liður undir sömu fundargerð. Það er viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2022. Það er fjárfestingaráætlun. Þeir sem eru því samþykkir, gjörðu þið svo vel. Og það er samþykkt með 16 greiddum atkvæðum og þeir sem á móti kunna vera. Takk fyrir það. Það er 13. liður til að breytingum á fjárfestingaráætlun Reykjavíkurborgar 2022. Þeir sem eru því samþykkir, sína skýrt og fallega og það er þá, og þeir sem á móti kunna vera, það er samþykkt með 13 greiddum atkvæðum og hjásetu. Þá er 19. liður til að breyting á gjaldskrá. Að fá atkvæðagreiðslu við því, þeir eru samþykkið því og þeir sem á móti kunna vera og það er samþykkt með 13 atkvæðum og 1 atkvæði á móti. Og þá er 21. lið, gjaldskrárnar, með 2 mótatkvæðum, 3. Ég fer að segja hætt að telja það. Við getum, óskað hefur verið eftir því að atkvæðagreiðsla 19. lið tillaga breyting á gjaldskrá verði framkvæmd aftur. Forseti verður við þeirri beiðni. Göngum nú til atkvæða gjaldskrár, breytingar á gjaldskrár. Þeir sem eru því samþykkir, gefið það til kynna. Þeir sem á móti kunna vera, 3 eru á móti, aðrir sitja hjá. Og þá er 21. liður viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2022 og þeir sem eru samþykkir því og þeir sem móti kunna vera og það er samþykkt með hjásetu hjá 1, sýndist mér. Þá er 15. lið lokið og allt komið ekki? Já. Og þá er það 16. liður, það er fundargerð forsætisnefndar frá 2. september. Þar eru 2 liðir sem það er að taka sérstaka afstöðu til.
Ég mun þá fyrst lesa fundargerðirnar upp, dagsetningarnar á þeim, síðan ganga til atkvæðagreiðslu þá liði sem eftir eru, en það sem sagt fundargerð forsætisnefndar frá 2. september sem við þurfum síðan að taka afstöðu til 2 liða. Það fundargerð mannréttinda- og ofbeldisvarnaráðs frá 30. júní og 25. ágúst. Það fundargerð menningar, íþrótta- og tómstundaráðs frá 23. maí og 22. ágúst. Það fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 24. maí, 17. og 22. ágúst. Það fundargerð stafrænsráðs frá 29. júní og 24. ágúst og fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 29. júní og síðan 10., 17., 24. og 31. ágúst og fundargerð velferðarráðs frá 25. maí og 10. og 31. ágúst. Þá eftir út af stendur undir þessum dagskrárlið liður 2 undir fundargerð forsætisnefndar frá 2. september, breyting á samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar, fundarsköp borgarstjórnar og þetta fyrri umræða og þá hefur óskað að taka til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, þetta 16. liður sem ég að tjá mig fundargerð forsætisnefndar frá 2. september, annar liður, breyting á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar fyrir umræða. Þar fjallað launakjör okkar og hver launin eru og þar kemur fram að þau hækka 2 sinnum á ári með við launavísi tölu. Þetta ég að rugla? Ég að rugla? Ekki vera með mígreni á borgarstjórnarfundi. Ég hægt að tjá mig. Takk. Það næst liður. Ég samþykktum, já, ég að tjá mig undir liðnum samþykktum kjör og starfsaðstæður og það sem ég ætla að tala eru kjörin og góðu kjörin sem við borgarfulltrúar erum með og mikilvæg þess að við skoðum þetta í heildarsamhengi við kjör annarra starfsstétta og eins og ég kom inn á í fyrriræðu hér í dag að þá á eftir að taka afstöðu til tillögu sem að við sósíalistar komum með fyrr á þessu kjörtímabili að við værum ekki að hækka í launum á meðan að COVID stæði og þetta bara tillaga sem eftir að afgreiða. Þannig að mér finnst mjög mikilvægt að meðan að við erum með einhver svona plögg sem að taka afstöðu til þess hver grunnlaunin okkar eru og fulltrúi borgarstjórn hefur sett fram tillögu að við endurskoðum þetta að við þá gerum það. Það má vera nei, en þá þarf svarið að koma skýrt fram svo við allavega getum unnið með það. Þegar við erum að skoða kjörin okkar þá þurfum við eins og ég segi hér að skoða þetta bara í samhengi við kjör allra annarra sem að vinna fyrir borgina. Því þetta eru að mínu mati mjög hálaun með við aðra starfsstéttir sem eru hér í borginni. Þannig að mikilvægt að við tökum svona umræðu heildstæða launastefnu. Takk. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og þá komið atkvæðagreiðslu út frá fundargerð forsætisnefndar frá 2. september og það annar liður breyting á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Það fyrri umræða og við göngum þá til atkvæðagreiðslu. Þeir sem eru samþykkir, ég að vísa því til seinni umræðu, það rétt og þá þarf ekki að afsakið. Það sem verið að vísa þessu til seinni umræðu. Þetta var fyrri umræða sem fór fram í forsætisnefnd og ef engir hefur mótmæli við því þá þessu vísað áfram. En þá hér einnig breyting á samþykkt íbúaráða. Ég þarf að fá samþykki við hennar reyði. Og mér finnst eins og það vanti 2. Ok, takk. Borgarstjórn nýtur bara núvitundar á meðan. Og þá erum við öll komin í hús og getum greitt atkvæði 3. lið
undir fundargerð forsætisnefndar frá 2. september sem er breyting á samþykkt íbúaráða og þeir sem eru því samþykkir gefi merki og það er samþykkt samhljóða. Var það ekki Líf? Já. Hún fljóta að falla. Takk fyrir það. Þá er dagskrá borgarstjórnar þennan 7. september tæmd. Eigum nokkuð praktísk mál eftir. Ég vil biðja borgarfulltrúa nýja að taka til því að það sé ekki heimilt að fara alveg strax. Við höfum eftir að ganga hér frá bókunum. Hér er heimilt að gera það og ég ætla bara að fá að minna og ítreka á að allir sem eiga eftir að senda inn bókanir sendi þær vinsamlegast sem allra fyrst. Og ég veit til þess að Sjálfstæðisflokkurinn átti eftir að lesa bókanir. Ekki satt, borgarfulltrúi Helgi Áss? Þú áttir eftir að lesa bókun? Eða var það Kjartan? Marta Guðjónsdóttir mun lesa fyrir hönd Sjálfstæðisflokksins. Gjörðu svo vel, Marta Guðjónsdóttir. Bókun við lið 1 samstarfssáttmáli. Ekki verið séð að samstarfssáttmáli SBPC feli í sér þær breytingar sem borgarbúar hafa kallað eftir. Þær nýjungar sem helst má greina í sáttmálanum eru gjaldfrjáls aðgangur að sundlaugum fyrir börn, varðstaða íslenska hestinn og aðgerðir gegn stjúpblindu. Engin mælanleg markmið í húsnæðismálum, engar trúverðugar aðgerðir í leikskólamálum og engin skýr áform skattalækkanir eða áþreifanlegar hagræðingar. Sáttmálinn virðist endurtekið efni frá fyrri kjörtímabilum og áþreifanlegar breytingar hvergi í sjónmáli. Bókun við lið 2 leikskólamál. Þann 3. mars síðastliðinn í aðdraganda borgarstjórnarkosninga kynnti borgarstjóri verulega fjölgun leikskólarýma á næstu mánuðum og misserum. Sagði hann stefnt að því að taka í notkun 850 ný leikskólarými í ár og að öllum 12 mánaða börnum yrði tryggt leikskólapláss strax í haust. Sjálfstæðisflokkur benti á strax í upphafi áformin gætu aldrei raungerst á svo skömmum tíma enda torvelt að tryggja húsnæði og mannaráðninga fyrir svo mikinn fjölda leikskólarýma. Þar áhyggjur reyndust réttmætar enda hvergi nærri hægt að standa við loforðu leikskólarými fyrir öll 12 mánaða börn nú í haust. Foreldrum voru því gefnar falskar vonir úrræði í kjölfar fæðingarorlofs. Mikilvægt er að atburðarásin endurtaki sig ekki, borgin þarf að setja sér heildstæða stefnu í leikskólamálum, hugsa í fjölbreyttum lausnum og hafa kjarkinn til að innleiða nauðsynlegar kerfisbreytingar svo unnt verði að leysa leikskólavanda meirihlutaflokkanna í Reykjavík. Bókun við lið 3, flugvöllurinn. Að beiðni okkar sjálfstæðismanna var að dagskrá borgarstjórnar í dag umræðum framtíð Reykjavíkurflugvallar. Vegna jarðskjálfta og eldsumbrota á Reykjanesi verður nú að teljast afar ólíklegt að reistur verði nýr flugvöllur í Hvassahrauni. Þá er það nokkuð ljóst að hvergi verður fullbyggður nýr innanlandsflugvöllur næstu 15–20 árin. Þetta er skoðun Icelandair, helstu jarðvísindamanna okkar og fagmann í flugvallargerð. Reykjavíkurflugvöllur er minnstu innanlandsflugs mikilvægur fyrir sjúkraflug og eini varaflugvöllur millilandaflugs á suðvesturhorni landsins. Vegna eldgosanna verður hlutverk hans nú mun mikilvægari en það hefur lengi verið, einkum af öryggisástæðum. Á meðan engin annar kostur er í augsýn og annar flugvöllur ekki tilbúin til að taka við hlutverki Reykjavíkurflugvallar er mikilvægt að standa vörð rekstraröryggi vallarins. Þá er óraunhæft að stefna að lokum vallarins árið 2032 líkt og meirihluti borgarstjórnar stefnir að, enda ljóst að ekki verði búið að reisa nýjan flugvöll fyrir þann tíma. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks kalla eftir skynsamlegri og raunsærri umræðu framtíð flugvallarins. Bókun við lið 6, skýrsla sjálfstætt starfandi leikskóla. Ástæða til að fagna skýrslu innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar sjálfstætt starfandi leik- og grunnskóla, meðal annars vegna þess að hún veitir vissa yfirsýn yfir fjárhagslega stöðu þessara stofnana. Eigi að síður er það svo að skýrsla sem þessi er háð vissum takmörkunum, þar er hún byggir eingöngu á gögnum sem aflað einhliða og án þess að gefa rekstraraðilum kost á að tjá sig áður en skýrslan er birt. Einnig er nauðsynlegt að árétta að margir sjálfstætt starfandi leikskólar eru tiltölulega fámennir vinnustaðir og eru þá jafnan í eigu eins eða tveggja fagaðila, svo sem fram kemur í skýrslunni blaðsíðu 29. Með hliðsjón af eðli lítils atvinnurekstrar af þessu tagi getur það átt við málefnaleg rök að styðjast að stjórnendur afli sér tekna í formi arðs. Fyllsta ástæða er til að standa vörð fjölbreytt rekstrarform leikskóla og engin þörf á að gera það tortryggilegt að eigendur hagi rekstrinum að þessu leyti með þeim hætti sem þeir telja heppilegast.
Þá hefur Sjálfstæðisflokkurinn í Reykjavík klárað að lesa upp bókanir. Á þessum borgarstjórnarfundi þá ætla ég að biðja meirihlutann, Alexander Briem, gjörðu svo vel. Má bjóða þær að kveikja á, gjörðu svo vel. Undir lið 1 samstarfssáttmála. Samstarfssáttmáli Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar endurspeglar þær áherslur sem flokkarnir töluðu fyrir í aðdraganda kosninga. Einhverjum verkefnum þegar lokið, önnur verkefni eru komin af stað og mörg verkefni í útfærslu. Samstarfið fer afar vel af stað og má búast við því að verkefni meirihlutasáttmálans verði lokið þegar kjörtímabilið er á enda. Undir lið 2 umræða stöðu leikskólamála í Reykjavík. Staða leikskólamála í Reykjavík er almennt sterk, þó aðstæður séu að sumu leyti krefjandi. Mikil ánægja er meðal foreldra með starfið í leikskólum, yfir 90% barna fá leikskólapláss í sínu hverfi og nú stendur yfir mesta uppbygging nýrra leikskóla sem borgin hefur staðið fyrir. Skortur á leikskólakennurum er mikil áskorun en fjölgun í leikskólakennaranám undanfarin ár gefur þó vonir bættar horfur þar. 6 nýir leikskólar opna þessu ári og fjölgar plássum nær 650 á árinu. Nýjir leikskólar hafa þegar opnað við Eggertsgötu, Bríetartún og Kleppsveg og 3 til viðbótar opnað fram til áramóta. Ævintýraborg við Nauthólsveg opnar í þessari viku, nýjar deildir opnar við leikskólan Bakka í Staðahverfi næstu viku og nýr leikskóli í Ármúla opnar í október. Loks opnar Ævintýraborg í Vogabyggð í desember. Á næsta ári fjölgar plássum verulega og stefnir í rúmlega 500 ný pláss. Tafir hafa orðið af inntöku yngstu barnanna í haust vegna ytri aðstæðna, húsnæðismála og þenslu og byggingamarkaði, en við mótvægisaðgerðum tekst að flýta opnun 2 leikskóla. Húsnæði borgarinnar verður nýtt til leikskólastarfs að minnsta kosti tímabundið. Dagforeldrakerfið verður eflt, innritunarkerfið bætt til að mæta betur þörfum foreldra og stefnt er að fjölgun uppbyggingaverkefna meðal annars í Fossvogi og við Suðurlandsbraut. Svo erum við með lið 3, umræða framtíð Reykjavíkurflugvallar, að beiðni eitthvað. Samstarf Reykjavíkurborgar og ríkisins varðandi Reykjavíkurflugvöll hefur verið mikið og gott á undanförnum árum. Unnið er að veðurrannsóknum í Hvassahrauni og beðið mats á náttúruvá frá Veðurstofu Íslands. Niðurstaða þessa mats mun liggja fyrir í vetur. Varðandi flugvöllinn í Vatnsmýri þá er verið að rýna niðurstöður EFLU og hollensku geimferðastofnunarinnar vindafari í Vatnsmýri vegna fyrirhugaðrar nýjar byggðar í Skerjafirði. Þá er stefnt að því að niðurstaða starfshópsins Skerjafjörður liggi fyrir 1. október næstkomandi. Svo er það liður 4, tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands sem stofnun byggingafélags Reykjavíkurborgar. Húsnæðismálin eru að verða viðvarandi verkefni í Reykjavík. Stofnframlagakerfið sem mótað var af verkalýðshreyfingunni, Reykjavíkurborg og velferðarráðuneytinu var gríðarlega mikilvægt til að endurreisa verkamannabústaðakerfið. Þar með var hægt á nýjan leik að reisa hagkvæmar íbúðir fyrir þær fjölskyldur sem eru í mestum tekjuvanda. Þá hefur borgin staðið fyrir því að fjölga félagslegum íbúðum svo munar á undanförnum árum og á nú langflestar slíkar íbúðir á landinu. Óskandi væri ef önnur sveitarfélög gætu átt sama hlutfall félagslegra íbúða á hverja 1000 íbúa og Reykjavík gerir. Þá er borgin einnig í miklu samstarfi við önnur húsnæðissamvinnufélög sama hvort þau geti nýtt sér stofnframlagakerfið eða annars konar fjármögnun. Sama hvort þau nýti sér stofnframlagakerfið eða annars konar fjármögnun. Allt stuðlar þetta að fjölbreyttum húsnæðismarkaði. Vandséð er hvernig borgin geti leyst húsnæðismálin með þeirri tillögu sem hér er lögð fram og er hún því felld. Og búið var að lesa bókunina undir 7. lið og ekki voru það fleiri. Takk fyrir það. Þá hefur meirihlutin í Reykjavík klárað að lesa sínar bókanir og þá hefur óskað eftir að lesa bókanir Líf Magnúsdóttir, fulltrúi Vinstri grænna. Gjörðu svo vel. Já, ég er með eina bókun í leikskólaumræðinu, ágæti forseti. Og þá hefst lesturinn. Vandi leikskólastigsins er margþættur fortíðarvandi, seinagangur í eflingu leikskólastigsins og skortur stjórnmálamanna og hugmyndafræði menntun barna svo eitthvað sem nefnt. Fjölmörgt annað mætti tína til en það sem við ættum að vera að ræða og leysa er hvaða bil þarf og á að brúa og hvað þurfi til við að skapa stöðuleika í kringu fyrsta menntasti þjóðar. Þá að Vinstri grænir lokið við að lesa sínar bókanir. Þá spyr ég Flokk fólksins, eigið þið eftir að lesa bókanir? Já, ég á Gjörðu svo vel. 6. Þú mátt gjöra svo vel að kveikja á mikrofónunum fyrir fram að þig. Gjörðu svo vel. Hefst á lesturinn. Já. Nei, ég veit það, ég var með 8 bókanir. Bókum við lið 1. Það er margt jákvætt í samstarfssáttmála meirihlutans, auka á þjónustu við börn með því að innleiða betri borg fyrir börn og innleiðingu á farsældarlögum með sérstakri áherslu á börn í viðkvæmri stöðu. Það á líka auka á bæta þjónustu við eldri borgara og aðra viðkvæma hópa sem er vel og ánægilegt var að sáttmáli segir að við ætlum að vinna gegn fátækt og afleiðingum hennar en sporin hræða eftir að hafa fylgst með forgangsröðun fyrir meirihluta á síðustu kjörtímabili
var háum fjárhæðum eytt í ónauðsynlega hluti eins og sést í ársskýrslu þjónustu og nýsköpunarsviðs fyrir árið 2021. En á árinu komu nokkru tugir nýrra sérfræðinga til starfa á sviðinu sem náð var frá einkageiranum með því að yfirbjóða laun. Þeir sem starfa við umönnun og menntun barna svíður þessi forgangsröðun. Leik- og grunnskóli og lögbundin grunnþjónustuna sem sveitarfélagum ber að þjónusta. Við í Flokki fólksins munum halda áfram að veita núverandi meirihluta aðhald þar sem við munum alltaf setja þarfir borgarbúa í fyrsta sæti. Svo það leikskólamálin, liður 2. Ástandið í leikskólamálum borgarinnar óásættanlegt, engin mótmæli því, ekki einu sinni meirihluti í borgarstjórn. Mikil fjölgun hefur verið á umsóknum og má rekja vandann helst til húsnæðisleysis og manneklu. Vandinn hefur aldrei verið eins átakanlegur og nú störf í leikskóla ekki eftirsótt, launin léleg og álag mikið. Flokkur fólksins hefur lagt fram tillögur sem ekki hafa fengið skoðun. Ein af tillögum Flokks fólksins að veita þeim foreldrum sem í mestri neyð aðstoð í formi sérstaks styrks og meðan verið að ljúka framkvæmdum við leikskóla. Hinn útfærsla Flokks fólksins á meðan Reykjavíkurborg getur ekki veitt yngstu börnunum leikskólapláss að bjóða foreldrum mánaðarlegan styrk heimagreiðslur sem jafngildi niðurgreiðslum Reykjavíkurborgar fyrir leikskólapláss fyrstu 2 árin. Einhverjir foreldrar hafa tækifæri til að vera heima hjá barni sínu fyrstu misserin og geta vel hugsa sér að þiggja mánaðarlega greiðslur frekar en að þiggja leikskólapláss. Heimagreiðslu úrræði mun létta á biðlistum. Það þarf að forgangsraða betur á meðan leikskólakennurum ætla að vinna í myglu og raka og foreldrum lofa pláss fyrir börn sín í leikskólum sem ekki eru til og þá verið að degra við önnur svið og málaflokka sem ekki eru eins brýn. Liður flugvallamálið, var ekki 3, líkur hafa aukist á að flugvöllur í Hvassahrauni verði fyrir tjóni eða truflunum vegna eldsumbrota í nánustu framtíð. Samkvæmt þessu lítur út fyrir að flugvöllur í Hvassahrauni sé úr myndinni sem framtíð innanlandsflugvöllur. Meðan nýr flugvöllur í stað núverandi flugvallar í Reykjavík hefur ekki verið tekin í notkun eru allir aðilar sammála að flugvöllurinn í Vatnsmýrinni sé miðstöð innanlandsflugs, varaflugvöllur fyrir millilandaflug og kjarninn í sjúkraflugi frá landsbyggðinni. Innviðaráðuneytið telur að ný byggð í Skerjafirði ógni rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar og krefst þess að framkvæmdi verði frestað. Ráðuneytið getur ekki fallist á að framkvæmdur hefjist nema sýnt sér fram á að flug og rekstraröryggi sé ekki stefnt í hættu. Mikil vinna og fjármagn hefur verið veitt í skipulagningu á uppbyggingu í Skerjafirði síðastliðin ár og Flokkur fólksins hefur ítrekað bókað að þetta sé ótímabær vinna vegna óvissu framtíðarstaðsetningu flugvallarins. Flokkur fólksins var með tillögum að fresta öllu skipulagi og deiliskipulagi í Skerjafirði en því miður var ekki hlustað á viðvaranir okkar. Það von okkur á trú að nýr meirihluti hlusti á þær viðvaranir. Svo var ég búin með 4. Svo var ég nú með bókum við mína tillögu. Ég þakka fyrir að henni var vísað í áframhaldandi vinnu. Og hún bara einfaldlega svona. Starf kennara mikilvægt og það að binda vinnu á undirbúningi kennslu við ákveðna staðsetningu og tímarama úr takti við nútíma vinnuhætti. Undanfarið hafa grunnskólakennarar borgarnar þurft að stimpla sig inn út úr vinnu. Flokkur fólksins hefur lagt fram tillögu borgarstjórnar að stimpilklukkan verði lögð niður í grunnskólanum Reykjavíkur í samráði við Kennarafélag Reykjavíkur. Þannig var kennurum sýnt traust og komið til móts við sjálfstæð vinnubrögð og sveigjanlega vinnutíma kennara. Stimplun í vinnustund hvorki bundin í lög né í kjarasamningi kennara. Grunnskólakennara taka að sér ákveði verkefni hafi hver skóla það kenna ákveðum hópi nemenda. Kennar stór hópur og það hentar sumum að ljúka allir vinnu í skólanum en margir vilja sinna undirbúningi kennslu heima og næði. Þetta stimpilklukku eftirlit með grunnskólakennarum í andstöðu nýja tíma og sveigjanlega vinnutíma. Grunnskólakennara eyða óþarfa tíma það fara einn stimplun í vinnustund. Kennarar sjá ekki tilgangi með þessu eftirliti og veldur það pirringi og minnkar starfsánægju.
Mælikvarðinn á árangur kennarans árangur og hamingja nemendana en ekki stimpilklukkan. Við viljum að grunnskólakennarar fái tilbaka það traust og þá virðingu sem þeir nutu áraraðir. Ég var búin með bókun nr. 6 og svo var einhver hérna bókanir við fundagerðir. Ég veit ekki hvernig bókum við lið 16 fundagerð borgarstjórnar, liður 39, fundagerð borgarráðs 1. september. Flokkur fólksins kallar eftir betri forgangsröðum með skatt fyrir borgarbúa á meðan mörg hundruð leikskólapláss vantar og kennurum gert að vinna við óboðlegar aðstæður 20 milljóna í endurbætur á þjónustu og nýsköpunarsviði í Borgartúni. Þetta má lesa í nýútkominni ársskýrslu sviðsins. Ráðnir hafa verið lögfræðingar úr einkageiranum og starfsfólki sviðsins boðin hlunnindi umfram það sem starfsmönnum borgarinnar er boðið. Allt og mörg stafræn verkefni hafa verið illa skilgreind og mörgur en ýmist í þróunar, uppgötunar eða tilraunafasa. Byrja hefði átt á lausnum til að einfalda umsóknarferli hjá umhverfis- og skipulagsráði, skóla- og frístundaráði og velferðarráði í stað lausna eins og mælaborð sundlaugagesta, viðburðar og sorphirðudagatal, lausnin sem ekki eru brýn. Ákveðin hluti sem þarna á sér stað komið úr böndum að mati Flokks fólksins, til dæmis og gríðarlega áhersla sviðsins að ætla að sigra hinn stafræna heim á erlendur grund. Áherslan þarf að vera á stafræna lausnir sem gagnast borgarbúum beint og að velja ávallt að hagkvæmustu leiðir í öllum tilvikum. Málaflokkurinn hefur verið fluttur í sérstakt ráð og óttast Flokkur fólksins áframhaldandi aðhaldsleysi og skort á gagnrýni hugsun yfir hlutans. Það einhver fundagerð viðbót, svo ég búin. Flokkur fólksins hefur lagt til að skóla- og frístundasvið fari í kraftmeiri aðgerð í leikskólamálum. Þær 6 tillögur sem meirihlutinn lagði fram duga ekki til. Hluti þeirra lítur að framtíðarlausnum sem hjálpa ekki þeim foreldrum sem núna í vandræðum og komast ekki til vinnu, af því það ekki til leikskólapláss. Það ekki aðeins foreldrar sem ekki komast til vinnu, börnin fá ekki tækifæri til að hætta önnur börn, horfa þarf út fyrir boxið, foreldrar geti þegið margs konar aðstóð ýmist í formi styrkja eða sem dæmi að skipta leikskólaplássi milli 2 barna, allt eftir því sem foreldrar sjá sér hagi í. Aðstæða fólks eru mismunandi, allt er betur en ekki neitt. Finna þarf leiðir til að nýta innviðina og mannauðinn en ekki bara bíða eftir að nýjir skóla verði byggðir og að nýtt starfsfólk verði ráðið. Laga þarf innritunarferli leikskólaborgarinnar strax og gera það gagnsærra fyrir foreldra. Leikskólinn þarf stöðuleika, hann þarf leikskólakennara, fjölga þarf þeim með öllum ráðum. Óvissunar slíka foreldra upplýsingamilin til þeirra þarf að vera betri, svo vandi sem nú ríkir var fyrir sjálfan samt er ekkert gert í sumar. Það ekki að lesta rætt. Takk fyrir, þá Flokkur fólksins. Þú mátt gjarnan bara slökkva á mikrofónum. Takk fyrir þetta, Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Við höfum lokið þá við sínar bókanir og þá spyr ég sósíalista. Eigið þið ekki eftir að lesa bókanir? Já. Gjörðu svo vel, Sanna Magdalena Mörgdóttir. Hér bókum við lið 4, byggingafélag. Tillagan fól í sér að borgarstjórn samþykkja fela viðeigandi sviðum innan borgarinnar að hefja nú þegar undirbúning að stofnun byggingafélags Reykjavíkurborgar. Markmið byggingafélagsins var að byggja íbúðir fyrir þær manneskjur og fjölskyldur sem eru í mestum húsnæðisvanda. Mikill fjöldi býr eftir félagslegu leiguhúsnæði á borginni, fjöldi fólk greiðir himinháa leigu og býr við ótrygga stöðu og borgin verður að stíga inn með sterkari félagslegar lausnir, þar sem núverandi stefna, það er smá innsláttarvilla þarna, ég skrifaði, núverandi stefna mætir ekki öllum sem er í þörf fyrir húsnæði. Svo er hérna bókun við lið 6 í dagskráni umræðu skýrslu innri endurskoðunar sjálfstætt starfandi leik- og grunnskóla. Sósíalistum þykir óboðlegt að sjálfstætt reknir leikskólar með samninga við borgina hafi heimildir til að greiða sér út arð án skilyrða eins og framkemur í skýrslu innri endurskoðunar. Eru gerðar alvarlegar athugasemdir í tengslu við rýni ársreikninga hjá sjálfstætt starfandi leikskólum. Arðgreiðslur úr einkareknum leikskólum í borginni eru engum skilyrðum háð af hálfu Reykjavíkurborgar. Þá er bent á sviksemis áhætta sé nokkur rekstri leikskóla, einkum svo áhætta að blanda persónulegum kostnaði eiganda við rekstur. Meginhlutverk barna hjá þessum skólum virðist vera að skila eigendum sjálfstætt rekinna leikskóla sem mestum arði. Með slíku fyrirkomulagi eru börnin sett í annað sæti ef skóli hefur það að leiðarljósi að skila arði. Leikskólastarf á fyrst og fremst að byggjast á þörfum barnanna.
Það er ekki hægt að hámarka arðgreiðslur og halda bestu mögulegum gæðum á leikskólastarfi samtímis. Reykjavíkurborg þarf að ákveða hvort þegar hún telur vera forgang. Að mati sósíalista eiga skólar að vera gjaldfrjálsir og reknir á félagslegum grunni, allt auka fé sem verður til á að fara beint í skólastarfið. Og svo ætlar Ásta að lesa hinnar. Bókun Sósíalistaflokks Íslands við 15. lið dagskrár 7. september 2022 vegna fundargerðar frá 1. september. 8. liður tillaga samningsmarkmið vegna húsnæðis sáttmála. Samningsmarkmiðin kveða á 35.000 íbúðir að lágmarki verði byggðar á árinu 2023 til 2032. 30% íbúðana verða hagkvæmar íbúðir á viðráðanlegu verði, það íbúðir innan almenna íbúðakerfisins og hlutdeildarlána íbúðir eða óhagnaðardrifin uppbygging fyrir aðra hópa svo sem stúdenta, eldra fólk og öryrkja. Sósíalistar árétta að það ekki nóg. Þak yfir höfuðið mannréttindi og húsnæði hinna verst stöddu á ekki að vera öðrum féþúa. Það staðreynd að stór hópur býr við óviðunandi aðstæður vegna skorts á viðunandi húsnæði. Sósíalistar leggjast gegn því að 70% íbúðana verði hagnaðardrifnar. Að sama skapi nauðsynlegt að endurskoða markmið borgarinnar 5% markið þar sem þörf á að fjölga félagslegum íbúðum í eigu borgarinnar. Við teljum brýnt að hækka hlutfall félagslegra íbúða í eigu Reykjavíkurborgar á sama tíma og við viljum hvetja önnur sveitarfélög til að gera betur. Minnum við á að við erum höfuðborg landsins gegnum ákveðnum skyldum og ber að axla ábyrgð á okkar íbúum. 918 manneskjur bíða eftir félagslegu húsnæði ásamt börnum sínum. 604 eftir almennu félagslegu leiguhúsnæði, 135 eftir húsnæði fyrir fatlað fólk, 61 eftir húsnæði fyrir heimilislausa með miklar og flóknar þjónustuþarfir og 118 sem bíða eftir þjónustuíbúðum aldraðra. Meðalbiðtími 22 mánuðir eða tæp 2 ár. Og svo seinni. Bókun við lið 15 á dagskrá 7. september 2022 við fundargerð frá 1. september við 19. lið vegna gjaldskrár hækkana. Fulltrúar sósíalista styðja allt sem gæti létt undir með fjölskyldum og dæmi slíkt í gjaldskrá. Annars að ræða hækkanir sem eru gerðar á hverju ári og telja má sanngjarnar, en sósíalistaflokkurinn telur brýnt að minna á að hækkanir eru erfiðar og ósanngjarnar fyrir þá sem illa standa og eiga nú þegar erfitt. Og það mat sósíalista að hér séu ýmsir liðir sem snúa að börnum og eigi ekki að kosta, til dæmis skólamáltíðir. Við minnum á að útgjöld heimilana hafa nú þegar hækkað vegna aðstæðna á heimsvísu og eru að valda áhyggjum samtaka eins og European Anti-Poverty Network sem þegar berjast gegn fátækt á Evrópugrundvelli. Takk fyrir. Og þá hefur sósíalistaflokkurinn lokið við að lesa sínar bókanir. Þá komið að lokum þessa fundar, fyrsta fundar borgarstjórnar á þessu hausti. Mér langar áður en að við slítum fundi að þakka varaforsetum fyrir frábært starf og faglegt hér í dag og ykkur fyrir góða umræðu. Þessi forseti sem hér stendur var alinn upp í Breiðholtinu á 8. áratugnum. Og ég hugsaði til þess í dag þegar við vorum að fara hér í gegnum öll málin sem voru þá leikskólamál og húsnæðismál og ýmis mál sem sneru líka að fagstéttum borgarinnar. Þá kom í huga mér vísa, því ég var alin upp við það þegar ég var ung stúlka að það væri mikið lífsgæðakapphlaup í gangi og fjölskyldan var fljót að finna sér ljóð við hæfi sem ég ætla að fá að fara með í dag og heitir Vísitölu fjölskyldan og eftir hann Örn Bjarnason og hljóðar svo. Það svo margt sem vita þarf þegar maður stofnar heimili, svo merkilega geta hlutirnir snúist við á stundinni. Allir þurfa allavega að eiga íbúð fallega og svo fyrst að setjast í og sjónvarp til að tínast í. Og þvottavél og saumavél og hrærivél og eldavél og myndavél og sláttuvél og hakkavél og vaðstívél og berjara og bankara og dísildósupptakara og allsjálfvirkan tabbusta og rafmagnsplötuspilara. Munið að þetta á 8. áratugnum. Nauðsynlegt líka að eiga frystikistu fallega. Flestir eru þreyttir eftir akstur tryllitækjanna að vinna alla vikuna og vitanlega sunnudaga og helst líka alla helgidaga, já, vinnan göfgar vissulega. Já, nauðsynlegt sannarlega að hafa úti öll sín ráð því enginn gefur konu auga fyrir þessu marki náð.
En ef þú verður gráðugur og gírugur og framúrhof og hófsamur, þú nærð því marki nýræður. Ég veit þú verður þreyttur eftir allt þetta jólin, en farið þá bara á fleygu þér í nýja rafmagnsstólinn. Þetta vísa frá 8. áratugnum og eldist misvel, en myndi mig allavega í umræðinu í dag, þegar við ræddum allskis mál hér nú á húsnæðismálum. Við erum nú kannski ekki í þessu lífskeiða kapphlaupi í dag vonandi, en við ræddum hér allavega grunnþjónustu, eflingu þjónustu fyrir alla borgarbúa og takk fyrir það. Ég slít því fundi nú klukkan 22:13. Ég bið skrifara sem eru Alli, Aðalsteinn og Sanna, þar sem traust ekki, að koma til mín og ganga frá fundargerð með okkur. Takk fyrir. Takk fyrir. Hvernig var aftur fyrirkomulagið?